warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. نشهد ربنا أنك أنت الله لا إله إلا أنت. بعثت محمد رسولا بشيرا ونصيرا. قوله الفصل وحكم العدل وسنته الرشد وهو بالمؤمنين رءوف رحيم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تبلغنا بها كل المقصود. يا جواد يا معبود، يا رحيم يا ودود، برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا نبي الله. السلام عليك يا سيدي. السلام عليك يا خاتم النبيين والمرسلين. السلام عليك يا أبا الروح. السلام عليك يا طه. السلام عليك يا ياسين. الصلاة والسلام عليك بعدد ما في علم الله. عليك وعلى آلك يا سيدي يا رسول الله. أغثنا سريعا بعزة الله. Yang kami muliakan, kami takzimi dan kita doakan bersama Kakanda sahabat Haji Usman Marham, SH, MH, beserta istri dan seluruh keluarga. Kita doakan semoga beliau senantiasa diberikan kesehatan, keberkahan hidup, dan senantiasa dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk memberi manfaat kepada kita dan kepada seluruh, terkhusus kepada masyarakat Kabupaten Pinrang. Yang kami muliakan Al-Mukarram Anre Gurutta Kiai Haji Bahri Waru, SAG. Beliau adalah qari internasional. Baru kali ini saya ketemu dengan beliau. Alhamdulillah bisa bersilaturahmi. Yang kami muliakan seluruh anggota DPRD Kabupaten Pinrang yang sempat hadir dan juga terkhusus Bapak Ketua, salah satu orang tua kita, Bapak anggota DPRD yang saya KKN di Pinrang, beliau sudah jadi anggota dewan. Saya KKN di Lembang, alhamdulillah hari ini ketemu. Dan alhamdulillah orang Saya kenal beliau karena wakaf Al-Quran, insya Allah. Jadi, seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, para masyayikh, para asatiz dan asatizah, seluruh tamu undangan yang insya Allah kesemuanya semoga dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya pakai bahasa Bugis, Kanda. Iya. Peringatan Maulid. Jadi, sebenarnya yang paling pas, paling benar kalau kita mau pakai istilah adalah peringatan Maulud Nabi. Jadi, tania Maulid, tapi Maulud. Nasaba iyako Maulid, taunna. Aga senna, waktunya. Kalau Maulud, itu orangnya. Jadi, iyako makkedaki peringatan Maulid Nabi, berarti diperingati waktu kelahirannya. Tapi kalau peringatan Maulud Nabi, berarti yang diperingati orangnya, Nabitta sendiri. Tania wettu jajinna. Makanya masyarakat Bugis tidak mengenal Maulid, tapi Maulud. Itu ampai tomatoatta makkedami mammaulu, de nakkeda mammauli. Itu beda. Ini dulu yang harus saya luruskan. Maulid itu palingan satu bulan, di bulan Rabiul Awal. Tapi Maulud setiap tahun. Dan sepanjang tahun selama 12 bulan. Iya. Nasaba Nabitta melo toli ipatuo ri lalenna atuo-tuongeng linota. Makanya Rasulullah itu ketika disalami tidak pakai kalimat alaikum, tapi pakai kalimat alaika. Itu mukhatab. Nasaba iyatu Nabitta dua, Pak Bu. Yang pertama adalah Nurun Muhammad, yang kedua adalah Muhammad. Ketika Nurun Muhammad, berarti itu disebut Ahmad. Al-Quran menyebutkan, "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin." Telah datang dari Tuhanmu cahaya. Nurun. Itulah menurut ulama tasawuf, nurun yang dimaksud di situ adalah Nurun Muhammad yang disebut dengan nama Ahmad. Jadi, ako makkedaki engkai pole napaturu Puang Allah Ta'ala cahaya, cahaya agero, itulah Nurun Muhammad. Kemudian, wa kitabun mubin, dan kitab yang menerangkan. Makanya Al-Quran, Taurat, Injil, Zabur itu belakangan. Pammulangi nurna Nabitta. Bahkan ada yang mengatakan, "Likulli syai'in min nurin Muhammad." Segala sesuatu itu bersumber polokki nurna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi nama dari nur ini disebut Ahmad. Salawatnya disebut salawat Jibril. Iyako makkedai te salawat Nurun Muhammad, iya matotu naseng te salawat pammulang. Iya mato naseng salawat Jibril. Magi niaseng salawat pammulang? Nasaba salawat ke nurnya Rasulullah. Magi niaseng salawat Jibril? Karena malaikat sebelum diciptakan jasadnya Rasulullah, massalawat memenni. Kang imonri, iyanatu nakkeda Nabitta, nabi pammulangngi ri hakikie, paccappurengngi ri laherangnge. Jaji Nabi Muhammad itu nabi pammulangngi ri hakikie, berarti nurnya. Iyanaro nasalawaki malaikae, aga salawatna? Sallallahu ala Muhammad. Makanya, iyako mabbarasanjiwi tauwe, kemudian kita mahalul qiyam, yang dibaca itu bukan Allahumma sholli, tapi yang kita baca adalah sallallahu ala Muhammad. Nasaba yang disalami adalah nurnya. Iya. Nama dari Nurun Muhammad ini disebut Ahmad. Iyana najabarkan tau panritaewe. Makkeda Ahmad itu memiliki huruf alif, ha, mim, dal. Berarti ada empat. Alif, simbolnya makkedai berdiri, tettong. Ha, roko. Mim, sujud. Dal, duduk. Iya matotu naseng sempajang. Tettong, roko, sujud, sibawa tudang. Itu dari kalimat, dari kata Ahmad. Iya matoro Nurun Muhammad. Watakkaleta, makkeda iya mato. Aga maksudna? Iyaro watakkalewe kan empat unsur. Yang pertama dari api, yang kedua dari angin, yang ketiga dari tanah, yang keempat dari air. Makanya api sipa'na tettong, makkedai alipu. Iyako angin ruku, makkedai ha. Kemudian tanah itu sujud, makkedai huruf mim. Kalau air itu duduk, mengatakan huruf dal. Unsur penciptaan empat, iya matotu nakkeda Ahmad. Tapi kalau watakkalewe, Modelnya, kepala itu huruf mim, dada itu huruf ha, pinggul itu huruf mim, kaki itu huruf dal, maka tulisannya Muhammad. Jadi sempajangnge Ahmad, apoleangengnge Ahmad, tapi watakkalewe Muhammad. Maka yang mendirikan sholat dan memahami dirinya, maka dialah Muhammad pada hakikatnya. Artinya, itulah sebenarnya makkada ipallebbangngi tajanna Nabitta di dalam kehidupan nyata. Iya matoro nak narampe kakanda sahabat bahwa sebenarnya kita ingin mengambil salah satu sifat yang dimiliki Rasulullah. Nasaba memang Nabitta adalah orang yang paling sempurna akhlaknya. Namagi na Nabitta iperingati maulidna. Kenapa Rasulullah yang diperingati maulidnya? Namakamoega nabi. Banyak nabi dan rasul. Ada 25 nabi dan rasul. 24 nabi dan rasul selain Rasulullah. Na irisseng maneng mo tanggal lahirna. Kenapa Rasul yang diperingati? Ulama sudah mengumpul. Makkada sininna nabie isappai, kega nabi kaminang mega decenna, namakura jana. Ternyata ada nabi yang dikumpulkan. Itulah yang masuk ulul azmi. Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Ibrahim, kemudian Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah nabi yang masuk dalam ulul azmi. Iyana nabiewe, ya, magi niaseng ulul azmi? Nasaba sabbarai moloiwi umma'na ketika dia berdakwah. Dan paling sedikit kesalahannya. Tapi dari semua nabi ini, laisappasi kega cedde kesalahanna, kemudian banyak kebaikannya, dan paling pendek umurnya, maka ada dua nabi. Yang pertama Nabiullah Isa alaihi salam. Yang kedua adalah Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ada dua nabi yang diperingati kelahirannya. Yang pertama Nabi Isa dengan Natal, yang kedua Nabi Muhammad dengan Maulid. Itu alasannya. Tapi Nabi Isa diperingati kelahirannya sampai hari ini karena dia tidak wafat. De' namate. Karena Nabi Isa diangkat ke langit. Dia ada di langit kedua, karena langit pertama itu Nabi Adam. Makanya waktunna mammeraja Nabitta, naik ke langit kedua ketemu dengan Nabi Isa, yang kedua ketemu dengan Nabi Yahya. Dua manusia yang aneh. Nabi Isa lahir tanpa bapak, Nabi Yahya lahir dari ibu yang sudah menopause. No? Jadi sebenarnya kalau kita mau bicara rentetan pemimpin, kenapa Rasulullah pertama ketemu Nabi Adam ketika Isra Mi'raj? Nabi Adam itu dari surga diturunkan ke bumi. Narekko engka tau pura mancaji gubernur, nappa lao mancaji rakyat biasa, itulah orang yang harus ditenangkan kalbunya. Iyaro talaui bersilaturahmi. Ko pura mancaji bupati, na tappa paja mancaji bupati, pura mancaji kepala dinas, tappa lao mancaji guru biasa, itu orang jatuh dari tempat yang sangat tinggi, kemudian turun ke bawah. Maka orang seperti itu butuh dihibur hatinya. Dan bagaimana menghadapi situasi seperti itu? Maka Nabi belajar sama Nabi Adam. Nabi Adam kan dari surga dilempar ke bumi. Bagaimana menghadapi situasi itu? Kemudian naik ke langit kedua tadi. Makanya, iyaro Nabitta sempurna betul. Mampu menghadapi segala situasi. Kemudian Nabi sudah lihat, naita maneng Nabitta sininna pappedecengnge. Degaga Nabi pura maccenneri suruga sibawa neraka kecuali Rasulullah. Tidak ada. Dan tidak ada Nabi yang bisa sampai ke Sidratil Muntaha itu kecuali Rasulullah. Malaikat saja tidak bisa tembus ke situ. Maka semua informasi tentang kehidupan dunia, lettu cappa'na tutungeng linoe. Karena aga nasa Nabitta, Allah pernah menggulung, melipat bumi dan memperlihatkan kepadaku. Jadi biasa ilullung lino, naipitang Nabitta cappa'na kehidupannya. Makanya makkeda Nabitta, de nakama lino, narekko de nayasei jumlana makkunrai naiya roanewe. Dalam riwayat disebutkan 1 banding 40. Riwayat yang lain mengatakan 1 banding 50. Jadi 50 makkunrai, ciddi aroane. Iya. Ajana na tau uteppu, maga kira-kira batewe jagaiwi, narekko engka iti lai ciddi, na 40 iti bira, maga kira-kira bate jagaiwi. Iya, makkotoro rajinna ijagai makkunraie nanti di akhir zaman. Makanya makkedai Nabitta, tania aroanewe, makkunraie. Siapa yang bisa menjaga sholat fardunya, najagai toi puasa wajibna, najagaiwi syahwatnya, kemudian ridhonya suami, maka alena mani pittei kega pintunna suruga melo nola tama. Itu bukan laki-laki, tapi perempuan. Jadi, iya idi makkunraie, appa, sempajang parellu, puasa wajib, syahwat, kemudian ridhonya suami. Iya ko tulleni pakanjaki eppaewe, makkeda Nabitta, iko mani pittei pintunna suruga kega melo mola tama. Iya ko engka janda berarti tellu mani. Iya ka de'ga lakkainna. Ka iya ko jelaskan, iya ko engka lakkaitta ridhonya suami, iya ko janda ka de'ga lakkainna. Makanya tinggal tiga. Sholat wajib, puasa wajib, kemudian syahwat. Kan lebih gampang, Pak. Tapi upasangi, tajagai ini keluargata. Magi makkokkoe makkeda kita sebenarnya, makanya upasangi, makkeda tajagaiwi keluargata. Tapakanjaki bateta tajagaiwi. Makkeda banyak perselingkuhan, Ustaz, banyak begini, nasaba memang tantangannya itu. Dari situlah Nabi sudah mengajarkan doa. Baca, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Itu yang diajarkan Rasulullah. Baca tujuh kali di waktu maghrib dan tujuh kali di waktu pagi. Magai, supaya keluarga, anak-anakmu, istri, dan hartamu, Allah yang menjaganya. Apa iya ku iko de mulle jagaiwi. Kita yang mau menjaga tidak mungkin. Tapi ku Puang Allah Ta'ala jagaiwi pasti. Karena Allah yang tidak pernah luput. Makanya tabaca ya, Bu. Tapalamo to? Tabaca. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, onroie mappasanre. Aganna diriku, hartaku, dan keluargaku. Kan nalamanenni, alewe, waramparang, nennia keluargaku. Ipodangi pada kepada Puang Allah Ta'ala, idi meni tu, Puang. Makanya pada mui ko to melo jokka, magi dibaca, "Bismillahi tawakkaltu." Itu satu doa. Cuma kita kan sambung semua. "Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyil azim." Padahal itu tiga doa. "Bismillahi tawakkaltu," satu doa. "Alallahi," satu doa. "La haula wala quwata illa billah," satu doa. Tellu iya tu. Iya ko makkedaki, "Bismillahi tawakkaltu," nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, wonroi mappanguju he. "Alallahi," isarahkanni alewe lokko alena. Iyanatu nakata panrita, aja naiko mallaleng. "La haula wala quwata illa billah." Makanya kita masuk dalam kapsul la ilaha, la haula wala quwata illa billah. Degaga elo ulle kecuali elo ullena Puang Allah Ta'ala. Kan tellu. Cuma kadang orang baca doa ini pasti sambung-sambung bammi. Bismillah tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwata illa billah. Apalagi ko pura sina guru natutu ingat nasi wali keke gi mausu, itu yang jadi masalah itu kan. Saya tidak permasalahkan itu. Iya. Karena napas kan memang ada tiga, Pak. Takkena nappasa kan tellu. Nappasa jasadi yang keluar ketika kita tidur, kemudian yang kedua narekko ipalolangi tauwe, kemudian yang ketiga yang hakiki tidak bisa keluar dari tubuh. Itu yang tinggal dalam tulang ekor. Maka dari situ nanti dibangkitkan. Makanya dia itu, "Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Itu tidak pernah hancur. Karena di situ, iyanatu ampai tau matewe makkita, nangkalinga, dan bisa merekam. Kenapa? Karena masih ada ruh napas yang tinggal satu. Tapi aja nanti bahas ya, Pak. Nanti lari belok lagi kalau ke situ. Iya. Makanya kuncinya di situ aja, Pak. Doa itu penting. Nasaba kadega elo ulleta. Iya ko makkeda paddissengeng nasalama tau, degaga iya tu. Kene paddissengeng nasalama tau, denaga tau nabuang oli loka. Iya, seandainya ilmu yang menyelamatkan, denaga tau nabuang oli loka. Karena semua orang tahu bahwa kalau kulit pisang diinjak kita jatuh. Tapi magi natubuang mopa. Karena itu di luar dari kemampuan kita. Makanya semua harta itu bukan, tania aja makkeda tau makkareso yale warampara tau macam melo doya de. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Saya memberi rezeki kepada siapa yang aku kehendaki, bukan siapa yang berdoa, bukan siapa yang pintar bekerja, tidak." Jadi engka tu tau, Pak, de natamma SD tapi sogi. Engka tu tau lettu Amerika massikola S3 ekonomi na mancaji anak guru mi. Iya. Ya kene padonga pasogi te, Pak, de naga ustaz mamotoro, maka pelalu tu mana ni ustaz e. Iya. Makkedasiki pale magala memang makkareso, iya ko gala mani makkareso nasogi te, Pak, de nagaga buru ko tu pelabuhangnge Parepare, de nagaga kasi-asi. Sogi manenni. Nata dua karu werra nessanna lariang topa. Iya. Makkedasiki paramata atau makkedaki ulau. Maderri tama Penrang, engka pabbalu ulaweng tu maderri tama Penrang, tellu koporo ulawenna. Maderri to tama Pasarappang. Kene ulaweng pasogi te makkapalalu tuni na mammotoro cedde'i. Nasakkimi kawa kana leppo'na motoro'na na de' taddenna. Padahal tellu koporo ulawenna nawawa. Bukan. Makanya rezeki itu Allah yang tentukan dan Dia akan memberikan kepada siapa yang dikehendaki. Demi nacocok ko de' to makkareso. Tannia galakna te makkareso napole dalle, tapi napoji Puang Allah Taala tau makkareso nasaba magi turu puse'na tau makkareso passusu dosa. Iya. Na depa na to jaji ni pattentu dalle. Wasa makkedaki yang ditentukan ajal, ditentukan jodoh, ditentukan baik buruk, dan ditentukan rezeki. Na manessai pattentu tu dalle na to jaji. Engka topa malaeka isuro bagi, de' na mungkin salah bagi. Iya to miatu ko tim sukses na maderri salah bagi. Iya. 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 Dan memang tim, Pak, yang tidak pernah kalah cuma tim sukses. Yang banyak bekerja itu. Makanya dalam kehidupan begitu, Pak. Ndak usah aja tapusingi. Majami ko de' to makkareso, nasaba kuro nalemma dalle Puang Allah Taala. Magi Maryam, wettunna najajiang Nabi Isa di Baitul Lahmi, di Betlehem. Sanre yoko karomae. Nappa baru-baru melahirkan, kekurangan darah, madekkai na maliwaseng. Aga nasa Puang Allah Taala, laisuroi rongkoi iyaro karomaero. Magi naisuro rongkoi, namakkunrai silalona mimmana. De' nulle madodo nyawana, tau maliwaseng na tau madekka, matana nabua bawang na iyaro bua karomae Puang Allah Taala napataddenna pada potasae. Magai, naisuro rongkoi. Kenapa? Allah de' namelo Puang Allah Taala pakkedalleki atanna narekko de' namalalui proses. Jadi iyaro Maryam nasaba tau madodong, sanre bami ko pokaromae nappa naggesokang lekke'na, we buang mattunrungeng karomae. Itu, i tania galakna, tania. Aja na galak ta makkeda magalak memang makkareso na pole dalle tania. Iya. Iya tu lino makkeda gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah, iya ko lino na aja mulellung ya, Pak, pede mulellung itu pede mabelai. Istilahnya gurutta pada jojo itu, iya tu ajojo pede ilellung denru le dapi, pede lariki lari toi. Tapi aja gare talellungi jokka bawani tana maccio e. Makkiro. Makanya ko makanja ite urusanna, Pak, napakanjako ko padanna rupa tau. Kemudian doanya, salatnya dia jalan terus, insya Allah. Maka di Puang Allah Taala, urusi agamaku, naiya ngurusi lino. Itulah maknanya sebaik-baik manusia adalah yang paling banyak manfaatnya kepada sesama manusia. Apa iya tu waramparangnge, iya pa nappunnai, narekko deni appunnai. Selama tappunnai, berarti depa tappunnai itu. Tapahani ga? Iya waramparangnge, iya pa tu tappunnaiwi, ko de tappunnaiwi. Tapi iya selama tappunnai, berarti depa tu tappunnaiwi. Makkedaga na naseng ustaz e. Bettuanganna, selama idi mopa makkatenniwi, okko mopi idi monro, depa tappunnaiwi. Tapi iya ko dena tappunnaiwi, purai tabbageangeng, purai taleng tauwe, maka nappai tappunnai. Apa iya tu yappunnaiye amanami, iyami niappunnai tongeng narekko purani yabbereng. Itu yang banyak orang tidak tahu. Dan orang masuk surga itu bukan karena hartanya banyak, tapi karena jasanya yang banyak. Magi nengka wanita WTS memberi minum kepada anjing yang kehausan, ijamin isi suruga karena jasanya, bukan karena hartanya. Itu aja kuncinya, Pak. Iya namanya gabung Pak PDC, kenapa nih tu teh? Ko meki angga tau kanja, abessaki. Ya ko meki asa tau mateppa, asempajangi. Sisala itu. Ya ko engka passempajang makkeda we tau mateppa. De nakkeda tu tau kanja. Tapi ya ko mabessai teh makkeda we kanja patu yanu. Makanya ulama mengatakan, ya ko meko subuh sipa jamu, abessa bawano, tadde maneng tu. Iya. Tapi iya ko passempajang kita ada masekke, kitai. Aga naseng teh, "Passempajang bawang iya tu." Itu keren. Tisamesangi bawang, lasuna. Iya, lasuna, bawang. Magi lasuna, ita keren lasuna, Pak. Engka kaisana, degaga. Ilelle olina, oli mato, ilelle si oli, tengana ampu'na mani. Ina riasa bawang, degaga isana. Iya. Iya nengka makkeda Ustaz Bawang. Ai. Kalau ada jaya tuh. Anggota dewan bawang. Degaga. Majalah deh itu. Iya. Iya. Makanya beri manfaat. Dari situlah orang tua kita dulu mempelajari agama dan mengkomunikasikan dengan alam. Istilahnya bagaimana agama ini bisa diletakkan di alam sehingga semua yang nampak itu adalah pesan agama. Iya matoro naseng ma'rifatullah wa ma'rifatur rasul. Makanya ko mammaulu imalani batang utti, toloka, kemudian dia gantung telur. Karena itu maknanya, degaga batang loka majjekko. Kan itu. Alempuko. Pada lempuna itu nakkeda, tetto batako nasaba lempu, mubessi kelli nasaba getteng, akkawaliko nasaba ada tongeng, musanre ri indo ambo tamappasileangeng, alai sipa'na wae, nalai mariawae namega akkegunanna lao padanna ripancaji. Itu makna itu, Pak. De tu ga batang loka majjekko, nalabbirangi poloi naiya majjekko. Makanya kada alempuko, cuma lempu e makkokko tellung rupa, engka lempu becci, engka lempu kandau, engka lempu bali basa. Itu. Kega yaseng lempu becci, engka tu lempu, Pak, mappangewapi napa malempu. Iya ko to mammakko nakalasiangngi. Iya tu becci ya sigettengi pi napa malempu, iya ko makkompengi majjekko. Lai demo pi napa kada, iya kamu tajenni. Iya ko to mammakko nala bawang. Ah, iya. Lempu tim sukses ya tu. Yang kedua lempu kandau. Iseng kandau, mallempu napalleko malempu, lagette igetta lokko pidi napala. Lempu pabbage ya tu. Biasa tawamu, tawamu, tawaku, tawana pabbage nala dua. Iya, kami tematu ya nang kedua na wiccang. Itu kuncinya. Kemudian, akita ki lako gare lokai we. Pisang itu, Pak, ya ko de nengka nabbua ni tappa, pasti menre coli'na. Termasuk ini, depa napura mabbua nale tauwe. Makanya itu engka daunna menre cappa'na. Itu pesan, de namelo mate lokai narekko degaga assele naparole. Itulah makna khairun nasi anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia adalah yang paling banyak manfaatnya kepada sesama. Itu kuncinya. Kemudian iya tu lokai ko mabbue agana yolo pita, jantunna tidak kelihatan buahnya. Bettuanna aga? Sininna anu melo mupammulai awali dari keikhlasan. Kemudian iya ku ilelle itu lokai pada-pada ilala sibai saliweng. Semakin dikupas kulitnya itu semakin bersih. Aga maknana, bicarammu, pangkaukammu, ateka'mu, minasammu, atau atimmu, pappada-pada maneng. Aja naleammu pole ammu pogau. Okko yoloi, iye, sisenna madde tena iye. Iya makai kai. Nasaniga todo nasa insya Allah. Wah. Makana iya kongka ogi nakkeda ko de gaccau i, aja tamatappa. Napauni sitongenna tu ko makkeda de gaccau i, iya ko talengi 100 sabbu nangka malengi 200 sabbu naseng engka cau i. Nah, itu. Itu. Iya. Iya. De to gaga ko de gaga, ko mero kampung. Kemudian, kenapa kita gantung telur? Nasaba iya tu tello e kan simbol manusia itu. Tellu olina, putena, kemudian kuningnya. Manusia itu tubuhnya yang nampak oleh mata, kemudian hatinya dan pikirannya. Tellu. Engka tu tello reppa olina tapi makanja isana. Engka tu tau ko ite modele'na dega modele'na. Tapi iya kongka napau sungguh sangat lembut. Tapi engka to tu tello makanja olina tapi sigaru launna siba salakanna. Engka to tau makkotu. Rapa songko'na maloi bida'na tapi dega beli bolana newa sicocok. Engka. Iya. Jadi iya kongka tello makanja olina na sigaru launna siba salakanna makkalete tello amporo. Jadi iya kongka tau rapa songko'na maloi bida'na na tuli mappangewa sibata tau amporo iya tu. Iya. Itu kuncinya, Pak. Kemudian kenapa telur? Iya tu tello dega makanja di bunna. Tidak ada manusia yang sempurna utuh, pasti ada kekurangannya. Kemudian iya tu tello e, kongka tello iti, tatillo ko manu e, narrangi manu e. De na berubah mancaji manu ko mabbebbui, tetap bebek. Tapi dia akan mengikuti induk ayam ketika dia menetas. Aga maknana, iya kongka anakmu melo mupadecengi, na de na makanja ku iko padecengi, bawai lokko pesantrengnge, masukkan ke kiai, na alena marrangi ko pesantrengnge, maka nanti anakmu akan mengikuti akhlak kiai, bukan mengikuti akhlak orang tuanya. Makanya iyatu telloe paggattunna pake bambu, iyatu awo engka yaseng massalawong pawo. Massalawong pawo itu iyako awo itu ko dapurenna, iyako rebbungi marisaliweng, berarti 3 bulan akan datang angin kencang. Tapi iyako kui tengngana rebbung, alasanna iyako rebbungi saliweng sampai 3 bulan tidak ada angin kencang. Tapi kalau dia di tengah, tajengi, de nagenna 2 mpuleng tu nengka angin mausu. Makanya dia lindungi anaknya itu dia tumbuh di tengah. Iyanaro yaseng addilala dalam pandangan agama. Itu ilmunya orang dulu yang dipelajari karena dia jabarkan dalam kehidupan dunia. Engka haddesana Nabitta, ini yang dijabarkan sekarang, Pak. Dan banyak orang salahkan. Aga naseng Nabitta, de nasukku teppa'na siddie selleng, narekko de nayasei pappojinna lokko ria dibanding dengan yang lainnya. De nasukku teppa'na siddie selleng, narekko de nayasei pappojinna dibanding lokko ria, kata Nabi, dibanding yang lainnya. Maka hadis ini ditarik dalam kehidupan sehari-hari. Aga napigau tomatoatta? Makkibbuai bola, meloi lette bola baru, de nonroi mabbenni bolana narekko de nabbarasanji. Kenapa? Takut kalau dia lebih cinta kepada rumahnya dibanding kepada Rasulullah. Maka dia buktikan dengan baca barasanji, kemudian dia tempati tidur. Melli oto baru, de naolai iyatu otona narekko de nasuroi Pu Ima jolo mabbarasanji. Oto denni na Ima tanre, isuro menre mallokko lekke'na mabbarasanji. Kenapa? Karena dia takut kalau dia lebih cinta kepada mobil dibanding kepada Rasulullah. Bahkan bottingi anakna, hari ini tidak botting, maka nanti malam pasti dia baca barasanji. Magai? De namelo narekko nagessai bainena sebelum dia bersalawat kepada Rasulullah. Itulah makna de nasukku teppa'na siddie selleng narekko de nayasei pappojinna lokko ria dibanding dengan yang lainnya. Cuma dimaknai dalam kehidupan, bukan hanya dihafal dengan lisan. Iyanatu ampai makkadaka, iya tau matoatta riolo madodo sikolana tapi matanre pahanna. Iyopo anak monrie matanre sikolana, madodongi pahangnge. Aga bedana? Iyako matanrei pahanna taena madodo sikolana, de namega bicaranna, tapi atinna sibettu kongka nillau. Tapi iyako matanrei sikolana taena madodo pahanna, sininna najamai taena pasala maneng. Makkua. Iya, bangi taena naseng asyhadu, naseng asyhadu, asyhadu, tapi de nalo massempajang. Ini yang banyak sekarang, Pak. Nah, agama itu kan tiga kajiannya, Pak. Kajian Islam itu hukum, kajian iman itu tauhid, kajian ihsan itu tasawuf. Kalau kajian Islam itu disebut tarekat. Kalau kajian iman itu disebut hakikat. Iyako kajian ihsan itu disebut ma'rifat. Magi niaseng tarekat, jalan, karena itu hukum. Pekko carana sempajangnge na essa, maga bateka tabbere, maga batewe roko. Itu kajian Islam. Ulamanya disebut fuqaha, mazhabnya Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambal. Dimasuk ke dalam kajian iman, itu sudah tauhid, teologi namanya. Ulamanya disebut murabbi. Mazhabnya Mu'tazilah, Jabariyah, Qadariyah, Sunni, Syiah, Ahlus Sunnah wal Jamaah. Masuk lagi satu tingkat, kajian ihsan, ulamanya disebut mursyid, dari kata irsyad. Mazhabnya itulah masuk Akhlaki, Saktari, Khalwatiyah Samam, Khalwatiyah Yusufiyah. Makanya mesti, ya ko meloki khusyuk sempajatta, tanya ulama sufi. Kalau mau tahu sah tidaknya sholat, tanya ulama fikih. Kalau mau kenal siapa yang disembah, tanya ulama tauhid. Kan begitu coba. Pada mi dottoro, engka dottoro jantung, engka dottoro kuli. Iya ko lita malasa, laoki ko dottoro kuli aja, tolo ko dottoro jantung dulu runtu itu. Kan begitu. Nah, banyak orang mau khusyuk sholatnya tapi belajar fikih. Onro to nako ketabbere, Allahu Akbar. Ya, de nullei. Ndak bisa. Karena yang khusyuk itu kalbu. De to kago koe. Mabbaca Fatihah ni tena tuliang kamu pasilaga. Allahu Akbar. Iya. Kan banyak itu. Makanya kuncinya kan kalbu, Pak. Dan itu penting. Karena agama ini kalau satu saja salah, itu fatal. Kalau fikih salah, sholatnya tidak sah. Tapi kalau tauhidnya salah, bisa dia menyembah tidak mengenal siapa yang dia sembah. Kalau tasawufnya habis, maka sholatnya hampa. Pasti itu. Maka tiga hal ini tidak boleh lepas, Pak. De nawedding. Aguruki tareka, aguruki tauhid, aguruki fikih. Supaya itu bisa connect. Nasaba kapang salah siddina manrasaki. Iyanatu namega tau, de nagguru fikih, magguru tasawuf. Sehingga mengatakan, ciceng cuku, ciceng cenga, najaji sempajanna. Nappa mega bicaranna, nasa iya ko massempajang ko na de misseng isana sempajangnge, isi makkaddaro bami tu mubella linromu de gamu lolongeng. Makkeda gurutta kali sidenre ko engka tau makkeda makkaddaro tu mubella linromu de gamu lolongeng podangi makkeda tania gapi palolongeng ko engka nabellang. Itu pesanna gurutta. Nappa makkeda gurutta itimbang maka paena tanri timbang anu de, iya ko engka mujamang kai tajang ko de gamu jamang de kai tajang. Iya ko engka tau makkeda makkaddaro tu mubella linromu de gamu lolongeng tau de nasempajang itu sappami poli. Kan begitu. Makanya kunci dalam kehidupan, dan Nabi sudah nampakkan. Nasaba memang yang sholat adalah ruh dan juga jasad. Makanya Nabi, Pak, magai, makia. Saya ingin kembali sedikit. Rasulullah, aganna meta ciori. Kalau semua perilakunya Nabi mau diikuti, itu mustahil. Tapi dicari mana yang bisa kita ikuti. Gerakan-gerakannya Nabi bisa diikuti. Yaitu Nabitta ko jokkai, de nengka nangolo yase ulunna. Itu tunduk sebagai tanda ketawaduan. Dan itu seperti turun dari gunung. Jadi itu Nabitta ko jokkai pada ko turungi pole bulu'e. Berarti de nengka po tu tau jokka bo. Nah, iya. Jadi itu tunduk sebagai tanda ketawaduan. Kemudian Nabi itu kalau balik, tidak pernah balik kepalanya begini, badannya tidak ikut. Jadi itu ko gilingi Nabitta siaccora watakkalena makkoe. Itu sebagai tanda penghargaan. Makanya abasa wa tawalla ketika Nabi berhadapan dengan Ummi Maktum, sahabatnya yang buta, kemudian Nabi pada tau buta kan? Ya, ku idi kan namo makkeda giling makko de toni taka. Makanya Nabi membaleki itu nasaba ada pemuka Yahudi yang datang, yang baru kemudian Nabi menghadap ke situ, Nabi ditegur. Kenapa Nabi ditegur? Bukan karena Nabi salah, tapi Allah mengingatkan. Jadi teguran ke Rasulullah itu bukan karena kesalahan, tapi itu karena sebagai hukum. Nasaba pada ko makkeda massempajangi Nabitta, nallupaiwi sirakka wettunna massempajang loro, tellung rakammi, napura mabbere selleng, nappa tudang gilinni tudang Nabitta, nakkeda sahabat, "Kurang memang ni sempajang loro?" Makkeda Nabitta, "Siaga memang onna?" Makkeda, "Tellumi." Makkeda Nabitta malai sirakang. Magai, bikine de nengka nakkoro Nabitta, de nirissa kongka imam mallupai sempajanna sirakang. Kada agi pigau na de nengka nacontohkangi Nabitta. Makanya kesalahan Nabi itu bukan kesalahan, tapi itulah hukum yang diterapkan oleh Allah. Engka to nengka Nabitta namatinro nawella meni esso nappa moto. Siba sahabat e, apa polei mallalengi mabela, nakkeda Nabitta macawe'ni masiang, macawe'ni subuh, aja na to matinro. Engka sahabat makkeda, "De, atinroni ya Rasulullah, iya pajaga." Makkeda Nabitta, "De, matinro manakkamai nasa de, iya de to cakkaruddu, atinroni, iya pajaga." Sisenna iya tau jagaewe matinro topa. Sampai nawallang mani esso napeseddi Nabitta. Naite Muhammad, masianni, engkani matanna esso e, iya ko nawallangi esso kata te 7 di sekitar jam 7. Makkeda Nabitta, "Kegani ro na melo matteddu?" Nakkeda, "Allah, matinro ka ya Rasulullah. De usaddingi." Ke Nabitta itu massempajanna. Artinya apa? Narekko engka tau matinro, na tette 7 mani noto, maka sholat subuh lah, nasaba nappa itu subuh. Untuk orang yang tidur, karena tidak ada hukum bagi orang yang tidur sampai dia bangun. Engkana tu napau tomatoatta riolo, nasa deko terlambat ko moto, aja mette-mette. Mulo massempajang, engka si salah paham. Nasa i purana mabbicara, de na itu massempajang, de nakko. Namo puraki manenna, yatteammi mette-mette, apa iya ko monro siki maccurita, pede terlambat ni. Tepani. Makkuiro. Maka jete gaga, Pak. De napa kadang disalahpahami. Padero makkeda de nawedding dipaloli suwujue. Kan biasa makkoro. De nawedding makkeda okki ro masigi, okki bolana. Nakko melo laki buru e, ki jolo masigi. Nappa sibawa rewa, nasa de nawedding dipaloli suwujue. Maloli si matu mega matu tau mate. De nakkuaro makkedami Nabitta, usahakangi aja naiya mola ello, mola rewa ko mangantara janasa ko. Supaya mega millau doangengngi mega sabbinna. Jadi makkeda ciddi mi laleng, magampang, lalo kiri ko jo, nappa lalo kanan. Kalian mati to. Karena semua yang pernah diinjak itu akan bertasbih dan menjadi doa kelak di hari kemudian. Sama dengan tempat ini, Pak. Tasakamai makkeda mega pahalana ustaz e ko maccaramai. Lebih banyak pahalanya kakanda ini. Kenapa? Karena de'na mungkin maccarama, Kak, kalau bukan dia yang ngundang. Tidak mungkin juga saya, kita semua hadir kalau bukan beliau. Jadi pahalana tau mangkalinga ceramah, siba pahalana paccaramai, ipasipulung. Kemudian yang diberikan ke dia tanpa dikurangi pahala kita semua. Jaji nadoboloi Puang Allah Ta'ala. Makanya tu ampai sininna tau makkibua e deceng, malleppi-leppi tu pahalana. Makanya Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala. De nakkeda Nabitta nigi-nigi bangun siddi masigi ya. Makkedami siapa yang membangun masjid, pasti lai bangungang istana ko suruga. Jaji nengka tau, Pak, mabbangun masigi te nassumbang, namo semmemi nassumbang sisa, engka istanana tu ko suruga, engka hotelena. Namo de nassempajang. Namo de nassempajang. Na tania sempajang jaminanna, Pak. Sumbangammi. Siapa maka Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala." Jelas hadisnya. Bukan salat itu. Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah. Na nigi-nigi tau bangun masigi okko lino, laibangungengngi istana ko suri monrinna Puang Allah Ta'ala. Dina muli nassempajang. Tatta engka bolana ko suruga, demi natama. Kan de nasalah. Kan makkedami Nabitta ibangungang, de nakkeda ipatamai. Makanya ko bangungki masigi, manessa engka hotel ta ko suruga. Tapi iya ko de tassempajang, de tatama, tapi engka. Kan begitu. Makanya itu digandeng, aqimis shalah wa atuz zakah. Selalu digandeng itu. Jadi magampang je, Pak, sitongenna. Na magampang mo jalurna, de namaraji ko agama itu, Pak. Yang penting meloki. Kan makkiro. Na iya tiasengnge sumbangan, makanya ko makkeda sadaka umum, iyami ko makkeda infak, wae. Orang parana tu. Iya ko makkeda sadaka umum, aja takkeda sengnge passidekka di madde, tabassumuka fi akhika laka sadaka. Micawa-cawa cabberu lao padatta rupa tau passidekka. Iya, tapi de nakkeda Nabitta icawa-cawai tauwe, de. Makkedami micawa-cawa. Makanya engka tu biasa tau makkeda, "Weh, bessa panakna yanu," makkeda aga nalekko kada de, micawa-cawa ko tu siruntu, mabessa tu. Iyaro yaseng mabessa. Makanya itu dalam agama, passidekka, nacciorie, timu mattamussu. Nacecca tu kame. Ya, lupa bicara gini. Sedekah yang diikuti perkataan yang tidak bagus. Iya, tasakamai makkeda engka gunana. Saya itu pengagum Rasulullah, Pak Bu, istilahnya dalam hadis-hadis. Saya pernah baca kitab ensiklopedia hadis Nabi, itu kurang lebih 600.000 hadis Nabi. Saya sampai menandai hadis-hadis khusus itu. Saya mengatakan, ya memang toko tamaki neraka, macilaka tongangi. Iya, Nabi itu punya permintaan 22, cuma satu yang tidak dikabulkan. 22 permintaan. Aga permintaan Nabitta? E Puang, paponcoki umuru'na ummakku. Aja napada umat yang lalu sampai 300, 1000 tahun umurnya. Untuk ummakku, likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in. Hadis sahih. Makkeda Nabitta, ya ummakku ya antara 60 70 na. Magai, makkeda Nabitta, mitauka ko madosai Puang na metta ladde isessa. Ya ko engka umma'na Nabitta paboto, ya ko 70 taung umuru'na paling matanre kan 50 taung boto. Tapi ya ko padatu taung umuru'na paboto, na minimal tu 300 taung boto e. Makkiro. Iya nangka tau cinampa tuo, ceddemi hisabna iya tu. Iya na to ana metta tuo sipanrasa-rasai. Dengar, berzina satu kali kata Nabi 80 tahun dicelupkan dalam api neraka. Aka ciceng. Makanya ko tuo cinampa mi kadde na metta. Makkiro. Sama ji pejabat, iya nangka anggota dewan nala tellu periode metta te paressa iya tu. Ken. Metta paressa. Iya. Iya ko engka camat 30 mi majjaba, de na metta paressa. Iya nalai 5 taung masessa-sessa iya tu. Begitu juga kehidupan. Iya na cinampa mo tuo, de na metta paressa. Itulah yang diminta oleh Nabi. Namo makkibua dosa, de to namega dosana. Kemudian nanti di alam kubur tidak lama. Kemudian juga nanti kelak di yaumil hisab, tidak lama dihisab. Kemudian yang kedua permintaan, nasaba maponco umuru'na ummakku Puang, willau tulungi, tapalleppi-leppireng addecenna. Tapi iya ko dosa napigau, cidina, iya patoki Puang, narekko de natoba, iya ko toba tapancaji decengi. Itu rahmat betul itu. Iya nakapang nakorupsi tauwe, Pak. Pak, makkedai Nabitta, iya ko ciddi paggennakeng 10, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Itu ayat. Iya ko pigau ciddi deceng napaggenna Puang Allah Taala 10. Iya ko passidekka, "Masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Bisa 1 sampai 100. Makanya itu diambil analogi itu padi. Iya tu asewe ka ciddi mi pano, ciddi mi butir padi. Menre mancaji sibatang. Dari satu batang itu kemudian berbuah dan bertangkai. Dari tangkainya bisa sampai 100. Itu akkalebarakang. Meka kapa paggalung okko? Aja lalo taddareke di paggalung. De tasukkuru tu ko maddareke. Make ka paggalung nasa cedde mi duppa. Makkada kasi aga memang je mupano, nasa tellu pante, kada sia muduppa, kada 10 karung, na maka tu ka muduppa. Maje makkadareke. Iya. Tellu pante napano napa 10 karung naduppa, nasa cedde mi duppa. Maka mo cedde na tellu karung tu, 10 tu karung muduppa. Iya kene sibalikanna, 10 karung mupano tellu pante mi muduppa, dareke no. Begitu. Mana mai gare? Kan begitu, Pak. Makanya sebenarnya agama itu sudah memberikan contoh. Nappa ni, Pak, iya ko agamana Puang Allah Taala rusu aja tamaselo. Makanya itu biasa poda tauwe makkeda, "De, magi de tassempajang?" Alasanna tidak, mareppai, awwe. Magi de tassempajang, oi, kabo galungnge. Magi de tassempajang, mareppai mabbalu. Kakak, Sigilingengngi je kapang. Masa gara-gara dalle isappa, nappa yallupai pangotoro dalle? Nama-nama gare? Jangan lupakan yang memberi rezeki gara-gara massappa dalle. Ya, ko massempajangi kan bertemu, berkomunikasi dengan yang memberi rezeki. Masa gara-gara loki massappa dalle, nappa yallupai malengi dalle? Sigilingengngi kapang. Makanya tidak ada alasan itu, maka gara-gara mareppai massappa dalle, pa de nassempajang. Iyami naipalaba, narekko makkeda maliwasengngi, na wettu sempajang, anre jolo. De nakkeda ipalo yolo ya anrewe, de, anreki, nasaba magai, de tulle husu e ko maliwasengngi. Amakkiro. Atau engka tau malasa mi operasi, akkeda purai na silalona purai sesse, purai nasesse dottoro e natappa battawe, aja lalo takkeda tolo jo massempajang, manrasa itu tauwe. Itu kemanusiaan. Jadi aja, selesaikan itu. Iyo, poko makkeda massappa dalle ni hade, salaiwi, na pura natoro Puang Allah Taala. Makanya Imam Malik sebagai mantan Syafi'i kan mappangewang. Makkeda Imam Malik, iyatu dalle e, de ni sappa ko dalle. Aja na musappai, nasaba pura napattentu Puang Allah Taala, engka topa malaikat isuro pagi, na de tette ni tabolamu. De nasala alama. Makkeda Imam Syafi'i, de, iyana de ni sappa, de ni lolongan nasa de, aja musappai, pako makkeda ko musappai nappa muruntu, berarti galakmu massappa musogi. Makkeda Imam Malik, de, makkeda Imam Syafi'i, hade, mesti sappa, apa manu-manu ena, dongi ena, ya ko de nasu pole seranna, mate maliwasengngi. Mappangewang lettu subuh, mangingngi mappangewang, ele matinro. Pura massempajang subuh, monro Imam Malik ko masigi massikkiri-sikkiri. Massu Imam Syafi'i jokka-jokka. Naruntu te mappaneng anggoro, leppa baliwi. Selesai napaneng anggoro, naeleng anggoro sikaranjeng. Aga nasi Imam Syafi'i, magani tenna cocok ka. Imam Malik monro masigi de ketawana. Iya massu ka jokka makkareso ka, engka tawaku anggoro. Nalero anggoro na buktikan, maka meka buktikan, meka podangi Imam Malik, nabawa lao bolana Imam Malik, napalenna nasengka anggoro manre. Nanre Imam Malik, pura nanre tappa makkeda Imam Malik, "Alhamdulillah, pura kumonna massempajang subuh macinna ladde manre anggoro, nillau doanga engka pole de to wakkareso." Mapeddi ulu Imam Syafi'i nasa iya di. Coba, itu kuncinya, Pak. Dan itu benar. Makanya rezeki itu jalurnya banyak. Aja takkeda makkareso pa tauwe de. Iya, makanya engka dalle pole nasaba malasa. Iya, ko engka tau malasa jamo to mace makkeda magani jepung yang tuli malasa ka de. Aja kamma dalle, tamelo talolong ta malasa. Apa engka tu tau malasa mani nappa engka bali bolana bawangi gol kasi siba biskuit. Iya, dalle mana munya tu. Aja mo takkeda aja naulolongeng dalle, ko dalle lasami de. Tidak, makkotia lalenna. Makanya Nabi mengatakan, "As-sadaqatu tadfa'ul bala," yaitu passidekkai natola abala. Iya, magi napolo laharna otoe, magi napolo hasna otoe. Nasaba engka dalle na tau bengkele e melo nala. Magi na toli maloli sulo dottore, mapeddi nutuna, mapeddi indo cilinna, cia di matinro matanna, makkamaja, makkamaja, cia paja lasanna. Magi dalle na dottoro e melo nala. Kamakkiro, nasaba Allah cuma titip ke kita, engka tawana tauwe, mesti massui. Jaji passu memang sebelum mancaji lasa. Makanya itu zakat disebut membersihkan. Ye kongka gaga lega na mapaccing monroe berarti carepa. Makanya itu sakka isitongenna carepa. Carepana waramparangnge. Makanya ko lega i carepana, namona tunu api te de to nanre api. Apa roppoemi tu nanre api. Makanya Nabi Ibrahim laitunu 40 essona 40 ennina de nanre api. 40 essona 40 ennina okki lalenna api, de nanre api. Nasaba sipa'na mi api mattunu, naleggai Puang Allah Ta'ala, nasuroi macekke. Iya, de gaga, Pak, namo anrewe tu, sipa'na tomi tu mappalasa, iya ko naleggai Puang Allah Ta'ala, namo aga tanre de namarigaga, iyanatu nakkeda te, alai pabbura. Iya. Yo pui di nappai rita, kolesterol iya, takanang, de. Nappai nita ulu bembe, mapeddi ni alonna. De pananrei. Itulah kehidupan, Pak. Makanya dari situ aja. Siaga ni menne. De to jumi pajaiwi makkada siaga ni menne. Makanya cari, cari dalam kehidupan ini supaya kita bisa memberi manfaat. Nasaba iyamitu narampe tauwe. Iya ko makkeda te malampe, malampe umuru'na, iyamitu. Iya. Pa acilakappa tu idi ko de narampe madecengi tauwe. Nappa ni aja na tauwe tarennuang. Tapassadiang memang ibokong aleta sebelum mateki. Aja na tauwe tatajang. Makkeda to matoatta riolo, wija-wijammu murennuang buta ciwaliko. Tau laingnge murennuang buta rapako. Manessa, Pak. Aja na to mabela makkutana, idi nangkai hadere koe. Matewe ambo'na, matewe indo'na, matewe nenena. Akkasiagai lao tasiaraiki buru'na tau matoatta matewe dalam 1 tahun. Idi nangkai hadere koe. Akkasiagai lao massiara kuburu sitaung. Palingang akkadua, iya mi nagenna akkatellu ko pura mappabotting, mappabotting parue mena bawa. Iya ko akkadua mi tasiaraiki buru'na tau matoatta sitaung. Manessai di mappahangi agama makkokkoe, maga pa anakta matu ko to mate. Iyanatu nakkeda, iya ko wija-wijammu murannuang buta ciwaliko. Itu kuncinya. De tulle, Pak. Makkedaki nanu, de gaga iya tu, makkeda ngaramo ka, de gaga. Bikin tissengi maga sijakna nallupaiki te ko to mate, maka de gaga tau tajampangi. Bagaimana cepatnya kita dilupakan ketika kita wafat. Na de gaga tau melo taru baine, maka napoji ka baine ku de gaga iya tu. Iya mi ko tutu napoji ke ko to mate de gaga, de gaga tau melo pabbenni lakkena patampenni ko bolana. Paling siwenni nasalemmai, nakabongi ki ko de mulemmai. Tarimo tu jolo, ih, mati tongenni bapakna, ya ko kenna isiulo, 1 bulan yang lalu, ye. Ya nangka naduda yawa, makkeda, sabar ki nasaba makasi, ye. Enyo. Makko. Idi makkunrai ya makko to aja takkeda napuji moka lakkai ku maga de, ada masanya. Ya ko mate itu cepat akan dilupakan. Pasti berlalu. Iya, aja takkeda makanya na tapasipulung ulawa, ulawa gangka siku mappamulo ko lettu ko sikuna. Ite pire maneng kali monri banre kali ko katoni ko matama-tama. Iya. Toko emas berjalan. Tapi de gaga to penra makkoro de gaga. Lawi botting e jokka tuli napakkuani limanna. Kada kega tole bojina, su majala lagi ko lupa-lupa apa ulawanna mena pita. Masa ki ko mate, bene munrimi malai. Kenrimi lolona tania alena malai ko mate. Iya. Pasti, Pak. Na de gaga to bawa lolona gangka lokko ki buru e de gaga. Makkeda masa de nabbaine lakkaku de gaga iya tutuki lagi memang baine apalagi ko mate. Nama-nama gare. Sadari itu, Bapak. Alalangangnya kan mabela mopi. Karena alam kubur itu bukan alam akhirat. Semua ulama sepakat, alam akhirat itu al yauma la yanfa'ul malu wal banun. Nanti alam akhirat, harta dengan anak tidak ada gunanya. Tapi selama alam kubur, itu masih bisa. Karena alam akhirat itu baru muncul ketika sudah terjadi kiamat. Alam kubur disebut alam barzah, itu alam antara yang ada tirainya, bisa tembus ke dunia dan juga bisa ke alam akhirat. Dan di situ pahala masih jalan. Pada HP we ko le nonaktifkangi, itu SMS masih masuk, WA masuk. Nanti ketika diaktifkan, baru muncul semua. Makko matitu paddoangengnge lokko to matewe dan kiriman pahala. Tapi berharap lai kiringangi pahala ko wija-wijatta, lai kiringangi paddoangeng ko anakta, belum tentu. Tuo lagi wija-wijae, ikiri lao Juppandang makkuliah, iyami natalipoko cappu idina. Iya. Ikiri lao Jakarta makkuliah, iyami natalipoko cappu idina. Mak, cappu idiku. Tapi kiringang. Ya ko lettu kirimangnge, de natalipong, ma SMS mani, lettu ni kirimatta. De nengka nappammago, Pak, madisi-disi moki ga tu, purani ga manre, maga tu, tidak pernah. Tuoki iye, apalagi ko to mate. Mesti. Kadang ini tidak disadari, Bapak Ibu sekalian. Nah, de tatuo batu, pasti kita akan mati. Itu kuncinya, makanya tapassadia aleta. Mesti engka bokong ibawa napa to mate. Ya ko engka waramparatta aja ne di mana mappunnai, Pak, kui di mebawa de nalettu, talengngi tauwe nalena bawangngi. Saya kasih tahu satu amalan, Pak, Bu. Nasaba iya tu amalan yang paling banyak itu memberikan keselamatan, yang bisa menutup murka Allah itu adalah sedekah. Dan itu hadis Nabi. Degaga amalan yang bisa meredam murka Allah kecuali sedekah. Nasaba mage, iya ko haji amalan pribadi, iya ko umrah amalan pribadi, puasa amalan pribadi, salat untuk kita, bukan untuk orang lain. Tapi kalau sedekah itu untuk orang lain. Makanya sampai hari ini, Pak, saya tidak sepakat dengan orang yang berbolak-balik naik umrah sampai tiga kali dalam 1 tahun. Saya tidak sepakat. Menre akkatellu umrah sitaung, tapi engkai silessurenna de gaga modala'na, engkai silessurenna de namakanja kehidupanna, bahkan tetangganya mungkin tidak makan, tapi dia dengan enaknya berbolak-balik naik umrah. Saya tidak sepakat. Ibadah umrah itu adalah ibadah sunnah, walaupun pahalanya besar, tapi jangan sampai kita terlena dengan ibadah pribadi, kemudian melupakan ibadah sosial. Itu penting, Pak. Kemudian kenapa saya melarang orang jangan sering-sering ke sana dulu untuk umrah? Kenapa? Ibadah sakral itu ketika dilakukan berulang, hilang sakralnya. Hilang. De tu napada tau pertama pergi umrah sibawa akkalimani lao umrah. Tidak mungkin sama nikmatnya. Tidak mungkin. Tapi semua orang akan rindu ke sana karena doanya Nabi Ibrahim. Walengi contoh. Kenapa sholat Idul Fitri dengan Idul Adha penno lapangannya? Penno masigi. Karena dia cuma sekali 1 tahun. Iya kene minggu-minggu malleppa tau e naklobbang mato masigi. Namo katabbereki kagora-gora de to nalao. Iya, seandainya sholat Jumat hanya dikerjakan sekali 1 tahun, penno mato lapangangnge. Cuma dia dikerjakan setiap minggu, makanya orang berbolak-balik kemudian mulai malas. Tapi Idul Fitri, Idul Adha, ko malleppa ite, namo tau de nappuasa engka to la yolo tudang riolo, makkaraja katabbere'na, Allahu Akbar, padahal de nappuasa. Iya, kenapa? Karena dia ibadah sakral yang hanya dilakukan sekali dalam 1 tahun. Pasti makkeda, "Oh iya, ko dena tollo malleppa, iya dalle idapi mopa ga tau peameng malleppa." Karena itulah yang menggerakkan. Iyo poko juma naseng kamu juma peameng. Samanna pura majjanci la kalamau. Karena de to pawala ko dena dapi juma. Ini kan jadi masalah. Makanya saya mengatakan, orang yang berbolak-balik, saya tidak iri, tidak apa, tapi saya mengatakan, mestinya sekali 1 tahun kau berangkat, yang dua ini kau sisihkan, sedekahkan untuk orang-orang yang tidak mampu, maka pahalanya terus akan berjalan sampai kau wafat pun masih kau dapat. Ini riaseng ibadah sosial. Itulah orang yang banyak manfaatnya kepada sesama manusia. Tisaga sejarahnya, Pak, sering disampaikan ustaz dan para dai. Engka tau de nenre Makkah, tapi alena mi tarima hajinna. 70.000 orang menunaikan ibadah haji, cuma satu yang diterima hajinya. Mana? Ternyata yang tidak berangkat haji. Aga jamanna? Passamer sepatu sibawa pajjai sepatu. Nappai napammulai jama-jamanna naniakang memang melo menre Makkah. Kameka pasipulung iya pole akku matu dalleku enrekangngi Makkah. Dia kumpul, dia kumpul. Pas genna nenrekang Makkah dina, melo lo story. Kemudian dia mendapati tetangganya mengambil bangkai ayam di tempat sampah. Naruntui bali bolana mala manu mate. Namparangi makkeda, "Manengka mala iya tu?" Nakkeda bali bolana, "Aja namujampangi ka. Halala untuk iya, harang untuk iko." Ternyata karena anaknya kelaparan di rumah, mati kalau tidak dia makan itu. Makanya iyaro nala kasi'na nasuangengngi anakna. Dia menangis gara-gara itu, makkeda de toga gunana iya wenrekang Makkah nangke bali bolaku manre anre harang. Kemudian itulah yang dia kasih untuk berikan makanan ke anak-anaknya. Iyana tau itarima hajjinna tapi de nenre Makkah. Itu hati-hati, Pak. Kenapa? Karena itu ibadah sosial. Makanya kehidupan kita ini, ko passidekka, Pak, passidekka ko tullei, matingka-tingka, lima tingkat tu passidekka. Nomoro siddi, iteppu asengnge. Toh? Itu yang paling rendah, teppu asengnge. Oh, Haji anu, 1 juta. Heh, 1 juta. Wah, kalau ria, kalau ria, itu tidak akan dia dapatkan pahalanya. Tapi bisa dia dapat pahala. Jadi, iyatu tau massumbangnge ko riai, de nalolongeng pahala passidekka. Tapi wedding lolongeng appalang, aga? Narekko mario iyaro tau sidekkaiye, apa makkeda Nabitta, alengngi appalang tau engkae porio rennui ummakku. Nah, makanya ko riaki massidekka, engka mopa pahalata. Taniami pahala passidekka, pahala aga? Pahala menggembirakan orang lain. Iyanatu ampai nasuroki, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Aja muabbereng gagai ko de namakanja. Gitu. Apa iya ko masala-salai muabbereng itu, mesa de namasennang atinna. Iyo puku mualengngi namanyameng pappeneddinna, namo riya ko tette engka tau mulolongeng, taniami pahala sedekah, pahala menggembirakan orang. Nah, iyaro sisala appalanna. Kemudian yang kedua, makkeda Nabitta, yang menerima sedekah berdoa, jangan yang memberi. Makanya ko massidekkaki, aja na idi millau doang, tasuroi tau mattarimai millau doang. Apa iya ko riaki, de nitarima paddoangengnge. Cuma tau mattarimai tidak mungkin ria. Makanya dia disuruh berdoa. Kalau orang tidak ria berdoa, insya Allah sedekahnya diterima. Itu batena Nabitta jagaiwi pahalai supaya tidak sia-sia. Nah, kemudian sedekah tingkatan yang kedua, ya ko lalui cellengangnge, aja titai dita makkeda disiaga. Akkapaja bawani, tarampui silampa dua lampa tapatama ko cellengangnge. Itu hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi atakku malenga de nabilangenga nalengae, de to bilangi uparewakengnge. Cuma biasa idi mallau lisu lima, ikut kettengi di siratu sorompe pertama. Sampai kaminang madenni. Iya. Kemudian di atasnya itu engka mopa, aga. Iya ko engka tau millau sumbangan, iya lengi gonci onro addi. Alena pallo malangi alena. Mamula ni mapeddi ulu. Nappai tingkat katellu. Biasa ki massumbang makkoro. Engka tau millau sumbangan kada ya tabe, engka gonci onro addi ko lodi tala. Rajin ya. Kemudian yang paling tinggi ada hadis Nabi. Engka tau matu okko suri monri. Nasa Nabitta, engka tau matu okko suri monri, de nalettu okko padang mahsyar. Nappai mallala lokko padang mahsyar, naijempu okko malaika'e, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la. Jadi aja takkeda lai hisab, aja takkeda syafaat, aja takkeda titian siratal mustaqim, de nolai jembatangnge siratal mustaqim. De to nasipulung okko padang mahsyar. Apa nappai mallaleng Nabitta naseng lao padang mahsyar, nappai nakkeda Nabitta, nappai mallaleng lao ko padang mahsyar, ijemput memang ni ko malaikat, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la, tempat yang sangat tinggi. Kega iyaro naseng Nabitta, tau massidakkai, de nissengngi makkeda niga nasidakkai, dan tau isidakkaiye, de to nissengngi makkeda niga sidakkaiwi. Itu hadis. Makkeda pekko carana, Pak Ustaz? Magampang. Maega pesantren okko Penrang, maega pesantren okko Sidrap, okko Barru maega, di Makassar banyak, di Sulbar banyak. Tasappa banni nomoro pembina, nomoro pimpinanna ko engka tisseng, tatalipongi, tabe Pak Kiai, tabe Ustaz, engkaga anana okko tu kurang mampu massikola, engkaga anak yatim okko tu, engkaga pakkere okko tu massikola, ko makkeda engka, ye tabe Ustaz siaga pakkamajana siuleng, makkeda 500 sabbu, e tabe, aja natapodang asenna, aja to tapasiruntu ka taunna, aja tatapodangi ro nanae makkeda iya bantui, iya pawajarangi di sikolana setiap bulan. Iyanaro yaseng tau massidakkai de nissengngi makkeda niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkaiwi. Maka orang seperti itu de nipalete rasa Nabitta, nappai mallaleng naijempu. Itu kuncinya. Iyaro nanae matu ko temmai massikola, de nirisseng makkeda siruntuki, de nirisseng makkeda di pura bantui. De to nissengngi nanae makkeda iya biasa wajareng di sikolaku. Itulah amal rahasia. Dan kunci amal seperti ini bisa dipakai untuk bertawassul. Engka lasa poleki nangka tanga dottoroe, assempajang sunna dua rakang, nappa tillau. Engka amalakku makkokkopongnge, degaga uharapka kecuali pammaseta. Talengnga barakka'na iya pong ibadaku e, tapaleppaka pole ko lasae. Iyanaro yaseng bertawassul dengan amal soleh. Itu jarang orang pakai, Pak Bu. Iya ko tulle mulai iyaro, itu luar biasa. Iyo poko iya tu ipasipulung anak yatim, nappa la yaleng ampallo, nappa la ipoto, ai ibalender mopa iya tu. Siladda mopa mallaleng. Itu tidak langsung. Itu kuncinya. Sijanni sitengnga kanda. Iya. Terakhir. Aja nana mega ladda sipa'na Nabitta Ta'ala. Ciddi bawa sipa'na Nabitta Ta'ala. Ama kampongnge. Degaga najama polisi, namo tentara monro tomani matinro, namo jassa de to naga jamanna. Aga, aja tasussaiwi padatta rupa tau. Iyaro bawang. Iyaro bawang. Mancaji imangi, aja tasussai jamaata, maka lampe bacana tinri nutuna te natuli engka mopa lago. Iya. Makkiro. Iya, bali bola aja tasussai bali bolata, lakkai aja tasussai baineta, isuro-isuro nappa de nele di balanca. Pa engka tu lasanna makkunraie, namo genna dina napake mabbalanca, yalengngi di pakkamajana sikolana anakna, yako dega saldona de natennang atinna. Itu lasanna makkunraie. Nggih. Di pakkamaja sikola 3 juta, engka di balanca 2 juta. Purani taleng, de mopa tu natennang. Iya poko makkeda engka ditataroi di 5 juta, nappai tennang atinna tu. Makkotiha makkunraie. Makko aga, Bu? Makko, aja natassakka nawisseng. Iya, itulah wanita. Harus ada yang dia pegang nappa tennang atinna. Makanya beneta aja tasussaiwi, Pak. Idi bainewe aja to tasussai lakkaita, maka bini lakkaita de mopa dijampangi. Tuli makkedami aga, aga, aga. Nengka tu bahayana roanewe, Pak, ko menre syahwatna, de na normal otakna. Iya, de meto na normal otakna. Kenapa banyak laki-laki yang rusak? Biar kiai, banyak dirusak oleh perempuan. Kenapa? Karena tidak normal memang, Pak. Makanya ko engka ni lao na de ni ale, meki lao dare, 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 dare. Salah itu. Meki lao galunge, galung, galung, galung. Hai. Iya. Itu bahayana. Banyak perceraian terjadi itu karena wanita tidak bisa melayani suaminya dengan sempurna. Iya. Makanya itu ampai makkunrai janci, siapa yang wanita melayani suaminya dengan sempurna dan suaminya merasa ridho, itu sama dengan satu pahala umrah, kata Nabi. Iya, makanya dia rone maccaki, takabbi baineta makkeda meki lao umrah, sayang. Iya. Itu kuncinya. Iya, aja tasussai lakkaita. Dan hati-hati, Bu, magi na mega anak makalelleang makkokkoe. Karena dalam berhubungan itu banyak aturannya. Aja ta berhubungan ko pubai passuroang makkunraie, magai mabbali-bali tu bija-bijae kongka. Biasa itu ko makkabbi lakkainna, sayang, langsung makan, kakang ajo lakkakku, engka tu lampu de pernah mati, laca jendela, anu tu. Jangan melakukan hubungan narekko pubai passuroang, magai mega bicaranna wijae matu kongka surong. Yang kedua, jangan berhubungan ketika ngantuk. Iya ko cakkaruduki, metta tu nappa mabbicara anak. Sampai 5 tahun itu belum bisa bicara. Enang kana anak 5 tahun ni natoli makkedami, amma, appa, lanro cakkarudu iya tu. Ke mello. Iya, ajana. Makotiha. Iya. Makanya Nabi sunnahkan kita berwudu, karena wudu itu menghilangkan ngantuk. Apalagi kalau sudah bermimpi berhubungan, mannippiki berhubungan, kemudian berhubungan secara nyata, nah, de tantare dengan wudu, maka anaknya itu akan kena epilepsi, penyakit ayam. Dari situ sumbernya. Itu penelitian Bapak Profesor Doktor Doktor Dadang Hawarij dalam buku Psikoterapi Al-Quran. Itu sudah diatur oleh agama sedemikian rupa. Aja berhubungan ko maliwasa ko magai, pallasang anakmu. Mesola ko menjadi masalah to. Magai, nasaba matu anakmu tu itu lemah fisik. Iya, itu sudah diatur. Makanya kalau mau berhubungan, waktu yang paling bagus itu sesudah sholat duhur atau sebelum atau sesudah sholat subuh. Makanja ladde, itu ada hadisnya, Bu. Saya dapatkan hadisnya itu dalam kitab Tabaqat itu. Apa hadisnya? Ketika engkau ingin masuk ke dalam kamar ibu bapakmu di siang hari, maka ketuk pintunya. Itu isyarat. Itu pesannya gurutta Profesor Doktor Quraish Shihab kepada gurutta Profesor Doktor Arifuddin yang di Bone ketika dia pengantin baru, makkedana, "Ko mullei sesudah sholat duhur, anakmu akan cinta agama." Ya, ko engka tau berhubungan pura loro, monrinna loro atau yolona atau monrinna subuh, kemudian dia istrinya hamil, maka itu anaknya akan cinta agama. De tasuro tama pesantren, nalo pesantren, makotiha. Iya. Tapi ada yang paling bagus di kitabnya Imam Al-Ghazali, saya baca itu. Apa? Berhubungan pas selesai berbuka puasa di bulan Ramadan. Naseng itu buka arak. Iya. Ini yang banyak tidak tahu. Kenapa? Karena ini yang banyak tidak tahu, Pak. Di bulan Ramadan, setan itu sudah dirantai. Hanya nafsu. Kemudian yang kedua, kita belum pernah melakukan dosa setelah melakukan ibadah yang paling diridhoi oleh Allah. Kemudian yang ketiga, waktu itu paling mustajabah. Makanya jangan makan, tapi minum air putih, kemudian berhubungan. Iyatu ampai tomatoatta idi Ogie, melo pi tama ramalang nappa napabbotting anakna. Magai, karena dia mengejar ulama di situ. Aga naseng Imamul Ghazali, orang yang berhubungan di situ kemudian bisa menyebabkan istrinya hamil, anaknya itu bisa menjadi seorang ulama atau waliullah. Itu pesan Imamul Ghazali. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. نشهد ربنا أنك أنت الله لا إله إلا أنت. بعثت محمد رسولا بشيرا ونصيرا. قوله الفصل وحكم العدل وسنته الرشد Wa huwa bil mu'minina raufur rahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Khatamun Nabiyyin wal Mursalin. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Taha. Assalamu alaika Yasin. Assalatu wassalamu alaika bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya Sayyidi ya Rasulullah. Agisna sari'an bi izzatillah. Yang kami muliakan, kami takzimi dan kita doakan bersama Kakanda sahabat Haji Usman Marham SH MH beserta istri dan seluruh keluarga. Kita doakan semoga beliau senantiasa diberikan kesehatan, keberkahan hidup, dan senantiasa dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk memberi manfaat kepada kita dan kepada seluruh, terkhusus kepada masyarakat Kabupaten Pinrang. Yang kami muliakan Al-Mukarram Anre Gurutta Kiai Haji Bahri Waru SAG. Beliau adalah qari internasional. Baru kali ini saya ketemu dengan beliau. Alhamdulillah bisa bersilaturahmi. Yang kami muliakan seluruh anggota DPRD Kabupaten Pinrang yang sempat hadir dan juga terkhusus Bapak Ketua, salah satu orang tua kita, Bapak anggota DPRD yang saya KKN di Pinrang, beliau sudah jadi anggota dewan. Saya KKN di Lembang, alhamdulillah hari ini ketemu. Dan alhamdulillah orang saya kenal beliau karena wakaf Al-Quran, insya Allah. Jadi seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, para masyayikh, para asatiz dan asatizah, seluruh tamu undangan yang insya Allah kesemuanya semoga dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya pakai bahasa Bugis, Kanda. Iya. Peringatan Maulid. Jadi sebenarnya yang paling pas, paling benar kalau kita mau pakai istilah adalah peringatan Maulud Nabi. Jadi tania Maulid, tapi Maulud. Nasaba iyako Maulid, taunna. Aga senna, waktunya. Kalau Maulud itu orangnya. Jadi iyako makkedaki peringatan Maulid Nabi berarti diperingati waktu kelahirannya. Tapi kalau peringatan Maulud Nabi berarti yang diperingati orangnya, Nabitta sendiri. Tania wettu jajinna. Makanya masyarakat Bugis tidak mengenal Maulid, tapi Maulud. Itu ampai tomatoatta makkedami mammaulu, de nakkeda mammauli. Itu beda. Ini dulu yang harus saya luruskan. Maulid itu palingan satu bulan, di bulan Rabiul Awal. Tapi Maulud setiap tahun dan sepanjang tahun selama 12 bulan. Iya. Nasaba Nabitta melo toli ipatuo ri lalenna atuotungeng linota. Makanya Rasulullah itu ketika disalami tidak pakai kalimat alaikum, tapi pakai kalimat alaika. Itu mukhatab. Nasaba iyatu Nabitta dua, Pak Bu. Yang pertama adalah Nurun Muhammad, yang kedua adalah Muhammad. Ketika Nurun Muhammad berarti itu disebut Ahmad. Al-Quran menyebutkan, "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin." Telah datang dari Tuhanmu cahaya. Nurun, itulah menurut ulama tasawuf, nurun yang dimaksud di situ adalah Nurun Muhammad yang disebut dengan nama Ahmad. Jadi, ako makkedaki engkai pole napaturu Puang Allah Ta'ala cahaya, cahaya agero, itulah Nurun Muhammad. Kemudian, wa kitabun mubin, dan kitab yang menerangkan. Makanya Al-Quran, Taurat, Injil, Zabur itu belakangan. Pammulangi nurna Nabitta. Bahkan ada yang mengatakan, "Likulli syai'in min nurin Muhammad." Segala sesuatu itu bersumber polokki nurna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi nama dari nur ini disebut Ahmad. Salawatnya disebut salawat Jibril. Iya ko makkedai te salawat Nurun Muhammad, iya matotu naseng te salawat pammulang, iya mato naseng salawat Jibril. Magi niaseng salawat pammulang? Nasaba salawat ke nurnya Rasulullah. Magi niaseng salawat Jibril? Karena malaikat sebelum diciptakan jasadnya Rasulullah, massalawat memenni. Kang imonri, iyanatu nakkeda Nabitta, nabi pammulangngi ri hakikie, paccappurengngi ri laherangnge. Jaji Nabi Muhammad itu nabi pammulangngi ri hakikie, berarti nurnya. Iyanaro nasalawaki malaikae, aga salawatna? Sallallahu ala Muhammad. Makanya, iyako mabbarasanjiwi tauwe, kemudian kita mahalul qiyam, yang dibaca itu bukan Allahumma sholli, tapi yang kita baca adalah sallallahu ala Muhammad. Nasaba yang disalami adalah nurnya. Iya. Nama dari Nurun Muhammad ini disebut Ahmad. Iyana najabarkan tau panritaewe. Makkeda Ahmad itu memiliki huruf alif, ha, mim, dal. Berarti ada empat. Alif simbolnya makkedai berdiri, tettong. Ha, roko. Mim, sujud. Dal, duduk. Iya matotu naseng sempajang. Tettong, roko, sujud, sibawa tudang. Itu dari kalimat, dari kata Ahmad. Iya matoro Nurun Muhammad. Watakkaleta, makkeda iya mato. Aga maksudna? Iyaro watakkalewe kan empat unsur. Yang pertama dari api, yang kedua dari angin, yang ketiga dari tanah, yang keempat dari air. Makanya api sifatna tettong, makkedai alifu. Iyako angin ruku, makkedai ha. Kemudian tanah itu sujud, makkedai huruf mim. Kalau air itu duduk, mengatakan huruf dal. Unsur penciptaan empat, iya matotu nakkeda Ahmad. Tapi kalau watakkalewe, modelnya, kepala itu huruf mim, dada itu huruf ha, pinggul itu huruf mim, kaki itu huruf dal, maka tulisannya Muhammad. Jadi sempajangnge Ahmad, apoleangengnge Ahmad, tapi watakkalewe Muhammad. Maka yang mendirikan sholat dan memahami dirinya, maka dialah Muhammad pada hakikatnya. Artinya, itulah sebenarnya makkeda ipallebbangngi tajanna Nabitta di dalam kehidupan nyata. Iya matoro nak narampe kakanda sahabat bahwa sebenarnya kita ingin mengambil salah satu sifat yang dimiliki Rasulullah. Nasaba memang Nabitta adalah orang yang paling sempurna akhlaknya. Namagina Nabitta iperingati maulidna. Kenapa Rasulullah yang diperingati maulidnya? Namakamoega nabi. Banyak nabi dan rasul. Ada 25 nabi dan rasul. 24 nabi dan rasul selain Rasulullah. Na irisseng maneng mo tanggal lahirna. Kenapa Rasul yang diperingati? Ulama sudah mengumpul. Makkeda sininna nabie isappai, kega nabi kaminang mega decenna, namakura jana. Ternyata ada nabi yang dikumpulkan. Itulah yang masuk ulul azmi. Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Ibrahim, kemudian Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah nabi yang masuk dalam ulul azmi. Iyana nabiewe, ya, magi niaseng ulul azmi, nasaba sabbarai moloiwi umma'na ketika dia berdakwah. Dan paling sedikit kesalahannya. Tapi dari semua nabi ini, laisappasi kega cedde kesalahanna, kemudian banyak kebaikannya, dan paling pendek umurnya, maka ada dua nabi. Yang pertama Nabi Allah Isa alaihi salam. Yang kedua adalah Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ada dua nabi yang diperingati kelahirannya. Yang pertama Nabi Isa dengan Natal, yang kedua Nabi Muhammad dengan Maulid. Itu alasannya. Tapi Nabi Isa diperingati kelahirannya sampai hari ini karena dia tidak wafat. De namate. Karena Nabi Isa diangkat ke langit. Dia ada di langit kedua, karena langit pertama itu Nabi Adam. Makanya waktunna mammeraja Nabitta, naik ke langit kedua ketemu dengan Nabi Isa, yang kedua ketemu dengan Nabi Yahya. Dua manusia yang aneh. Nabi Isa lahir tanpa bapak, Nabi Yahya lahir dari ibu yang sudah menopause. No? Jadi sebenarnya kalau kita mau bicara rentetan pemimpin, kenapa Rasulullah pertama ketemu Nabi Adam? Ketika Isra Mi'raj, Nabi Adam itu dari surga diturunkan ke bumi. Narekko engka tau pura mancaji gubernur, nappa lao mancaji rakyat biasa, itulah orang yang harus ditenangkan kalbunya. Iyaro talaui bersilaturahmi. Ko pura mancaji bupati, na tappa paja mancaji bupati, pura mancaji kepala dinas, tappa lao mancaji guru biasa, itu orang jatuh dari tempat yang sangat tinggi, kemudian turun ke bawah. Maka orang seperti itu butuh dihibur hatinya. Dan bagaimana menghadapi situasi seperti itu? Maka Nabi belajar sama Nabi Adam. Nabi Adam kan dari surga dilempar ke bumi. Bagaimana menghadapi situasi itu? Kemudian naik ke langit kedua tadi. Makanya, iyaro Nabitta sempurna betul. Mampu menghadapi segala situasi. Kemudian Nabi sudah lihat, naita maneng Nabitta sininna pappedecengnge. Degaga Nabi pura maccenneri suruga sibawa neraka kecuali Rasulullah. Tidak ada. Dan tidak ada Nabi yang bisa sampai ke Sidratil Muntaha itu kecuali Rasulullah. Malaikat saja tidak bisa tembus ke situ. Maka semua informasi tentang kehidupan dunia, lettu cappa'na tutungeng linoe. Karena aga nasa Nabitta, Allah pernah menggulung, melipat bumi dan memperlihatkan kepadaku. Jadi biasa ilullung lino, naipitang Nabitta cappa'na kehidupannya. Makanya makkeda Nabitta, de nakama lino, narekko de nayasei jumlana makkunrai na iya roanewe. Dalam riwayat disebutkan 1 banding 40. Riwayat yang lain mengatakan 1 banding 50. Jadi 50 makkunrai, ciddi aroane. Iya. Ajana na tau uteppu, maga kira-kira batewe jagaiwi, narekko engka iti lai ciddi, na 40 iti bira, maga kira-kira bate jagaiwi. Iya, makkotoro rajinna ijagai makkunraie nanti di akhir zaman. Makanya makkedai Nabitta, tania aroanewe, makkunraie. Siapa yang bisa menjaga sholat fardunya, najagai toi puasa wajibna, najagaiwi syahwatnya, kemudian ridhonya suami, maka alena mani pittei kega pintunna suruga melo nola tama. Itu bukan laki-laki, tapi perempuan. Jadi, iya idi makkunraie, appa? Sempajang parellu, puasa wajib, syahwat, kemudian ridhonya suami. Iya ko tulleni pakanjaki eppaewe, makkeda Nabitta, iko mani pittei pintunna suruga kega melo mola tama. Iya ko engka janda berarti tellu mani. Ya kan dega lakkainna. Kan iya ko jelaskan, iya ko engka lakkaitta ridhonya suami, iya ko janda kan dega lakkainna. Makanya tinggal tiga. Sholat wajib, puasa wajib, kemudian syahwat. Kan lebih gampang, Pak. Tapi upasangi, tajagaini keluargata. Magi makkokko makkeda kita sebenarnya, makanya upasangi, makkeda tajagaiwi keluargata. Tapakanjaki bate tajagaiwi. Makkeda banyak perselingkuhan, Ustaz, banyak begini, nasaba memang tantangannya itu. Dari situlah Nabi sudah mengajarkan doa. Baca, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Itu yang diajarkan Rasulullah. Baca tujuh kali di waktu maghrib dan tujuh kali di waktu pagi. Magai, supaya keluarga, anak-anakmu, istri, dan hartamu, Allah yang menjaganya. Apa iya ku iko de mulle jagaiwi. Kita yang mau menjaga tidak mungkin. Tapi ku Puang Allah Ta'ala jagaiwi pasti. Karena Allah yang tidak pernah luput. Makanya tabaca ya, Bu. Tapalamo to? Tabaca. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala unruiye mappasanre. Aganna diriku, hartaku, dan keluargaku. Kan nalamanenni alewe, waramparang, nennia keluargaku. Ipodangi pada kepada Puang Allah Ta'ala, idi menitu Puang. Makanya pada mau iko to melo jokka, magi dibaca bismillahi tawakkaltu. Itu satu doa. Cuma kita kan sambung semua. Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyil azim. Padahal itu tiga doa. Bismillahi tawakkaltu, satu doa. Alallahi, satu doa. La haula wala quwata illa billah, satu doa. Tellu iya tu. Jadi ko makkedaki, "Bismillahi tawakkaltu," nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, unroi, mappanguju he. Alallahi, isarahkanni alewe lokko alena. Iyanatu nakata panrita, aja naiko mallaleng. La haula wala quwata illa billah. Makanya kita masuk dalam kapsul la ilaha, la haula wala quwata illa billah. Degaga elo ulle kecuali elo ullena Puang Allah Ta'ala. Kan tellu. Cuma kadang orang baca doa ini pasti sambung-sambung bammi. Bismillah tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwata illa billah. Apalagi ko pura sina guru natutu ingat nasi wali keke ki mausu, itu yang jadi masalah itu kan. Saya tidak permasalahkan itu. Iya. Karena napas kan memang ada tiga, Pak. Takkena nappasa e kan tellu. Nappasa jasadi yang keluar ketika kita tidur, kemudian yang kedua narekko ipalolangi tauwe, kemudian yang ketiga yang hakiki tidak bisa keluar dari tubuh. Itu yang tinggal dalam tulang ekor. Maka dari situ nanti dibangkitkan. Makanya dia itu minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Itu tidak pernah hancur. Karena di situ, iyanatu ampai tau matewe makkita, nangkalinga, dan bisa merekam. Kenapa? Karena masih ada ruh napas yang tinggal satu. Tapi aja nanti bahas ya, Pak. Nanti lari belok lagi kalau ke situ. Iya. Makanya kuncinya di situ juga, Pak. Doa itu penting. Nasaba kadega elo ulleta. Iya ko makkeda paddissengeng nasalama tau, degaga iya tu. Kene paddissengeng nasalama tau, denaga tau nabuang oli loka. Iya, seandainya ilmu yang menyelamatkan, denaga tau nabuang oli loka. Karena semua orang tahu bahwa kalau kulit pisang diinjak kita jatuh. Tapi magi natubuh mopa. Karena itu di luar dari kemampuan kita. Makanya semua harta itu bukan tania aja makkeda tau makkareso yale warampara tau macam melodo ya de. Makkeda Puang Allah Ta'ala, saya memberi rezeki kepada siapa yang aku kehendaki, bukan siapa yang berdoa, bukan siapa yang pintar bekerja, tidak. Jadi engka tu tau, Pak, de natamma SD tapi sogi. Engka tu tau lettu Amerika massikola S3 ekonomi na mancaji anak guru mi. Iya. Ya kene padonga pasogi te, Pak, de naga ustaz mamotoro maka pelalu tu mana ni ustaz e. Iya. Makkedasiki pale magala memang makkareso, iya ko gala mani makkareso nasogi te, Pak, de nagaga buru. Ko tu pelabuhangnge Parepare de naga kasi-asi. Sogi manenni. Nata dua karu werra nessanna lariat topa. Iya. Makkedasiki paramata atau makkedaki ulau. Maderri tama penra, Pak, engka pabbalu ulau tu maderri tama penra, tellu kopor ulaunna. Maderri to tama pasarappang. Kene ulau pasogi te maka pelalu tuni nama motoro CDI. Nasakki mi kawa kana leppo na motoro na den tak denna. Padahal tellu kopor ulaunna na wawa. Bukan. Makanya rezeki itu Allah yang tentukan dan Dia akan memberikan kepada siapa yang dikehendaki. Demi na cocok ko de to makkareso. Tannia galakna te makkareso na pole dalle. Tapi napoji Puang Allah Ta'ala tau makkareso nasaba magi turu pusatna tau makkareso passusu dosa. Iya. Na depa na to jaji ni pattentu dalle. Wasa makkedaki yang ditentukan ajal, ditentukan jodoh, ditentukan baik buruk, dan ditentukan rezeki. Na manessai pattentu tu dalle na to jaji. Engka topa malaika isuro bagi, de na mungkin salah bagi. Iya to metu ko tim sukses na maderri salah bagi. Iya. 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 Dan memang tim, Pak, yang tidak pernah kalah cuma tim sukses. Yang banyak bekerja itu. Makanya dalam kehidupan begitu, Pak. Ndak usah aja tapusingi. Majami ko de to makkareso, nasaba ko nalemma dalle Puang Allah Ta'ala. Magi Maryam, wettunna najajiang Nabi Isa di Baitul Lahmi, di Betlehem. Sanre yoko karomae. Nappa baru-baru melahirkan, kekurangan darah, madekkai na maliwaseng. Aga nasa Puang Allah Ta'ala, laisuroi rongkoi iyaro karomaero. Magi naisuro rongkoi, na makkunrai silalona mimmana. De nulle madodo nyawana, tau maliwaseng na tau madekka, matana nabua bawang na iyaro bua karomae Puang Allah Ta'ala napataddenna pada potasae. Magai, naisuro rongkoi. Kenapa? Allah de namelo Puang Allah Ta'ala pakkedalleki atanna narekko de namalalui proses. Jadi iyaro Maryam nasaba tau madodong, sanre bami ko pokkaromae nappa naggesokang lekke'na, we buang mattunrungeng karomae. Itu, i tania galakna, tania. Aja na galak ta makkeda magalak memang makkareso na pole dalle tania. Iya. Iya tu lino makkeda gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah, iya ko lino na aja mulellung ya, Pak, pede mulellung itu pede mabelai. Istilahnya gurutta pada ajojo itu, iya tu ajojo pede ilellung denru le dapi, pede lariki lari toi. Tapi aja gare talellungi jokka bawani tana maccio e. Makkiro. Makanya ko makanja ite urusanna, Pak, napakanjako ko padanna rupa tau. Kemudian doanya, salatnya dia jalan terus, insya Allah. Makkeda Puang Allah Ta'ala, urusi agamaku, naiya ngurusi linomu. Itulah maknanya, sebaik-baik manusia adalah yang paling banyak manfaatnya kepada sesama manusia. Apa iya tu waramparangnge, iya pa nappunnai, narekko deni appunnai. Selama tappunnai, berarti depa tappunnai itu. Tapahani kah? Iya waramparangnge, iya pa tu tappunnaiwi, ko de tappunnaiwi. Tapi iya selama tappunnai, berarti depa tu tappunnaiwi. Makkeda aga naseng ustaz e. Bettuangenna, selama idi mopa makkatenniwi, okko mopi idi monro, depa tappunnaiwi. Tapi iya ko dena tappunnaiwi, purai tabbageangeng, purai taleng tauwe, maka nappai tappunnai. Apa iya tu yappunnaie amanami, iyami niappunnai tongeng narekko purani yabbereng. Itu yang banyak orang tidak tahu. Dan orang masuk surga itu bukan karena hartanya banyak, tapi karena jasanya yang banyak. Magi nengka wanita WTS memberi minum kepada anjing yang kehausan, ijamin isi suruga karena jasanya, bukan karena hartanya. Itu aja kuncinya, Pak. Iya namanya kamu pappedecetta, napa ni tu teh, ko meki angga tau kanja, abessaki. Iya ko meki asa tau mateppa, asempajangi. Sisala itu. Iya ko engka passempajang makkeda we tau mateppa, de nakkeda tu tau kanja. Tapi iya ko mabessai teh makkeda we kanja patu yanu. Makanya ulama mengatakan, iya ko meko subuh isi pajjamu, abessa bawano, tadde maneng tu. Iya. Tapi iya ko passempajang itai na masekke, titai. Aga naseng te, "Passempajang bawang iya tu." Itu kare. Tisamessangi bawang, lasuna. Iya, lasuna, bawang. Magi lasuna, ita kare lasuna, Pak. Engka kaisana, degaga. Ilelle olina, oli mato, ilelle si oli, tengana ampu'na mani. Iyana riaseng bawang, degaga isana. Iya. Iya nengka makkeda Ustaz Bawang, ai. Kala ada jaya tu. Anggota dewan bawang, degaga. Majalah deh itu. Iya. Iya. Makanya beri manfaat. Dari situlah orang tua kita dulu mempelajari agama dan mengkomunikasikan dengan alam. Istilahnya bagaimana agama ini bisa diletakkan di alam sehingga semua yang nampak itu adalah pesan agama. Iya matoro naseng ma'rifatullah wa ma'rifatur rasul. Makanya ko mammaulu imalani batang utti, toloka, kemudian dia gantung telur. Karena itu maknanya degaga batang loka majjekko. Kan itu. Alempuko. Pada lempuna itu nakkeda, tetto batako nasaba lempu, mubessi kelli nasaba getteng, akkawaliko nasaba ada tongeng, musanre ri indo ambo tamappasileangeng, alai sipa'na wae, nalai mariawae namega akkegunanna lao padanna ripancaji. Itu makna itu, Pak. De tu ka batang loka majjekko, nalabbirangi poloi naiya majjekko. Makanya kada lempuko, cuma lempu e makkokko tellung rupa, engka lempu becci, engka lempu kandao, engka lempu bali basa. Itu. Kege asal lempu becci, engka tu lempu, Pak, mappangewapi napa malempu. Iya ko to mammakko nakalasiangngi. Iya tu becci ya sigettengi pi napa malempu, iya ko makkompengi majjekko. Lai demo pi napa kada iya kamu tajenni. Iya ko to mammakko nala bawang. Ah, iya. Lempu tim sukses ya tu. Yang kedua lempu kandao. Isensa kandao, mallempu nappalleko malempu, lagette igetta lokko pidi napala. Lempu pabbage iya tu. Biasa tawamu, tawamu, tawaku, tawana pabbage nala dua. Iya, kami te matu ya nang kedua na wiccang. Itu kuncinya. Kemudian, akita ki lako gare lokai we. Pisang itu, Pak, ya ko de nengka nabbuani tappa, pasti menre coli'na. Termasuk ini, depa napura mabbua nale tauwe. Makanya itu engka daunna menre cappa'na. Itu pesan, de namelo mate lokai narekko de gaga assele naparole. Itulah makna khairun nasi anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia adalah yang paling banyak manfaatnya kepada sesama. Itu kuncinya. Kemudian iya tu lokai ko mabbue agana yolo pita, jantunna tidak kelihatan buahnya. Bettuanna aga? Sininna anu melo mupammulai awali dari keikhlasan. Kemudian ya kuilelle itu lokai pada-pada lala sibai saliweng. Semakin dikupas kulitnya itu semakin bersih. Aga maknana? Bicarammu, pangkaukammu, ateka'mu, minasammu, atau atimmu, pappada-pada maneng. Aja naleammu pole ammu pogau. Okko yoloi, iye, sisenna madde tena iye. Iya makai kai. Nasaniga todo nasa insya Allah. Wah. Makana iya kongka ogi nakkeda ko de gaccau i, aja tamatappa. Napauni sitongenna tu ko makkeda de gaccau i, iya ko talengi 100 sabbu nangka malengi 200 sabbu nasangang gaccau i. Nah, itu. Itu. Iya. Iya. De to gaga ko de gaga, ko mero kamponna. Kemudian, kenapa kita gantung telur? Nasaba iya tu tello e kan simbol manusia itu. Tellu olina, putena, kemudian kuningnya. Manusia itu tubuhnya yang nampak oleh mata, kemudian hatinya dan pikirannya. Tellu. Engka tu tello reppa olina tapi makanja isana. Engka tu tau ko ite modele'na dega modele'na. Tapi iya kongka napau sungguh sangat lembut. Tapi engka to tu tello makanja olina tapi sigaru launna siba salakanna. Engka to tau makkuatu. Rapa songko'na maloi bida'na tapi dega beli bolana newa sicocok. Engka. Iya. Jadi iya kongka tello makanja olina na sigaru launna siba salakanna makkedai tello amporo. Jadi iya kongka tau rapa songko'na maloi bida'na na tuli mappangewa sibatta tau amporo iya tu. Iya. Itu kuncinya, Pak. Kemudian kenapa telur? Yaitu telur dega makanja di bunna. Tidak ada manusia yang sempurna utuh, pasti ada kekurangannya. Kemudian yaitu tello, kongka tello iti, tatillo ko manu e, narrangi manu e. Dia na berubah mancaji manu ko mabbebbui, tetap bebek. Tapi dia akan mengikuti induk ayam ketika dia menetas. Aga maknana, iya kongka anakmu melo mupadecengi, na dena makanja ku iko padecengi, bawai lokko pesantrengnge, masukkan ke kiai. Na alena marrangi ko pesantrengnge, maka nanti anakmu akan mengikuti akhlak kiai, bukan mengikuti akhlak orang tuanya. Makanya iyatu telloe paggattunna pake bambu, iyatu awo engka yaseng massalawong pawo. Massalawong pawo itu iyako awo itu ko dapurenna, iyako rebbungi marisaliweng, berarti 3 bulan akan datang angin kencang. Tapi iyako kui tengngana rebbung, alasanna iyako rebbungi saliweng sampai 3 bulan tidak ada angin kencang. Tapi kalau dia di tengah, tajengi, de nagenna 2 mpuleng tu nengka angin mausu. Makanya dia lindungi anaknya itu dia tumbuh di tengah. Iyanaro yaseng ad-dilalah dalam pandangan agama. Itu ilmunya orang dulu yang dipelajari karena dia jabarkan dalam kehidupan dunia. Engka haddesana Nabitta, ini yang dijabarkan sekarang, Pak. Dan banyak orang salahkan. Aga naseng Nabitta, de nasukku teppa'na siddie selleng, narekko de nayasei pappojinna lokko ria dibanding dengan yang lainnya. De nasukku teppa'na siddie selleng, narekko de nayasei pappojinna dibanding lokko ria, kata Nabi, dibanding yang lainnya. Maka hadis ini ditarik dalam kehidupan sehari-hari. Aga napigau tomatoatta, makkibbuai bola, meloi lette bola baru, de nonroi mabbenni bolana narekko de nabbarasanji. Kenapa? Takut kalau dia lebih cinta kepada rumahnya dibanding kepada Rasulullah. Maka dia buktikan dengan baca barasanji, kemudian dia tempati tidur. Melli oto baru, de naola iyatu otona narekko de nasuroi Pu Ima jolo mabbarasanji. Oto denni na Ima Tanre, isuro menre mallokko lekka'na mabbarasanji. Kenapa? Karena dia takut kalau dia lebih cinta kepada mobil dibanding kepada Rasulullah. Bahkan bottingi anakna, hari ini tidak botting, maka nanti malam pasti dia baca barasanji. Magai, de namelo narekko nagessai bainena sebelum dia bersalawat kepada Rasulullah. Itulah makna de nasukku teppa'na siddie selleng narekko de nayasei pappojinna lokko ria dibanding dengan yang lainnya. Cuma dimaknai dalam kehidupan, bukan hanya dihafal dengan lisan. Iyanatu ampai makkadaka, iya tau matoatta riolo, madodo sikolana tapi matanre pahanna. Iyopo anak monrie, matanre sikolana, madodongi pahangnge. Aga bedana? Iyako matanrei pahanna taena madodo sikolana, de namega bicaranna, tapi atinna sibettu kongka nillau. Tapi iyako matanrei sikolana taena madodo pahanna, sininna najamai taena pasala maneng. Makkua. Iya. Bangi te naseng asyhadu, naseng asyhadu, asyhadu, tapi de nalo massempajang. Ini yang banyak sekarang, Pak. Nah, agama itu kan tiga kajiannya, Pak. Kajian Islam itu hukum, kajian iman itu tauhid, kajian ihsan itu tasawuf. Kalau kajian Islam itu disebut tarekat. Kalau kajian iman itu disebut hakikat. Iyako kajian ihsan itu disebut ma'rifat. Magi niaseng tarekat, jalan, karena itu hukum. Pekko carana sempajangnge na essa, maga bate katabbere, maga bate werroko. Itu kajian Islam. Ulamanya disebut fuqaha, mazhabnya Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambal. Dimasuk ke dalam kajian iman, itu sudah tauhid, teologi namanya. Ulamanya disebut murabbi. Mazhabnya Mu'tazilah, Jabariyah, Qadariyah, Sunni, Syiah, Ahlus Sunnah wal Jamaah. Masuk lagi satu tingkat, kajian ihsan, ulamanya disebut mursyid, dari kata irsyad. Mazhabnya itulah masuk Akhlaki, Saktari, Khalwatiyah Samam, Khalwatiyah Yusufiyah. Makanya mesti, ya ko meloki khusyuk sempajatta, tanya ulama sufi. Kalau mau tahu sah tidaknya sholat, tanya ulama fikih. Kalau mau kenal siapa yang disembah, tanya ulama tauhid. Kan begitu coba. Pada mi dottoro, engka dottoro jantung, engka dottoro kuli. Ya ko lita malasa, laoki ko dottoro kuli aja to, ko dottoro jantung itu runtu itu. Kan begitu. Nah, banyak orang mau khusyuk sholatnya tapi belajar fikih. Onro to nako katabbere, Allahu Akbar. Ya, de nullei. Ndak bisa. Karena yang khusyuk itu kalbu. De to gaga koe. Mabbaca Fatihah ni tena tuli engka mupa silaga. Allahu Akbar. Iya. Kan banyak itu. Makanya kuncinya kan kalbu, Pak. Dan itu penting. Karena agama ini kalau satu saja salah, itu fatal. Kalau fikih salah, sholatnya tidak sah. Tapi kalau tauhidnya salah, bisa dia menyembah tidak, tapi tidak mengenal siapa yang dia sembah. Kalau tasawufnya habis, maka sholatnya hampa. Pasti itu. Maka tiga hal ini tidak boleh lepas, Pak. De nawedding. Aguruki tareka, aguruki tauhid, aguruki fikih. Supaya itu bisa connect. Nasaba kapang salah siddina manrasaki. Iyanatu namega tau, de nagguru fikih, magguru tasawuf. Sehingga mengatakan, cica cuku, cica cenga, najaji sempajanna. Nappa mega bicaranna, nasa iya ko massempajang ko na de misseng isana sempajangnge, isi makkadaro bami tu mubella linromu de gamu lolongeng. Makkeda gurutta kali Sidenreng ko engka tau makkada makkadaro tu mubella linromu de gamu lolongeng podangi makkada tania gapi palolongeng ko engka nabellang. Itu pesanna gurutta. Nappa makkada gurutta itimbang makkapai nak tanri timbang anu de, iya ko engka mujama engka itajang ko de gamu jama de ga itajang. Iya ko engka tau makkada makkadaro tu mubella linromu de gamu lolongeng tau de nasempajang itu sappami poli. Kan begitu. Makanya kunci dalam kehidupan, dan Nabi sudah nampakkan. Nasaba memang yang sholat adalah ruh dan juga jasad. Ah, makanya Nabi, Pak, magai, makia. Saya ingin kembali sedikit. Rasulullah aganna meta ciori. Kalau semua perilakunya Nabi mau diikuti, itu mustahil. Tapi dicari mana yang bisa kita ikuti. Gerakan-gerakannya Nabi bisa diikuti. Yaitu Nabitta ko jokkai, de nengka nangolo yase ulunna. Itu tunduk sebagai tanda ketawaduan. Dan itu seperti turun dari gunung. Jadi itu Nabitta ko jokkai pada ko turun pole bulu'e. Berarti de nengka apa tu to jokka boh. Nah, iya. Jadi itu tunduk sebagai tanda ketawaduan. Kemudian Nabi itu kalau balik, tidak pernah balik kepalanya begini, badannya tidak ikut. Jadi itu ko gilingi Nabitta siaccora watakkalena makkoe. Itu sebagai tanda penghargaan. Makanya Abbasa wa tawalla ketika Nabi berhadapan dengan Ummi Maktum, sahabatnya yang buta, kemudian Nabi, padahal tau buta kan? Ya, ku idi kan namo makkada giling makko de toni taka. Makanya Nabi membaleki itu nasaba ada pemuka Yahudi yang datang, yang baru kemudian Nabi menghadap ke situ, Nabi ditegur. Kenapa Nabi ditegur? Bukan karena Nabi salah, tapi Allah mengingatkan. Jadi teguran ke Rasulullah itu bukan karena kesalahan, tapi itu karena sebagai hukum. Nasaba pada ko makkada massempajang Nabitta, nallupaiwi sirakka wettunna massempajang loro, tellung rakammi, napura mabbere selleng, nappa tuda giling tuda Nabitta, nakkada sahabat, "Kurang memang ni ka sempajang loro?" Makkeda Nabitta, "Siaga memang onna?" Makkeda, "Tellumi." Makkeda Nabitta, "Malai sirakang." Magai, bikine de nengka nakkoro Nabitta, de nirissa kongka imam mallupai sempajanna sirakang. Ah, kadagi pigau na de nengka nacontohkangi Nabitta. Makanya kesalahan Nabi itu bukan kesalahan, tapi itulah hukum yang diterapkan oleh Allah. Engka to nengka Nabitta namatinro nawella meni esso nappa moto. Siba sahabat e, apa polei mallalengi mabela, nakkeda Nabitta macawe'ni masiang, macawe'ni subuh, aja'na to matinro. Engka sahabat makkeda, "De, atinroni ya Rasulullah, iya pajaga." Makkeda Nabitta, "De, matinro manakkamai nasa de, iya de to cakarudu, atinroni, iya pajaga." Sisenna iya tau jagaewe matinro topa. Sampai nawallang mani esso napeseddi Nabitta. Naite Muhammad, masianni engkani matanna se, iya ko nawallangi esso kata te pitu di sekitar jam 7. Makkeda Nabitta, "Kegani ro na melo matteddu?" Nakkeda, "Allah, matinro ka ya Rasulullah. De useddingi." Keda Nabitta, "Tu massempajang na." Artinya apa? Narekko engka tau matinro, na tette 7 mani noto, maka sholat subuh lah, nasaba nappa itu subuh. Untuk orang yang tidur, karena tidak ada hukum bagi orang yang tidur sampai dia bangun. Engkana tu napau tomatoatta riolo, nasa deko terlambat ko moto, aja mette-mette. Mulo massempajang, engka si salah paham. Nasa i purana mabbicara, de na itu massempajang, de nakko. Namo puraki manenna, yatteammi mette-mette, apa yako monro siki maccurita, pede terlambat ni. Tepani. Makkuiro. Maka jete gaga, Pak. De napa kadang disalahpahami. Pada ro makkeda de nawedding dipalao lisu wujue. Kan biasa makkoro. De nawedding makkeda okki ro masigi, okki bolana. Nakko melo ki buru e, ki jolo masigi. Nappa sibawa rewa, nasa de nawedding dipalao lisu wujue. Malao lisu matu mega matu tau mate. De nakkuaro makkedami Nabitta, usahakangi aja naiya mola ello, mola rewa ko mangantara janasa ko. Supaya mega millau doangengngi mega sabbinna. Jadi makkeda ciddi mi laleng, magampang, lalo kiri ko jo, nappa lalo kanan. Kalian mati to. Karena semua yang pernah diinjak itu akan bertasbih dan menjadi doa kelak di hari kemudian. Sama dengan tempat ini, Pak. Tasakamai makkeda mega pahalana ustaz e ko maccaramai. Lebih banyak pahalanya kakanda ini. Kenapa? Karena de'na mungkin maccarama, Kak, kalau bukan dia yang ngundang. Tidak mungkin juga saya, kita semua hadir kalau bukan beliau. Jadi pahalana tau mangkalinga ceramah, siba pahalana paccaramai, ipasipulung. Kemudian dia diberikan ke dia tanpa dikurangi pahala kita semua. Jaji nadoboloi Puang Allah Ta'ala. Makanya tu ampai sininna tau makkibua e deceng, malleppi-leppi tu pahalana. Makanya Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala. De nakkeda Nabitta nigi-nigi bangun siddi masigi, makkedami siapa yang membangun masjid, pasti laibangungang istana ko suruga. Jaji nengka tau, Pak, mabbangun masigi te nassumbang, namo semmemi nassumbang sisa, engka istanana tu ko suruga, engka hotelena. Namo de nassempajang. Namo de nassempajang. Na tania sempajang jaminanna, Pak, sumbangammi. Siapa maka Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala." Jelas hadisnya. Bukan salat itu. "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah." Na nigi-nigi tau bangun masigi okko lino, laibangungangngi istana ko suri monrinna Puang Allah Ta'ala. Jadi namo de nassempajang. Tatta engka bolana ko suruga, demi natama. Kan de nasalah. Kan makkedami Nabitta ibangungang, de nakkeda ipatamai. Makanya ko bangunki masigi, manessa engka hotel ko suruga. Tapi iya ko de tassempajang, de tatama, tapi engka. Kan begitu. Makanya itu digandeng, "Aqimis shalah wa atuz zakah." Selalu digandeng itu. Jadi magampang je, Pak, sitongenna. Na magampang mo jalurna, de na maraji ko agama itu, Pak. Yang penting meloki. Kan makkiro. Na iya tiasengnge sumbangan, makanya ko makkeda sadaka umum, iyami ko makkeda infak, wae. Orang parana tu. Iya ko makkeda sadaka umum, aja takkeda sengnge passidekka di madde, tabassumuka fi akhika laka sadaka. Micawa-cawa cabberu lao padatta rupa tau passidekka. Iya, tapi de nakkeda Nabitta icawa-cawai tauwe, de. Makkedami micawa-cawa. Makanya engka tu biasa tau makkeda, "Weh, bessa panakna yanu," makkeda aga naleko kada de, micawa-cawa ko tu siruntu, mabessa tu. Iyaro yaseng mabessa. Makanya itu dalam agama, passidekka nacciorie, timu mattamussu. Nacecca tu kami. Ya, lupa bicara ogi ni. Sedekah yang diikuti perkataan yang tidak bagus. Iya, tasakamai makkeda engka gunana. Saya itu pengagum Rasulullah, Pak Bu, istilahnya dalam hadis-hadis. Saya pernah baca kitab ensiklopedia hadis Nabi, itu kurang lebih 600.000 hadis Nabi. Saya sampai menandai hadis-hadis khusus itu. Saya mengatakan, ya memang toko tamaki neraka, macilaka tongangi. Iya, Nabi itu punya permintaan 22, cuma satu yang tidak dikabulkan. 22 permintaan. Aga permintaan Nabitta? Epo, paponcoki umuru'na ummakku. Aja napada umat yang lalu sampai 300, 1000 tahun umurnya. Untuk umatku, likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in. Hadis saya. Makkeda Nabitta, ya umatku ya antara 60 70 na. Magai, makkeda Nabitta, mitauka ko madosai Puang na metta ladde isessa. Ya ko engka umma'na Nabitta paboto, ya ko 70 taung umuru'na paling matanre kan 50 taung boto. Tapi ya ko padatu taung umuru'na paboto, na minimal tu 300 taung boto e. Makkiro. Iya nengka tau cinampa tuo, cedde'mi hisabna iya tu. Iyana to ana metta tuo sipanrasa-rasai. Dengar, berzina satu kali kata Nabi 80 tahun dicelupkan dalam api neraka. Akaciceng. Makanya ko tuo cinampa mi kadde na metta. Makkiro. Sama ji pejabat, iya nengka anggota dewan nala tellu periode metta iparessa iya tu. Ken metta iparessa. Iya. Iya ko engka camat tellumpuleng mi majjaba, de na metta iparessa. Iya nalai 5 taung masessa-sessa iya tu. Begitu juga kehidupan, iya na cinampa mo tuo, de na metta iparessa. Itulah yang diminta oleh Nabi. Namo makkibua dosa, de to namega dosana. Kemudian nanti di alam kubur tidak lama. Kemudian juga nanti kelak di yaumil hisab, tidak lama dihisab. Kemudian yang kedua permintaan, nasaba maponco umuru'na ummakku Puang, willau tulungi, tapalleppi-leppireng decenna. Tapi iyako dosa napigau cidina, iya patoki Puang, narekko de natoba, iyako toba tapancaji decengi. Itu rahmat betul itu. Iya nakapa na korupsi tauwe, Pak. Pak, makkedai Nabitta, iyako ciddi paggennekeng 10, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Itu ayat. Iyako pigau ciddi deceng napaggenna Puang Allah Taala 10. Iyako passidekka, "Masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Bisa 1 sampai 100. Makanya itu diambil analogi itu padi. Iyatu asewe ka ciddi mi pano, ciddi mi butir padi. Menre mancaji sibatang. Dari satu batang itu kemudian berbuah dan bertangkai. Dari tangkainya bisa sampai 100. Itu akkalebarakang. Meka kapa paggalung okko? Aja lalo taddareke di paggalung. De tasukkuru tu ko maddareke. Maka ka paggalung nasa cedde mi duppa. Maka da kasi aga memang je mupano, nasa tellu pante, kada sia muduppa. Kada 10 karung, na maka tu ka muduppa. Maje maka dareke. Iya. Tellu pante napano napa 10 karung naduppa nasa cedde mi duppa. Maka mo sa cedde na tellu karung tu, 10 tu karung muduppa. Iya kene sibalikanna, 10 karung mupano tellu pante mi muduppa, dareke no. Begitu. Mana mai gare? Kan begitu, Pak. Makanya sebenarnya agama itu sudah memberikan contoh. Napa nih, Pak? Iya ko agamana Puang Allah Taala harus aja tamaselo. Makanya itu biasa poda tau makkeda de, magi de tassempajang. Alasanna tidak mereppai, awwe. Magi de tassempajang, oi kabo galungnge. Magi de tassempajang, mereppai mabbalu. Kakak, sigilingengngi je kapang. Masa gara-gara dalle isappa nappa yallupai pangotoro dalle? Nama-nama gare? Jangan lupakan yang memberi rezeki gara-gara massappa dalle. Ya ko massempajangi kan bertemu, berkomunikasi dengan yang memberi rezeki. Masa gara-gara loki massappa dalle nappa yallupai malengi dalle? Sigilingengngi kapang. Gare? Makanya tidak ada alasan itu maka gara-gara mareppai massappa dalle pa de nassempajang. Iyami naipalaba, narekko makkeda maliwasengngi, na wettu sempajang, anre jolo. De nakkeda ipalo yolo i anrewe, de, anreki, nasaba magai, de tulle husu ko maliwasengngi. Makkiro. Atau engka tau malasa mi operasi, akkeda purai na silalona purai sesse, purai nasesse dottoro'e natappa batawe, aja lalo takkeda tolo jo massempajang, manrasa itu tauwe. Itu kemanusiaan. Jadi aja, selesaikan itu. Iyo poko makkeda massappa dalle ni hade, salaiwi, na pura natoro Puang Allah Taala. Makanya Imam Malik sebagai mantan Syafi'i kan mappangewang. Makkeda Imam Malik, iyatu dalle e, de ni sappa ko dalle. Aja na musappai, nasaba pura napattentu Puang Allah Taala, engka topa malaikat isuro bagi, na de tette ni tabolamu. De nasala alama. Makkeda Imam Syafi'i, de, iyana de ni sappa, de ni lolongan nasa de, aja musappai, pako makkeda ko musappai nappa muruntu, berarti galakmu massappa musogi. Makkeda Imam Malik, de, makkeda Imam Syafi'i, hade, mesti sappa, apa manu-manu ena, dongi ena, iya ko de nasu pole seranna, mate maliwasengngi. Mappangewang lettu subuh, mangingngi mappangewang, ele matinro. Pura massempajang subuh, monro Imam Malik ko masigi massikkiri-sikkiri, massu Imam Syafi'i jokka-jokka, naruntu te mappaneng anggoro, leppa baliwi. Selesai napaneng anggoro, naeleng anggoro sikaranjeng, aga nasi Imam Syafi'i, magani tenna cocok ka. Imam Malik monro masigi de katawana. Iya massu ka jokka makkareso ka, engka tawaku anggoro. Nalero anggoro na buktikan, maka meka buktikan, meka podangi Imam Malik, nabawa lao bolana Imam Malik, napalenna nasengka anggoro manre. Nanre Imam Malik, pura nanre tappa makkeda Imam Malik, "Alhamdulillah, pura kumonna massempajang subuh macinna ladde manre anggoro, millau doanga engka pole de to wakkareso." Mapeddi ulu Imam Syafi'i nasa iya di. Coba, itu kuncinya, Pak. Dan itu benar. Makanya rezeki itu jalurnya banyak. Aja takkeda makkareso pa tauwe de. Iya, makanya engka dalle pole nasaba malasa. Iya, ko engka tau malasa jamo to mace makkeda magani jeppong tuli malasa ka de. Aja kamma dalle tamelo talolongeng tamalasa. Apa engka tu tau malasa mani nappa engka bali bolana bawang kulkas siba biskui. Iya, dalle mana munya tu. Iya. Aja mo takkeda aja naulolongeng dalle ko dalle lasa mi de. Tidak, makkotia lalenna. Makanya Nabi mengatakan, "As-sadaqatu tadfa'ul bala," yaitu passidekkai natola abala. Iya, magi napolo laharna otoe, magi napolo hasna otoe. Nasaba engka dallena tau bengkele e melo nala. Magi na toli maloli sulo dottore, mapeddi nutuna, mapeddi docilinna, cia di matinro matanna, makkamaja, makkamaja, cia paja lasanna. Magi dallena dottoro e melo nala. Ka makkiro, nasaba Allah cuma titip ke kita, engka tawana tauwe, mesti massui. Jaji passu memang selalu mancaji lasa. Makanya itu zakat disebut membersihkan. Ye ko engka gaga lega na mapaccing monroe berarti carepa. Makanya itu sakka sitongenna carepa. Carepana waramparangnge. Makanya ko leggai carepana, namona tunu api te de to nanre api. Apa roppoe mi tu nanre api. Makanya Nabi Ibrahim laitunu 40 essona 40 wenninna de nanre api. 40 essona 40 wenninna okki lalenna api, de nanre api. Nasaba sipa'na mi api mattunu, naleggai Puang Allah Ta'ala, nasuroi macekke. Iya, de gaga, Pak, namo anrewe tu, sipa'na tomi tu mappalasa, iya ko naleggai Puang Allah Ta'ala, namo aga tanre de namarigaga, iyanatu nakkeda te, alai pabbura. Iya. Yupu idi nappai rita, kolesterol iya, takanang iya. De. Nappai nita ulu bembe, mapeddi ni alonna. De pananrei. Itulah kehidupan, Pak. Makanya dari situ aja. Siaga ni menne. De to jumi pajaiwi makkada masiaga ni menne. Makanya cari, cari dalam kehidupan ini supaya kita bisa memberi manfaat. Nasaba iyamitu narampe tauwe. Iya ko makkeda te malampe, malampe umuru'na, iyamitu. Iya. Pa acilakappa tu idi ko de narampe madecengi tauwe. Nappa ni aja na tauwe tarennuang. Tapassadiang memang bokong aleta sebelum mateki. Aja na tauwe tatajang. Makkeda to matotta riolo, wija-wijammu murennuang buta ciwaliko. Tau laingnge murennuang buta rapakko. Manessa, Pak. Aja na to mabela makkutana, idi nangkai hadere koe. Matewe ambo'na, matewe indo'na, matewe nenena. Akkasiagai lao tasiaraiki buru'na tau matoatta matewe dalam 1 tahun. Idi nangkai hadere koe. Akkasiagai lao massiara kuburu sitaung. Palingang akkadua, iya mina genna katellu ko pura mappabotting, mappabotting parue mena bawa. Iya ko akkadua mi tasiaraiki buru'na tau matoatta sitaung. Iya manessa idi mappahangi agama makkokkoe, magapa anakta matu ko to mate. Iyanatu nakkeda, iya ko wija-wijammu murennuang buta ciwaliko. Itu kuncinya. De tulle, Pak. Makkedaki nanu, de gaga iya tu, makkeda ngaramo ka, de gaga. Bikin tissengi maga sijakna nallupaiki te ko to mate, maka de gaga tau tajampangi. Bagaimana cepatnya kita dilupakan ketika kita wafat. Na de gaga tau melo taru baine, maka napoji ka baine ku de gaga iya tu. Iya mi ko tutu napoji ke ko to mate de gaga, de gaga tau melo pabbenni lakkainna patampenni ko bolana. Paling siwenni nasalemmai, nakabongiki ko de mulemmai. Tarimo tu jolo, ih, mati tongenni bapakna, ya ko kenna siulo, 1 bulan yang lalu, ye. Ya nangka naduda yawa makkeda, sabarki nasaba makasi, ye. Enyo. Makko. Idi makkunrai ya makko to aja takkeda napuji moka lakkaikku maga de, ada masanya. Ya ko mate itu cepat akan dilupakan. Pasti berlalu. Iya, aja takkeda makanya natu pasipulung ulawa, ulawa gangka sikku mappamulo ko lettu sikkuna. Ite pede maneng kali monri banre kali ko katoni ko matama-tama. Iya. Toko emas berjalan. Tapi de gaga to penra makkoro de gaga. Lawi botting jokka tuli napakkuani limanna. Kada kega tole boji nasu majalla lagi ko lupa-lupa apa ulawanna mena pita. Masa ki ko mate, bene munrimi malai. Kenri melo lo na tania alena malai ko mate. Iya. Pasti, Pak. Na de gaga to bawa ulawanna gangka lo ko kiburue de gaga. Makkeda masa de nabbaine lakkaikku de gaga iya tutuki lagi memang baine apalagi ko mate. Nama-nama gare. Sadari itu, Bapak. Alalangangnya kan mabela mopi. Karena alam kubur itu bukan alam akhirat. Semua ulama sepakat, alam akhirat itu al yauma la yanfa'ul malu wal banun. Nanti alam akhirat, harta dengan anak tidak ada gunanya. Tapi selama alam kubur, itu masih bisa. Karena alam akhirat itu baru muncul ketika sudah terjadi kiamat. Alam kubur disebut alam barzah, itu alam antara yang ada tirainya, bisa tembus ke dunia dan juga bisa ke alam akhirat. Dan di situ pahala masih jalan. Padai HP we ko le nonaktifkangi, itu SMS masih masuk, WA masuk. Nanti ketika diaktifkan, baru muncul semua. Makko matitu paddoangengnge lokko to matewe dan kiriman pahala. Tapi berharap lai kiringangi pahala ko wija-wijatta, lai kiringangi paddoangeng ko anakta, belum tentu. Tuo lagi wija-wijae, ikiring lao Juppandang makkuliah, iyami natalipong ko cappu idina. Iya. Ikiring lao Jakarta makkuliah, iyami natalipong ko cappu idina. Mak, cappu idiku. Tapi kiringanga. Ya ko lettu kirimangnge, de natalipong, ma SMS mani, lettu ni kirimatta. De nengka nappamago, Pak, madisi-disi moki ga tu, purani ga manre, maga tu, tidak pernah. Tuoki iye, apalagi ko to mate. Mesti. Kadang ini tidak disadari, Bapak Ibu sekalian. Nah, de tatuo batu, pasti kita akan mati. Itu kuncinya, makanya tapassadia aleta. Mesti engka bokong ibawa napa to mate. Ya ko engka waramparatta aja ni di mana mappunnai, Pak, kui di mebawi de nalettu, talengi tauwe nalena bawangi. Saya ingin kasih tahu satu amalan, Pak Bu. Nasaba iya tu amalan yang paling banyak itu memberikan keselamatan, yang bisa menutup murka Allah itu adalah sedekah. Dan itu hadis Nabi. Degaga amalan yang bisa meredam murka Allah kecuali sedekah. Nasaba mage, iya ko haji amalan pribadi, iya ko umrah amalan pribadi, puasa amalan pribadi, salat untuk kita, bukan untuk orang lain. Tapi kalau sedekah itu untuk orang lain. Makanya sampai hari ini, Pak, saya tidak sepakat dengan orang yang berbolak-balik naik umrah sampai tiga kali dalam satu tahun. Saya tidak sepakat. Menre akkatellu umrah sitaung, tapi engkai silessurenna de gaga modala'na, engkai silessurenna de namakanja kehidupanna, bahkan tetangganya mungkin tidak makan, tapi dia dengan enaknya berbolak-balik naik umrah. Saya tidak sepakat. Ibadah umrah itu adalah ibadah sunnah, walaupun pahalanya besar, tapi jangan sampai kita terlena dengan ibadah pribadi, kemudian melupakan ibadah sosial. Itu penting, Pak. Kemudian kenapa saya melarang orang jangan sering-sering ke sana dulu untuk umrah? Kenapa? Ibadah sakral itu ketika dilakukan berulang, hilang sakralnya. Hilang. De tu napada tau pertama pergi umrah sibawa akkalimani lao umrah. Tidak mungkin sama nikmatnya. Tidak mungkin. Tapi semua orang akan rindu ke sana karena doanya Nabi Ibrahim. Walengi contoh. Kenapa sholat Idul Fitri dengan Idul Adha penno lapangannya? Penno masigi. Karena dia cuma sekali satu tahun. Iya kene minggu-minggu malleppa tau enak lo bama to masigi. Namo katabbereki kagora-gora de to nalao. Iya. Seandainya sholat Jumat hanya dikerjakan sekali satu tahun, penno mato lapangannya. Cuma dia dikerjakan setiap minggu, makanya orang berbolak-balik kemudian mulai malas. Tapi Idul Fitri, Idul Adha, ko malleppa ite, namo tau de napuasa gato layolo tudang riolo, maka raja katabberekna, Allahu Akbar, padahal de napuasa. Iya, kenapa? Karena dia ibadah sakral yang hanya dilakukan sekali dalam satu tahun. Pasti makkeda, "Oh iya, ko dena tollo malleppa, iya dalle idapi mopa ga tau peama malleppa." Karena itulah yang menggerakkan. Iya, poko juma naseng kamu juma peamang. Samanna pura majjanci la kalamau. Karena de topa wala ko de nadapi juma. Ini kan jadi masalah. Makanya saya mengatakan, orang yang berbolak-balik, saya tidak iri, tidak apa, tapi saya mengatakan, mestinya sekali satu tahun kau berangkat, yang dua ini kau sisihkan, sedekahkan untuk orang-orang yang tidak mampu, maka pahalanya terus akan berjalan sampai kau wafat pun masih kau dapat. Ini riaseng ibadah sosial. Itulah orang yang banyak manfaatnya kepada sesama manusia. Tisaga sejarahnya, Pak, sering disampaikan ustaz dan para dai. Engka tau de nenre Makkah, tapi alena mi tarima hajinna. 70.000 orang menunaikan ibadah haji, cuma satu yang diterima hajinya. Mana? Ternyata yang tidak berangkat haji. Aga jamanna? Passamer sepatu si bapak jai sepatu. Nappai napammulai jama-jamanna naniaka memang melo menre Makkah. Kameka pasipulung iya pole akku matu dalleku enrekangi Makkah. Dia kumpul, dia kumpul. Pas genna nenrekang Makkah dina, melo lo story. Kemudian dia mendapati tetangganya mengambil bangkai ayam di tempat sampah. Naruntui bali bolana mala manu mate. Namparangi makkeda, "Manengka mala iya tu?" Nakkeda bali bolana, "Aja namujampangi ka. Halala untuk iya, harang untuk iko." Ternyata karena anaknya kelaparan di rumah, mati kalau tidak dia makan itu. Makanya iyaro nala kasi nanasuangengi anakna. Dia menangis gara-gara itu, maka de toga gunana iya wenrekang Makkah nangke bali bolaku manre anre harang. Kemudian itulah yang dia kasih untuk berikan makanan ke anak-anaknya. Iya na tau itarima hajinna tapi de nenre Makkah. Itu hati-hati, Pak. Kenapa? Karena itu ibadah sosial. Makanya kehidupan kita ini, ko passidekka, Pak, passidekka ko tullei, matingkat-tingkat, lima tingkat tu passidekka. Nomoro siddi, iteppu asengnge. To? Itu yang paling rendah. Tepposengngi, "Oh, Aji anu, 1 juta. 1 juta." Wah, kalau ria, kalau ria, itu tidak akan dia dapatkan pahalanya. Tapi bisa dia dapat pahala. Jadi, iyatu tau massumbangnge ko riai, de nalolongeng pahala passidekka. Tapi wedding lolongeng appalang, aga? Narekko mario iyaro tau sidekkai, apa makkeda Nabitta, alengngi appalang tau engkae porio rennui ummakku. Nah, makanya ko riaki massidekka, engka mopa pahalata. Taniami pahala passidekka, pahala aga? Pahala menggembirakan orang lain. Iyanatu ampai nasuroki, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Aja muabbereng gaga ko de namakanja. Gitu. Apa iya ko masala-salai muabbereng itu, mesa de namasennang atinna. Iyo puku mualengngi namanyameng pappeneddinna, namo riya ko tette engka to mulolongeng, taniami pahala sedekah, pahala menggembirakan orang. Nah, iyaro sisala appalanna. Kemudian yang kedua, makkeda Nabitta, yang menerima sedekah berdoa, jangan yang memberi. Makanya ko massidekkaki, aja na idi millau doang, tasuroi tau mattarima millau doang. Apa iya ko riaki, de nitarima paddoangengnge. Cuma tau mattarima tidak mungkin riak. Makanya dia disuruh berdoa. Kalau orang tidak riak berdoa, insya Allah sedekahnya diterima. Itu batena Nabitta jagaiwi pahalai supaya tidak sia-sia. Nah, kemudian sedekah tingkatan yang kedua, ya ko lalui cellengangnge, aja titai dita makkeda disiaga. Akka pajabawani, tarampui silampa dua lampa tapatama ko cellengangnge. Itu hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi atakku malenga de nabilangenga nalengae, de to bilangengi uparewakengnge. Cuma biasa idi mallau lisu lima, ikut kettengi di 100 sorompe pertama. Sampai kami nama denni. Iya. Kemudian di atasnya itu engka mopa, aga. Iya ko engka tau millau sumbangan, iya lengi goncing onro addi. Alena pallo malangi alena. Mammula ni mapeddi ulu. Nappai tingkat katellu. Biasa ki massumbang makkoro. Engka tau millau sumbangan kada ya tabe, engka goncing onro addi ko lo ditala. Rajin ya. Kemudian yang paling tinggi ada hadis Nabi. Engka tau matu okko suri monri. Naseng Nabitta, engka tau matu okko suri monri, de nalettu okko padang mahsyar. Nappai mallaleng lokko padang mahsyar, naijempu okko malaika'e, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la. Jadi aja takkeda lai hisab, aja takkeda syafaat, aja takkeda titian siratal mustaqim, de nolai jembatangnge siratal mustaqim. De to nasipulung okko padang mahsyar. Apa nappai mallaleng Nabitta naseng lao padang mahsyar, nappai nakkeda Nabitta, nappai mallaleng lokko padang mahsyar, ijempu memang ni okko malaika'e, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la, tempat yang sangat tinggi. Kega iyaro naseng Nabitta, tau massidakkae, de nissengngi makkeda niga nasidakkai, dan tau isidakkaiye, de to nissengngi makkeda niga sidakkaiwi. Itu hadis. Makkeda pekko carana, Pak Ustaz? Magampang. Makkega pesantren okko Penrang, mega pesantren okko Sidrap, okko Barru makkega, di Makassar banyak, di Sulbar banyak. Tasappa banni nomoro pembina, nomoro pimpinanna ko engka tisseng, tatalipongi, tabe Pak Kiai, tabe Ustaz, engkaga anana okko tu kurang mampu massikola, engkaga anak yatim okko tu, engkaga pakkere okko tu massikola, ko makkeda engka, ye tabe Ustaz siaga pakkamajana siuleng, makkeda 500 sebbu, e tabe, aja natapodangnga asenna, aja to tapasiruntuka taunna, aja tatapodangngi ero nanae makkeda iya bantui, iya pawajarangngi di sikolana setiap bulan. Iyanaro yaseng tau massidakkai de nissengngi makkeda niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkaiwi. Maka orang seperti itu de nipalete rasa Nabitta, nappai mallaleng naijempu. Itu kuncinya. Iyaro nanae matu ko temmai massikola, de nirisseng makkeda siruntuki, de nirisseng makkeda di pura bantui. De to nissengngi nanae makkeda iya biasa wajarangnga di sikolaku. Itulah amal rahasia. Dan kunci amal seperti ini bisa dipakai untuk bertawassul. Engka lasa poleki nangka tanga dottoroe, assempajang sunna dua rakang, nappa tillau. Engka amalakku makkokkopongnge, degaga uharapka kecuali pammaseta. Talengnga barakka'na iya pong ibadaku e, tapaleppaka pole ko lasae. Iyanaro yaseng bertawassul dengan amal soleh. Itu jarang orang pakai, Pak Bu. Ya ko tulle mulai iyaro, itu luar biasa. Iyo poko iya tu ipasipulung anak yatingnge nappa la yaleng ampello, nappa la ipoto, ai, ibalender mopa iya tu. Siladda mopa mallalo. Itu tidak langsung. Itu kuncinya. Weh, sijanni sitengnga kanda. Iya. Terakhir. Aja nana mega ladda sipa'na Nabitta Ta'ala. Ciddi bawa sipa'na Nabitta Ta'ala. Ama kampongnge. De gaga najama polisi, namo tentara monro tomani matinro, namo jassa de to naga jamanna. Aga, aja tasussaiwi padatta rupa tau. Iyaro bawang. Iyaro bawang. Mancaji imangi, aja tasussai jamaata, maka lampe bacana tinri nutuna tena tuli engka mopa lago. Iya. Makkiro. Iya, bali bola aja tasussai bali bolata, lakkai aja tasussai baineta, isuro-isuro nappa de nele di balanca. Pa engka tu lasanna makkunraie, namo genna dina napake mabbalanca, yalengngi di pakkamajana sikolana anakna, yako dega saldona de natennang atinna. Itu lasanna makkunraie. Iya. Di pakkamaja sikola 3 juta, engka di balanca 2 juta. Purani taleng, de mopa tu natennang. Ya pokok makkeda engka ditataroi di 5 juta, nappai tennang atinna tu. Makkotiha makkunraie. Makko aga, Bu? Makko, aja natassakka nawisseng. Iya, itulah wanita. Harus ada yang dia pegang nappa tennang atinna. Makanya beneta aja tasussaiwi, Pak. Ini bainewe aja to tasussai lakkaita, maka bini lakkaita de mopa dijampangi. Tuli makkedami aga, aga, aga. Nengka tu bahayana roanewe, Pak, ko menre syahwatna, de na normal otakna. Iya, de meto na normal otakna. Kenapa banyak laki-laki yang rusak? Biar kiai, banyak dirusak oleh perempuan. Kenapa? Karena tidak normal memang, Pak. Makanya ko engka ni lao na de ni ale, meki lao dare, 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 dare. Salah itu. Meki lao galunge, galung, galung, galung. Hai. Iya. Itu bahayana. Banyak perceraian terjadi itu karena wanita tidak bisa melayani suaminya dengan sempurna. Iya, makanya itu ampai makkunrai janci, siapa yang wanita melayani suaminya dengan sempurna dan suaminya merasa ridho, itu sama dengan satu pahala umrah, kata Nabi. Iya, makanya di arone maccaki, takabbi baineta makkeda meki lao umrah, sayang. Iya. Itu kuncinya. Iya, aja tasussai lakkaita. Dan hati-hati, Bu, magi na mega anak makalelleang makkokkoe. Karena dalam berhubungan itu banyak aturannya. Aja taberhubungan ko pubai passuroang makkunrai, magai mabbali-bali tu bija-bijai kongka. Biasa itu ko makkabbi lakkainna, sayang, langsung makan, kakang ajo lakkakku, engka tu lampu de pernah mate, laca jendela, anu tu. Jangan melakukan hubungan narekko pubai passuroang, magai mega bicaranna wijai matu kongka surong. Yang kedua, jangan berhubungan ketika ngantuk. Iya ko cakkaruduki, metta tu nappa mabbicara anak. Sampai 5 tahun itu belum bisa bicara. Enang kanana 5 tahun ni natoli makkedami, amma, appa, lanro cakkarudu iya tu. Ke mello. Iya. Aja na. Makkotiha. Iya. Makanya Nabi sunnahkan kita berwudu. Karena wudu itu menghilangkan ngantuk. Apalagi kalau sudah bermimpi berhubungan, mannippiki berhubungan, kemudian berhubungan secara nyata, nah, de tantare dengan wudu, maka anaknya itu akan kena epilepsi, penyakit ayam. Dari situ sumbernya. Itu penelitian Bapak Profesor Doktor Doktor Dadang Hawarij dalam buku Psikoterapi Al-Quran. Itu sudah diatur oleh agama sedemikian rupa. Aja berhubungan ko maliwasa ko magai, pallasang anakmu. Masola ko menjadi masalah to. Magai, nasaba matu anakmu tu itu lemah fisik. Iya, itu sudah diatur. Makanya kalau mau berhubungan, waktu yang paling bagus itu sesudah sholat duhur atau sebelum atau sesudah sholat subuh. Makanja ladde, itu ada hadisnya, Bu. Saya dapatkan hadisnya itu dalam kitab Tabaqat itu. Apa hadisnya? Ketika engkau ingin masuk ke dalam kamar ibu bapakmu di siang hari, maka ketuk pintunya. Itu isyarat. Itu pesannya gurutta Profesor Doktor Quraish Shihab kepada gurutta Profesor Doktor Arifuddin yang di Bone ketika dia pengantin baru, makkedana, "Ko mullei sesudah sholat duhur, anakmu akan cinta agama." Ya, ko engka tau berhubungan pura loro, monrinna loro atau yolona atau monrinna subuh, kemudian dia istrinya hamil, maka itu anaknya akan cinta agama. De tasuro tama pesantren, nalo pesantren, makkotiha. Iya. Tapi ada yang paling bagus di kitabnya Imam Al-Ghazali, saya baca itu. Apa? Berhubungan pas selesai berbuka puasa di bulan Ramadan. Naseng itu buka arak. Iya. Ini yang banyak tidak tahu. Kenapa? Karena ini yang banyak tidak tahu, Pak. Di bulan Ramadan, setan itu sudah dirantai. Hanya nafsu. Kemudian yang kedua, kita belum pernah melakukan dosa setelah melakukan ibadah yang paling diridhoi oleh Allah. Kemudian yang ketiga, waktu itu paling mustajabah. Makanya jangan makan, tapi minum air putih, kemudian berhubungan. Iyatu ampai tomatoatta idi Ogie, melo pi tama ramalang nappa napabbotting anakna. Magai, karena dia mengejar ulama di situ. Aga naseng Imamul Ghazali, orang yang berhubungan di situ kemudian bisa menyebabkan istrinya hamil, anaknya itu bisa menjadi seorang ulama atau waliullah. Itu pesannya Imam Al-Ghazali. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. نشهد ربنا أنك أنت الله لا إله إلا أنت. بعثت محمدا رسولا بشيرا ونذيرا. قوله الفصل وحكمه العدل وسنته الرشد وهو بالمؤمنين رءوف رحيم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تبلغنا بها كل المقصود. يا جواد يا معبود، يا رحيم يا ودود، برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا نبي الله. السلام عليك يا سيدي. السلام عليك يا خاتم النبيين والمرسلين. السلام عليك يا أبا الروح. السلام عليك يا طه. السلام عليك يا ياسين. الصلاة والسلام عليك بعدد ما في علم الله. عليك وعلى آلك يا سيدي يا رسول الله. أغثنا سريعا بعزة الله. Yang kami muliakan, kami takzimi dan kita doakan bersama Kakanda, sahabat Haji Usman Marham, SH, MH, beserta istri dan seluruh keluarga. Kita doakan semoga beliau senantiasa diberikan kesehatan, keberkahan hidup, dan senantiasa dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk memberi manfaat kepada kita dan kepada seluruh, terkhusus kepada masyarakat Kabupaten Pinrang. Yang kami muliakan Al-Mukarram Anre Gurutta Kiai Haji Bahri Waru, SAG. Beliau adalah qari internasional. Baru kali ini saya ketemu dengan beliau. Alhamdulillah bisa bersilaturahmi. Yang kami muliakan seluruh anggota DPRD Kabupaten Pinrang yang sempat hadir dan juga terkhusus Bapak Ketua, salah satu orang tua kita, Bapak anggota DPRD yang Saya KKN di Pinrang, beliau sudah jadi anggota dewan. Saya KKN di Lembang, alhamdulillah hari ini ketemu. Dan alhamdulillah orang saya kenal beliau karena wakaf Al-Quran, insya Allah. Jadi seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, para masyayikh, para asatiz dan asatizah, seluruh tamu undangan yang insya Allah kesemuanya semoga dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya pakai bahasa Bugis karena, iya. Peringatan Maulid. Jadi sebenarnya yang paling pas, paling benar kalau kita mau pakai istilah adalah peringatan Maulud Nabi. Jadi tania Maulid, tapi Maulud. Nasaba iya ko Maulid, taunna. Aga senna, waktunya. Kalau Maulud itu orangnya. Jadi iya ko makkedaki peringatan Maulid Nabi berarti diperingati waktu kelahirannya. Tapi kalau peringatan Maulud Nabi berarti yang diperingati orangnya, Nabitta sendiri. Tania wettu jajinna. Makanya masyarakat Bugis tidak mengenal Maulid, tapi Maulud. Itu ampai tomatoatta makkedami mammaulu, de nakkeda mammauli. Itu beda. Ini dulu yang harus saya luruskan. Maulid itu palingan 1 bulan, di bulan Rabiul Awal. Tapi Maulud setiap tahun dan sepanjang tahun selama 12 bulan. Iya. Nasaba Nabitta melo tuli ipatuo ri lalenna atuotungeng linota. Makanya Rasulullah itu ketika disalami tidak pakai kalimat alaikum, tapi pakai kalimat alaika. Itu mukhatab. Nasaba iyatu Nabitta dua, Pak Bu. Yang pertama adalah Nurun Muhammad, yang kedua adalah Muhammad. Ketika Nurun Muhammad berarti itu disebut Ahmad. Al-Quran menyebutkan, "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin." Telah datang dari Tuhanmu cahaya. Nurun. Itulah menurut ulama tasawuf, nurun yang dimaksud di situ adalah Nurun Muhammad yang disebut dengan nama Ahmad. Jadi, ako makkedaki engkai pole napaturu Puang Allah Ta'ala cahaya, cahaya agero, itulah Nurun Muhammad. Kemudian, wa kitabun mubin, dan kitab yang menerangkan. Makanya Al-Quran, Taurat, Injil, Zabur itu belakangan. Pammulangi nurna Nabitta. Bahkan ada yang mengatakan, "Likulli syai'in min nurin Muhammad." Segala sesuatu itu bersumber polokki nurna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi nama dari nur ini disebut Ahmad. Salawatnya disebut salawat Jibril. Iya ko makkedai te salawat Nurun Muhammad, iya matotu naseng te salawat pammulang, iya mato naseng salawat Jibril. Magi niaseng salawat pammulang? Nasaba salawat ke nurnya Rasulullah. Magi niaseng salawat Jibril? Karena malaikat sebelum diciptakan jasadnya Rasulullah, massalawat memenni. Kang imonri, iyanatu nakkeda Nabitta, nabi pammulangngi ri hakikie, paccappurengngi ri laherangnge. Jaji Nabi Muhammad itu nabi pammulangngi ri hakikie, berarti nurnya. Iyanaro nasalawaki malaikae, aga salawatna? Sallallahu ala Muhammad. Makanya, iyako mabbarasanjiwi tauwe, kemudian kita mahalul qiyam, yang dibaca itu bukan Allahumma sholli, tapi yang kita baca adalah sallallahu ala Muhammad. Nasaba yang disalami adalah nurnya. Iya. Nama dari Nurun Muhammad ini disebut Ahmad. Iyana najabarkan tau panritaewe. Makkeda Ahmad itu memiliki huruf alif, ha, mim, dal. Berarti ada empat. Alif, simbolnya makkedai berdiri, tettong. Ha, roko. Mim, sujud. Dal, duduk. Iya matotu naseng sempajang. Tettong, roko, sujud, sibawa tudang. Itu dari kalimat, dari kata Ahmad. Iya matoro Nurun Muhammad. Watakkaleta, makkeda iya mato. Aga maksudna? Iyaro watakkalewe kan empat unsur. Yang pertama dari api, yang kedua dari angin, yang ketiga dari tanah, yang keempat dari air. Makanya api sifatna tettong, makkedai alifu. Iyako angin ruku, makkedai ha. kemudian tanah itu sujud, makkeda huruf mim. Kalau air itu duduk, mengatakan huruf dal. Unsur penciptaan empat, iya matotu nakkeda Ahmad. Tapi kalau watakkalewe, modelnya, kepala itu huruf mim, dada itu huruf ha, pinggul itu huruf mim, kaki itu huruf dal, maka tulisannya Muhammad. Jadi sempajangnge Ahmad, apoleangengnge Ahmad, tapi watakkalewe Muhammad. Maka yang mendirikan sholat dan memahami dirinya, maka dialah Muhammad pada hakikatnya. Artinya, itulah sebenarnya makkeda ipallebbangngi tajanna Nabitta di dalam kehidupan nyata. Iya matoro nak narampe kakanda sahabat bahwa sebenarnya kita ingin mengambil salah satu sifat yang dimiliki Rasulullah. Nasaba memang Nabitta adalah orang yang paling sempurna akhlaknya. Namagi na Nabitta iperingati maulidna. Kenapa Rasulullah yang diperingati maulidnya? Namaka moega nabi. Banyak nabi dan rasul. Ada 25 nabi dan rasul. 24 nabi dan rasul selain Rasulullah. Na irisseng maneng mo tanggal lahirna. Kenapa Rasul yang diperingati? Ulama sudah mengumpul. Makkeda sininna nabie isappai, kega nabi kaminang mega decenna, namakura jana. Ternyata ada nabi yang dikumpulkan. Itulah yang masuk ulul azmi. Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Ibrahim, kemudian Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah nabi yang masuk dalam ulul azmi. Iyana nabiewe, ya, magi niaseng ulul azmi? Nasaba sabbarai moloiwi umma'na ketika dia berdakwah. Dan paling sedikit kesalahannya. Tapi dari semua nabi ini, laisappasi. Kega cedde kesalahanna, kemudian banyak kebaikannya, dan paling pendek umurnya, maka ada dua nabi. Yang pertama Nabiullah Isa alaihi salam. Yang kedua adalah Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ada dua nabi yang diperingati kelahirannya. Yang pertama Nabi Isa dengan Natal, yang kedua Nabi Muhammad dengan Maulid. Itu alasannya. Tapi Nabi Isa diperingati kelahirannya sampai hari ini karena dia tidak wafat. De' namate. Karena Nabi Isa diangkat ke langit. Dia ada di langit kedua, karena langit pertama itu Nabi Adam. Makanya waktunna mammeraja Nabitta, naik ke langit kedua ketemu dengan Nabi Isa, yang kedua ketemu dengan Nabi Yahya. Dua manusia yang aneh. Nabi Isa lahir tanpa bapak, Nabi Yahya lahir dari ibu yang sudah menopause. Toh? Jadi sebenarnya kalau kita mau bicara rentetan pemimpin, kenapa Rasulullah pertama ketemu Nabi Adam? Ketika Isra Mi'raj, Nabi Adam itu dari surga diturunkan ke bumi. Narekko engka tau pura mancaji gubernur, nappa lao mancaji rakyat biasa, itulah orang yang harus ditenangkan kalbunya. Iyaro talaui bersilaturahmi. Ko pura mancaji bupati, natappa paja mancaji bupati. Pura mancaji kepala dinas, tappa lao mancaji guru biasa. Itu orang jatuh dari tempat yang sangat tinggi, kemudian turun ke bawah. Maka orang seperti itu butuh dihibur hatinya. Dan bagaimana menghadapi situasi seperti itu? Maka Nabi belajar sama Nabi Adam. Nabi Adam kan dari surga dilempar ke bumi. Bagaimana menghadapi situasi itu? Kemudian naik ke langit kedua tadi. Makanya, iyaro Nabitta sempurna betul. Mampu menghadapi segala situasi. Kemudian Nabi sudah lihat, naita maneng Nabitta sininna pappedecengnge. Degaga Nabi pura maccenneri suruga sibawa neraka kecuali Rasulullah. Tidak ada. Dan tidak ada Nabi yang bisa sampai ke Sidratil Muntaha itu kecuali Rasulullah. Malaikat saja tidak bisa tembus ke situ. Maka semua informasi tentang kehidupan dunia, lettu cappa'na tutungeng lino. Karena aga nasa Nabitta, Allah pernah menggulung, melipat bumi dan memperlihatkan kepadaku. Jadi biasa ilullung lino, naipitang Nabitta cappa'na kehidupannya. Makanya makkeda Nabitta, de nakama lino, narekko de nayasei jumlana makkunrai naiya roanewe. Dalam riwayat disebutkan 1 banding 40. Riwayat yang lain mengatakan 1 banding 50. Jadi 50 makkunrai, ciddi aroane. Iya. Ajana na tau uteppu, maga kira-kira batewe jagaiwi, narekko engka iti lai ciddi, na 40 iti bira, maga kira-kira bate jagaiwi. Iya, makkotoro rajinna ijagai makkunraie nanti di akhir zaman. Makanya makkedai Nabitta, tania aroanewe, makkunraie. Siapa yang bisa menjaga sholat fardunya, najagai toi puasa wajibna, najagaiwi syahwatnya, kemudian ridhonya suami, maka alena mani pittei kega pintunna suruga melo nola tama. Itu bukan laki-laki, tapi perempuan. Jadi, iya idi makkunraie, appa, sempajang parellu, puasa wajib, syahwat, kemudian ridhonya suami. Iya ko tulleni pakanjaki eppaewe, makkeda Nabitta, iko mani pittei pintunna suruga kega melo mola tama. Iya ko engka janda berarti tellu mani. Iya ka de'ga lakkainna. Ka iya ko jelaskan, iya ko engka lakkaitta ridhonya suami, iya ko janda ka de'ga lakkainna. Makanya tinggal tiga. Sholat wajib, puasa wajib, kemudian syahwat. Kan lebih gampang, Pak. Tapi upasangi, tajagaini keluargata. Magi makkokkoe makkeda kita sebenarnya, makanya upasangi, makkeda tajagaiwi keluargata, tapakanjaki bateta jagaiwi. Makkeda banyak perselingkuhan, Ustaz, banyak begini, nasaba memang tantangannya itu. Dari situlah Nabi sudah mengajarkan doa. Baca, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Itu yang diajarkan Rasulullah. Baca tujuh kali di waktu maghrib dan tujuh kali di waktu pagi. Magai, supaya keluarga, anak-anakmu, istri, dan hartamu, Allah yang menjaganya. Apa iya ku iko de mulle jagaiwi. Kita yang mau menjaga tidak mungkin. Tapi ku Puang Allah Ta'ala jagaiwi pasti. Karena Allah yang tidak pernah luput. Makanya tabaca ya, Robo. Tapalamo to? Tabaca. "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, onroie mappasanre. Aganna diriku, hartaku, dan keluargaku. Kan nalamanenni. Alewe, waramparang, nennia keluargaku. Ipodangi pada kepada Puang Allah Ta'ala, idi meni tu, Puang. Makanya pada mui ko to melo jokka, magi dibaca, "Bismillahi tawakkaltu." Itu satu doa. Cuma kita kan sambung semua. "Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyil azim." Padahal itu tiga doa. "Bismillahi tawakkaltu," satu doa. "Alallahi," satu doa. "La haula wala quwata illa billah," satu doa. Tellu iya tu. Jadi ko makkedaki, "Bismillahi tawakkaltu," nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, wonroi mappanguju he. "Alallahi," isarahkanni alewe lokko alena. Iyanatu nakata panrita, aja naiko mallaleng. "La haula wala quwata illa billah." Makanya kita masuk dalam kapsul la ilaha, la haula wala quwata illa billah. Degaga elo ulle kecuali elo ullena Puang Allah Ta'ala. Kan tellu. Cuma kadang orang baca doa ini pasti sambung-sambung bammi. Bismillah tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwata illa billah. Apalagi ko pura sina guru natutu ingat nasi wali ke mausu, itu yang jadi masalah itu kan. Saya tidak permasalahkan itu. Iya. Karena napas kan memang ada tiga, Pak. Takkena nappasa'e kan tellu. Nappasa jasadi yang keluar ketika kita tidur, kemudian yang kedua narekko ipalolangi tauwe, kemudian yang ketiga yang hakiki tidak bisa keluar dari tubuh. Itu yang tinggal dalam tulang ekor. Maka dari situ nanti dibangkitkan. Makanya dia itu, "Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Itu tidak pernah hancur. Karena di situ, iyanatu ampai tau matewe makkita, nangkalinga, dan bisa merekam. Kenapa? Karena masih ada ruh napas yang tinggal satu. Tapi aja nanti bahas ya, Pak. Nanti lari belok lagi kalau ke situ. Iya. Makanya kuncinya di situ aja, Pak. Doa itu penting. Nasaba kadega elo ulleta. Iya ko makkeda paddissengeng nasalama tau, degaga iya tu. Kene paddissengeng nasalama tau, denaga tau nabuang oli loka. Iya, seandainya ilmu yang menyelamatkan, denaga tau nabuang oli loka. Karena semua orang tahu bahwa kalau kulit pisang diinjak kita jatuh, tapi magi natubuh mopa. Karena itu di luar dari kemampuan kita. Makanya semua harta itu bukan tania aja makkeda tau makkareso yale warampara tau macam melodo ya de. Makkeda Puang Allah Ta'ala, saya memberi rezeki kepada siapa yang aku kehendaki, bukan siapa yang berdoa, bukan siapa yang pintar bekerja, tidak. Jadi engka tu tau, Pak, de natamma SD tapi sogi. Engka tu tau lettu Amerika massikola S3 ekonomi na mancaji anak guru mi. Iya. Ya kene padonga pasogi te, Pak, de naga ustaz mamotoro maka pelalu tu mana ni ustaz e. Iya. Makkedasiki pale magala memang makkareso, iya ko gala mani makkareso nasogi te, Pak, de nagaga buru Ko tu pelabuhangnge Parepare de naga kasi-asi. Sogi manenni. Na tak dua karung werre nessanna lari topa. Iya. Makkedasiki Paramata atau makkedaki Ulau. Maderri tama Penrang, engka pabbalu ulau tu maderri tama Penrang, tellu koporo ulaunna. Maderri to tama Pasarappang. Kene ulau pasogi te maka pelalu tuni na mamotoro cedei. Nasakkimi kawa kana leppo'na motoro'na na de taddenna. Padahal tellu koporo ulaunna nawawa. Bukan. Makanya rezeki itu Allah yang tentukan dan Dia akan memberikan kepada siapa yang dikehendaki. Demi nacocok ko de to makkareso. Tannia galakna te makkareso napole dalle, tapi napoji Puang Allah Taala tau makkareso nasaba magi turu puse'na tau makkareso passusu dosa. Iya. Na depa na to jaji ni pattentu dalle. Wasa makkedaki yang ditentukan ajal, ditentukan jodoh, ditentukan baik buruk, dan ditentukan rezeki. Na manessai pattentu tu dalle na to jaji. Engka topa malaika isuro bagi, de na mungkin salah bagi. Iya to tu ko tim sukses na maderri salah bagi. Iya. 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 Dan memang tim, Pak, yang tidak pernah kalah cuma tim sukses. Yang banyak bekerja itu. Makanya dalam kehidupan begitu, Pak. Ndak usah aja tapusingi. Majami ko de to makkareso, nasaba ko nalemma dalle Puang Allah Taala. Magi Maryam, wettunna najajiang Nabi Isa di Baitul Lahmi, di Betlehem. Sanre yoko karomae. Nappa baru-baru melahirkan, kekurangan darah, madekkai na maliwaseng. Aga nasa Puang Allah Taala, laisuroi rongkoi iyaro karomaero. Magi naisuro rongkoi, na makkunrai silalona mimmana. De nulle madodo nyawana, tau maliwaseng na tau madekka, matana nabuat bawang na iyaro buah karomae Puang Allah Taala napataddenna pada potasae. Magai, naisuro rongkoi. Kenapa? Allah de namelo Puang Allah Taala pakkedalleki atanna narekko de namalalui proses. Jadi iyaro Maryam nasaba tau madodong, sanre bami ko pokkaromae nappa naggesokang lekke'na, we buang mattunrungeng karomae. Itu, iya tania galakna, tania. Aja na galak ta makkeda magalak memang makkareso na pole dalle tania. Iya. Iya tu lino makkeda gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah, iya ko lino na aja mulellung ya, Pak, pede mulellung itu pede mabelai. Istilahnya gurutta pada ajojo itu, iya tu ajojo pede ilellung denru le dapi, pede lariki lari toi. Tapi aja gare talellungi jokka bawani tana maccio e. Makkiro. Makanya ko makanja ite urusanna, Pak, napakanjako ko padanna rupa tau. Kemudian doanya, salatnya dia jalan terus, insya Allah. Maka di Puang Allah Taala, urusi agamaku, naiya ngurusi linomu. Itulah maknanya sebaik-baik manusia adalah yang paling banyak manfaatnya kepada sesama manusia. Apa iya tu waramparangnge, iya pa nappunnai, narekko deni appunnai. Selama tappunnai, berarti depa tappunnai itu. Tapahani ga? Iya waramparangnge, iya pa tu tappunnaiwi, ko de tappunnaiwi. Tapi iya selama tappunnai, berarti depa tu tappunnaiwi. Makkedaga na naseng ustaz e. Bettuangenna, selama idi mopa makkatenniwi, okko mopi idi monro, depa tappunnaiwi. Tapi iya ko dena tappunnaiwi, purai tabbageangeng, purai taleng tauwe, maka nappai tappunnai. Apa iya tu yappunnaiye amanami, iyami niappunnai tongeng narekko purani yabbereng. Itu yang banyak orang tidak tahu. Dan orang masuk surga itu bukan karena hartanya banyak, tapi karena jasanya yang banyak. Magi nengka wanita WTS memberi minum kepada anjing yang kehausan, ijamin isi suruga karena jasanya, bukan karena hartanya. Itu aja kuncinya, Pak. Iya namanya gabung Pak PDC, kenapa nih tu teh? Ko meki angga tau kanja, abessaki. Ya ko meki asa tau mateppa, asempajangi. Sisale tu. Ya ko engka passempajang makkeda we tau mateppa. De nakkeda tu tau kanja. Tapi ya ko mabessai teh makkeda we kanja patu yanu. Makanya ulama mengatakan, ya ko meko subuh sipa jamu, abessa bawano, tadde maneng tu. Iya. Tapi iya ko passempajang kita na masekke, kitai. Aga naseng teh, passempajang bawang iya tu. Itu kare. Tisamesangi bawang, lasuna. Iya, lasuna, bawang. Magi lasuna, itu kare lasuna, Pak. Engka kaisana, degaga. Ilelle olina, oli mato, ilelle si oli, tengana ampu'na mani. Iyana riaseng bawang, degaga isa'na. Iya. Iya nengka makkeda ustaz bawang, ai. Kalau ada jaya tu. Anggota dewan bawang, de' gaga. Majalah deh itu. Iya. Iya. Makanya beri manfaat. Dari situlah orang tua kita dulu mempelajari agama dan mengkomunikasikan dengan alam. Istilahnya bagaimana agama ini bisa diletakkan di alam sehingga semua yang nampak itu adalah pesan agama. Iya matoro naseng ma'rifatullah wa ma'rifatur rasul. Makanya ko mammaulu'i malani batang utti, toloka, kemudian dia gantung telur. Karena itu maknanya, de' gaga batang loka majjekko. Kan itu. Alempuko. Pada lempuna itu nakkeda, tetto batako nasaba lempu, mubessi kelli nasaba getteng, akkawaliko nasaba ada tongeng, musanre ri indo ambo tamappasileangeng, alai sipa'na wae, nalai mariawae namega akkegunanna lao padanna ripancaji. Itu makna itu, Pak. De' tu ga batang loka majjekko, nalabbirangi poloi naiya majjekko. Makanya kada alempuko, cuma lempu e makkokko tellung rupa, engka lempu becci, engka lempu kandao, engka lempu bali basa. Itu. Kega yaseng lempu becci, engka tu lempu, Pak, mappangewappi napa malempu. Iya ko to mammakko nakalasiangngi. Iya tu becci, iya sigettengi pi napa malempu, iya ko makkompengi majjekko. Lai demo pi napa kada, iya kamu, kamu tajenni. Iya ko to mammakko nala bawang. Ah, iya. Lempu tim sukses iya tu. Yang kedua, lempu kandao. Isa-isa kandao, mallempu nappalleko malempu, lagette igetta lokko pidi napala. Lempu pabbage iya tu. Biasa tawamu, tawamu, tawaku, tawana pabbage nala dua. Iya, kami tematu ya nang kedua nawiccang. Itu kuncinya. Kemudian, akita ki lako gare lokai we. Pisang itu, Pak, ya ko de' nengka nabbua ni tappa, pasti menre coli'na, termasuk ini, de'pa napura mabbua nale tauwe. Makanya itu engka daunna menre cappa'na. Itu pesan, de' namelo mate lokai narekko de' gaga assele naparole. Itulah makna khairun nasi anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia adalah yang paling banyak manfaatnya kepada sesama. Itu kuncinya. Kemudian iya tu lokai ko mabbue aganna yolo pita, jantunna tidak kelihatan buahnya. Bettuanna aga? Sininna anu melo mupammulai awali dari keikhlasan. Kemudian iya ku ilelle itu lokai pada-pada ilala sibai saliweng. Semakin dikupas kulitnya itu semakin bersih. Aga maknana, bicaramu, pangkaukammu, ateka'mu, minasammu, atau atimmu, pappada-pada maneng. Aja naleammu pole ammu pogau. Okko yoloi, iye, sisenna madde tena iye. Iya makai kai. Nasaniga todo nasa insya Allah. Wah. Makana iya kongka ogi nakkeda ko de' gaccau i, aja tamatappa. Napauni sitongenna itu ko makkeda de' gaccau i, iya ko talengi 100 sabbu nangka malengi 200 sabbu naseng engka cau i. Nah, itu. Itu. Iya. Iya. De' to gaga ko de' gaga, ko mero kamponna. Kemudian, kenapa kita gantung telur? Nasaba iya tu tello e kan simbol manusia itu. Tellu olina, putena, kemudian kuningnya. Manusia itu tubuhnya yang nampak oleh mata, kemudian hatinya dan pikirannya. Tellu. Engka tu tello reppa olina tapi makanja isana. Engka tu tau ko ite modele'na dega modele'na. Tapi iya kongka napau sungguh sangat lembut. Tapi engka to tu tello makanja olina tapi sigaru launna siba salakanna. Engka to tau makkotu. Rapa songkokna maloi bidakna tapi dega beli bolana newa sicocok. Engka. Iya. Jadi iya kongka tello makanja olina na sigaru launna siba salakanna makkedai tello amporo. Jadi iya kongka tau rapa songkokna maloi bidakna na tuli mappangewa sibata tau amporo iya tu. Iya. Itu kuncinya, Pak. Kemudian kenapa telur? Iya tu tello dega makanja dibunna. Tidak ada manusia yang sempurna utuh, pasti ada kekurangannya. Kemudian iya tu tello e, kongka tello iti, tatillo ko manu e, narrangi manu e. Dia na berubah mancaji manu ko mabbebbui, tetap bebek. Tapi dia akan mengikuti induk ayam ketika dia menetas. Aga maknana, iya kongka anakmu melo mupadecengi, na de na makanja ku iko padecengi, bawai lao ko pesantrengnge, masukkan ke kiai, na alena marrangi ko pesantrengnge, maka nanti anakmu akan mengikuti akhlak kiai, bukan mengikuti akhlak orang tuanya. Makanya iyatu telloe paggattunna pake bambu. Iyatu awo engka yaseng massalawong pawo. Massalawong pawo itu yako awo itu ko dapurenna, yako rebbungi marisaliweng, berarti 3 bulan akan datang angin kencang. Tapi yako kui tengngana rebbung, alasanna yako rebbungi saliweng sampai 3 bulan tidak ada angin kencang. Tapi kalau dia di tengah, tajengi, de nagenna 2 mpuleng tu nengka angin mausu. Makanya dia lindungi anaknya itu, dia tumbuh di tengah. Iyanaro yaseng ad-dilalah dalam pandangan agama. Itu ilmunya orang dulu yang dipelajari karena dia jabarkan dalam kehidupan dunia. Engka haddesana Nabitta, ini yang dijabarkan sekarang, Pak. Dan banyak orang salahkan. Aga naseng Nabitta, de nasukku teppa'na siddie selleng, narekko de nayasei pappojinna lokko ria dibanding dengan yang lainnya. De nasukku teppa'na siddie selleng, narekko de nayasei pappojinna dibanding lokko ria, kata Nabi, dibanding yang lainnya. Maka hadis ini ditarik dalam kehidupan sehari-hari. Aga napigau tomatoatta? Makkibbuai bola, meloi lette bola baru, de nonroi mabbenni bolana narekko de nabbarasanji. Kenapa? Takut kalau dia lebih cinta kepada rumahnya dibanding kepada Rasulullah. Maka dia buktikan dengan baca barasanji, kemudian dia tempati tidur. Melli oto baru, de naola iyatu otona narekko de nasuroi Pu Imang jolo mabbarasanji. Oto denni na Imang Tanre, isuro menre mallokko lekke'na mabbarasanji. Kenapa? Karena dia takut kalau dia lebih cinta kepada mobil dibanding kepada Rasulullah. Bahkan bottingi anakna, hari ini tidak botting, maka nanti malam pasti dia baca barasanji. Magai? De namelo narekko nagessai bainena sebelum dia bersalawat kepada Rasulullah. Itulah makna de nasukku teppa'na siddie selleng narekko de nayasei pappojinna lokko ria dibanding dengan yang lainnya. Cuma dimaknai dalam kehidupan, bukan hanya dihafal dengan lisan. Iyanatu ampai makkadaka, iya tau matoatta riolo madodo sikolana tapi matanre pahanna. Iyopo anak monrie matanre sikolana, madodongi pahangnge. Aga bedana? Iyako matanrei pahanna taena madodo sikolana, de namega bicaranna, tapi atinna sibettu kongka nillau. Tapi iyako matanrei sikolana taena madodo pahanna, sininna najamai taena pasala maneng. Makkua. Iya, bangi taena naseng asyhadu, naseng asyhadu, asyhadu, tapi de nalo massempajang. Ini yang banyak sekarang, Pak. Nah, agama itu kan tiga kajiannya, Pak. Kajian Islam itu hukum, kajian iman itu tauhid, kajian ihsan itu tasawuf. Kalau kajian Islam itu disebut tarekat. Kalau kajian iman itu disebut hakikat. Iyako kajian ihsan itu disebut ma'rifat. Magi niaseng tarekat, jalan, karena itu hukum. Pekko carana sempajangnge na essa, maga bate katabbere, maga bate werroko. Itu kajian Islam. Ulamanya disebut fuqaha, mazhabnya Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambal. Dimasuk ke dalam kajian iman, itu sudah tauhid, teologi namanya. Ulamanya disebut murabbi. Mazhabnya Mu'tazilah, Jabariyah, Qadariyah, Sunni, Syiah, Ahlus Sunnah wal Jamaah. Masuk lagi satu tingkat, kajian ihsan, ulamanya disebut mursyid, dari kata irsyad. Mazhabnya itulah masuk Akhlaki, Saktari, Khalwatiyah Samam, Khalwatiyah Yusufiyah. Makanya mesti, yako meloki khusyuk sempajatta, tanya ulama sufi. Kalau mau tahu sah tidaknya sholat, tanya ulama fikih. Kalau mau kenal siapa yang disembah, tanya ulama tauhid. Kan begitu coba. Pada mi dottoro, engka dottoro jantung, engka dottoro kuli. Iya ko lita malasa, laoki ko dottoro kuli aja to, ko dottoro jantung dulu runtu itu. Kan begitu. Nah, banyak orang mau khusyuk sholatnya tapi belajar fikih. Onro to nako ketabbere, Allahu Akbar. Ya, de nullei. Ndak bisa. Karena yang khusyuk itu kalbu. De to kago koe. Mabbaca Fatihah ni tena tuliang kamu pasilaga. Allahu Akbar. Iya. Kan banyak itu. Makanya kuncinya kan kalbu, Pak. Dan itu penting. Karena agama ini kalau satu saja salah, itu fatal. Kalau fikih salah, sholatnya tidak sah. Tapi kalau tauhidnya salah, bisa dia menyembah tidak, tapi tidak mengenal siapa yang dia sembah. Kalau tasawufnya habis, maka sholatnya hampa. Pasti itu. Maka tiga hal ini tidak boleh lepas, Pak. Jadi nawedding. Aguruki tareka, aguruki tauhid, aguruki fikih. Supaya itu bisa connect. Nasaba kapang salah siddina manrasaki. Iyanatu namega tau, de nagguru fikih, magguru tasawuf. Sehingga mengatakan, ciceng cuku, ciceng cega najaji sempajanna. Nappa mega bicaranna, nasa iya ko massempajang ko na de misseng ise'na sempajangnge, isi makkaddaro bami uttu mubella linromu dega mulolongeng. Makkeda gurutta Kali Sidenreng, ko engka tau makkeda makkaddaro tu mabella linromu dega mulolongeng, podangi makkeda taniaga pi palolongeng ko engka nabellang. Itu pesanna gurutta. Nappa makkeda gurutta, itimbang maka paena tanri timbang anu de, iya ko engka mujama engka itajang, ko dega mujama dega itajang. Iya ko engka tau makkeda makkaddaro tu mabella linromu dega mulolongeng, tau de nasempajang itu sappami poli. Kan begitu. Makanya kunci dalam kehidupan, dan Nabi sudah nampakkan. Nasaba memang yang sholat adalah ruh dan juga jasad. Makanya Nabi, Pak, magai, makia. Saya ingin kembali sedikit. Rasulullah aganna meta ciori. Kalau semua perilakunya Nabi mau diikuti, itu mustahil. Tapi dicari mana yang bisa kita ikuti. Gerakan-gerakannya Nabi bisa diikuti. Yaitu Nabitta ko jokkai, de nengka nangolo yase ulunna. Itu tunduk sebagai tanda ketawaduan. Dan itu seperti turun dari gunung. Jadi itu Nabitta ko jokkai pada ko turun pole bulu'e. Berarti de nengka po tu tau jokka boh. Nah, iya. Jadi itu tunduk sebagai tanda ketawaduan. Kemudian Nabi itu kalau balik, tidak pernah balik kepalanya begini, badannya tidak ikut. Jadi itu ko gilingi Nabitta siaccora watakkalena makkoe. Itu sebagai tanda penghargaan. Makanya abasa wa tawalla ketika Nabi berhadapan dengan Ummi Maktum, sahabatnya yang buta, kemudian Nabi, padahal tau buta kan? Ya, ku idi kan namo makkeda giling makko de toni taka. Makanya Nabi membaleki itu nasaba ada pemuka Yahudi yang datang, yang baru kemudian Nabi menghadap ke situ, Nabi ditegur. Kenapa Nabi ditegur? Bukan karena Nabi salah, tapi Allah mengingatkan. Jadi teguran ke Rasulullah itu bukan karena kesalahan, tapi itu karena sebagai hukum. Nasaba pada ko makkeda massempajangngi Nabitta, nallupaiwi sirakka wettunna massempajang loro, tellunrakammi, napura mabbere selleng, nappa tudang gilinni tudang Nabitta, nakkeda sahabat, "Kurang memang ni sempajang loro." Makkeda Nabitta, "Siaga memang onna?" Makkeda, "Tellumi." Makkeda Nabitta malai sirakang. Magai, bikine de nengka nakkoro Nabitta, de nirissa kongka imam mallupai sempajanna sirakang. Kada agi pigau na de nengka nacontohkangi Nabitta. Makanya kesalahan Nabi itu bukan kesalahan, tapi itulah hukum yang diterapkan oleh Allah. Engka to nengka Nabitta namatinro nawalla mani esso nappa moto. Siba sahabat, apa polei mallalengi mabela, nakkeda Nabitta macawe'ni masiang, macawe'ni subuh, aja na to matinro. Engka sahabat makkeda, "De, atinroni ya Rasulullah, iya pajaga." Makkeda Nabitta, "De, matinro manakkamai nasa de, iya de to cakarudu, atinroni, iya pajaga." Sisenna iya tau jagaewe matinro topa. Sampai nawallang mani esso napeseddi Nabitta. Naite Muhammad, masianni engkani matanna se, iya ko nawallangi esso kata te 7 di sekitar jam 7. Makkeda Nabitta, "Kegani ro na melo matteddu?" Nakkeda, "Allah, matinro ka ya Rasulullah." De useddingi, ke Nabitta itu massempajanna. Artinya apa? Narekko engka tau matinro, natette 7 mani noto, maka sholat subuhlah, nasaba nappa itu subuh. Untuk orang yang tidur, karena tidak ada hukum bagi orang yang tidur sampai dia bangun. Engkana tu napau tomatoatta riolo, nasa deko terlambat ko moto, aja mette-mette. Mulo massempajang, engkasi salah paham. Nasa i purana mabbicara, de na itu massempajang, de nakko. Namo puraki manenna, yatteammi mette-mette, apa iya ko monro siki maccurita, pede terlambat ni. Tepahani. Makkuiro. Maka jete gaga, Pak, de napa kadang disalahpahami. Padero makkeda de nawedding dipaloli suwujue. Kan biasa makkoro. De nawedding makkeda okki masigi, okki bolana. Nakko noi laki buru e, ki jolo masigi. Nappa sibawa rewa, nasa de nawedding dipaloli suwujue. Maloli su matu mega matu tau mate. De nakko aro makkedami Nabitta, usahakangi aja naiya mola ello, mola rewa ko mangantara janasa ko. Supaya mega millau doangengngi mega sabbinna. Jadi makkeda ciddi mi laleng, magampang, lalo kiri ko jo, nappa lalo kanan. Kalian mati itu. Karena semua yang pernah diinjak itu akan bertasbih dan menjadi doa kelak di hari kemudian. Sama dengan tempat ini, Pak. Tasakamai makkeda mega pahalana ustaz e ko maccaramai. Lebih banyak pahalanya kakanda ini. Kenapa? Karena de'na mungkin maccarama, Kak, kalau bukan dia yang ngundang. Tidak mungkin juga saya, kita semua hadir kalau bukan beliau. Jadi pahalana tau mangkalinga ceramah, siba pahalana paccaramai, ipasipulung. Kemudian dia diberikan ke dia tanpa dikurangi pahala kita semua. Jaji nadoboloi Puang Allah Ta'ala. Makanya tu ampai sininna tau makkibua deceng, malleppi-leppi tu pahalana. Makanya Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah. Nigi-nigi bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala. De nakkeda Nabitta nigi-nigi bangun siddi masigi ya. Makkedami siapa yang membangun masjid, pasti lai bangungang istana ko suruga. Jaji nengka tau, Pak, mabbangun masigi te nassumbang, namo semmemi nassumbang sisa. Engka istanana tu ko suruga, engka hotelena. Namo de nassempajang. Namo de nassempajang. Na tania sempajang jaminanna, Pak. Sumbangammi. Siapa maka Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala." Jelas hadisnya. Bukan salat itu. "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah." Na nigi-nigi tau bangun masigi okko lino, lai bangungangngi istana ko suri monrinna Puang Allah Ta'ala. Jadi namo de nassempajang. Tatta engka bolana ko suruga, demi natama. Kan de nasalah. Kan makkedami Nabitta ibangungang, de nakkeda ipatamai. Makanya ko bangungki masigi, manessa engka hotel to ko suruga. Tapi iya ko de tassempajang, de tatama, tapi engka. Kan begitu. Makanya itu digandeng, "Aqimis shalah wa atuz zakah." Selalu digandeng itu. Jadi magampang je pasti tongenna. Na magampang mo jalurna, de na maraji ko agama itu, Pak. Yang penting meloki. Kan makkiro. Na iya tiasengnge sumbangan, makanya ko makkeda sadaka umum, iyami ko makkeda infak, wae. Orang parana tu. Iya ko makkeda sadaka umum, aja takkeda sengnge passidekka di madde, tabassumuka fi akhika laka sadaka. Micawa-cawa cabberu lao padatta rupa tau passidekka. Iya, tapi de nakkeda Nabitta icawa-cawai tauwe, de. Makkedami micawa-cawa. Makanya engka tu biasa tau makkeda, "Wei, bessa pa anakna yanu," makkeda aga naleko kada de, micawa-cawa ko tu siruntu, mabessa tu. Iyaro yaseng mabessa. Makanya itu dalam agama, passidekka naccorie, timu mattamussu. Nacecca tu kame. Ya, dia lupa bicara gini. Sedekah yang diikuti perkataan yang tidak bagus. Iya, tasakamai makkeda engka gunana. Saya itu pengagum Rasulullah, Pak Bu, istilahnya dalam hadis-hadis. Saya pernah baca kitab ensiklopedia hadis Nabi, itu kurang lebih 600.000 hadis Nabi. Saya sampai menandai hadis-hadis khusus itu. Saya mengatakan, ya memang toko tamaki neraka, macilaka tongangi. Iya, Nabi itu punya permintaan 22, cuma satu yang tidak dikabulkan. 22 permintaan. Aga permintaan Nabitta? Epo, paponcoki umuru'na umakku. Aja napada umat yang lalu sampai 300, 1000 tahun umurnya. Untuk umakku, likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in. Hadis sahih. Makke Nabitta, ya umakku ya antara 60 70 na. Magai, makke Nabitta, mitauka ko madosai pun na metta ladde isessa. Ya kongko umakna Nabitta paboto, ya ko 70 taung umuru'na paling matanre kan 50 taung boto. Tapi ya ko padatu taung umuru'na paboto, na minimal tu 300 taung boto e. Makkiro. Iya nangka tau cinampa tuo, ceddemi hisabna iya tu. Iya na to ana metta tuo siparasa-rasai. Dengar, berzina satu kali kata Nabi 80 tahun dicelupkan dalam api neraka. Aka ciceng. Makanya ko tuo cinampa mi kadde na metta. Makkiro. Sama ji pejabat, iya nangka anggota dewan nala tellu periode metta ti paressa iya tu. Ken. Metta i paressa. Iya. Iya ko engka camat 30 mi majjaba, de na metta i paressa. Iya nalai 5 taung masessa-sessa iya tu. Begitu juga kehidupan. Iya na cinampa mo tuo, de na metta i paressa. Itulah yang diminta oleh Nabi. Namo makkibua dosa, de to namega dosana. Kemudian nanti di alam kubur tidak lama. Kemudian juga nanti kelak di yaumil hisab, tidak lama dihisab. Kemudian yang kedua permintaan, nasaba maponco umuru'na umakku Puang, willau tulungi, tapalleppi-leppireng addecenna. Tapi iya ko dosa napigau cidina, iya patoki Puang, narekko de natoba, iya ko toba tapancaji decengi. Itu rahmat betul itu. Iya nakapang na korupsi tauwe, Pak. Pak, makkedai Nabitta, iya ko ciddi paggennakeng 10, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Itu ayat. Iya ko pigau ciddi deceng napaggenna Puang Allah Taala 10. Iya ko passidekka, "Masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Bisa 1 sampai 100. Makanya itu diambil analogi itu padi. Iya tu asewe ka ciddi mi pano, ciddi mi butir padi. Menre mancaji sibatang. Dari satu batang itu kemudian berbuah dan bertangkai. Dari tangkainya bisa sampai 100. Itu akkalebarakeng. Meka kapa paggalung okkoe? Aja lalo taddareke di paggalung. De tasukkuru tu ko maddareke. Maka ka paggalung nasa cedde mi duppa. Maka kasi aga memang je mupano, nasa tellu pante, kada saya muduppa. Kada 10 karung, na maka tu ka muduppa. Maje maka dareke. Iya. Tellu pante napano napa 10 karung naduppa nasa cedde mi duppa. Maka mo sa cedde na tellu karung tu, 10 tu karung muduppa. Iya kene sibalikanna, 10 karung mupanona tellu pante mi mudupa darekeno. Begitu. Mana mai gare? Kan begitu, Pak. Makanya sebenarnya agama itu sudah memberikan contoh. Nappa ni, Pak, iya ko agamana Puang Allah Ta'ala lurus aja tamaselo. Makanya itu biasa poda tau makkeda, "De, magi de tassempajang?" Alasanna tidak, mareppai tauwe. Magi tassempajang, "Oi, kabo galungnge." Magi tappassempajang, mareppai mabbalu. Kakak, sigilingengngi je kapang. Masa gara-gara dalle isappa, nappa yallupai pangotoro dalle? Nama-nama gare? Jangan lupakan yang memberi rezeki gara-gara massappa dalle. Ya, ko massempajang ikam bertemu, berkomunikasi dengan yang memberi rezeki. Masa gara-gara loki massappa dalle, nappa yallupai malengi dalle? Sigilingengngi kapang. Makanya tidak ada alasan itu, maka gara-gara mareppai massappa dalle, pa de nassempajang. Iyami naipalaba, narekko makkeda maliwasengngi, na wettu sempajang, anre jolo. De nakkeda ipalo yolo ya anrewe, de, anreki, nasaba magai, de tulle husu e ko maliwasengngi. Amakkiro. Atau engka tau malasa mi operasi, akkeda purai na silalona purai sesse, purai nasesse dottoro e natappa battau e, aja lalo takkeda tolo jo massempajang, manrasa itu tau e. Itu kemanusiaan. Jadi aja, selesaikan itu. Iyo, poko makkeda massappa dalle ni hade, salaiwi, na pura natoro Puang Allah Ta'ala. Makanya Imam Malik sebagai mantan sapi kan mappangewang. Makkeda Imam Malik, iyatu dalle e, de nisappa ko dalle. Aja na musappai, nasaba pura napattentu Puang Allah Ta'ala, engka topa malaikat isuro bagi, na de tette nita bolamu. De nasala alama. Makkeda Imam Syafi'i, de, iyana de nisappa, de nilolongeng nasa de, aja musappai, pak ko makkeda ko musappai nappa muruntu, berarti galakmu massappa musogi. Makkeda Imam Malik, de, makkeda Imam Syafi'i, hade, mesti sappa, pak manu-manu ena, dongi ena, iya ko de nasu pole seranna, mate maliwasengngi. Mappangewang lettu subuh, mangingngi mappangewang, ele matinro. Pura massempajang subuh, monro Imam Malik ko masigi massikkiri-sikkiri, massu Imam Syafi'i jokka-jokka, naruntu te mappaneng anggoro, leppa baliwi. Selesai napaneng anggoro, naeleng anggoro sikaranjeng, aga nasi Imam Syafi'i, magani tenna cocok ka. Imam Malik monro masigi de katawana. Iya massu ka jokka makkareso ka, engka tawaku anggoro. Nalero anggoro e nabuktikan, maka meka buktikan, meka podangi Imam Malik, nabawa lao bolana Imam Malik, napalenna nasengka anggoro manre. Nanre Imam Malik, pura nanre tappa makkeda Imam Malik, "Alhamdulillah, pura kumonna massempajang subuh macinna ladde manre anggoro, millau doanga engka pole de to wakkareso." Mapeddi ulu Imam Syafi'i nasa iya di. Coba, itu kuncinya, Pak. Dan itu benar. Makanya rezeki itu jalurnya banyak. Aja takkeda makkareso batau de. Iya, makanya engka dalle pole nasaba malasa. Iya, ko engka tau malasa ja moto macam makkeda magani jepong yang tuli malasa ka de. Aja kamma dalle, tamelo talolong ta malasa. Apa engka tu tau malasa mani nappa engka bali bolana bawang gol kasi siba biskuit. Iya, dalle mana munya tu. Iya. Aja mo takkeda aja naulolongeng dalle ko dalle lasami de. Tidak, makkotiha lalenna. Makanya Nabi mengatakan, "As-sadaqatu tadfa'ul bala," yaitu passidekkai natola abala. Iya, magi napolo laharna otoe, magi napolo hasna otoe. Nasaba engka dalle na tau bengkele e melo nala. Magi na toli maloli sulo dottore mapeddi nutuna, mapeddi indo cilinna, cia di matinro matanna, makkamaja, makkamaja, cia paja lasanna. Magi dalle na dottoro e melo nala. Kan makkiro, nasaba Allah cuma titip ke kita, engka tawana tauwe, mesti massui. Jaji passu memang selalu mancaji lasa. Makanya itu zakat disebut membersihkan. Ye kongka gaga lega na mapaccing monroe berarti carepa. Makanya itu sakka isitongenna carepa. Carepana waramparangnge. Makanya ko leggai carepana, namona tunu api te de to namenanre api. Apa roppoemi tu nanre api. Makanya Nabi Ibrahim laitunu 40 essona 40 wenninna de nanre api. 40 essona 40 wenninna ki lalenna api, de nanre api. Nasaba sipa'na mi api mattunu, naleggai Puang Allah Ta'ala, nasuroi macekke. Iya, de gaga, Pak, namo anrewe tu, sipa'na tomi tu mappalasa, iya ko naleggai Puang Allah Ta'ala, namo aga tanre de namarigaga, iyanatu nakkeda te, alai pabbura. Iya. Yo pui di nappai rita, kolesterol iya, takanang, de. Nappai nita ulu bembe, mapeddi ni alonna. De pananrei. Itulah kehidupan, Pak. Makanya dari situ aja. Siaga ni menne. De to jo mi pajaiwi makkada masiaga ni menne. Makanya cari, cari dalam kehidupan ini supaya kita bisa memberi manfaat. Nasaba iyami tu narampe tauwe. Iya ko makkeda te malampe, malampe umuru'na, iyami tu. Iya. Pa acilakappa tu idi ko de narampe madecengi tauwe. Nappa ni aja na tauwe tarennuang. Tapassadiang memang bokong aleta sebelum mateki. Aja na tauwe tatajang. Makkeda to matoatta riolo, wija-wijammu murennuang buta ciwaliko. Tau laingnge murennuang buta rapako. Manessa pa. Aja na to mabela makkutana, idi nangkai hadere koe. Matewe ambo'na, matewe indo'na, matewe nenena. Akkasiagai lao tasiaraiki buru'na tau matoatta matewe dalam 1 tahun. Idi nangkai hadere koe. Akkasiagai lao massiara kuburu sitaung. Palingang akkadua, iya mi nagenna akkatellu ko pura mappabotting, mappabotting parue mena bawa. Iya ko akkadua mi tasiaraiki buru'na tau matoatta sitaung. Iya manessa idi mappahangi agama makkokkoe, maga pa anakta matu ko to mate. Iyanatu nakkeda, iya ko wija-wijammu murennuang buta ciwaliko. Itu kuncinya. De tulle, Pak. Makkedaki nanu, "Eh, de gaga iya tu, makanya ngaramoka, de gaga." Bikin tissengi maga sijakna nallupaiki te ko to mate, maka de gaga tau tajampangi. Bagaimana cepatnya kita dilupakan ketika kita wafat. Na de gaga tau melo taru baine, maka napoji ka baine ku de gaga iya tu. Iya mi ko tutu napoji ke ko to mate de gaga, de gaga tau melo pabbenni lakkena patampenni ko bolana. Paling siwenni nasalemmai, nakabongiki ko de mulemmai. Tarimo tu jolo, ih, mati tongenni bapakna, ya ko kenna isiulo, 1 bulan yang lalu, ye. Ya nangka naduda yawa makkeda, sabarki nasaba makasi, ye. Enyo. Makko. Idi makkunrai ya makko to aja takkeda napuji moka lakkai ku maga de, ada masanya. Ya ko mate itu cepat akan dilupakan. Pasti berlalu. Iya, aja takkeda makanya na tapasipulung ulaweng, ulaweng gangka sikku mappamulo ko lettu ko sikkuna. Ite pede maneng kali monri banre kali ko katoni ko matama-tama. Iya. Toko emas berjalan. Tapi de gaga to penra makkoro de gaga. Lawi botting e jokka tuli napakkuani limanna. Kada kega tole bojina, su majalan lagi ko lupa-lupa apa ulawanna mena pita. Masa ki ko mate, bene munrini malai. Kenri melo lona tania alena malai ko mate. Iya. Pasti, Pak. Na de gaga to bawa lawanna gaga lo ko kiburu e de gaga. Makkeda masa de nabbaine lakkaku de gaga iya tutuki lagi memang baine apalagi ko mate. Nawa-nawai gare. Sadari itu, Pak. Alalangannya kan mabela mopi. Karena alam kubur itu bukan alam akhirat. Semua ulama sepakat, alam akhirat itu al yauma la yanfa'ul malu wal banun. Nanti alam akhirat, harta dengan anak tidak ada gunanya. Tapi selama alam kubur, itu masih bisa. Karena alam akhirat itu baru muncul ketika sudah terjadi kiamat. Alam kubur disebut alam barzah, itu alam antara yang ada tirainya, bisa tembus ke dunia dan juga bisa ke alam akhirat. Dan di situ pahala masih jalan. Pada HP we ko le nonaktifkangi, itu SMS masih masuk, WA masuk. Nanti ketika diaktifkan, baru muncul semua. Makko matitu paddoangengnge lokko to matewe dan kiriman pahala. Tapi berharap lai kiringangi pahala ko wija-wijatta, lai kiringangi paddoangeng ko anakta, belum tentu. Tuo lagi wija-wijae, ikiri lao Juppandang makkuliah, iyami natalipoko cappu idina. Iya. Ikiri lao Jakarta makkuliah, iyami natalipoko cappu idina. Mak, cappu idiku. Tapi kiringanga. Ya ko lettu kirimangnge, de natalipong, ma SMS mani, lettu ni kirimatta. De nengka nappammago, Pak, madisi-disi moki ga tu, purani ga manre, maga tu, tidak pernah. Tuoki iye, apalagi ko to mate. Mesti. Kadang ini tidak disadari, Bapak Ibu sekalian. Nah, de ta tuo batu, pasti kita akan mati. Itu kuncinya, makanya tapassadia aleta. Mesti engka bokong ibawa napa to mate. Ya ko engka waramparatta aja ne di mana mappunnai, Pak, kui di mebawa de nalettu, talengi tauwe nalena bawangi. Saya ingin kasih tahu satu amalan, Pak Bu. Nasaba iya tu amalan yang paling banyak itu memberikan keselamatan, yang bisa menutup murka Allah itu adalah sedekah. Dan itu hadis Nabi. Degaga amalan yang bisa meredam murka Allah kecuali sedekah. Nasaba mage, iya ko haji amalan pribadi, iya ko umrah amalan pribadi, puasa amalan pribadi, salat untuk kita, bukan untuk orang lain. Tapi kalau sedekah itu untuk orang lain. Makanya sampai hari ini, Pak, saya tidak sepakat dengan orang yang berbolak-balik naik umrah sampai tiga kali dalam 1 tahun. Saya tidak sepakat. Menre akkatellu umrah sitaung, tapi engkai silessurenna de gaga modala'na, engkai silessurenna de namakanja kehidupanna, bahkan tetangganya mungkin tidak makan, tapi dia dengan enaknya berbolak-balik naik umrah. Saya tidak sepakat. Ibadah umrah itu adalah ibadah sunnah, walaupun pahalanya besar, tapi jangan sampai kita terlena dengan ibadah pribadi, kemudian melupakan ibadah sosial. Itu penting, Pak. Kemudian kenapa saya melarang orang jangan sering-sering ke sana dulu untuk umrah? Kenapa? ibadah sakral itu ketika dilakukan berulang, hilang sakralnya. Hilang. De tu napada tau pertama pergi umrah sibawa akkalima ni lao umrah. Tidak mungkin sama nikmatnya. Tidak mungkin. Tapi semua orang akan rindu ke sana karena doanya Nabi Ibrahim. Walengi contoh. Kenapa sholat Idul Fitri dengan Idul Adha penno lapangannya? Penno masigi. Karena dia cuma sekali 1 tahun. Iya kene minggu-minggu malleppa tau enak lo bama to masigi. Namo kata bereki kagora-gora de to nalao. Iya, seandainya sholat Jumat hanya dikerjakan sekali 1 tahun, penno mato lapangangnge. Cuma dia dikerjakan setiap minggu, makanya orang berbolak-balik kemudian mulai malas. Tapi Idul Fitri, Idul Adha, ko malleppa ite, namo tau de nappuasa engka to la yolo, tudang riolo, maka raja kata berekna, Allahu Akbar, padahal de nappuasa. Iya, kenapa? Karena dia ibadah sakral yang hanya dilakukan sekali dalam 1 tahun. Pasti makkeda, "Oh iya, ko dena to lao malleppa, iya dalle idapi mopa ga tau peameng malleppa." Karena itulah yang menggerakkan. Iyo poko jumana sangka juma peameng. Samanna pura majjanci la kalamau. Karena de to pawala ko dena dapi juma. Ini kan jadi masalah. Makanya saya mengatakan, orang yang berbolak-balik, saya tidak iri, tidak apa, tapi saya mengatakan, mestinya sekali 1 tahun kau berangkat, yang dua ini kau sisihkan, sedekahkan untuk orang-orang yang tidak mampu, maka pahalanya terus akan berjalan sampai kau wafat pun masih kau dapat. Ini riaseng ibadah sosial. Itulah orang yang banyak manfaatnya kepada sesama manusia. Tissaga sejarahnya, Pak, sering disampaikan ustaz dan para dai. Engka tau de nenre Makkah, tapi alena mi tarima hajinna. 70.000 orang menunaikan ibadah haji, cuma satu yang diterima hajinya. Mana? Ternyata yang tidak berangkat haji. Aga jamanna? Passamer sapatu sibawa pajjai sapatu. Nappai napammulai jama-jamanna naniaka memang melo menre Makkah. Kameka pasipulung iya pole akku matu dalleku enrekangngi Makkah. Dia kumpul, dia kumpul. Pas genna nenrekang Makkah dina, melo lo story. Kemudian dia mendapati tetangganya mengambil bangkai ayam di tempat sampah. Naruntui bali bolana mala manu mate. Namparangi makkeda, "Manengka mala iya tu?" Nakkeda bali bolana, "Aja namujampangi ka. Halala untuk iya, harang untuk iko." Ternyata karena anaknya kelaparan di rumah, mati kalau tidak dia makan itu. Makanya iyaro nala kasi nanasuangengngi anakna. Dia menangis gara-gara itu, makkeda de toga gunana iya wenrekang Makkah nangke bali bolaku manre anre harang. Kemudian itulah yang dia kasih untuk berikan makanan ke anak-anaknya. Iya na tau itarima hajjinna tapi de nenre Makkah. Itu hati-hati, Pak. Kenapa? Karena itu ibadah sosial. Makanya kehidupan kita ini, ko passidekka, Pak, passidekka ko tullei, matingkat-tingkat, lima tingkat tu passidekka. Nomoro siddi, iteppu asengnge. Toh? Itu yang paling rendah, teppu asengnge. Oh, Haji anu, 1 juta. 1 juta. Wah, kalau ria, kalau ria, itu tidak akan dia dapatkan pahalanya. Tapi bisa dia dapat pahala. Jadi, iyatu tau massumbangnge ko riai, de nalolongeng pahala passidekka. Tapi wedding lolongeng appalang. Aga? Narekko mario iyaro tau sidekkaiye. Apa makkeda Nabitta, alengngi appalang tau engkae porio rennui ummakku. Nah, makanya ko riaki massidekka, engka mopa pahalata. Taniami pahala passidekka, pahala aga? Pahala menggembirakan orang lain. Iyanatu ampai nasuroki, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Aja muabbereng gagai ko dena makanja. To? Apa iya ko masala-salai muabbereng itu, mesa dena masennang atinna. Iyo puku molengi na manyameng pappeneddinna, namo riya ko tette engka tau mulolongeng, taniami pahala sedekah, pahala menggembirakan orang. Ah, iyaro sisala appalanna. Kemudian yang kedua, makkeda Nabitta, yang menerima sedekah berdoa, jangan yang memberi. Makanya ko massidekkaki, aja na idi millau doang, tasuroi tau mattarima millau doang. Apa iya ko riaki, deni tarima paddoangengnge. Cuma tau mattarima tidak mungkin riak. Makanya dia disuruh berdoa. Kalau orang tidak riak berdoa, insya Allah sedekahnya diterima. Itu batena Nabitta jagaiwi pahalai supaya tidak sia-sia. Nah, kemudian sedekah tingkatan yang kedua, ya ko lalui cellengangnge, aja titai dita makkeda disiaga. Akkapaja bawani, tarampui silampa dua lampa tapatama ko cellengangnge. Itu hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi atakku malenga de nabilangenga nalengae, de to bilangengi uparewakengnge. Cuma biasa idi mallau lisu lima, ikut kettengi di siratu sorompe pertama. Sampai kaminang madenni. Iya. Kemudian di atasnya itu engka mopa, aga. Iya ko engka tau millau sumbangan, iya lengi gonci onro addi. Alena pallo malangi alena. Mammula ni mapeddi ulu. Nappai tingkat katellu. Biasa ki massumbang makkoro. Engka tau millau sumbangan kada ya tabe, engka goncing onradi ko lodi tala. Rajin ya. Kemudian yang paling tinggi ada hadis Nabi. Engka tau matu okko esso ri monri. Naseng Nabitta, engka tau matu okko esso ri monri, de nalettu okko padang mahsyar. Nappai mallaleng lokko padang mahsyar, naijempu okko malaika'e, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la. Jadi aja takkeda lai hisab, aja takkeda syafaat, aja takkeda titian siratal mustaqim, de nolai jembatangnge siratal mustaqim. De to nasipulung okko padang mahsyar. Apa nappai mallaleng Nabitta naseng lao padang mahsyar, nappai nakkeda Nabitta, nappai mallaleng lokko padang mahsyar, ijempu memang ni okko malaika'e, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la, tempat yang sangat tinggi. Kega iyaro naseng Nabitta, tau massidakkae, de nissengngi makkeda niga nasidakkai, dan tau isidakkaiye, de to nissengngi makkeda niga sidakkaiwi. Itu hadis. Makkeda pekko carana, Pak Ustaz? Magampang. Maega pesantren okko Penrang, maega pesantren okko Sidrap, okko Barru maega, di Makassar banyak, di Sulbar banyak. Tasappa banni nomoro pembina, nomoro pimpinanna ko engka tisseng, tatalipongi, tabe Pak Kiai, tabe Ustaz, engkaga anana okko tu kurang mampu massikola, engkaga anak yatim okko tu, engkaga pakkere okko tu massikola, ko makkeda engka, ye tabe Ustaz siaga pakkamajana siuleng, makkeda 500 sebbu, e tabe, aja natapodangnga asenna, aja to tapasiruntuka taunna, aja tatapodangngi ero nanae makkeda iya bantui, iya pawajarangngi di sikolana setiap bulan. Iyanaro yaseng tau massidakkai de nissengngi makkeda niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkaiwi. Maka orang seperti itu de nipalete naseng Nabitta, nappai mallaleng naijempu. Itu kuncinya. Iyaro nanae matu ko temmai massikola, de nirisseng makkeda siruntuki, de nirisseng makkeda di pura bantui. De to nissengngi nanae makkeda iya biasa wajarangnga di sikolaku. Itulah amal rahasia. Dan kunci amal seperti ini bisa dipakai untuk bertawassul. Engka lasa poleki nangka tanga dottoroe, assempajang sunna dua rakang, nappa tillau. Engka amalakku makkokkopongnge, degaga uharapka kecuali pammaseta. Talengnga barakka'na iya pong ibadaku e, tapaleppaka pole ko lasae. Iyanaro yaseng bertawassul dengan amal soleh. Itu jarang orang pakai, Pak Bu. Iya ko tulle mulai iyaro, itu luar biasa. Iyo poko iya tu ipasipulung anak yatingnge nappa la yaleng ampallo nappa la ipoto, ai ibalender mopa iya tu. Siladda mopa mallaleng. Itu tidak langsung. Itu kuncinya. Sijanni sitengnga kanda. Iya. Terakhir. Aja na mega ladda sipa'na Nabitta tala. Ciddi bawa sipa'na Nabitta tala. Ama kampongnge. Degaga najama polisi, namo tentara monro tomani matinro, namo jassa de to naga jamanna. Aga, aja tasussaiwi padatta rupa tau. Iyaro bawang. Iyaro bawang. Mancaji imangi, aja tasussai jamaata, maka lampe bacana tinri nutuna te natuli engka mopa lago. Iya. Makkiro. Iya, bali bola aja tasussai bali bolata, lakkai aja tasussai baineta, isuro-isuro nappa de nele di balanca. Pa engka tu lasanna makkunraie, namo genna dina napake mabbalanca, yalengngi di pakkamajana sikolana anakna, yako dega saldona de natennang atinna. Itu lasanna makkunraie. Nggih. Di pakkamaja sikola 3 juta, engka di balanca 2 juta. Purani taleng, de mopa tu natennang. Iya poko makkeda engka di tataroi di 5 juta, nappai tennang atinna tu. Makkotiha makkunraie. Makko aga, Bu? Makko, aja natassakka nawisseng. Iya, itulah wanita. Harus ada yang dia pegang nappa tennang atinna. Makanya beneta aja tasussaiwi, Pak. Ini baine aja to tasussai lakkaita, maka bini lakkaita de mopa dijampangi. Tali makkedami aga, aja, aga. Nangka tu bahayana roanewe, Pak, ko menre syahwatna, de na normal otakna. Iya, de meto na normal otakna. Kenapa banyak laki-laki yang rusak? Biar kiai, banyak dirusak oleh perempuan. Kenapa? Karena tidak normal memang, Pak. Makanya ko engka ni lao na de ni ale, meki lao dare, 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 dare. Salah itu. Meki lao galunge, galu, galu, galu. Hai. Iya. Itu bahayana. Banyak perceraian terjadi itu karena wanita tidak bisa melayani suaminya dengan sempurna. Iya. Makanya itu ampai makkunrai janci, siapa yang wanita melayani suaminya dengan sempurna dan suaminya merasa ridho, itu sama dengan satu pahala umrah, kata Nabi. Iya, makanya dia rone maccaki, takabbi baineta makkeda meki lao umrah, sayang. Iya. Itu kuncinya. Iya, aja tasussai lakkaita. Dan hati-hati, Bu. Magi na mega anak makalelleang makkokoe. Karena dalam berhubungan itu banyak aturannya. Aja taberhubungan ko pubai passuroang makkunrai, magai, mabbali-bali tu wija-wijai kongka. Biasa itu ko makkabbi lakkainna, "Sayang, langsung makan, kakang ajo lakkaku, engka tu lampu de pernah mate, laca jendela, anu tu." Jangan melakukan hubungan narekko pubai passuroang, magai, mega bicaranna wijai matu kongka surong. Yang kedua, jangan berhubungan ketika ngantuk. Iya ko cakkaruduki, metta tu napa mabbicara anak. Sampai 5 tahun itu belum bisa bicara. Enang kanana 5 tahun ni nato lima kadami, amma apa lanro cakkarudu ya tu. Ke mello. Iya. Aja na. Makotiha. Iya. Makanya Nabi sunnahkan kita berwudu karena wudu itu menghilangkan ngantuk. Apalagi kalau sudah bermimpi berhubungan, mannippiki berhubungan kemudian berhubungan secara nyata, nah dia tantare dengan wudu, maka anaknya itu akan kena epilepsi, penyakit ayam. Dari situ sumbernya. Itu penelitian Bapak Profesor Doktor Doktor Dadang Hawarij dalam buku Psikoterapi Al-Quran. Itu sudah diatur oleh agama sedemikian rupa. Aja berhubungan ko maliwasa ko magai, pallasang anakmu. Masolada ko menjadi masalah to. Magai, nasaba matu anakmu tu itu lemah fisik. Iya, itu sudah diatur. Makanya kalau mau berhubungan, waktu yang paling bagus itu sesudah sholat duhur atau sebelum atau sesudah sholat subuh. Makan jalan ada. Itu ada hadisnya, Bu. Saya dapatkan hadisnya itu dalam kitab Tabaqat itu. Apa hadisnya? Ketika engkau ingin masuk ke dalam kamar ibu bapakmu di siang hari, maka ketuk pintunya. Itu isyarat. Itu pesannya gurutta Profesor Doktor Quraish Shihab kepada gurutta Profesor Doktor Arifuddin yang di Bone ketika dia pengantin baru, makkedana, "Ko mullei sesudah sholat duhur, anakmu akan cinta agama." Ya, ko engka tau berhubungan pura loro, monrinna loro atau yolona atau monrinna subuh, kemudian dia istrinya hamil, maka itu anaknya akan cinta agama. De tasuro tama pesantren, nalo pesantren, makkotiha. Iya. Tapi ada yang paling bagus di kitabnya Imam Al-Ghazali, saya baca itu. Apa? Berhubungan pas selesai berbuka puasa di bulan Ramadan. Nasang itu buka arak. Iya. Ini yang banyak tidak tahu. Kenapa? Karena ini yang banyak tidak tahu, Pak. Di bulan Ramadan, setan itu sudah dirantai. Hanya nafsu. Kemudian yang kedua, kita belum pernah melakukan dosa setelah melakukan ibadah yang paling diridhoi oleh Allah. Kemudian yang ketiga, waktu itu paling mustajabah. Makanya jangan makan, tapi minum air putih, kemudian berhubungan. Iyatu ampai tomatoatta idi Ogie, melo pi tama ramalang nappa napabbotting anakna. Magai, karena dia mengejar ulama di situ. Aga naseng Imamul Ghazali, orang yang berhubungan di situ kemudian bisa menyebabkan istrinya hamil, anaknya itu bisa menjadi seorang ulama atau waliullah. Itu pesan Imamul Ghazali. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. نشهد ربنا أنك أنت الله لا إله إلا أنت. بعثت محمد رسولا بشيرا ونصيرا. قوله الفصل وحكم العدل وسنته الرشد وهو بالمؤمنين رءوف رحيم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تبلغنا بها كل المقصود. يا جواد يا معبود، يا رحيم يا ودود، برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا نبي الله. السلام عليك يا سيدي. السلام عليك يا خاتم النبيين والمرسلين. السلام عليك يا أبا الروح. السلام عليك يا طه. السلام عليك يا ياسين. الصلاة والسلام عليك بعدد ما في علم الله. عليك وعلى آلك يا سيدي يا رسول الله. أغثنا سريعا بعزة الله. Yang kami muliakan, kami takzimi dan kita doakan bersama Kakanda sahabat Haji Usman Marham, SH, MH, beserta istri dan seluruh keluarga. Kita doakan semoga beliau senantiasa diberikan kesehatan, keberkahan hidup, dan senantiasa dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk memberi manfaat kepada kita dan kepada seluruh, terkhusus kepada masyarakat Kabupaten Pinrang. Yang kami muliakan Al-Mukarram Anre Gurutta Kiai Haji Bahri Waru, SAG. Beliau adalah qari internasional. nasional. Baru kali ini saya ketemu dengan beliau. Alhamdulillah bisa bersilaturahmi. Yang kami muliakan seluruh anggota DPRD Kabupaten Pinrang yang sempat hadir dan juga terkhusus Bapak Ketua, salah satu orang tua kita, Bapak anggota DPRD yang saya KKN di Pinrang, beliau sudah jadi anggota dewan. Saya KKN di Lembang, alhamdulillah hari ini ketemu. Dan alhamdulillah orang saya kenal beliau karena wakaf Al-Quran, insya Allah. Jadi seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, para masyayikh, para asatiz dan asatizah, seluruh tamu undangan yang insya Allah kesemuanya semoga dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya pakai bahasa Bugis karena, iya. Peringatan Maulid. Jadi sebenarnya yang paling pas, paling benar kalau kita mau pakai istilah adalah peringatan Maulud Nabi. Jadi tania Maulid, tapi Maulud. Nasaba iyako Maulid, taunna. Ya kan senne, waktunya. Kalau Maulud itu orangnya. Jadi iyako makkedaki peringatan Maulid Nabi berarti diperingati waktu kelahirannya. Tapi kalau peringatan Maulud Nabi berarti yang diperingati orangnya, Nabitta sendiri. Tania wettu jajinna. Makanya masyarakat Bugis tidak mengenal Maulid, tapi Maulud. Itu ampai tomatoatta makkedami mammaulu, de nakkeda mammauli. Itu beda. Ini dulu yang harus saya luruskan. Maulid itu palingan 1 bulan, di bulan Rabiul Awal. Tapi Maulud setiap tahun dan sepanjang tahun selama 12 bulan. Iya. Nasaba Nabitta melo toli ipatuo ri lalenna atuotungeng linota. Makanya Rasulullah itu ketika disalami tidak pakai kalimat alaikum, tapi pakai kalimat alaika. Itu mukhatab. Nasaba iyatu Nabitta dua, Pak Bu. Yang pertama adalah Nurun Muhammad, yang kedua adalah Muhammad. Ketika Nurun Muhammad berarti itu disebut Ahmad. Al-Quran menyebutkan, "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin." Telah datang dari Tuhanmu cahaya. Nurun, itulah menurut ulama tasawuf, nurun yang dimaksud di situ adalah Nurun Muhammad yang disebut dengan nama Ahmad. Jadi, ako makkedaki engkai pole napaturu Puang Allah Ta'ala cahaya, cahaya agero, itulah Nurun Muhammad. Kemudian, wa kitabun mubin, dan kitab yang menerangkan. Makanya Al-Quran, Taurat, Injil, Zabur itu belakangan. Pammulangi nurna Nabitta. Bahkan ada yang mengatakan, "Likulli syai'in min nurin Muhammad." Segala sesuatu itu bersumber polokki nurna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi nama dari nur ini disebut Ahmad. Salawatnya disebut salawat Jibril. Iyako makkedai te salawat Nurun Muhammad, iya matotu naseng te salawat pammulang, iya mato naseng salawat Jibril. Magi niaseng salawat pammulang? Nasaba salawat ke nurnya Rasulullah. Magi niaseng salawat Jibril? Karena malaikat sebelum diciptakan jasadnya Rasulullah, massalawat memenni. Kang imonri, iyanatu nakkeda Nabitta, nabi pammulangngi ri hakikie, paccappurengngi ri laherangnge. Jaji Nabi Muhammad itu nabi pammulangngi ri hakikie, berarti nurnya. Iyanaro nasalawaki malaikae, aga salawatna? Sallallahu ala Muhammad. Makanya, iyako mabbarasanjiwi tauwe, kemudian kita mahalul qiyam, yang dibaca itu bukan Allahumma sholli, tapi yang kita baca adalah sallallahu ala Muhammad. Nasaba yang disalami adalah nurnya. Iya. Nama dari Nurun Muhammad ini disebut Ahmad. Iyana najabarkan tau panritae. Makkeda Ahmad itu memiliki huruf alif, ha, mim, dal. Berarti ada empat. Alif, simbolnya makkedai berdiri, tettong. Ha, roko. Mim, sujud. Dal, duduk. Iya matotu naseng sempajang. Tettong, roko, sujud, sibawa tudang. Itu dari kalimat, dari kata Ahmad. Iya matoro Nurun Muhammad. Watakkaleta, makkeda iya mato. Aga maksudna? Iyaro watakkalewe kan empat unsur. Yang pertama dari api, yang kedua dari angin, yang ketiga dari tanah, yang keempat dari air. Makanya api sifatna tettong, makkedai alipu. Yako angin ruku, makkedai ha. Kemudian tanah itu sujud, makkedai huruf mim. Kalau air itu duduk, mengatakan huruf dal. Unsur penciptaan empat, iya matotu nakkeda Ahmad. Tapi kalau watakkalewe, modelnya, kepala itu huruf mim, dada itu huruf ha, pinggul itu huruf mim, kaki itu huruf dal, maka tulisannya Muhammad. Jadi sempajangnge Ahmad, apoleangengnge Ahmad, tapi watakkalewe Muhammad. Maka yang mendirikan sholat dan memahami dirinya, maka dialah Muhammad pada hakikatnya. Artinya, itulah sebenarnya makkada ipallebbangi tajanna Nabitta di dalam kehidupan nyata. Iya matoro nak narampe kakanda sahabat bahwa sebenarnya kita ingin mengambil salah satu sifat yang dimiliki Rasulullah. Nasaba memang Nabitta adalah orang yang paling sempurna akhlaknya. Namagina Nabitta iperingati maulidna. Kenapa Rasulullah yang diperingati maulidnya? Namakamoega nabi. Banyak nabi dan rasul. Ada 25 nabi dan rasul. 24 nabi dan rasul selain Rasulullah. Na irisseng maneng mo tanggal lahirna. Kenapa Rasul yang diperingati? Ulama sudah mengumpul. Makkada sininna nabie isappai, kega nabi kaminang mega decenna, namakura jana. Ternyata ada nabi yang dikumpulkan. Itulah yang masuk ulul azmi. Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Ibrahim, kemudian Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah nabi yang masuk dalam ulul azmi. Iyana nabiewe, ya, magi niaseng ulul azmi. Nasaba sabbarai moloiwi umma'na ketika dia berdakwah. Dan paling sedikit kesalahannya. Tapi dari semua nabi ini, laisappasi. Kega cedde kesalahanna, kemudian banyak kebaikannya, dan paling pendek umurnya, maka ada dua nabi. Yang pertama Nabiullah Isa alaihi salam. Yang kedua adalah Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ada dua nabi yang diperingati kelahirannya. Yang pertama Nabi Isa dengan Natal, yang kedua Nabi Muhammad dengan Maulid. Itu alasannya. Tapi Nabi Isa diperingati kelahirannya sampai hari ini karena dia tidak wafat. De namate. Karena Nabi Isa diangkat ke langit. Dia ada di langit kedua, karena langit pertama itu Nabi Adam. Makanya waktunna mammeraja Nabitta, naik ke langit kedua ketemu dengan Nabi Isa, yang kedua ketemu dengan Nabi Yahya. Dua manusia yang aneh. Nabi Isa lahir tanpa bapak, Nabi Yahya lahir dari ibu yang sudah menopause. No? Jadi sebenarnya kalau kita mau bicara rentetan pemimpin, kenapa Rasulullah pertama ketemu Nabi Adam? Ketika Isra Mi'raj, Nabi Adam itu dari surga diturunkan ke bumi. Narekko engka tau mai pura mancaji gubernur, nappa lao mancaji rakyat biasa, itulah orang yang harus ditenangkan kalbunya. Iyaro talaui bersilaturahmi. Ko pura mancaji bupati, natappa paja mancaji bupati. Pura mancaji kepala dinas, tappa lao mancaji guru biasa. Itu orang jatuh dari tempat yang sangat tinggi, kemudian turun ke bawah. Maka orang seperti itu butuh dihibur hatinya. Dan bagaimana menghadapi situasi seperti itu? Maka Nabi belajar sama Nabi Adam. Nabi Adam kan dari surga dilempar ke bumi. Bagaimana menghadapi situasi itu? Kemudian naik ke langit kedua tadi. Makanya, iyaro Nabitta sempurna betul. Mampu menghadapi segala situasi. Kemudian Nabi sudah lihat, naita maneng Nabitta sininna pappedecengnge. Degaga Nabi pura maccenneri suruga sibawa neraka kecuali Rasulullah. Tidak ada. Dan tidak ada Nabi yang bisa sampai ke Sidratil Muntaha itu kecuali Rasulullah. Malaikat saja tidak bisa tembus ke situ. Maka semua informasi tentang kehidupan dunia, lettu cappa'na tutungeng linoe. Karena aga nasa Nabitta, Allah pernah menggulung, melipat bumi dan memperlihatkan kepadaku. Jadi biasa ilullung lino, naipitang Nabitta cappa'na kehidupannya. Makanya makkeda Nabitta, de nakama lino, narekko de nayasei jumlana makkunrai naiya roanewe. Dalam riwayat disebutkan 1 banding 40. Riwayat yang lain mengatakan 1 banding 50. Jadi 50 makkunrai, ciddi aroane. Iya. Ajana na tau uteppu, maga kira-kira batewe jagaiwi, Narekko engka iti lai ciddi, na 40 iti bira, maga kira-kira bate jagaiwi? Iya, makkotoro rajinna ijagai makkunraie nanti di akhir zaman. Makanya makkedai Nabitta, tania aronewe, makkunraie. Siapa yang bisa menjaga sholat fardunya, najagai toi puasa wajibna, najagaiwi syahwatnya, kemudian ridhonya suami, maka alena mani pittei kega pintunna suruga melo nola tama. Itu bukan laki-laki, tapi perempuan. Jadi, iya idi makkunraie, appa? Sempajang parellu, puasa wajib, syahwat, kemudian ridhonya suami. Iya ko tulleni pakanjaki eppaewe, makkeda Nabitta, iko mani pittei pintunna suruga kega melo mola tama. Iya ko engka janda berarti tellu mani. Iya ka de'ga lakkainna. Ka iya ko jelaskan, iya ko engka lakkaitta ridhonya suami, iya ko janda ka de'ga lakkainna. Makanya tinggal tiga. Sholat wajib, puasa wajib, kemudian syahwat. Kan lebih gampang, Pak. Tapi upasangi, tajagaini keluargata. Magi makkokkoe makkeda kita sebenarnya, makanya upasangi, makkeda tajagaiwi keluargata. Tapakanjaki bate tajagaiwi. Makkeda banyak perselingkuhan, Ustaz, banyak begini, nasaba memang tantangannya itu. Dari situlah Nabi sudah mengajarkan doa. Baca, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Itu yang diajarkan Rasulullah. Baca tujuh kali di waktu maghrib dan tujuh kali di waktu pagi. Magai, supaya keluarga, anak-anakmu, istri, dan hartamu, Allah yang menjaganya. Apa iya ku iko de mulle jagaiwi. Kita yang mau menjaga tidak mungkin. Tapi ku Puang Allah Ta'ala jagaiwi pasti. Karena Allah yang tidak pernah luput. Makanya tabaca iyaro, Bu. Tapalamo to? Tabaca. "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, onroie mappasanre. Aganna diriku, hartaku, dan keluargaku. Kan nalamanenni. Alewe, waramparang, nennia keluargaku. Ipodangi pada ko pada Puang Allah Ta'ala, idi menitu, Puang. Makanya pada mau iko to melo jokka, magi dibaca, "Bismillahi tawakkaltu." Itu satu doa. Cuma kita kan sambung semua. "Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyil azim." Padahal itu tiga doa. "Bismillahi tawakkaltu," satu doa. "Alallahi," satu doa. "La haula wala quwata illa billah," satu doa. Tellu iya tu. Jadi ko makkedaki, "Bismillahi tawakkaltu," nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, wonroi mappanguju he. "Alallahi," isarahkanni alewe lokko alena. Iyanatu nakata panrita, aja naiko mallaleng. "La haula wala quwata illa billah." Makanya kita masuk dalam kapsul la haula wala quwata illa billah. Degaga elo ulle kecuali elo ullena Puang Allah Ta'ala. Kan tellu. Cuma kadang orang baca doa ini pasti sambung-sambung bammi. "Bismillah tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah." Apalagi ko pura sina guru natutu ingat nasi wali ke mausu, itu yang jadi masalah itu kan. Saya tidak permasalahkan itu. Iya. Karena napas kan memang ada tiga, Pak. Takkena nappasa kan tellu. Nappasa jasadi yang keluar ketika kita tidur, kemudian yang kedua narekko ipalolangi tauwe, kemudian yang ketiga yang hakiki tidak bisa keluar dari tubuh. Itu yang tinggal dalam tulang ekor. Maka dari situ nanti dibangkitkan. Makanya dia itu, "Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Itu tidak pernah hancur. Karena di situ, iyanatu ampai tau matewe makkita, nangkalinga, dan bisa merekam. Kenapa? Karena masih ada ruh napas yang tinggal satu. Tapi aja nanti bahas ya, Pak. Nanti lari belok lagi kalau ke situ. Iya. Makanya kuncinya di situ aja, Pak. Doa itu penting. Nasaba kadega elo ulleta. Iya ko makkeda paddissengeng nasalama tau, degaga iya tu. Kene paddissengeng nasalama tau, denaga tau nabuang oli loka. Iya, seandainya ilmu yang menyelamatkan, denaga tau nabuang oli loka. Karena semua orang tahu bahwa kalau kulit pisang diinjak kita jatuh. Tapi magi natubuh mopa. Karena itu di luar dari kemampuan kita. Makanya semua harta itu bukan, tania aja makkeda tau makkareso yale warampara tau macam melodo ya de. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Saya memberi rezeki kepada siapa yang aku kehendaki, bukan siapa yang berdoa, bukan siapa yang pintar bekerja, tidak." Jadi engka tu tau, Pak, de natemma SD tapi sogi. Engka tu tau lettu Amerika massikola S3 ekonomina na mancaji anak guru mi. Iya. Ya kene padong apa sogi te, Pak, de naga ustaz mamotoro maka pelalu tu mana ni ustaz e. Iya. Makkedasiki pale magala memang makkareso, iya ko gala mani makkareso na sogi te, Pak, de nagaga buru. Ko tu pelabuhangnge Pare-Pare de naga kasi-asi. Sogi manenni. Na tak dua karu werra nessanna lariat topa. Iya. Makkedasiki paramata atau makkedaki ulau. Maderri tama Penrang, Pak, engka pabbalu ulau tu maderri tama Penrang, tellu koporo ulaunna. Maderri to tama Pasarappang. Ya kene ulau pasogi te maka pelalu tuni na mamotoro CDI. Nasakki mi kawa kana leppona motoro na den tak denna. Padahal tellu koporo ulaunna na wawa. Bukan. Makanya rezeki itu Allah yang tentukan dan Dia akan memberikan kepada siapa yang dikehendaki. Demi na cocok ko de to makkareso. Tannia galakna te makkareso na pole dalle. Tapi napoji Puang Allah Ta'ala tau makkareso nasaba magi turu pusatna tau makkareso pasusu dosa. Iya. Na depa na to jaji ni pattentu dalle. Wasa makkedaki yang ditentukan ajal, ditentukan jodoh, ditentukan baik buruk, dan ditentukan rezeki. Na manessai pattentu tu dalle na to jaji. Engka topa malaika isuro bagi, de na mungkin salah bagi. Iya to mi tu ko tim sukses na maderri salah bagi. Iya. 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 Dan memang tim, Pak, yang tidak pernah kalah cuma tim sukses. Yang banyak bekerja itu. Makanya dalam kehidupan begitu, Pak. Ndak usah aja tapusingi. Majami ko de to makkareso, nasaba kuro nalemma dalle Puang Allah Ta'ala. Magi Maryam, wettunna najajiang Nabi Isa di Baitul Lahmi, di Betlehem. Sanre yoko karomae. Nappa baru-baru melahirkan, kekurangan darah, madekkai namaliwaseng. Aga nasa Puang Allah Ta'ala, laisuroi rongkoi iyaro karomaero. Magi naisuro rongkoi, namakkunrai silalona mimmana. De nulle madodo nyawana, tau maliwaseng na tau madekka, matana nabua bawang na iyaro bua karomai Puang Allah Ta'ala napataddenna pada potasae. Magai, naisuro rongkoi. Kenapa? Allah de namelo Puang Allah Ta'ala pakkedalleki atanna narekko de namalalui proses. Jadi iyaro Maryam nasaba tau madodong, sanre bami ko pokkaromai nappa naggesokang lekke'na, we buang mattunrungeng karomai. Itu, tania galakna, tania. Aja nagalakta makkeda magala memang makkareso na pole dalle, tania. Iya. Iya tu lino makkeda gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah, iya ko lino na aja mulellung ya, Pak, pede mulellung itu pede mabelai. Istilahnya gurutta pada ajojo itu, iya tu ajojo pede ilellung denru le dapi. Pede lariki lari toi. Tapi aja gare talellungi jokka bawani tana maccio e. Makkiro. Makanya ko makanja ite urusanna, Pak, napakanjako ko padanna rupa tau. Kemudian doanya, salatnya dia jalan terus, insya Allah. Makkeda Puang Allah Ta'ala, urusi agamaku na iya ngurusi linomu. Itulah maknanya sebaik-baik manusia adalah yang paling banyak manfaatnya kepada sesama manusia. Apa iya tu waramparangnge, iya pa nappunnai, narekko deni appunnai. Selama tappunnai, berarti depa tappunnai itu. Tapahanni ga? Iya waramparangnge, iya pa tu tappunnaiwi, ko de tappunnaiwi. Tapi iya selama tappunnai, berarti depa tu tappunnaiwi. Makkeda aga naseng ustaz e. Bettuangenna, selama idi mopa makkatenniwi, okko mopi idi monro, depa tappunnaiwi. Tapi iya ko dena tappunnaiwi, purai tabbageangeng, purai taleng tauwe, maka nappai tappunnai. Apa iya tu yappunnaiye amanami, iyami niappunnai tongeng narekko purani yabbereng. Itu yang banyak orang tidak tahu. Dan orang masuk surga itu bukan karena hartanya banyak, tapi karena jasanya yang banyak. Magi nengka wanita WTS memberi minum kepada anjing yang kehausan, ijamin isi suruga karena jasanya, bukan karena hartanya. Itu aja kuncinya, Pak. Ya namanya gabung Pak PDC, kenapa nih tuh teh? Ko meki yang nggak tahu kanja, abessaki. Ya ko meki asa tau mateppa, asempajangi. Sisala itu. Ya ko engka passempajang makkeda we tau mateppa. De nakkeda tu tau kanja. Tapi ya ko mabessai teh makkeda we kanja patu yanu. Makanya ulama mengatakan, ya ko meko subuh sipajjamu, abessa bawano, tadde maneng tu. Iya. Tapi iya ko passempajang kita na masekke, kitai. Aga naseng teh, passempajang bawang iya tu. Itu kere. Tisamessangi bawang, lasuna. Lasuna, bawang. Magi lasuna? Ita kare lasuna, Pak. Engka kaisana? Degaga. Ilelle olina, oli mato, ilelle si oli, tengana ampu'na mani. Iyana riaseng bawang, degaga isa'na. Iya. Iya nengka makkada ustaz bawang, ai. Kala ada jaya tu. Anggota dewan bawang, degaga. Majalah deh itu. Iya. Makanya beri manfaat. Dari situlah orang tua kita dulu mempelajari agama dan mengkomunikasikan dengan alam. Istilahnya bagaimana agama ini bisa diletakkan di alam sehingga semua yang nampak itu adalah pesan agama. Iya matoro naseng ma'rifatullah wa ma'rifatur rasul. Makanya ko mammaulu imalani batang utti, toloka, kemudian dia gantung telur. Karena itu maknanya degaga batang loka majjekko. Kan itu. Alempuko. Pada lempuna itu nakkeda, tetto batako nasaba lempu, mubessi kelli nasaba getteng, akkawaliko nasaba ada tongeng, musanre ri indo ambo tamappasileangeng, alai sipa'na wae, nalai mariawae namega akkegunanna lao padanna ripancaji. Itu makna itu, Pak. De tu ga batang loka majjekko, nalabbirangi poloi naiya majjekko. Makanya kada alempuko, cuma lempu e makkokko tellung rupa, engka lempu becci, engka lempu kandau, engka lempu bali basa. Itu kege asal lempu becci, engka tu lempu, Pak, mappangewapi napa malempu. Iya ko to mammakko nakalasiangngi. Iya tu becci, iya sigettengi pi napa malempu, iya ko makkompengi majjekko. Lai demo pi napa kada, iya kamu tajenni. Iya ko to mammakko nala bawang. Ah, iya. Lempu tim sukses ya tu. Yang kedua lempu kandau. Isa-isa kandau, malempu napalleko malempu, lagette igetta lokko pidi napala. Lempu pabbage ya tu. Biasa tawamu, tawamu, tawaku, tawana pabbage nala dua. Iya, kami tematu ya nang kedua na wiccang. Itu kuncinya. Kemudian, akita ki lako gare lokai we. Pisang itu, Pak, ya ko de nengka nabbua ni tappa, pasti menre coli'na. Termasuk ini, depa napura mabbua nale tauwe. Makanya itu engka daunna menre cappa'na. Itu pesan, de namelo mate lokai narekko degaga assele naparole. Itulah makna khairun nasi anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia adalah yang paling banyak manfaatnya kepada sesama. Itu kuncinya. Kemudian iya tu lokai ko mabbue agana yolo pita, jantunna tidak kelihatan buahnya. Bettuanna aga? Sininna anu melo mupammulai awali dari keikhlasan. Kemudian iya ku ilelle itu lokai pada-pada ilala sibai saliweng. Semakin dikupas kulitnya itu semakin bersih. Aga maknana, bicaramu, pangkaukammu, ateka'mu, minasammu, atau atimmu pappada-pada maneng. Aja naleammu pole ammu pogau. Okko yoloi, iye, sisenna madde te naseng, iye. Iya makai kai. Naseng niga todo naseng, insya Allah. Wah. Makana iya kongka ogi nakkeda, ko de gaccau i, aja tamatappa. Napauni sitongenna itu ko makkeda de gaccau i, iya ko talengi 100 sabbu nangka malengi 200 sabbu naseng engka cau i. Nah, itu. Itu. Iya. Iya. De to gaga ko de gaga, ko mero kamponna. Kemudian, kenapa kita gantung telur? Nasaba iya tu tello e kan simbol manusia itu. Tellu olina, putena, kemudian kuningnya. Manusia itu tubuhnya yang nampak oleh mata, kemudian hatinya dan pikirannya. Tellu. Engka tu tello reppa olina tapi makanja isana. Engka tu tau ko ite modele'na dega modele'na. Tapi iya kongka napau sungguh sangat lembut. Tapi engka to tu tello makanja olina tapi sigaru launna siba salakanna. Engka to tau makkuatu. Rapa songko'na maloi bida'na tapi dega beli bolana dewa sicocok. Engka. Iya. Jadi iya kongka tello makanja olina na sigaru launna siba salakanna makkedai tello amporo. Jadi iya kongka tau rapa songko'na maloi bida'na na tuli mappangewa sibatta tau amporo iya tu. Iya. Itu kuncinya, Pak. Kemudian kenapa telur? Iya tu tello dega makanja di bunna. Tidak ada manusia yang sempurna utuh, pasti ada kekurangannya. Kemudian iya tu tello e, kongka tello iti, tatillo ko manu e, narrangi manu e. De na berubah mancaji manu ko mabbebbui, tetap bebek. Tapi dia akan mengikuti induk ayam ketika dia menetas. Aga maknana? Iya ko engka anakmu melo mupadecengi, na de namakanja ko iko padecengi, bawai lao ko pesantrengnge, masukkan ke kiai. Na alena marrangi ko pesantrengnge, maka nanti anakmu akan mengikuti akhlak kiai, bukan mengikuti akhlak orang tuanya. Makanya iyatu telloe paggattunna pake bambu, iyatu awo engka yaseng massalawong pawo. Massalawong pawo itu iyako awo itu ko dapurenna, iyako rebbungi marisaliweng, berarti 3 bulan akan datang angin kencang. Tapi iyako kui tengngana rebbung, alasanna, iyako rebbungi saliweng sampai 3 bulan tidak ada angin kencang. Tapi kalau dia di tengah, tajengi, de nagenna 2 mpuleng tu nengka angin mausu. Makanya dia lindungi anaknya itu, dia tumbuh di tengah. Iyanaro yaseng ad-dilalah dalam pandangan agama. Itu ilmunya orang dulu yang dipelajari karena dia jabarkan dalam kehidupan dunia. Engka haddesana Nabitta, ini yang dijabarkan sekarang, Pak. Dan banyak orang salahkan. Aga naseng Nabitta, de nasukku teppa'na siddie selleng, narekko de nayasei pappojinna lokko ria dibanding dengan yang lainnya. De nasukku teppa'na siddie selleng, narekko de nayasei pappojinna dibanding lokko ria, kata Nabi, dibanding yang lainnya. Maka hadis ini ditarik dalam kehidupan sehari-hari. Aga napigau tomatoatta? Makkibbuai bola, meloi lette bola baru, de nonroi mabbenni bolana narekko de nabbarasanji. Kenapa? Takut kalau dia lebih cinta kepada rumahnya dibanding kepada Rasulullah. Maka dia buktikan dengan baca barasanji, kemudian dia tempati tidur. Melli oto baru, de naola iyatu otona narekko de nasuroi Pu Ima jolo mabbarasanji. Oto denni na Ima tanre, isuro menre mallokko lekke'na mabbarasanji. Kenapa? Karena dia takut kalau dia lebih cinta kepada mobil dibanding kepada Rasulullah. Bahkan bottingi anakna, hari ini tidak botting, maka nanti malam pasti dia baca barasanji. Magai, de namelo narekko nagessai bainena sebelum dia bersalawat kepada Rasulullah. Itulah makna de nasukku teppe'na siddie selleng narekko de nayasei pappojinna lokko ria dibanding dengan yang lainnya. Cuma dimaknai dalam kehidupan, bukan hanya dihafal dengan lisan. Iyanatu ampai makkadaka, iya tau matoatta riolo madodo sikolana tapi matanre pahanna. Iyopo anak monrie matanre sikolana, madodongi pahangnge. Aga bedana? Iyako matanrei pahanna taena madodo sikolana, de namega bicaranna, tapi atinna sibettu kongka nillau. Tapi iyako matanrei sikolana taena madodo pahanna, sininna najamai taena pasala maneng. Makkua. Iya, bangi taena naseng asyhadu, naseng asyhadu, asyhadu, tapi de nalo massempajang. Ini yang banyak sekarang, Pak. Nah, agama itu kan tiga kajiannya, Pak. Kajian Islam itu hukum, kajian iman itu tauhid, kajian ihsan itu tasawuf. Kalau kajian Islam itu disebut tarekat. Kalau kajian iman itu disebut hakikat. Iyako kajian ihsan itu disebut ma'rifat. Magi niaseng tarekat, jalan, karena itu hukum. Pekko carana sempajangnge na essa, maga bateka tabbere, maga batewe roko. Itu kajian Islam. Ulamanya disebut fuqaha, mazhabnya Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambal. Dimasuk ke dalam kajian iman, itu sudah tauhid, teologi namanya. Ulamanya disebut murabbi. Mazhabnya Mu'tazilah, Jabariyah, Qadariyah, Sunni, Syiah, Ahlus Sunnah wal Jamaah. Masuk lagi satu tingkat, kajian ihsan, ulamanya disebut mursyid, dari kata irsyad. Mazhabnya itulah masuk Akhlaki, Saktari, Khalwatiyah Samam, Khalwatiyah Yusufiyah. Makanya mesti, ya ko meloki khusyuk sempajatta, tanya ulama sufi. Kalau mau tahu sah tidaknya sholat, tanya ulama fikih. Kalau mau kenal siapa yang disembah, tanya ulama tauhid. Kan begitu coba. Pada mi dottoro, engka dottoro jantung, engka dottoro kuli. Ya ko lita malasa, laoki ko dottoro kuli aja, tolo ko dottoro jantung dulu runtu itu. Kan begitu. Nah, banyak orang mau khusyuk sholatnya tapi belajar fikih. Onro tona ko ketabbere, Allahu Akbar. Ya, de nullei. Ndak bisa. Karena yang khusyuk itu kalbu. De to kago koe. Mabbaca Fatihah ni tena tuli engka mupa silaga. Allahu Akbar. Iya. Kan banyak itu. Makanya kuncinya kan kalbu, Pak. Dan itu penting. Karena agama ini kalau satu saja salah, itu fatal. Kalau fikih salah, sholatnya tidak sah. Tapi kalau tauhidnya salah, bisa dia menyembah tidak mengenal siapa yang dia sembah. Kalau tasawufnya habis, maka sholatnya hampa. Pasti itu. Maka tiga hal ini tidak boleh lepas, Pak. De nawedding. Aguruki tareka, aguruki tauhid, aguruki fikih. Supaya itu bisa connect. Nasaba kapang salah siddinna manrasaki. Iyanatu namega tau, de nagguru fikih, magguru tasawuf. Sehingga mengatakan, ciceng cuku, ciceng cenga, najaji sempajanna. Nappa mega bicaranna, nasa iya ko massempajang ko na de misseng ise'na sempajangnge, isi makkaddaro bami uttu mubella linromu de gaga mulolongeng. Makkeda gurutta Kali Sidenreng, ko engka tau makkeda makkaddaro tu mabella linromu de gaga mulolongeng, podangi makkeda tania gapi palolongeng ko engka nabellang. Itu pesanna gurutta. Nappa makkeda gurutta, itimbang maka pae nak tanre timbang anu de, iya ko engka mujama engka itajang, ko de gaga mujama de gaga itajang. Iya ko engka tau makkeda makkaddaro tu mabella linromu de gaga mulolongeng, tau de nasempajang itu sappami poli. Kan begitu. Makanya kunci dalam kehidupan, dan Nabi sudah nampakkan. Nasaba memang yang sholat adalah ruh dan juga jasad. Ah, makanya Nabi, Pak, magai, makia. Saya ingin kembali sedikit. Rasulullah aganna meta ciori. Kalau semua perilakunya Nabi mau diikuti, itu mustahil. Tapi dicari mana yang bisa kita ikuti. Gerakan-gerakannya Nabi bisa diikuti. Yaitu Nabitta ko jokkai, de nengka nangolo yase ulunna. Itu tunduk sebagai tanda ketawaduan. Dan itu seperti turun dari gunung. Jadi itu Nabitta ko jokkai pada ko turungi pole bulu'e. Berarti de nengka apa tu tau jokka boh. Nah, iya. Jadi itu tunduk sebagai tanda ketawaduan. Kemudian Nabi itu kalau balik, tidak pernah balik kepalanya begini, badannya tidak ikut. Jadi itu ko gilingi Nabitta siaccora watakkalena makkoe. Itu sebagai tanda penghargaan. Makanya abasa wa tawalla ketika Nabi berhadapan dengan Ummi Maktum, sahabatnya yang buta, kemudian Nabi padahal tau buta kan? Ya kuidi kan namo makkeda giling makko de toni, de toni taka. Makanya Nabi membaleki itu nasaba ada pemuka Yahudi yang datang, yang baru kemudian Nabi menghadap ke situ, Nabi ditegur. Kenapa Nabi ditegur? Bukan karena Nabi salah, tapi Allah mengingatkan. Jadi teguran ke Rasulullah itu bukan karena kesalahan, tapi itu karena sebagai hukum. Nasaba pada ko makkeda massempajangngi Nabitta, nallupaiwi sirakka wettunna massempajang loro, tellung rakammi, napura mabbere selleng, nappa tudang gilinni tudang Nabitta, nakkeda sahabat, "Kurang memang ni ka sempajang loro?" Makkeda Nabitta, "Siaga memang onna?" Makkeda, "Tellumi." Makkeda Nabitta malai sirakang. Magai, bikine de nengka nakkoro Nabitta, de nirissa ko engka imam mallupai sempajanna sirakang. Ah, kada agi pigau na de nengka nacontohkangi Nabitta. Makanya kesalahan Nabi itu bukan kesalahan, tapi itulah hukum yang diterapkan oleh Allah. Engka to nengka Nabitta namatinro nawella mani esso nappa moto. Siba sahabat e, apa polei mallalengi mabela, nakkeda Nabitta macawe'ni masiang, macawe'ni subuh, aja na to matinro. Engka sahabat makkeda, "De, atinroni ya Rasulullah, iya pajaga." Makkeda Nabitta, "De, matinro manakka mai." Nasa, "De, iya de to cakkaruddu, atinroni, iya pajaga." Sisenna iya tau jagaewe matinro topa. Sampai nawallang mani esso napeseddi Nabitta. Naite Muhammad, masianni, engkani matanna se, iya ko nawallangi esso kata te pitu di sekitar jam 7. Makkeda Nabitta, "Kegani ro na melo matteddu?" Nakkeda, "Allah, matinro ka ya Rasulullah. De useddingi." Ke Nabitta itu massempajanna. Artinya apa? Narekko engka tau matinro, na tette pitu mani noto, maka sholat subuhlah, nasaba nappa itu subuh. Untuk orang yang tidur, karena tidak ada hukum bagi orang yang tidur sampai dia bangun. Engkana tu napau tomatoatta riolo, nasa deko terlambat ko moto, aja mette-mette. Mulo massempajang, engka si salah paham. Nasa i purana mabbicara, de na itu massempajang, de nakko. Namo puraki manenna, yatteammi mette-mette, apa iya ko monro siki maccurita, pede terlambat ni. Tepani. Makkuiro. Maka je te gaga, Pak, de napa kadang disalahpahami. Padero makkeda de nawedding dipalao lisu wujue. Kan biasa makkoro. De nawedding makkeda okki ro masigi, okki bolana. Nakko melo laki buru e, ki jolo masigi. Nappa sibawa rewa, nasa de nawedding dipalao lisu wujue. Malao lisu matu mega matu tau mate. De nakkuaro makkedami Nabitta, usahakangi aja naiya mola ello, mola rewa ko mangantara janasa ko. Supaya mega millau doangengngi mega sabbinna. Jadi makkeda ciddi mi laleng, magampang, lalo kiri ko jo, nappa lalo kanang. Kalian mati itu. Karena semua yang pernah diinjak itu akan bertasbih dan menjadi doa kelak di hari kemudian. Sama dengan tempat ini, Pak. Tasakamai makkeda mega pahalana ustaz e ko macceramai. Lebih banyak pahalanya kakanda ini. Kenapa? Karena de'na mungkin macceramah, Kak, kalau bukan dia yang ngundang. Tidak mungkin juga saya, kita semua hadir kalau bukan beliau. Jadi pahalana tau mangkalinga ceramah, siba pahalana pacceramah, ipasipulung. Kemudian yang diberikan ke dia tanpa dikurangi pahala kita semua. Jaji nadoboloi Puang Allah Ta'ala. Makanya tu ampai sininna tau makkibua deceng, malleppi-leppi tu pahalana. Makanya Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala. De nakkeda Nabitta nigi-nigi bangun siddi masigi ya. Makanya siapa yang membangun masjid, pasti lai bangungang istana ko suruga. Jaji nengka tau, Pak, mabbangun masigi te nassumbang, namo semmemi nassumbang sisa, engka istanana tu ko suruga, engka hotelena. Namo de nassempajang. Namo de nassempajang. Na tania sempajang jaminanna, Pak, sumbangammi. Siapa maka Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala." Jelas hadisnya. Bukan salat itu. "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah." Na nigi-nigi tau bangun masigi okko lino, lai bangungangngi istana ko suri monrinna Puang Allah Ta'ala. Jadi namo de nassempajang. Tatta engka bolana ko suruga, demi natama. Kan de nasalah. Kan makkedami Nabitta ibangungang, de nakkeda ipatamai. Makanya ko bangunki masigi, manessa engka hotel ko suruga. Tapi iya ko de tassempajang, de tatama, tapi engka. Kan begitu. Makanya itu digandeng, "Aqimis shalah wa atuz zakah." Selalu digandeng itu. Jadi magampang aja pasti tongenna. Na magampang mo jalurna, de na maraji ko agama itu, Pak. Yang penting meloki. Kan makkiro. Na iya tiasengnge sumbangan, makanya ko makkeda sadaka umum, iyami ko makkeda infak, wae. Orang parana tu. Iya ko makkeda sadaka umum, aja takkeda sengnge passidekka di madde, tabassumuka fi akhika laka sadaka. Micawa-cawa cabberu lao padatta rupa tau passidekka. Iya, tapi de nakkeda Nabitta icawa-cawai tauwe, de. Makkedami micawa-cawa. Makanya engka tu biasa tau makkeda, "Weh, bessa panakna yanu," makkeda aga naleko kada de, micawa-cawa ko tu siruntu, mabessa tu. Iyaro yaseng mabessa. Makanya itu dalam agama, passidekka, naccorie, timu mattamussu. Nacecca tu kan, ya, lupa bicara ogi ni. Sedekah yang diikuti perkataan yang tidak bagus. Iya, tasakamai makkeda engka gunana. Saya itu pengagum Rasulullah, Pak Bu, istilahnya dalam hadis-hadis. Saya pernah baca kitab ensiklopedia hadis Nabi, itu kurang lebih 600.000 hadis Nabi. Saya sampai menandai hadis-hadis khusus itu. Saya mengatakan, ya memang toko tamaki neraka, macilaka tongangi. Iya, Nabi itu punya permintaan 22, cuma satu yang tidak dikabulkan. 22 permintaan. Aga permintaan Nabitta? Eh, Puang, paponcoki umuru'na ummakku. Aja napada umat yang lalu sampai 300, 1000 tahun umurnya. Untuk umakku, likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in. Hadis sahih. Makkeda Nabitta, ya umakku ya antara 60 70 na. Magai, makkeda Nabitta, mitauka ko madosai Puang na metta ladde isessa. Ya kongko umma'na Nabitta paboto, ya ko 70 taung umuru'na paling matanre kan 50 taung boto. Tapi ya ko padatu taung umuru'na paboto, na minimal tu 300 taung boto e. Makkiro. Iya nengka tau cinampa tuo, ceddemi hisabna iya tu. Iya na to ana metta tuo sipanrasa-rasai. Dengar, berzina satu kali kata Nabi 80 tahun dicelupkan dalam api neraka. Aka ciceng. Makanya ko tuo cinampa mi kadde na metta. Makkiro. Sama ji pejabat, iya nengka anggota dewan nala tellu periode metta ti paressa iya tu. Ken. Metta paressa. Iya. Iya ko engka camat tellumpuleng mi majjaba, de na metta paressa. Iya nalai 5 taung masessa-sessa iya tu. Begitu juga kehidupan, iya na cinampa mo tuo, de na metta paressa. Itulah yang diminta oleh Nabi. Namo makkibua dosa, de to namega dosana. Kemudian nanti di alam kubur tidak lama. Kemudian juga nanti kelak di yaumil hisab, tidak lama dihisab. Kemudian yang kedua permintaanna, nasaba maponco umuru'na ummakku Puang, willau tulungi, tapalleppi-leppireng addecenna. Tapi iya ko dosa napigau ciddina, iya patoki Puang, narekko de natoba, iya ko toba tapancaji decengi. Itu rahmat betul itu. Iya nakapa na korupsi tauwe, Pak. Pak, makkedai Nabitta, iya ko ciddi paggennekeng 10, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Itu ayat. Iya ko pigau ciddi deceng napaggenna Puang Allah Taala 10. Iya ko passidekka, "Masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Bisa 1 sampai 100. Makanya itu diambil analogi itu padi. Iya tu asewe ka ciddi mi pano, ciddi mi butir padi. Menre mancaji sibatang. Dari satu batang itu kemudian berbuah dan bertangkai. Dari tangkainya bisa sampai 100. Itu akkalebarakang. Meka kapa paggalung okko? Aja lalo taddareke di paggalung. De tasukkuru tu ko maddareke. Make ka paggalung nasa cedde mi dupa. Makkada ka siaga memang je mupano, nasa tellu pante, kada sia muduppa, kada 10 karung, na maka tu muduppa. Maje makkada reke. Iya. Tellu pante napano napa 10 karung naduppa nasa cedde mi duppa. Maka mau cedde na tellu karung tu, 10 tu karung muduppa. Iya kene sibalikanna, 10 karung mupano tellu pante mi muduppa, dareke no. Begitu. Mana mai gare? Kan begitu, Pak. Makanya sebenarnya agama itu sudah memberikan contoh. Nappa ni, Pak, iya ko agamana Puang Allah Taala rusu aja tamaselo. Makanya itu biasa poda tau makkada de, magi de tassempajang. Alasanna tidak mareppai, awe. Magi de tassempajang, oi kabo galungnge. Magi de tassempajang, mareppai mabbalu. Kakak, sigilingengngi je kapang. Masa gara-gara dalle isappa nappa yallupai pangotoro dalle. Nama-nama gare? Jangan lupakan yang memberi rezeki gara-gara massappa dalle. Ya ko massempajang ikam bertemu, berkomunikasi dengan yang memberi rezeki. Masa gara-gara loki massappa dalle nappa yallupai malengi dalle. Sigilingengngi kapang. Gare? Makanya tidak ada alasan itu maka gara-gara mareppai massappa dalle pa de nassempajang. Iyami naipalaba, narekko makkeda maliwasengngi, na wettu sempajang, anre jolo. De nakkeda ipalo yolo ya anrewe, de, anreki, nasaba magai, de tulle husu e ko maliwasengngi. Amakkiro. Atau engka tau malasa mi operasi, akkeda purai nasilalona purai sesse, purai nasesse dottoro e natappa batawe, aja lalo takkeda tolojo massempajang, manrasa itu tauwe. Itu kemanusiaan. Jadi aja, selesaikan itu. Iyo poko makkeda massappa dalle ni hade, salaiwi, napura natoro Puang Allah Taala. Makanya Imam Malik sibawa Imam Syafi'i kan mappangewang. Makkeda Imam Malik, iyatu dalle e, de ni sappa ko dalle. Aja na musappai, nasaba pura napattentu Puang Allah Taala, engka topa malaika isuro bagi, na de tette ni tabolamu. De nasala alama. Makkeda Imam Syafi'i, de, iyana de ni sappa, de ni lolongan nasa de, aja musappai, pako makkeda ko musappai nappa muruntu, berarti galakmu massappa musogi. Makkeda Imam Malik, de, makkeda Imam Syafi'i, hade, mesti sappa, apa manu-manu ena, dongi ena, iya ko de nasu pole seranna, mate maliwasengngi. Mappangewang lettu subuh, mangingngi mappangewang, ele matinro. Pura massempajang subuh, monro Imam Malik ko masigi massikkiri-sikkiri, massu Imam Syafi'i jokka-jokka, naruntu te mappaneng anggoro, leppa baliwi. Selesai napaneng anggoro, naeleng anggoro sikaranjeng, aga nasi Imam Syafi'i, magani tenna cocok ka. Imam Malik monro masigi de katawana. Iya massu ka jokka makkareso ka, engka tawaku anggoro. Nalero anggoro na buktikan, maka meka buktikan, meka podangi Imam Malik, nabawa lao bolana Imam Malik, napalenna nasengka anggoro manre. Nanre Imam Malik, pura nanre tappa makkeda Imam Malik, "Alhamdulillah, pura kumonna massempajang subuh macinna ladde manre anggoro, millau doanga engka pole de to wakkareso." Mapeddi ulu Imam Syafi'i nasa iya di. Coba, itu kuncinya, Pak. Dan itu benar. Makanya rezeki itu jalurnya banyak. Aja takkada makkareso batauwe de. Iya, makanya engka dalle pole nasaba malasa. Iya, ko engka tau malasa aja moto mace makkada magani jepung yang tuli malasa ka de. Aja kamma dalle tamelo talolongeng ta malasa. Apa engka tu tau malasa mani nappa engka bali bolana bawang gol kasi siba biskuit. Iya, dalle mana munya tu. Iya. Aja mo takkada aja naulolongeng dalle ko dalle lasami de. Tidak, makkoti lalenna. Makanya Nabi mengatakan, "As-sadaqatu tadfa'ul bala," yaitu pasti dekkai natolak abala. Iya, magi napolo laharna otoe, magi napolo hasna otoe. Nasaba engka dalle na tau bengkele e melo nala. Magi na toli maloli sulo dottore mapeddi nutuna, mapeddi indo cilinna, cia di matinro matanna, makkamaja, makkamaja, cia paja lasanna. Magi dalle na dottoro e melo nala. Kan makkiro, nasaba Allah cuma titip ke kita, engka tawana tauwe, mesti massui. Jaji passu memang sebelum mancaji lasa. Makanya itu zakat disebut membersihkan. Ye kongka gaga lega na mapaccing monroe berarti carepa. Makanya itu sakka sitongenna carepa. Carepana waramparangnge. Makanya ko lega i carepana, namona tunu api te de to namenanre api. Apa roppoe mi tu nanre api. Makanya Nabi Ibrahim laitunu 40 essona 40 wenninna de nanre api. 40 essona 40 wenninna ki lalenna api, de nanre api. Nasaba sipa'na mi api mattunu, naleggai Puang Allah Ta'ala, nasuroi macekke. Iya, de gaga, Pak, namo anrewe tu, sipa'na tomi tu mappalasa, iya ko naleggai Puang Allah Ta'ala, namo aga tanre de namarigaga, iyanatu nakkada te, alai pabbura. Iya. Yupu idi nappa irita, kolesterol iya, takanang iya. De. Nappa inita ulu bembe, mapeddini alonna. De pa nanrei. Itulah kehidupan, Pak. Makanya dari situ aja. Siaga ni menne? De to jumi pajaiwi makkada siaga ni menne. Makanya cari dalam kehidupan ini supaya kita bisa memberi manfaat. Nasaba iyamitu narampe tauwe. Iya ko makkeda te malampe, malampe umuru'na, iyamitu. Iya. Pa acilakappa tu idi ko de narampe madecengi tauwe. Nappa ni aja na tauwe tarennuang. Tapassadiang memang bokong aleta sebelum mateki. Aja na tauwe tatajang. Makkeda to matoatta riolo, wija-wijammu murennuang buta ciwaliko. Tau laingnge murennuang buta rapakko. Manessa, Pak. Aja na to mabela makkutana, idi nangkai hadere koe. Matewe ambo'na, matewe indo'na, matewe nenena. Akkasiagai lao tasiaraiki buru'na tau matoatta matewe dalam 1 tahun. Idi nangkai hadere koe. Akkasiagai lao massiara kuburu sitaung. Palingang akkadua, iya mina genna katellu ko pura mappabotting, mappabotting parue na bawa. Iya ko akkaduami tasiaraiki buru'na tau matoatta sitaung. Manessai di mappahangi agama makkokkoe, maga pa anakta matu ko to mate. Iyanatu nakkeda, iya ko wija-wijammu murennuang buta ciwaliko. Itu kuncinya. De tulle, Pak. Makkedaki nanu, de gaga iya tu, makkedani ngaramo ka, de gaga. Bikin tissengi maga sijakna nallupai kita ko to mate, maka de gaga tau tajampangi. Bagaimana cepatnya kita dilupakan ketika kita wafat. Na de gaga tau melo taru baine, maka napoji ka baine ku de gaga iya tu. Iya mi ko tutu napoji ke ko to mate de gaga, de gaga tau melo pabbenni lakkena patampenni ko bolana. Paling siwenni nasallemma nakabongi ki ko de mulemma. Tarimo tu jolo, ih, mati tongan ni bapakna, ya ko kan siulo 1 bulan yang lalu, ye. Ya nangka naduda yawa makkeda, sabar ki nasaba makasi, ye. Enyo. Makko. Idi makkunrai ya makko to aja takkeda napuji moka lakkai ku maga de, ada masanya. Ya ko mati itu cepat akan dilupakan. Pasti berlalu. Iya, aja takkeda makanya nanti pasipulung ulawa, ulawa gangka siku mappamulo ko lettu sikuna. Ite pede maneng kali muri banre kali ko katoni ko matama-tama. Iya. Toko emas berjalan. Tapi de gaga to penra makkoro de gaga. Lawi botting e jokka tuli napakkuani limanna. Karena kega tole bojina su majalan lagi ko lupa-lupa apa ulawanna mena pita. Masa ki ko mate, bene munrimi malai. Kenri melo lo na tania alena malai ko mate. Iya. Pasti, Pak. Na de gaga to bawa lawanna gaga lo ko kiburu e de gaga. Makkeda masa de nabbaine lakkaku de gaga iya tutuki lagi memang baine apalagi ko mate. Nawa-nawai gare. Sadari itu, Bapak. Alalangannya kan mabela mopi. Karena alam kubur itu bukan alam akhirat. Semua ulama sepakat, alam akhirat itu al-yauma la yanfa'ul malu wal banun. Nanti alam akhirat, harta dengan anak tidak ada gunanya. Tapi selama alam kubur, itu masih bisa. Karena alam akhirat itu baru muncul ketika sudah terjadi kiamat. Alam kubur disebut alam barzah, itu alam antara yang ada tirainya, bisa tembus ke dunia dan juga bisa ke alam akhirat. Dan di situ pahala masih jalan. Pada HP we ko le nonaktifkangi, itu SMS masih masuk, WA masuk. Nanti ketika diaktifkan, baru muncul semua. Makko matitu paddoangengnge lokko to matewe dan kiriman pahala. Tapi berharap lai kiringangi pahala ko wija-wijatta, lai kiringangi paddoangeng ko anakta, belum tentu. Tuo lagi wija-wijae, ikiring lao Juppandang makkuliah, iyami natalipoko cappu idina. Iya. Ikiring lao Jakarta makkuliah, iyami natalipoko cappu idina. Mak, cappu idiku. Tapi kiringanga. Iya ko lettu kirimangnge, de natalipong, ma SMS mani, lettu ni kirimatta. De nengka nappammago, Pak, madisi-disi moki ga tu, purani ga manre, maga tu, tidak pernah. Tuoki iye, apalagi ko to mate. Mesti. Kadang ini tidak disadari, Bapak Ibu sekalian. Nah, de tatuo batu, pasti kita akan mati. Itu kuncinya, makanya tapassadia aleta. Mesti engka bokong ibawa napa to mate. Ya ko engka waramparatta aja ne di mana mappunnai, Pak, kui di mebawi de nalettu, talengngi tauwe nalena bawangngi. Saya engka sitau satu amalan, Pak, Bu. Nasaba iya tu amalan yang paling banyak itu memberikan keselamatan, yang bisa menutup murka Allah itu adalah sedekah. Dan itu hadis Nabi. Degaga amalan yang bisa meredam murka Allah kecuali sedekah. Nasaba mage, iya ko haji amalan pribadi, iya ko umrah amalan pribadi, puasa amalan pribadi, salat untuk kita, bukan untuk orang lain. Tapi kalau sedekah itu untuk orang lain. Makanya sampai hari ini, Pak, saya tidak sepakat dengan orang yang berbolak-balik naik umrah sampai tiga kali dalam 1 tahun. Saya tidak sepakat. Menre akkatellu umrah sitaung, tapi engkai silessurenna de gaga modala'na, engkai silessurenna de namakanja kehidupanna, bahkan tetangganya mungkin tidak makan, tapi dia dengan enaknya berbolak-balik naik umrah. Saya ndak sepakat. Ibadah umrah itu adalah ibadah sunnah, walaupun pahalanya besar. Tapi jangan sampai kita terlena dengan ibadah pribadi, kemudian melupakan ibadah sosial. Itu penting, Pak. Kemudian kenapa saya melarang orang jangan sering-sering ke sana dulu untuk umrah? Kenapa? Ibadah sakral itu ketika dilakukan berulang, hilang sakralnya. Hilang. De tu napada tau pertama pergi umrah sibawa akkalima ni lao umrah. Tidak mungkin sama nikmatnya. Tidak mungkin. Tapi semua orang akan rindu ke sana karena doanya Nabi Ibrahim. Walengi contoh. Kenapa sholat Idul Fitri dengan Idul Adha penno lapangannya? Penno masigi. Karena dia cuma sekali 1 tahun. Iya kene minggu-minggu malleppa tau enak lo bama to masigi. Namo katabbereki kagora-gora de to nalao. Iya. Seandainya sholat Jumat hanya dikerjakan sekali 1 tahun, penno mato lapangangnge. Cuma dia dikerjakan setiap minggu, makanya orang berbolak-balik kemudian mulai malas. Tapi Idul Fitri, Idul Adha, ko malleppa ite, namo tau de nappuasa engka to la yolo tudang riolo, maka raja katabbere'na, Allahu Akbar, padahal de nappuasa. Iya, kenapa? Karena dia ibadah sakral yang hanya dilakukan sekali dalam 1 tahun. Pasti makkeda, "Oh iya, ko de na tolo malleppa, iya dalle idapi mopa ga tau peama malleppa." Karena itulah yang menggerakkan. Iyo poko juma naseng kamu juma peameng. Samanna pura majjanci la kalamau. Karena de to pawala ko de nadapi juma. Ini kan jadi masalah. Makanya saya mengatakan, orang yang berbolak-balik, saya tidak iri, tidak apa, tapi saya mengatakan, mestinya sekali 1 tahun kau berangkat, yang dua ini kau sisihkan, sedekahkan untuk orang-orang yang tidak mampu, maka pahalanya terus akan berjalan sampai kau wafat pun masih kau dapat. Ini riaseng ibadah sosial. Itulah orang yang banyak manfaatnya kepada sesama manusia. Tisaga sejarahnya, Pak, sering disampaikan ustaz dan para dai. Engka tau de nenre Makkah, tapi alena mi tarima hajinna. 70.000 orang menunaikan ibadah haji, cuma satu yang diterima hajinya. Mana? Ternyata yang tidak berangkat haji. Aga jamanna? Passamer sepatu sibawa pajjai sepatu. Nappai napammulai jama-jamanna naniaka memang melo menre Makkah. Kameka pasipulung iya pole akku matu dalleku enrekangngi Makkah. Dia kumpul, dia kumpul. Pas genna nenrekang Makkah dina, melo lo story. Kemudian dia mendapati tetangganya mengambil bangkai ayam di tempat sampah. Naruntui bali bolana mala manu mate. Namparangi makkeda, "Maneng ka mala iya tu?" Nakkeda bali bolana, "Aja namujampangika. Halala untuk iya, harang untuk iko." Ternyata karena anaknya kelaparan di rumah, mati kalau tidak dia makan itu. Makanya iyaro nala kasi nanasuangengngi anakna. Dia menangis gara-gara itu, makkeda de toga gunana iya wenrekang Makkah nangke bali bolaku manre anre harang. Kemudian itulah yang dia kasih untuk berikan makanan ke anak-anaknya. Iya na tau itarima hajjinna tapi de nenre Makkah. Itu hati-hati, Pak. Kenapa? Karena itu ibadah sosial. Makanya kehidupan kita ini, ko passidekka, Pak, passidekka ko tullei, matingkat-tingkat, lima tingkat tu passidekka. Nomoro siddi, iteppu asengnge. Toh? Itu yang paling rendah, teppu asengnge. Oh, Haji anu, 1 juta. 1 juta. Wah, kalau ria, kalau ria, itu tidak akan dia dapatkan pahalanya. Tapi bisa dia dapat pahala. Jadi, iyatu tau massumbangnge ko riai, de nalolongeng pahala passidekka. Tapi wedding lolongeng appalang. Aga? Narekko mario iyaro tau sidekkaiye. Apa makkeda Nabitta, alengngi appalang tau engkae porio rennui ummakku. Nah, makanya ko riaki massidekka, engka mopa pahalata. Taniami pahala passidekka, pahala aga? Pahala menggembirakan orang lain. Iyanatu ampai nasuroki, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Aja muabbereng gagai ko dena makanja. Gitu. Apa iya ko masala-salai muabbereng itu, mesa dena masennang atinna. Iyo puko molengi na manyameng pappeneddinna, namo riya ko tette engka tau mulolongeng, taniami pahala sedekah, pahala menggembirakan orang. Ah, iyaro sisala appalanna. Kemudian yang kedua, makkeda Nabitta, yang menerima sedekah berdoa, jangan yang memberi. Makanya ko massidekkaki, aja na idi millau doang, tasuroi tau mattarimai millau doang. Apa iya ko riakki, deni tarima paddoangengnge. Cuma tau mattarimai tidak mungkin riak. Makanya dia disuruh berdoa. Kalau orang tidak riak berdoa, insya Allah sedekahnya diterima. Itu batena Nabitta jagaiwi pahalai supaya tidak sia-sia. Nah, kemudian sedekah tingkatan yang kedua, ya ko lalui cellengangnge, aja titai dita makkeda disiaga. Akkapaja bawani, tarampui silampa dua lampa tapatama ko cellengangnge. Itu hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi atakku malenga de nabilangenga nalengae, de to bilangengi uparewakengnge. Cuma biasa idi mallau lisu lima, ikut kettengi di 100 sorong pe pertama. Sampai kaminang madenni. Iya. Kemudian di atasnya itu engka mopa aga. Iya ko engka tau millau sumbangan, yalengi goncing onro addi e. Alena pallo malangi alena. Mammula ni mapeddi ulu. Nappai tingkat katellu. Biasa ki massumbang makkoro. Engka tau millau sumbangan kada ya tabe, engka goncing onro addi ko lo di tala. Rajin ya. Kemudian yang paling tinggi ada hadis Nabi. Engka tau matu okko suri monri. Nasa Nabitta, engka tau matu okko suri monri, de nalettu okko padang mahsyar. Nappai mallala lokko padang mahsyar, naijempu okko malaika, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la. Jadi aja takkada lai hisab, aja takkada syafaat, aja takkada titian siratal mustaqim, de nolai jembatang siratal mustaqim. De to nasipulung okko padang mahsyar. Apa nappai mallala Nabitta nasa lao padang mahsyar, nappai nakkada Nabitta, nappai mallalang lokko padang mahsyar, ijempu memang ni okko malaika, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la, tempat yang sangat tinggi. Kega iyaro nasa Nabitta, tau massidakkai, de nissengi makkada niga nasidakkai, dan tau isidakkaiye, de to nissengi makkada niga sidakkaiwi. Itu hadis. Makkada pekko carana, Pak Ustaz? Magampang. Makkega pesantren okko Penrang, mega pesantren okko Sidrap, okko Barru makkega, di Makassar banyak, di Sulbar banyak. Tasappa banni nomoro pembina, nomoro pimpinanna ko engka tisseng, tatalipongi, tabe Pak Kiai, tabe Ustaz, engkaga anana okko tu kurang mampu massikola, engkaga anak yatim okko tu, engkaga pakkere okko tu massikola, ko makkeda engka, ye tabe Ustaz siaga pakkamajana siuleng, makkeda 500 sebbu, e tabe, aja natapodangnga asenna, aja to tapasiruntu ka taunna, aja tatapodangngi ero nanae makkeda iya bantui, iya pawajarangi di sikolana setiap bulan, iyanaro yaseng tau massidakkai de nissengi makkeda niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengi makkeda niga sidakkaiwi. Maka orang seperti itu, de nipalete rasa Nabitta, nappai mallalang naijempu. Itu kuncinya. Iyaro nanae matu ko temmai massikola, de nirisseng makkeda siruntuki, de nirisseng makkeda di pura bantui. De to nissengi nanae makkeda iya biasa wajarang di sikolaku. Itulah amal rahasia. Dan kunci amal seperti ini bisa dipakai untuk bertawassul. Engka lasa poleki nangka tanga dottoroe, assempajang sunna dua rakang, nappa tillau, engka amalakku makkokkopongnge, degaga uharapka kecuali pammaseta. Talengnga barakka'na iya pong ibadaku e, tapaleppaka pole ko lasae. Iyanaro yaseng bertawassul dengan amal soleh. Itu jarang orang pakai, Pak Bu. Iya ko tulle mulai iyaro, itu luar biasa. Iyo poko iya tu ipasipulung anak yatim e nappa la yaleng ampallo, nappa la ipoto, ai ibalender mopa iya tu. Siladda mopa mallalo. Itu tidak langsung. Itu kuncinya. Sijanni sitengnga kanda. Iya. Terakhir. Aja na mega ladda sipa'na Nabitta tala. Ciddi bawa sipa'na Nabitta tala. Ama kampongnge. Degaga najama polisi, namo tentara monro tomani matinro, namo jasa de to naga jamanna. Aga, aja tasussaiwi padatta rupa tau. Iyaro bawang. Iyaro bawang. Mancaji imangi, aja tasussai jamaata, maka lampe bacana tinri nutuna te natuli engka mopa lago. Iya. Makkiro. Iya, bali bola aja tasussai bali bolata, lakkai aja tasussai baineta, isuro-isuro nappa de nele di balanca. Pa engka tu lasanna makkunraie, namo genna dina napake mabbalanca, yalengngi di pakkamajana sikolana anakna, yako dega saldona de natennang atinna. Itu lasanna makkunraie. Nggih. Di pakkamaja sikola 3 juta, engka di balanca 2 juta. Purani taleng, de mopa tu natennang. Iya poko makkeda engka di tataroi di 5 juta, nappai tennang atinna tu. Makkotiha makkunraie. Makko aga, Bu? Makko, aja natassakka nawisseng. Iya, itulah wanita. Harus ada yang dia pegang nappa tennang atinna. Makanya beneta aja tasussaiwi, Pak. Ini baine aja to tasussai lakkaita, maka bini lakkaita de mopa dijampangi. Tuli makkedami aga, aja, aga. Nengka tu bahayana roanewe, Pak, ko menre syahwatna, de na normal otakna. Iya, de meto na normal otakna. Kenapa banyak laki-laki yang rusak? Biar kiai, banyak dirusak oleh perempuan. Kenapa? Karena tidak normal memang, Pak. Makanya ko engka ni lao na de ni ale, meki lao dare, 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 dare. Salah itu. Meki lao galunge, galung, galung, galung. Hai. Iya. Itu bahayana. Banyak perceraian terjadi itu karena wanita tidak bisa melayani suaminya dengan sempurna. Iya. Makanya itu ampai makkunrai janci, siapa yang wanita melayani suaminya dengan sempurna dan suaminya merasa ridho, itu sama dengan satu pahala umrah, kata Nabi. Iya, makanya di arone maccaki, takabbi baineta makkeda meki lao umrah sayang. Iya. Itu kuncinya. Iya, aja tasussai lakkaitta. Dan hati-hati, Bu, magi namega anak makalelleang makkokkoe. Karena dalam berhubungan itu banyak aturannya. Aja ta berhubungan ko pubai passuroang makkunrai, magai, mabbali-bali tu bija-bijai kongka. Biasa itu ko makkabbi lakkainna, sayang, langsung makan, kakang ajo lakkakku, engka tu lampu de pernah mate, laca jendela, anu tu. Jangan melakukan hubungan narekko pubai passuroang, magai, mega bicaranna wijai matu kongka surong. Yang kedua, jangan berhubungan ketika ngantuk. Iya ko cakkaruduki, metta tu nappa mabbicara anak. Sampai 5 tahun itu belum bisa bicara. Enang kanana 5 tahun ina toli makkadami, amma, appa, lanro cakkarudu iya tu. Ke mello. Iya. Aja na. Makotiha. Iya. Makanya Nabi sunnahkan kita berwudu. Karena wudu itu menghilangkan ngantuk. Apalagi kalau sudah bermimpi berhubungan, mannippiki berhubungan, kemudian berhubungan secara nyata, nah, de tantare dengan wudu, maka anaknya itu akan kena epilepsi, penyakit ayam. Dari situ sumbernya. Itu penelitian Bapak Profesor Doktor Doktor Dadang Hawarij dalam buku Psikoterapi Al-Quran. Itu sudah diatur oleh agama sedemikian rupa. Aja berhubungan ko maliwasa ko magai, pallasang anakmu. Masolada ko menjadi masalah to. Magai, nasaba matu anakmu tu itu lemah fisik. Iya, itu sudah diatur. Makanya kalau mau berhubungan, waktu yang paling bagus itu sesudah sholat duhur atau sebelum atau sesudah sholat subuh. Makanja ladda, itu ada hadisnya, Bu. Saya dapatkan hadisnya itu dalam kitab Tabaqat itu. Apa hadisnya? Ketika engkau ingin masuk ke dalam kamar ibu bapakmu di siang hari, maka ketuk pintunya. Itu isyarat. Itu pesannya gurutta Profesor Doktor Quraish Shihab kepada gurutta Profesor Doktor Arifuddin yang di Bone ketika dia pengantin baru, makkedana, "Ko mullei sesudah sholat duhur, anakmu akan cinta agama." Ya, ko engka tau berhubungan pura loro, monrinna loro atau yolona atau monrinna subuh, kemudian dia istrinya hamil, maka itu anaknya akan cinta agama. De tasuro tama pesantren, nalo pesantren, makkotiha. Iya. Tapi ada yang paling bagus di kitabnya Imam Al-Ghazali, saya baca itu. Apa? Berhubungan pas selesai berbuka puasa di bulan Ramadan. Naseng itu buka arak. Iya. Ini yang banyak tidak tahu. Kenapa? Karena ini yang banyak tidak tahu, Pak. Di bulan Ramadan, setan itu sudah dirantai. Hanya nafsu. Kemudian yang kedua, kita belum pernah melakukan dosa setelah melakukan ibadah yang paling diridhoi oleh Allah. Kemudian yang ketiga, waktu itu paling mustajabah. Makanya jangan makan, tapi minum air putih, kemudian berhubungan. Iyatu ampai tomatoatta idi Ogie, melo pi tama ramalang nappa napabbotting anakna. Magai, karena dia mengejar ulama di situ. Aga naseng Imamul Ghazali, orang yang berhubungan di situ kemudian bisa menyebabkan istrinya hamil, anaknya itu bisa menjadi seorang ulama atau waliullah. Itu pesannya Imamul Ghazali. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Allahumma nawwir qulubana wa quluba jami'i man hadara fi majlisina hadza binuril ma'rifah wa ilmil mukasyafah wal basirah wal iman wal islam. Ya Fattahu ya Alim, iftah qulubana wa qulubahum futuhal arifin. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amin, amin, ya Rabb. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nashhadu rabbana annaka antallahu la ilaha illa anta. Ba'asta Muhammadur rasula basyiran wa nasira. Qauluhul fasl wa hukmul adl wa sunnatihir rusyd wa huwa bil mu'minina raufur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Khatamun Nabiyyin wal Mursalin. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Taha. Assalamu alaika ya Yasin. Assalatu wassalamu alaika bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya Sayyidi ya Rasulullah. Agisna sari'an bi izzatillah. Yang kami muliakan, kami takzimi dan kita doakan bersama Kakanda sahabat Haji Usman Marham, SH, MH, beserta istri dan seluruh keluarga. Kita doakan semoga beliau senantiasa diberikan kesehatan, keberkahan hidup, dan senantiasa dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk memberi manfaat kepada kita dan kepada seluruh, terkhusus kepada masyarakat Kabupaten Pinrang. Yang kami muliakan Al-Mukarram Anre Gurutta Kiai Haji Bahri Waru, SAG. Beliau adalah qari internasional. Baru kali ini saya ketemu dengan beliau. Alhamdulillah bisa bersilaturahmi. Yang kami muliakan seluruh anggota DPRD Kabupaten Pinrang yang sempat hadir dan juga terkhusus Bapak Ketua, salah satu orang tua kita, Bapak anggota DPRD yang saya KKN di Pinrang, beliau sudah jadi anggota dewan. Saya KKN di Lembang, alhamdulillah hari ini ketemu. Dan alhamdulillah orang saya kenal beliau karena wakaf Al-Quran, insya Allah. Jadi seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, para masyayikh, para asatiz dan asatizah, seluruh tamu undangan yang insya Allah kesemuanya semoga dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya pakai bahasa Bugis, Kanda. Iya. Peringatan Maulid. Jadi sebenarnya yang paling pas, paling benar kalau kita mau pakai istilah adalah peringatan Maulud Nabi. Jadi tania Maulid, tapi Maulud. Nasaba iya ko Maulid, taunna. Aga senna, waktunya. Kalau Maulud itu orangnya. Jadi iya ko makkedaki peringatan Maulid Nabi berarti diperingati waktu kelahirannya. Tapi kalau peringatan Maulud Nabi berarti yang diperingati orangnya, Nabitta sendiri. Tania wettu jajinna. Makanya masyarakat Bugis tidak mengenal Maulid, tapi Maulud. Itu ampai tomatoatta makkedami mammaulu, de nakkeda mammauli. Itu beda. Ini dulu yang harus saya luruskan. Maulid itu palingan satu bulan, di bulan Rabiul Awal. Tapi Maulud setiap tahun dan sepanjang tahun selama 12 bulan. Iya. Nasaba Nabitta melo toli ipatuo ri lalenna atuo-tuongeng linota. Makanya Rasulullah itu ketika disalami tidak pakai kalimat alaikum, tapi pakai kalimat alaika, itu mukhatab. Nasaba iyatu Nabitta dua, Pak Bu. Yang pertama adalah Nurun Muhammad, yang kedua adalah Muhammad. Ketika Nurun Muhammad, berarti itu disebut Ahmad. Al-Quran menyebutkan, "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin." Telah datang dari Tuhanmu cahaya. Nurun, itulah menurut ulama tasawuf, nurun yang dimaksud di situ adalah Nurun Muhammad yang disebut dengan nama Ahmad. Jadi, ako makkedaki engkai pole napaturu Puang Allah Ta'ala cahaya, cahaya agero, itulah Nurun Muhammad. Kemudian, wa kitabun mubin, dan kitab yang menerangkan. Makanya Al-Quran, Taurat, Injil, Zabur itu belakangan. Pammulangi nurna Nabitta. Bahkan ada yang mengatakan, "Likulli syai'in min nurin Muhammad." Segala sesuatu itu bersumber polokki nurna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi nama dari nur ini disebut Ahmad. Salawatnya disebut salawat Jibril. Iya ko makkedai te salawat Nurun Muhammad, iya matotu naseng te salawat pamulang, iya mato naseng salawat Jibril. Magi niaseng salawat pamulang? Nasaba salawat ke nurnya Rasulullah. Magi niaseng salawat Jibril? Karena malaikat sebelum diciptakan jasadnya Rasulullah, massalawat memenni. Kang imonri, iyanatu nakkeda Nabitta, Nabi pammulangngi ri hakikie, paccappurengngi ri laherangnge. Jaji Nabi Muhammad itu Nabi pammulangngi ri hakikie, berarti nurnya. Iyanaro nasalawaki malaikae, aga salawatna? Sallallahu ala Muhammad. Makanya, iyako mabbarasanjiwi tauwe, kemudian kita mahalul qiyam, yang dibaca itu bukan Allahumma sholli, tapi yang kita baca adalah sallallahu ala Muhammad. Nasaba yang disalami adalah nurnya. Iya. Nama dari Nurun Muhammad ini disebut Ahmad. Iyana najabarkan tau panritaewe. Makkeda Ahmad itu memiliki huruf alif, ha, mim, dal. Berarti ada empat. Alif, simbolnya makkedai berdiri, tettong. Ha, roko. Mim, sujud. Dal, duduk. Iya matotu naseng sempajang. Tettong, roko, sujud, sibawa tudang. Itu dari kalimat, dari kata Ahmad. Iya matoro Nurun Muhammad. Watakkaleta, makkeda iya mato. Aga maksudna? Iyaro watakkalewe kan empat unsur. Yang pertama dari api, yang kedua dari angin, yang ketiga dari tanah, yang keempat dari air. Makanya api sifatna tettong, makkedai alifu. Iyako angin ruku, makkedai ha. Kemudian tanah itu sujud, makkedai huruf mim. Kalau air itu duduk, mengatakan huruf dal. Unsur penciptaan empat, iya matotu nakkeda Ahmad. Tapi kalau watakkalewe, modelnya, kepala itu huruf mim, dada itu huruf ha, pinggul itu huruf mim, kaki itu huruf dal, maka tulisannya Muhammad. Jadi sempajangnge Ahmad, apoleangengnge Ahmad, tapi watakkalewe Muhammad. Maka yang mendirikan sholat dan memahami dirinya, maka dialah Muhammad pada hakikatnya. Artinya, itulah sebenarnya makkeda ipallebbangngi tajanna Nabitta di dalam kehidupan nyata. Iya matoro nak narampe kakanda sahabat bahwa sebenarnya kita ingin mengambil salah satu sifat yang dimiliki Rasulullah. Nasaba memang Nabitta adalah orang yang paling sempurna akhlaknya. Namagi na Nabitta iperingati maulidna. Kenapa Rasulullah yang diperingati maulidnya? Namakamoe ga nabi. Banyak nabi dan rasul, ada 25 nabi dan rasul. 24 nabi dan rasul selain Rasulullah. Na irisseng maneng mo tanggal lahirna. Kenapa Rasul yang diperingati? Ulama sudah mengumpul. Makkeda sininna nabie isappai, kega nabi kaminang mega decenna, namakura jana. Ternyata ada nabi yang dikumpulkan. Itulah yang masuk ulul azmi. Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Ibrahim, kemudian Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah nabi yang masuk dalam ulul azmi. Iyana nabiewe, ya, magi niaseng ulul azmi? Nasaba sabbarai moloiwi umma'na ketika dia berdakwah. Dan paling sedikit kesalahannya. Tapi dari semua nabi ini, laisappasi. Kega cedde kesalahanna, kemudian banyak kebaikannya, dan paling pendek umurnya, maka ada dua nabi. Yang pertama Nabiullah Isa alaihi salam. Yang kedua adalah Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ada dua nabi yang diperingati kelahirannya. Yang pertama Nabi Isa dengan Natal, yang kedua Nabi Muhammad dengan Maulid. Itu alasannya. Tapi Nabi Isa diperingati kelahirannya sampai hari ini karena dia tidak wafat. De' namate. Karena Nabi Isa diangkat ke langit. Dia ada di langit kedua, karena langit pertama itu Nabi Adam. Makanya waktunna mammeraja Nabitta, naik ke langit kedua ketemu dengan Nabi Isa, yang kedua ketemu dengan Nabi Yahya. Dua manusia yang aneh. Nabi Isa lahir tanpa bapak, Nabi Yahya lahir dari ibu yang sudah menopause. No? Jadi sebenarnya kalau kita mau bicara rentetan pemimpin, kenapa Rasulullah pertama ketemu Nabi Adam? Ketika Isra Mi'raj, Nabi Adam itu dari surga diturunkan ke bumi. Narekko engka tau pura mancaji gubernur, nappa lao mancaji rakyat biasa, itulah orang yang harus ditenangkan kalbunya. Iyaro talaui bersilaturahmi. Ko pura mancaji bupati, natappa paja mancaji bupati. Pura mancaji kepala dinas, tappa lao mancaji guru biasa. Itu orang jatuh dari tempat yang sangat tinggi, kemudian turun ke bawah. Maka orang seperti itu butuh dihibur hatinya. Dan bagaimana menghadapi situasi seperti itu? Maka Nabi belajar sama Nabi Adam. Nabi Adam kan dari surga dilempar ke bumi. Bagaimana menghadapi situasi itu? Kemudian naik ke langit kedua tadi. Makanya, iyaro Nabitta sempurna betul. Mampu menghadapi segala situasi. Kemudian Nabi sudah lihat, naita maneng Nabitta sininna pappedecengnge. Degaga Nabi pura maccenneri suruga sibawa neraka kecuali Rasulullah. Tidak ada. Dan tidak ada Nabi yang bisa sampai ke Sidratil Muntaha itu kecuali Rasulullah. Malaikat saja tidak bisa tembus ke situ. Maka semua informasi tentang kehidupan dunia, lettu cappa'na tutungeng linoe. Karena aga nasa Nabitta, Allah pernah menggulung, melipat bumi dan memperlihatkan kepadaku. Jadi biasa ilullung lino, naipitang Nabitta cappa'na kehidupannya. Makanya makkeda Nabitta, de nakama lino, narekko de nayasei jumlana makkunrai naiya roanewe. Dalam riwayat disebutkan 1 banding 40. Riwayat yang lain mengatakan 1 banding 50. Jadi 50 makkunrai, ciddi aroane. Iya. Ajana natau uteppu, maga kira-kira batewe jagaiwi, narekko engka iti lai ciddi, na 40 iti bira, maga kira-kira bate jagaiwi. Iya, makkotoro rajinna ijagai makkunraie nanti di akhir zaman. Makanya makkedai Nabitta, tania aroanewe, makkunraie. Siapa yang bisa menjaga sholat fardunya, najagai toi puasa wajibna, najagaiwi syahwatnya, kemudian ridhonya suami, maka alena mani pittei kega pintunna suruga melo nola tama. Itu bukan laki-laki, tapi perempuan. Jadi, iya idi makkunraie, appa, sempajang parellu, puasa wajib, syahwat, kemudian ridhonya suami. Iya ko tulleni pakanjaki eppaewe, makkeda Nabitta, iko mani pittei pintunna suruga kega melo mola tama. Iya ko engka janda berarti tellu mani. Ya kan dega lakkainna. Ka iya ko jelaskan, iya ko engka lakkaitta ridhonya suami, iya ko janda kan dega lakkainna. Makanya tinggal tiga. Sholat wajib, puasa wajib, kemudian syahwat. Kan lebih gampang, Pak. Tapi upasangi, tajagaini keluargata. Magi makkokkoe makkeda kita sebenarnya, makanya upasangi, makkeda tajagaiwi keluargata, tapakanjaki bate tajagaiwi. Makkeda banyak perselingkuhan, Ustaz, banyak begini, nasaba memang tantangannya itu. Dari situlah Nabi sudah mengajarkan doa. Baca, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Itu yang diajarkan Rasulullah. Baca tujuh kali di waktu maghrib dan tujuh kali di waktu pagi. Magai, supaya keluarga, anak-anakmu, istri, dan hartamu, Allah yang menjaganya. Apa iya ku iko de mulle jagaiwi. Kita yang mau menjaga tidak mungkin. Tapi ku Puang Allah Ta'ala jagaiwi pasti. Karena Allah yang tidak pernah luput. Makanya tabaca ya, Bu. Tapalamo to? Tabaca. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala onroie mappasanre aganna diriku, hartaku, dan keluargaku. Kan nala manenni alewe, waramparang, nennia keluargaku. Ipodangi pada kepada Puang Allah Ta'ala, idi meni tu Puang. Makanya pada mui ko to melo jokka, magi dibaca bismillahi tawakkaltu. Itu satu doa. Cuma kita kan sambung semua. Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyil azim. Padahal itu tiga doa. Bismillahi tawakkaltu, satu doa. Alallahi, satu doa. La haula wala quwata illa billah, satu doa. Tellu iya tu. Iya ko makkedaki, "Bismillahi tawakkaltu," nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, wonroi mappanguju he. Alallahi, isarahkanni alewe lokko alena. Iyanatu nakata panrita, aja naiko mallaleng. La haula wala quwata illa billah. Makanya kita masuk dalam kapsul la ilaha, la haula wala quwata illa billah. Degaga elo ulle kecuali elo ullena Puang Allah Ta'ala. Kan tellu. Cuma kadang orang baca doa ini pasti sambung-sambung bammi. Bismillah tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwata illa billah. Apalagi ko pura sina guru natutu ingat nasi wali ke mausu, itu yang jadi masalah itu kan. Saya tidak permasalahkan itu. Iya. Karena napas kan memang ada tiga, Pak. Takkena nappasa'e kan tellu. Nappasa jasadi yang keluar ketika kita tidur, kemudian yang kedua narekko ipalolangi tauwe, kemudian yang ketiga yang hakiki tidak bisa keluar dari tubuh. Itu yang tinggal dalam tulang ekor. Maka dari situ nanti dibangkitkan. Makanya dia itu minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Itu tidak pernah hancur. Karena di situ, iyanatu ampai tau matewe makkita, nangkalinga, dan bisa merekam. Kenapa? Karena masih ada ruh napas yang tinggal satu. Tapi aja nani bahas ya, Pak. Nanti lari belok lagi kalau ke situ. Iya. Makanya kuncinya di situ aja, Pak. Doa itu penting. Nasaba kadega elo ulleta. Iya ko makkeda paddissengeng nasalama tau, degaga iya tu. Kene paddissengeng nasalama tau, denaga tau nabuang oli loka. Iya, seandainya ilmu yang menyelamatkan, denaga tau nabuang oli loka. Karena semua orang tahu bahwa kalau kulit pisang diinjak kita jatuh, tapi magi natubuh mopa. Karena itu di luar dari kemampuan kita. Makanya semua harta itu bukan tania aja makkeda tau makkareso yale warampara tau macam melodo ya de. Makkeda Puang Allah Ta'ala, saya memberi rezeki kepada siapa yang aku kehendaki. Bukan siapa yang berdoa, bukan siapa yang pintar bekerja, tidak. Jadi engka tu tau, Pak, de natamma SD tapi sogi. Engka tu tau lettu Amerika massikola S3 ekonomi na mancaji anak guru mi. Iya. Ya kene padonga pasogi te, Pak, de naga ustaz mamotoro, maka pelalu tu mana ni ustaz e. Iya. Makkedasiki pale magala memang makkareso, iya ko gala mani makkareso nasogi te, Pak, de nagaga buru ko tu pelabuhangnge Parepare, de nagaga kasi-asi. Sogi manenni. Nata dua karu werra nessanna lari topa. Iya. Makkedasiki paramata atau makkedaki ulau. Maderri tama Penrang, Pak, engka pabbalu ulau tu maderri tama Penrang, tellu kopor ulaunna. Maderri to tama Pasarappang. Kene ulau pasogi te maka pelalu tuni nama motoro CDI. Nasakkimi kawa kana leppo'na motoro'na na de ta'denna. Padahal tellu kopor ulaunna nawawa. Bukan. Makanya rezeki itu Allah yang tentukan dan Dia akan memberikan kepada siapa yang dikehendaki. Demi nacocok ko de to makkareso. Tannia galakna te makkareso napole dalle, tapi napoji Puang Allah Ta'ala tau makkareso nasaba magi turu pusatna tau makkareso passusu dosa. Iya. Na depa na to jaji ni pattentu dalle. Wasa makkedaki yang ditentukan ajal, ditentukan jodoh, ditentukan baik buruk, dan ditentukan rezeki. Na manessai pattentu tu dalle na to jaji. Engka topa malaika isuro bagi, de na mungkin salah bagi. Iya to miatu ko tim sukses na maderri salah bagi. Iya. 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 Dan memang tim, Pak, yang tidak pernah kalah cuma tim sukses. Yang banyak bekerja itu. Makanya dalam kehidupan begitu, Pak. Ndak usah aja tapusingi. Majami ko de to makkareso, nasaba ko nalemma dalle Puang Allah Ta'ala. Magi Maryam, wettunna najajiang Nabi Isa di Baitul Lahmi, di Betlehem. Sanre yoko karomae. Nappa baru-baru melahirkan, kekurangan darah, madekkai namaliwaseng. Aga nasa Puang Allah Ta'ala, laisuroi rongko iyaro karomaero. Magi nisuro rongkoi, na makkunrai silalona mimmana. De nulle madodo nyawana, tau maliwasana, tau madekka, matana nabuat bawang, na iyaro buah karomai Puang Allah Ta'ala, napataddenna pada potasae. Magai, naisuro rongkoi. Kenapa? Allah de namelo Puang Allah Ta'ala pakkedalleki atanna narekko de namalalui proses. Jadi iyaro Maryam nasaba tau madodong, sanre bami ko pokaromai nappa naggesokang lakkana, we buang mattunrungeng karomai. Itu, iya tania galakna, tania. Aja nagalak ta makkeda magalak memang makkeda sona pole dalle tania. Iya. Iya tu lino makkeda gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah, iya ko lino na aja mulellung ya, Pak, pede mulellung itu pede mabelai. Istilahnya gurutta pada jojo itu, iya tu ajojo pede ilellung denru le dapi, pede lariki lari toi. Tapi aja gare talellungi jokka bawani tana maccio e. Makkiro. Makanya ko makanja ite urusanna, Pak, napakanjako ko padanna rupa tau. Kemudian doanya, salatnya dia jalan terus, insya Allah. Maka di Puang Allah Ta'ala, urusi agamaku, naiya murusi linomu. Itulah maknanya sebaik-baik manusia adalah yang paling banyak manfaatnya kepada sesama manusia. Apa iya tu waramparangnge, iya pa nappunnai, narekko deni appunnai. Selama tappunnai, berarti depa tappunnai itu. Tapahani ga? Iya waramparangnge, iya pa tu tappunnaiwi, ko de tappunnaiwi. Tapi iya selama tappunnai, berarti depa tu tappunnaiwi. Makkeda aga naseng ustaz e. Bettuangenna, salama idi mopa makkatenniwi, okko mopi idi monro, depa tappunnaiwi. Tapi iya ko dena tappunnaiwi, purai tabbageangeng, purai taleng tauwe, maka nappai tappunnai. Apa iya tu yappunnaiye amanami, iyami niappunnai tongeng narekko purani yabbereng. Itu yang banyak orang tidak tahu. Dan orang masuk surga itu bukan karena hartanya banyak, tapi karena jasanya yang banyak. Magi nengka wanita WTS memberi minum kepada anjing yang kehausan, ijamin isi suruga karena jasanya, bukan karena hartanya. Itu aja kuncinya, Pak. Iya namanya gabung Pak PDC, kenapa nih tu teh? Ko meki anggap tau kanja, abessaki. Ya ko meki asa tau mateppa, asempajangi. Sisale tu. Ya ko engka passempajang makkeda we tau mateppa. De nakkeda tu tau kanja. Tapi ya ko mabessai teh makkeda we kanja patu yanu. Makanya ulama mengatakan, ya ko meko subuh sipa jamu, abessa bawano, tadde maneng tu. Iya. Tapi iya ko passempajang kita na masekke, kitai. Aga naseng teh, passempajang bawang iya. Itu kare. Isamessangi bawang, lasuna. Iya, lasuna, bawang. Magi lasuna, itu kare lasuna, Pak. Engka kaisana, degaga. Ilelle olina, oli mato, ilelle si oli, tengana ampu'na mani. Ina riaseng bawang, degaga isa'na. Iya. Iya nengka makkeda ustaz bawang, ai. Kalau ada jaya tuh. Anggota dewan bawang, degaga. Majalah deh itu. Iya. Iya. Makanya beri manfaat. Dari situlah orang tua kita dulu mempelajari agama dan mengkomunikasikan dengan alam. Istilahnya bagaimana agama ini bisa diletakkan di alam sehingga semua yang nampak itu adalah pesan agama. Iya matoro naseng ma'rifatullah wa ma'rifatur rasul. Makanya ko mammaulu imalani batang utti, toloka, kemudian dia gantung telur. Karena itu maknanya degaga batang loka majjekko. Kan itu. Alempuko. Pada lempuna itu nakkeda, tetto batako nasaba lempu, mubessi kelli nasaba getteng, akkawaliko nasaba ada tongeng, musanre ri indo ambo tamappasileangeng, alai sipa'na wae, nalai mariawae namega akkegunanna lao padanna ripancaji. Itu makna itu, Pak. De tu ka batang loka majjekko, nalabbirangi poloi naiya majjekko. Makanya kada lempuko, cuma lempu e makkokko tellung rupa, engka lempu becci, engka lempu kandao, engka lempu bali basa. Itu. Kega yaseng lempu becci, engka tu lempu, Pak, mappangewapi napa malempu. Iya ko to mammakko nakalasiangngi. Iya tu becci ya sigettengi pi napa malempu, iya ko makkompengi majjekko. Lai demo pi napa kada iya kamu, kamu tajenni. Iya ko to mammakko nala bawang. Ah, iya. Lempu tim sukses ya tu. Yang kedua lempu kandao. Isa-isa kandao, mallempu napalleko malempu, lagette igetta lokko pidi napala. Lempu pabbage iya tu. Biasa tawamu, tawamu, tawaku, tawana pabbage nala dua. Iya, kami te matu ya nang kedua na wiccang. Itu kuncinya. Kemudian, akita ki lako gare lokai we. Pisang itu, Pak, ya ko de nengka nabbua ni tappa, pasti menre coli'na, termasuk ini, depa napura mabbua nale tauwe. Makanya itu engka daunna menre cappa'na. Itu pesan, de namelo mate lokai narekko de gaga assele naparole. Itulah makna khairun nasi anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia adalah yang paling banyak manfaatnya kepada sesama. Itu kuncinya. Kemudian iya tu lokai ko mabbue agana yolo pita, jantunna tidak kelihatan buahnya. Bettuanna aga? Sininna anu melo mupammulai awali dari keikhlasan. Kemudian iya kuilelle itu lokai pada-pada lala sibai saliweng. Semakin dikupas kulitnya itu semakin bersih. Aga maknana, bicaramu, pangkaukammu, ateka'mu, minasammu, atau atimmu, pappada-pada maneng. Aja naleammu pole ammu pogau. Okko yoloi, iye, sisenna madde tena iye. Iya makai. Nasaniga todo nasa insya Allah. Wah. Makana iya kongka ogi nakkeda ko de gaccau i, aja tamatappa. Napauni sitongenna tu ko makkeda de gaccau i, iya ko talengi 100 sabbu nangka malengi 200 sabbu naseng engka cau i. Nah, itu. Itu. Iya. De to gaga ko de gaga, ko mero kampung. Kemudian, kenapa kita gantung telur? Nasaba iya tu tello e kan simbol manusia itu. Tellu olina, putena, kemudian kuningnya. Manusia itu tubuhnya yang nampak oleh mata, kemudian hatinya dan pikirannya. Tellu. Engka tu tello reppa olina tapi makanja isana. Engka tu tau ko ite modele'na dega modele'na. Tapi iya kongka napau sungguh sangat lembut. Tapi engka to tu tello makanja olina tapi sigaru launna siba salakanna. Engka to tau makkotu. Rapa songkokna maloi bidakna tapi dega beli bolana newa sicocok. Engka. Iya. Jadi iya kongka tello makanja olina na sigaru launna siba salakanna makkalete tello amporo. Jadi iya kongka tau rapa songkokna maloi bidakna na tuli mappangewa sibate tau amporo iya tu. Iya. Itu kuncinya, Pak. Kemudian kenapa telur? Iya tu tello dega makanja dibunna. Tidak ada manusia yang sempurna utuh, pasti ada kekurangannya. Kemudian iya tu tello e, kongka tello iti, tatillo ko manu e, narrangi manu e. Dia na berubah mancaji manu ko mabbebbui, tetap bebek. Tapi dia akan mengikuti induk ayam ketika dia menetas. Aga maknana, iya kongka anakmu melo mupadecengi, na de na makanja ku iko padecengi, bawai lokko pesantrengnge, masukkan ke kiai, na alena merrangi ko pesantrengnge, maka nanti anakmu akan mengikuti akhlak kiai, bukan mengikuti akhlak orang tuanya. Makanya iyatu telloe paggattunna pake bambu, iyatu awo engka yaseng massalawong pawo. Massalawong pawo itu yako awo itu ko dapurenna, yako rebbungi marisaliweng, berarti 3 bulan akan datang angin kencang. Tapi yako kui tengngana rebbung, angsana, yako rebbungi saliweng sampai 3 bulan tidak ada angin kencang. Tapi kalau dia di tengah, tajengi, de nagenna 2 mpuleng tu nengka angin mausu. Makanya dia lindungi anaknya itu dia tumbuh di tengah. Iyanaro yaseng ad-dilalah dalam pandangan agama. Itu ilmunya orang dulu yang dipelajari karena dia jabarkan dalam kehidupan dunia. Engka haddesana Nabitta, ini yang dijabarkan sekarang, Pak. Dan banyak orang salahkan. Aga naseng Nabitta, de nasukku teppa'na siddie selleng, narekko de nayasei pappojinna lokko ria dibanding dengan yang lainnya. De nasukku teppa'na siddie selleng, narekko de nayasei pappojinna dibanding lokko ria, kata Nabi, dibanding yang lainnya. Maka hadis ini ditarik dalam kehidupan sehari-hari. Aga napigau tomatoatta, makkibbuai bola, melo lette bola baru, de nonroi mabbenni bolana narekko de nabbarasanji. Kenapa? Takut kalau dia lebih cinta kepada rumahnya dibanding kepada Rasulullah. Maka dia buktikan dengan baca barasanji, kemudian dia tempati tidur. Melli oto baru. De naola iyatu otona, narekko de nasuroi Pu Ima jolo mabbarasanji. Oto denni na Ima tanre. Isuro menre mallokko lekke'na mabbarasanji. Kenapa? Karena dia takut kalau dia lebih cinta kepada mobil dibanding kepada Rasulullah. Bahkan bottingi anakna, hari ini tidak botting, maka nanti malam pasti dia baca barasanji. Magai, de namelo narekko nagessai bainena sebelum dia bersalawat kepada Rasulullah. Itulah makna de nasukku teppa'na siddie selleng narekko de nayasei pappojinna lokko ria dibanding dengan yang lainnya. Cuma dimaknai dalam kehidupan, bukan hanya dihafal dengan lisan. Iyanatu ampai makkadaka, iya tau matoatta riolo madodo sikolana tapi matanre pahanna. Iyopo anak monrie, matanre sikolana, madodongi pahangnge. Aga bedana? Iyako matanrei pahanna taena madodo sikolana, de'na mega bicaranna, tapi atinna sibettu kongka nillau. Tapi iyako matanrei sikolana taena madodo pahanna, sininna najamai taena pasala maneng. Makkua. Iya, bangngi taena naseng asyhadu, naseng asyhadu, asyhadu, tapi de'na lo massempajang. Ini yang banyak sekarang, Pak. Nah, agama itu kan tiga kajiannya, Pak. Kajian Islam itu hukum, kajian iman itu tauhid, kajian ihsan itu tasawuf. Kalau kajian Islam itu disebut tarekat. Kalau kajian iman itu disebut hakikat. Iyako kajian ihsan itu disebut ma'rifat. Magi niaseng tarekat, jalan, karena itu hukum. Pekko carana sempajangnge na essa, maga bate katabbere, maga bate werroko. Itu kajian Islam. Ulamanya disebut fuqaha, mazhabnya Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambal. Dimasuk ke dalam kajian iman, itu sudah tauhid, teologi namanya. Ulamanya disebut murabbi. Mazhabnya Mu'tazilah, Jabariyah, Qadariyah, Sunni, Syiah, Ahlus Sunnah wal Jamaah. Masuk lagi satu tingkat, kajian ihsan, ulamanya disebut mursyid, dari kata irsyad. Mazhabnya itulah masuk Akhlaki, Saktari, Khalwatiyah Samam, Khalwatiyah Yusufiyah. Makanya mesti, ya ko meloki khusyuk sempajatta, tanya ulama sufi. Kalau mau tahu sah tidaknya sholat, tanya ulama fikih. Kalau mau kenal siapa yang disembah, tanya ulama tauhid. Kan begitu coba. Pada mi dottoro, engka dottoro jantung, engka dottoro kuli. Iya ko lita malasa, laoki ko dottoro kuli aja to, ko dottoro jantung dulu runtu itu. Kan begitu. Nah, banyak orang mau khusyuk sholatnya tapi belajar fikih. Onro to nako ketabbere, Allahu Akbar. Ya, de nullei. Ndak bisa. Karena yang khusyuk itu kalbu. De to kago koe. Mabbaca Fatihah ni tena tuli engka mupa silaga. Allahu Akbar. Iya. Kan banyak itu. Makanya kuncinya kan kalbu, Pak. Dan itu penting. Karena agama ini kalau satu saja salah, itu fatal. Kalau fikih salah, sholatnya tidak sah. Tapi kalau tauhidnya salah, bisa dia menyembah tidak mengenal siapa yang dia sembah. Kalau tasawufnya habis, maka sholatnya hampa. Pasti itu. Maka tiga hal ini tidak boleh lepas, Pak. Jadi nawedding. Aguruki tareka, aguruki tauhid, aguruki fikih. Supaya itu bisa connect. Nasaba kapang salah siddina manrasaki. Iyanatu namega tau, de nagguru fikih, magguru tasawuf. Sehingga mengatakan, cica cuku, cica cega, najaji sempajanna. Nappa mega bicaranna, nasa iya ko massempajang ko na de misseng isana sempajangnge, is makkaddaro bami tu mubella linromu dega mulolongeng. Makkeda gurutta Kali Sidenreng, ko engka tau makkeda makkaddaro tu mubella linromu dega mulolongeng, podangi makkeda taniaga pe palolongeng ko engka nabellang. Itu pesanna gurutta. Nappa makkeda gurutta, itimbang maka paena tanri timbang anu de, iya ko engka mujamang kai tajang, ko dega mujamang dega tajang. Iya ko engka tau makkeda makkaddaro tu mubella linromu dega mulolongeng, tau de nasempajang itu sappami poli. Kan begitu. Makanya kunci dalam kehidupan, dan Nabi sudah nampakkan. Nasaba memang yang sholat adalah ruh dan juga jasad. Ah, makanya Nabi, Pak, magai, makia. Saya ingin kembali sedikit. Rasulullah aganna meta ciori. Kalau semua perilakunya Nabi mau diikuti, itu mustahil. Tapi dicari mana yang bisa kita ikuti. Gerakan-gerakannya Nabi bisa diikuti. Yaitu Nabitta ko jokkai, de nengka nangolo yase ulunna. Itu tunduk sebagai tanda ketawaduan. Dan itu seperti turun dari gunung. Jadi itu Nabitta ko jokkai pada ko turun pole bulue. Berarti de nengka po tu tau jokka boh. Nah, iya. Jadi itu tunduk sebagai tanda ketawaduan. Kemudian Nabi itu kalau balik, tidak pernah balik kepalanya begini, badannya tidak ikut. Jadi itu ko giling Nabitta siaccora watakkalena makkoe. Itu sebagai tanda penghargaan. Makanya Abbasa wa tawalla ketika Nabi berhadapan dengan Ummi Maktum, sahabatnya yang buta, kemudian Nabi, padahal tau buta kan? Ya, ku idi kan namo makkeda giling, makko de tonita ka. Makanya Nabi membaleki itu, nasaba ada pemuka Yahudi yang datang, yang baru kemudian Nabi menghadap ke situ, Nabi ditegur. Kenapa Nabi ditegur? Bukan karena Nabi salah, tapi Allah mengingatkan. Jadi teguran ke Rasulullah itu bukan karena kesalahan, tapi itu karena sebagai hukum. Nasaba pada ko makkeda massempajang Nabitta, Nallupaiwi sirakka wettunna massempajang loro, tellung rakammi, napura mabbere selleng. Nappa tudang gilinni tudang Nabitta, nakkeda sahabat e, "Kurang memang ni ga sempajang loro?" Makkeda Nabitta, "Siaga memang onna?" Makkeda, "Tellumi." Makkeda Nabitta, "Malai sirakang." Magai, bikene de nengka nakkoro Nabitta, de nirissa kongka imam mallupai sempajanna sirakang. Kadagi pigau na de nengka nacontohkangi Nabitta. Makanya kesalahan Nabi itu bukan kesalahan, tapi itulah hukum yang diterapkan oleh Allah. Engka to nengka Nabitta namatinro nawalla meni esso nappa moto. Siba sahabat e, apa polei mallalengi mabela, nakkeda Nabitta macawe'ni masiang, macawe'ni subuh, aja na to matinro. Engka sahabat makkeda, "De, atinroni ya Rasulullah, iya pajaga." Makkeda Nabitta, "De, matinro manakka mai." Nasa, "De, iya de to cakkaruddu, atinroni, iya pajaga." Sisenna iya tau jagaewe matinro topa. Sampai nawallang mani esso napeseddi Nabitta. Naite Muhammad, masianni engkani matanna esso e, iya ko nawallangi esso kata te 7 di sekitar jam 7. Makkeda Nabitta, "Kegani ro na melo matteddu?" Nakkeda, "Allah, matinro ka ya Rasulullah. De useddingi." Ke Nabitta itu massempajanna. Artinya apa? Narekko engka tau matinro, na tette 7 mani noto, maka sholat subuhlah, nasaba nappa itu subuh. Untuk orang yang tidur, karena tidak ada hukum bagi orang yang tidur sampai dia bangun. Engkana tu napau tomatoatta riolo, nasa deko terlambat ko moto, aja mette-mette. Mulo massempajang, engka si salah paham. Nasa i purana mabbicara, de na itu massempajang, de nakko. Namo puraki manenna, yatteammi mette-mette, apa iya ko monro siki maccurita, pede terlambat ni. Tepaham ni. Makkuiro. Maka jete gaga, Pak, de napa kadang disalahpahami. Padero makkeda de nawedding dipaloli suwujue. Kan biasa makkoro. De nawedding makkeda okki ro masigi, okki bolana. Nakko noi laki buru e, ki jolo masigi. Nappa sibawa rewa, nasa de nawedding dipaloli suwujue. Maloli su matu mega matu tau mate. De nakko aro makkedami Nabitta, usahakangi aja naiya mola ello, mola rewa ko mangantara janasa ko. Supaya mega millau doangengngi mega sabbinna. Jadi makkeda ciddi mi laleng, magampang, lalo kiri ko jo, nappa lalo kanan. Kalian mati to. Karena semua yang pernah diinjak itu akan bertasbih dan menjadi doa kelak di hari kemudian. Sama dengan tempat ini, Pak. Tasakamai makkeda mega pahalana ustaz e ko maccaramai. Lebih banyak pahalanya kakanda ini. Kenapa? Karena de'na mungkin maccarama, Kak, kalau bukan dia yang ngundang. Tidak mungkin juga saya, kita semua hadir kalau bukan beliau. Jadi pahalana tau mangkalinga ceramah, siba pahalana paccaramai, ipasipulung. Kemudian yang diberikan ke dia tanpa dikurangi pahala kita semua. Jaji nadoboloi Puang Allah Ta'ala. Makanya tu ampai sininna tau makkibua e deceng, malleppi-leppi tu pahalana. Makanya Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala. De nakkeda Nabitta nigi-nigi bangun siddi masigi ya. Makkedami siapa yang membangun masjid, pasti lai bangungang istana ko suruga. Jaji nengka tau, Pak, mabbangun masigi te nassumbang, namo semmemi nassumbang sisa, engka istanana tu ko suruga, engka hotelena. Namo de nassempajang. Namo de nassempajang. Na tania sempajang jaminanna, Pak, sumbangammi. Siapa maka Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala." Jelas hadisnya. Bukan salat itu. "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah." Na nigi-nigi tau bangun masigi okko lino, lai bangungengngi istana ko suri monrinna Puang Allah Ta'ala. Jadi namo de nassempajang. Tatta engka bolana ko suruga, demi natama. Kan de nasalah. Kan makkedami Nabitta ibangungang, de nakkeda ipatamai. Makanya ko bangungki masigi, manessa engka hotel to ko suruga. Tapi iya ko de tassempajang, de tatama, tapi engka. Kan begitu. Makanya itu digandeng, "Aqimis shalah wa atuz zakah." Selalu digandeng itu. Jadi magampang je pasti tongenna. Na magampang mo jalurna, de na maraji ko agama itu, Pak. Yang penting meloki. Kan makkiro. Na iya tiasangnge sumbangan, makanya ko makkeda sadaka umum, iya ko makkeda infak, wae. Orang parana tu. Iya ko makkeda sadaka umum, aja takkeda sengnge passidekka di madde, tabassumuka fi akhika laka sadaka. Micawa-cawa cabberu lao padatta rupa tau passidekka. Iya, tapi de nakkeda Nabitta icawa-cawai tauwe, de. Makkedami micawa-cawa. Makanya engka tu biasa tau makkeda, "Weh, bessa pa anakna yanu," makkeda aga naleko kada de, micawa-cawa ko tu siruntu, mabessa tu. Iyaro yaseng mabessa. Makanya itu dalam agama, passidekka nacciorie, timu mattamussu. Nacecca tu kan, lo pabbicara gini. Sedekah yang diikuti perkataan yang tidak bagus. Iya, tasekkamai makkeda engka gunana. Saya itu pengagum Rasulullah, Pak Bu, istilahnya dalam hadis-hadis. Saya pernah baca kitab ensiklopedia hadis Nabi, itu kurang lebih 600.000 hadis Nabi. Saya sampai menandai hadis-hadis khusus itu. Saya mengatakan, ya memang toko tamaki neraka, macilaka tongengi. Iya, Nabi itu punya permintaan 22, cuma satu yang tidak dikabulkan. 22 permintaan. Aga permintaan Nabitta? Epo, paponcoki umuru'na umakku. Aja napada umat yang lalu sampai 300, 1000 tahun umurnya. Untuk umakku, likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in. Hadis sahih. Makkeda Nabitta, ya umakku ya antara 60 70 na. Magai, makkeda Nabitta, mitauka ko madosai pun na metta ladde isessa. Ya kongko makna Nabitta paboto. Ya ko 70 taung umuru'na paling matanre kan 50 taung boto. Tapi ya ko padatu taung umuru'na paboto, na minimal tu 300 taung boto e. Makkiro. Iya nangka tau cinampa tuo, ceddemi hisabna iya tu. Iya na to ana metta tuo siparasa-rasai. Dengar, berzina satu kali kata Nabi 80 tahun dicelupkan dalam api neraka. Aka ciceng. Makanya ko tuo cinampa mi kadde na metta. Makkiro. Sama ji pejabat, iya nangka anggota dewan nala tellu periode metta ti paressa iya tu. Ken. Metta iparessa. Iya. Iya ko engka camat 30 mi majjaba, de na metta iparessa. Iya nalai 5 taung masessa-sessa iya tu. Begitu juga kehidupan. Iya na cinampa mo tuo, de na metta iparessa. Itulah yang diminta oleh Nabi. Namo makkibua dosa, de to namega dosana. Kemudian nanti di alam kubur tidak lama. Kemudian juga nanti kelak di yaumil hisab, tidak lama dihisab. Kemudian yang kedua permintaan, nasaba maponco umuru'na umakku Puang, willau tulungi, tapalleppi-leppireng addecenna. Tapi iya ko dosa napigau cidina, iya patoki Puang, narekko de natoba, iya ko toba tapancaji decengi. Itu rahmat betul itu. Iya nakapang na korupsi tauwe, Pak. Pak, makkedai Nabitta, iya ko ciddi paggennekeng 10, man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Itu ayat. Iya ko pigau ciddi deceng napaggenna Puang Allah Taala 10. Iya ko passidekka, masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Bisa 1 sampai 100. Makanya itu diambil analogi itu padi. Iya tu asewe ka ciddi mi pano, ciddi mi butir padi. Menre mancaji sibatang. Dari satu batang itu kemudian berbuah dan bertangkai. Dari tangkainya bisa sampai 100. Itu akkalebarakang. Meka kapa paggalung okko? Aja lalo taddareke di paggalung. De tasukkuru tu ko maddareke. Make ka paggalung nasa cedde mi duppa. Makkeda kasi aga memang je mupano, nasa tellu pante, kada sia muduppa, kada 10 karung, na maka tu ka muduppa. Maje maka dareke. Iya. Tellu pante napano napa 10 karung naduppa nasa cedde mi duppa. Maka mo sa cedde na tellu karung tu, 10 tu karung muduppa. Iya kene sibalikanna, 10 karung mupano na tellu pante mi muduppa, dareke no. Begitu. Mana mai gare? Kan begitu, Pak. Makanya sebenarnya agama itu sudah memberikan contoh. Nappa ni, Pak, iya ko agamana Puang Allah Taala irusu aja tamaselo. Makanya itu biasa poda tauwe makkeda, "De, magi de tassempajang?" Alasanna tidak, mareppai, awwe. Magi tassempajang, oi, kabo galungnge. Magi tappassempajang, mareppai mabbalu. Kakak, sigilingengngi je kapang. Masa gara-gara dalle isappa, nappa yallupai pangotoro dalle? Nama-nama gare? Jangan lupakan yang memberi rezeki gara-gara massappa dalle. Ya, ko massempajangi kan bertemu, berkomunikasi dengan yang memberi rezeki. Masa gara-gara loki massappa dalle, nappa yallupai malengi dalle? Sigilingengngi kapang. Gare? Makanya tidak ada alasan itu, maka gara-gara mareppai massappa dalle, pa de nassempajang. Iyami naipalaba, narekko makkeda maliwasengngi, na wettu sempajang, anre jolo. De nakkeda ipalo yolo ya anrewe, de, anreki, nasaba magai, de tulle husu e ko maliwasengngi. Makkiro. Atau engka tau malasa mi operasi, akkeda purai, na silalona purai sesse, purai nasesse dottoro e, natappa battau e, aja lalo takkeda tolojo massempajang, manrasa itu tau e. Itu kemanusiaan. Jadi aja, selesaikan itu. Iyo, poko makkeda massappa dalle ni hade, salaiwi, na pura natoro Puang Allah Taala. Makanya Imam Malik sebagai mantan sapi kan mappangewang. Makkeda Imam Malik, iyatu dalle e, de nisappa ko dalle. Aja na musappai, nasaba pura napattentu Puang Allah Taala, engka topa malaikat isuro pagi, na de tette nita bolamu. De nasala alama. Makkeda Imam Syafi'i, de, iyana de nisappa, de nilolongeng nasa de, aja musappai, pak ko makkeda ko musappai nappa muruntu, berarti galakmu massappa musogi. Makkeda Imam Malik, de, Makkeda Imam Syafi'i, "Hade, mesti sappa, apa manu-manu ena, dongi ena. Iya ko de nassu pole seranna, mate maliwasengngi." Mappangewang lettu subuh, mangingngi mappangewang, ele matinro. Pura massempajang subuh, monro Imam Malik ko masigi massikkiri-sikkiri. Massu Imam Syafi'i jokka-jokka. Naruntu te mappaneng anggoro, leppa baliwi. Selesai napaneng anggoro, naeleng anggoro sikaranjeng. Aga nasi Imam Syafi'i, magani tenna cocok ka. Imam Malik monro masigi de katawana. Iya massu ka jokka makkareso ka, engka tawaku anggoro. Nalero anggoro na buktikan, maka meka buktikan, meka podangi Imam Malik, nabawa lao bolana Imam Malik, napalenna nasengka anggoro manre. Nanre Imam Malik, pura nanre tappa makkeda Imam Malik, "Alhamdulillah, pura kumonna massempajang subuh macinna ladde manre anggoro, nillau doanga engka pole de to wakkareso." Mapeddi ulu Imam Syafi'i nasa iya di. Coba, itu kuncinya, Pak. Dan itu benar. Makanya rezeki itu jalurnya banyak. Aja takkeda makkareso pa tauwe de. Iya, makanya engka dalle pole nasaba malasa. Iya, ko engka tau malasa ja moto mace makkeda magani jeppong tuli malasa ka de. Aja kamma dalle, tamelo talolong ta malasa. Apa engka tu tau malasa mani nappa engka bali bolana bawang kulkas siba biskuit. Iya, dalle mana munya tu. Iya. Aja mo takkeda aja naulolongeng dalle ko dalle lasami de. Tidak, makkotia lalenna. Makanya Nabi mengatakan, "As-sadaqatu tadfa'ul bala," yaitu passidekkai natola abala. Iya, magi napolo laharna otoe, magi napolo hasna otoe. Nasaba engka dalle na tau bengkele e melo nala. Magi na toli maloli sulo dottore mapeddi nutuna, mapeddi indo cilinna, cia di matinro matanna, makkamaja, makkamaja, cia paja lasanna. Magi dalle na dottoro e melo nala. Kamakkiro, nasaba Allah cuma titip ke kita, engka tawana tauwe, mesti massui. Jaji passu memang sebelum mancaji lasa. Makanya itu zakat disebut membersihkan. Ye kongka gaga lega na mapaccing monroe berarti carepa. Makanya itu sakka sitongenna carepa. Carepana waramparangnge. Makanya ko leggai carepana, namona tunu api te de to nanre api. Apa roppoemi tu nanre api. Makanya Nabi Ibrahim laitunu 40 essona 40 wenninna de nanre api. 40 essona 40 wenninna ki lalenna api, de nanre api. Nasaba sipa'na mi api mattunu, naleggai Puang Allah Ta'ala, nasuroi macekke. Iya, de gaga, Pak, namo anrewe tu, sipa'na tomi tu mappalasa, iya ko naleggai Puang Allah Ta'ala, namo aga tanre de namarigaga, iyanatu nakkeda te, alai pabbura. Iya. Yo pui di nappai rita, kolesterol iya, takanang, de. Nappai nita ulu bembe, mapeddi ni alonna. De pananrei. Itulah kehidupan, Pak. Makanya dari situ aja. Siaga ni menne. De to jumi pajaiwi makkada siaga ni menne. Makanya cari, cari dalam kehidupan ini supaya kita bisa memberi manfaat. Nasaba iyamitu narampe tauwe. Iya ko makkeda te malampe, malampe umuru'na, iyamitu. Iya. Pa acilakappa tu idi ko de narampe madecengi tauwe. Nappani aja na tauwe tarennuang. Tapassadiang memang bokong aleta sebelum mateki. Aja na tauwe tatajang. Makkeda to matoatta riolo, wija-wijammu murennuang buta ciwaliko. Tau laingnge murennuang buta rapakko. Manessa pa. Aja na to mabela makkutana, idi nangkai hadere koe. Matewe ambo'na, matewe indo'na, matewe nenena. Akkasiagai lao tasiaraiki buru'na tau matoatta matewe dalam 1 tahun. Idi nangkai hadere koe. Akkasiagai lao massiara kuburu sitaung. Palingang akkadua, iya mi nagenna akkatellu ko pura mappabotting, mappabotting parue mena bawa. Iya ko akkadua mi tasiaraiki buru'na tau matoatta sitaung. Iya manessa idi mappahangi agama makkokkoe, maga pa anakta matu ko to mate. Iyanatu nakkeda, "Iya ko wija-wijammu murennuang buta ciwaliko." Itu kuncinya. De tulle, Pak. Makkedaki nanu, "Eh, de gaga iya tu, makkedani ngaramoka, de gaga." Bikin tissengi maga sijakna nallupaiki te ko to mate, maka de gaga tau tajampangi. Bagaimana cepatnya kita dilupakan ketika kita wafat. Na de gaga tau melo taru baine, maka napoji ka baine ku de gaga iya tu. Iya mi ko tutu napoji ke ko to mate de gaga, de gaga tau melo pabbenni lakkena patampenni ko bolana. Paling siwenni nasalemmai, nakabongiki ko de mulemmai. Tarimo tu jolo, ih, mati tongenni bapakna, ya ko kenna isiulo, 1 bulan yang lalu, ye. Ya nangka naduda yawa makkeda, sabarki nasaba makasi, ye. Enyo. Makko. Idi makkunrai ya makko to aja takkeda napuji moka lakkai ku maga de, ada masanya. Ya ko mate itu cepat akan dilupakan. Pasti berlalu. Iya. Aja takkeda makanya na tapasipulung ulaweng, ulaweng gangka sikku mappamula ko lettu ko sikkuna. Ite pede maneng kali munri banre kali ko katoni ko matama-tama. Iya. Toko emas berjalan. Tapi de gaga to pelra makkoro de gaga. Lawi botting jokka tuli napakkuani limanna. Karena kega tole boji langsung berjalan lagi ko lupa-lupa apa ulawenna mena pita. Masa ki ko mate, bene munrimi malai. Kenrimi lolona tania alena malai ko mate. Iya. Pasti, Pak. Na de gaga to bawa ulawenna gangka lokko kiburu e de gaga. Makkeda masa de nabbaine lakkaku de gaga iya tutuki lagi memang baine apalagi ko mate. Nawa-nawai gare. Sadari itu, Pak. Alalangannya kan mabela mopi. Karena alam kubur itu bukan alam akhirat. Semua ulama sepakat, alam akhirat itu al-yauma la yanfa'ul malu wal banun. Nanti alam akhirat, harta dengan anak tidak ada gunanya. Tapi selama alam kubur, itu masih bisa. Karena alam akhirat itu baru muncul ketika sudah terjadi kiamat. Alam kubur disebut alam barzah, itu alam antara yang ada tirainya, bisa tembus ke dunia dan juga bisa ke alam akhirat. Dan di situ pahala masih jalan. Pada HP we ko le nonaktifkangi, itu SMS masih masuk, WA masuk. Nanti ketika diaktifkan, baru muncul semua. Makko matitu paddoangengnge lokko to matewe dan kiriman pahala. Tapi berharap lai kiringangi pahala ko wija-wijatta, lai kiringangi paddoangeng ko anakta, belum tentu. Tuo lagi wija-wijae, ikiring lao Juppandang makkuliah, iyami natalipoko cappu idina. Iya. Ikiring lao Jakarta makkuliah, iyami natalipoko cappu idina. Mak, cappu idiku. Tapi kiringanga. Iya ko lettu kirimangnge de natalipong, ma SMS mani, lettu ni kirimatta. De nengka nappammago, Pak, madisi-disi moki ga tu, purani ga manre, maga tu, tidak pernah. Tuoki iye, apalagi ko to mate. Mesti. Kadang ini tidak disadari, Bapak Ibu sekalian. Nah, de ta tuo batu, pasti kita akan mati. Itu kuncinya, makanya tapassadia aleta. Mesti engka bokong ibawa napa to mate. Ya ko engka waramparatta aja ne di mana mappunnai, Pak, kui di mebawa de nalettu, talengi tauwe nalena bawang. Saya ingin kasih tahu satu amalan, Pak Bu. Nasaba iya tu amalan yang paling banyak itu memberikan keselamatan, yang bisa menutup murka Allah itu adalah sedekah. Dan itu hadis Nabi. Degaga amalan yang bisa meredam murka Allah kecuali sedekah. Nasaba mage, iya ko haji amalan pribadi, iya ko umrah amalan pribadi, puasa amalan pribadi, salat untuk kita, bukan untuk orang lain. Tapi kalau sedekah itu untuk orang lain. Makanya sampai hari ini, Pak, saya tidak sepakat dengan orang yang berbolak-balik naik umrah sampai tiga kali dalam 1 tahun. Saya tidak sepakat. Menre akkatellu umrah sitaung, tapi engkai silessurenna degaga modalana, engkai silessurenna de namakanja kehidupanna, bahkan tetangganya mungkin tidak makan, tapi dia dengan enaknya berbolak-balik naik umrah. Saya tidak sepakat. Ibadah umrah itu adalah ibadah sunnah, walaupun pahalanya besar, tapi jangan sampai kita terlena dengan ibadah pribadi, kemudian melupakan ibadah sosial. Itu penting, Pak. Kemudian kenapa saya melarang orang jangan sering-sering ke sana dulu untuk umrah? Kenapa? Ibadah sakral itu ketika dilakukan berulang, hilang sakralnya. Hilang. De tu napada tau pertama pergi umrah sibawa akkalimani lao umrah. Tidak mungkin sama nikmatnya. Tidak mungkin. Tapi semua orang akan rindu ke sana karena doanya Nabi Ibrahim. Walengi contoh. Kenapa sholat Idul Fitri dengan Idul Adha penno lapangangnge? Penno masigi. Karena dia cuma sekali 1 tahun. Iya kene minggu-minggu malleppa tau enak lo mama to masigi. Namo kata bereki kagora-gora de to nalao. Iya, seandainya sholat Jumat hanya dikerjakan sekali 1 tahun, penno mato lapangangnge. Cuma dia dikerjakan setiap minggu, makanya orang berbolak-balik kemudian mulai malas. Tapi Idul Fitri, Idul Adha, ko malleppa ite, namo tau de nappuasa engka to layolo tudang riolo, maka raja kata berekna, Allahu Akbar, padahal de nappuasa. Iya, kenapa? Karena dia ibadah sakral yang hanya dilakukan sekali dalam 1 tahun. Pasti makkeda, "Oh iya, ko dena tolo malleppa, iya dalle idapi mopa ga tau peama malleppa." Karena itulah yang menggerakkan. Iyo poko jumana sangka juma peameng. Samanna pura majjanci la kalamau. Karena de to pawala ko dena dapi juma. Ini kan jadi masalah. Makanya saya mengatakan, orang yang berbolak-balik, saya tidak iri, tidak apa, tapi saya mengatakan, mestinya sekali 1 tahun kau berangkat, yang dua ini kau sisihkan, sedekahkan untuk orang-orang yang tidak mampu, maka pahalanya terus akan berjalan sampai kau wafat pun masih kau dapat. Ini riaseng ibadah sosial. Itulah orang yang banyak manfaatnya kepada sesama manusia. Tisaga sejarahnya, Pak, sering disampaikan ustaz dan para dai. Engka tau de nenre Makkah, tapi alena mi tarima hajinna. 70.000 orang menunaikan ibadah haji, cuma satu yang diterima hajinya. Mana? Ternyata yang tidak berangkat haji. Aga jamanna? passamera sapatu siba pajjai sapatu. Nappai napammulai jama-jamanna naniakang memang melo menre Makkah. Kameka pasipulung iya poleakku matu dalleku enrekangngi Makkah. Dia kumpul, dia kumpul. Pas genna nenrekang Makkah dina, melo lao story. Kemudian dia mendapati tetangganya mengambil bangkai ayam di tempat sampah. Naruntui bali bolana mala manu mate. Namparangi makkeda, "Manengka mala iya tu?" Nakkeda bali bolana, "Aja namujampangi ka. Halala untuk iya, harang untuk iko." Ternyata karena anaknya kelaparan di rumah, mati kalau tidak dia makan itu. Makanya iyaro nala kasi nanasuangengngi anakna. Dia menangis gara-gara itu, makkeda de toga gunana iya wenrekang Makkah nangke bali bolaku manre anre harang. Kemudian itulah yang dia kasih untuk berikan makanan ke anak-anaknya. Iya na tau itarima hajjinna tapi de nenre Makkah. Itu hati-hati, Pak. Kenapa? Karena itu ibadah sosial. Makanya kehidupan kita ini, ko passidekka, Pak, passidekka ko tullei, matingka-tingka, lima tingkat tu passidekka. Nomoro siddi, iteppu asengnge. Toh? Itu yang paling rendah. Teppu asengnge. Oh, Haji anu, 1 juta. 1 juta. Wah, kalau ria, kalau ria, itu tidak akan dia dapatkan pahalanya. Tapi bisa dia dapat pahala. Jadi, iyatu tau massumbangnge ko riai, de nalolongeng pahala passidekka. Tapi wedding lolongeng appalang. Aga? Narekko mario iyaro tau sidekkaiye. Apa makkeda Nabitta, alengngi appalang tau engkae porio rennui ummakku. Nah, makanya ko riaki massidekka, engka mopa pahalata. Taniami pahala passidekka, pahala aga? Pahala menggembirakan orang lain. Iyanatu ampai nasuroki, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Aja muabbereng gagai ko dena makanja. To? Apa iya ko masala-salai muabbereng itu, mesa dena masennang atinna. Iyo puku mualengngi namanyameng pappeneddinna, namo riakko tette engka tau mulolongeng, taniami pahala sedekah, pahala menggembirakan orang. Iyaro sisala appalanna. Kemudian yang kedua, makkeda Nabitta, yang menerima sedekah berdoa, jangan yang memberi. Makanya ko massidekkaki, aja na idi millau doang, tasuroi tau mattarimai millau doang. Apa iya ko riakki, deni tarima paddoangengnge. Cuma tau mattarimai tidak mungkin riak. Makanya dia disuruh berdoa. Kalau orang tidak riak berdoa, insya Allah sedekahnya diterima. Itu batena Nabitta jagaiwi pahalai supaya tidak sia-sia. Nah, kemudian sedekah tingkatan yang kedua, ya ko lalui cellengengnge, aja titai dita makkeda disiaga. Akkapaja bawani, tarampui silampa dua lampa tapatama ko cellengengnge. Itu hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi atakku malenga de nabilangenga nalengae, de to bilang uparewakengnge. Cuma biasa idi mallau lisu lima, ko ikettengi di 100 sorong pe pertama. Sampai kaminang madenni. Iya. Kemudian di atasnya itu engka mopa, aga. Iya ko engka tau millau sumbangan, yalengi gonci onro addi e. Alena pallo malangi alena. Mammula ni mapeddi ulu. Nappai tingkat katellu. Biasa ki massumbang makkoro. Engka tau millau sumbangan kada ya tabe, engka gonci onro addi ko lodi tala. Rajin ya. Kemudian yang paling tinggi ada hadis Nabi. Engka tau matu okko suri monri. Nasa Nabitta, engka tau matu okko suri monri. De nalettu okko padang mahsyar. Nappai mallala lokko padang mahsyar, naijempu okko malaikae, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la. Jadi aja takkeda lai hisab, aja takkeda syafaat, aja takkeda titian siratal mustaqim, de nolai jembatangnge siratal mustaqim. De to nasipulung okko padang mahsyar. Apa nappai mallaleng Nabitta naseng lao padang mahsyar, nappai nakkeda Nabitta, nappai mallaleng lao ko padang mahsyar, ijempu memang ni okko malaikae, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la, tempat yang sangat tinggi. Kega iyaro naseng Nabitta, tau massidakkae, de nissengngi makkeda niga nasidakkai, dan tau isidakkaiye, de to nissengngi makkeda niga sidakkaiwi. Itu hadis. Makkeda beko carana, Pak Ustaz? Magampang. Makkega pesantren okko Penrang, mega pesantren okko Sidrap, okko Barru makkega, di Makassar banyak, di Sulbar banyak. Tasappa banni nomoro pembina, nomoro pimpinanna ko engka tisseng, tatalipongi, tabe Pak Kiai, tabe Ustaz, engkaga anak-anak okko tu kurang mampu massikola, engkaga anak yatim okko tu, engkaga pakkere okko tu massikola, ko makkeda engka, ye tabe Ustaz siaga pakkamajana siuleng, makkeda 500 sebbu, e tabe, aja natapodangnga asenna, aja to tapasiruntu ka taunna, aja tatapodangngi ro nanae makkeda iya bantui, iya pawajarangngi di sikolana setiap bulan, iyanaro yaseng tau massidakkai de nissengngi makkeda niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkaiwi. Maka orang seperti itu, deni palete rasa Nabitta, nappai mallaleng naijempu. Itu kuncinya. Iyaro nanae matu ko tammai massikola, de nirisseng makkada siruntuki, de nirisseng makkada di pura bantui. De to nissengi nanae makkada iya biasa wajareng di sikolaku. Itulah amal rahasia. Dan kunci amal seperti ini bisa dipakai untuk bertawassul. Engka lasa poleki nangka tanga dottoroe, assempajang sunna dua rakang, nappa tillau. Engka amalakku makkokkopongnge, degaga uharapka kecuali pammaseta. Talengnga barakka'na iya pong ibadaku e, tapaleppaka pole ko lasae. Iyanaro yaseng bertawassul dengan amal soleh. Itu jarang orang pakai, Pak Bu. Ya ko tulle mulai iyaro, itu luar biasa. Yo poko iya tu ipasipulung enak yatinge nappa la yaleng ampallo nappa la ipoto, ai ibalender mopa iya tu. Siladda mopa mallalo. Itu tidak langsung. Itu kuncinya. Sijanni sitengnga kanda. Iya. Terakhir. Aja na mega ladda sipa'na Nabitta tala. Ciddi bawa sipa'na Nabitta tala. Ama kampongnge. Degaga najama polisi, namo tentara monro tomani matinro. Namo jassa de to naga jamanna. Aga, aja tasussaiwi padatta rupa tau. Iyaro bawang. Iyaro bawang. Mancaji imangi, aja tasussai jamaata, maka lampe bacana tinri nutuna te natuli engka mopa lago. Iya. Makkiro. Iya, bali bola aja tasussai bali bolata, lakkai aja tasussai baineta, isuro-isuro nappa de nele di balanca. Pa engka tu lasanna makkunraie, namo genna dina napake mabbalanca, yalengngi di pakkamajana sikolana anakna, yako dega saldona de natennang atinna. Itu lasanna makkunraie. Nggih. Di pakkamaja sikola 3 juta, engka di balanca 2 juta. Purani taleng, de mopa tu natennang. Iya poko makkeda engka di tataroi di 5 juta, nappai tennang atinna tu. Makkotiha makkunraie. Makko aga, Bu? Makko, aja natassakka na wisseng. Iya, itulah wanita. Harus ada yang dia pegang nappa tennang atinna. Makanya beneta aja tasussaiwi, Pak. Ini baine aja to tasussai lakkaita, maka bini lakkaita de mopa dijampangi. Tali makkedami aga, aja, aga. Nengka tu bahayana roanewe, Pak, ko menre syahwatna, de na normal otakna. Iya, de meto na normal otakna. Kenapa banyak laki-laki yang rusak? Biar kiai, banyak dirusak oleh perempuan. Kenapa? Karena tidak normal memang, Pak. Makanya ko engka ni lao na de ni ale, meki lao dare, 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 dare. Salah itu. Meki lao galunge, galu, galu, galu. Hai. Iya. Itu bahayana. Banyak perceraian terjadi itu karena wanita tidak bisa melayani suaminya dengan sempurna. Iya. Makanya itu ampai makkunrai janci, siapa yang wanita melayani suaminya dengan sempurna dan suaminya merasa ridho, itu sama dengan satu pahala umrah, kata Nabi. Iya, makanya dia rone maccaki, takabbi baineta makkeda meki lao umrah, sayang. Iya. Itu kuncinya. Iya, aja tasussai lakkaita. Dan hati-hati, Bu. Magi na mega anak makalelleang makkokkoe. Karena dalam berhubungan itu banyak aturannya. Aja ta berhubungan ko pubai passuroang makkunrai, magai, mabbali-bali tu bija-bijai kongka. Biasa itu ko makkabbi lakkaina, sayang, langsung makan, kakang ajo lakkaku, engka tu lampu de pernah mati, laca jendela, anu tu. Jangan melakukan hubungan narekko pubai passuroang, magai, mega bicaranna wijai matu kongka surong. Yang kedua, jangan berhubungan ketika ngantuk. Iya ko cakkaruduki, metta tu nappa mabbicara anak. Sampai 5 tahun itu belum bisa bicara. Enang kanana 5 tahun ni natoli makkadami, amma, appa, lanro cakkarudu iya tu. Ke mello. Iya, aja na. Makkotiha. Iya. Makanya Nabi sunnahkan kita berwudu. Karena wudu itu menghilangkan ngantuk. Apalagi kalau sudah bermimpi berhubungan, mannippiki berhubungan, kemudian berhubungan secara nyata, nah, de tantare dengan wudu, maka anaknya itu akan kena epilepsi, penyakit ayam. Dari situ sumbernya. Itu penelitian Bapak Profesor Doktor Doktor Dadang Hawarij dalam buku Psikoterapi Al-Quran. Itu sudah diatur oleh agama sedemikian rupa. Aja berhubungan ko maliwasa ko magai, pallasang anakmu. Messo ladda ko menjadi masalah to. Magai, nasaba matu anakmu tu itu lemah fisik. Iya, itu sudah diatur. Makanya kalau mau berhubungan, waktu yang paling bagus itu sesudah sholat duhur atau sebelum atau sesudah sholat subuh. Makanja ladda, itu ada hadisnya, Bu. Saya dapatkan hadisnya itu dalam kitab Tabaqat itu. Apa hadisnya? Ketika engkau ingin masuk ke dalam kamar ibu bapakmu di siang hari, maka ketuk pintunya. Itu isyarat. Itu pesannya Gurutta Profesor Doktor Quraish Shihab kepada Gurutta Profesor Doktor Arifuddin yang di Bone ketika dia pengantin baru, makkedana, "Ko mullei sesudah sholat duhur, anakmu akan cinta agama." Ya, ko engka tau berhubungan pura loro, monrinna loro atau yolona atau monrinna subuh, kemudian dia istrinya hamil, maka itu anaknya akan cinta agama. De' tasuro tama pesantren, nalo pesantren, makkotiha. Iya. Tapi ada yang paling bagus di kitabnya Imam Al-Ghazali, saya baca itu. Apa? Berhubungan pas selesai berbuka puasa di bulan Ramadan. Naseng itu buka arak. Iya. Ini yang banyak tidak tahu. Kenapa? Karena ini yang banyak tidak tahu, Pak. Di bulan Ramadan, setan itu sudah dirantai. Hanya nafsu. Kemudian yang kedua, kita belum pernah melakukan dosa setelah melakukan ibadah yang paling diridhoi oleh Allah. Kemudian yang ketiga, waktu itu paling mustajabah. Makanya jangan makan, tapi minum air putih, kemudian berhubungan. Iyatu ampai tomatoatta idi Ogie, melo pi tama Ramalang nappa napabbotting anakna. Magai? Karena dia mengejar ulama di situ. Aga naseng Imamul Ghazali, orang yang berhubungan di situ kemudian bisa menyebabkan istrinya hamil, anaknya itu bisa menjadi seorang ulama atau waliullah. Itu pesan Imamul Ghazali. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. نشهد ربنا أنك أنت الله لا إله إلا أنت. بعثت محمد رسولا بشيرا ونصيرا. قوله الفصل وحكم العدل وسنته الرشد وهو بالمؤمنين رءوف رحيم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تبلغنا بها كل المقصود. يا جواد يا معبود، يا رحيم يا ودود، برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا نبي الله. السلام عليك يا سيدي. السلام عليك يا خاتم النبيين والمرسلين. السلام عليك يا أبا الروح. السلام عليك يا طه. السلام عليك يا ياسين. الصلاة والسلام عليك بعدد ما في علم الله. عليك وعلى آلك يا سيدي يا رسول الله. أغثنا سريعا بعزة الله. Yang kami muliakan, kami takzimi dan kita doakan bersama kakanda sahabat Haji Usman Marham, SH, MH, beserta istri dan seluruh keluarga. Kita doakan semoga beliau senantiasa diberikan kesehatan, keberkahan hidup, dan senantiasa dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk memberi manfaat kepada kita dan kepada seluruh, terkhusus kepada masyarakat Kabupaten Pinrang. Yang kami muliakan Al-Mukarram Anre Gurutta Kiai Haji Bahri Waru, SAG. Beliau adalah qari internasional. Baru kali ini saya ketemu dengan beliau. Alhamdulillah bisa bersilaturahmi. Yang kami muliakan seluruh anggota DPRD Kabupaten Pinrang yang sempat hadir dan juga terkhusus Bapak Ketua, salah satu orang tua kita, Bapak anggota DPRD yang saya KKN di Pinrang, beliau sudah jadi anggota dewan. Saya KKN di Lembang, alhamdulillah hari ini ketemu. Dan alhamdulillah orang saya kenal beliau karena wakaf Al-Quran, insya Allah. Jadi seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, para masyayikh, para asatiz dan asatizah, seluruh tamu undangan yang insya Allah kesemuanya semoga dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya pakai bahasa Bugis, Kanda. Iya. Peringatan Maulid. Jadi sebenarnya yang paling pas, paling benar kalau kita mau pakai istilah adalah peringatan Maulud Nabi. Jadi tania Maulid, tapi Maulud. Nasaba iyako Maulid, taunna. Aga senna, waktunya. Kalau Maulud itu orangnya. Jadi iyako makkedaki peringatan Maulid Nabi berarti diperingati waktu kelahirannya. Tapi kalau peringatan Maulud Nabi berarti yang diperingati orangnya, Nabitta sendiri. Tania wettu jajinna. Makanya masyarakat Bugis tidak mengenal Maulid, tapi Maulud. Itu ampai tomatoatta makkedami mammaulu, de nakkeda mammauli. Itu beda. Ini dulu yang harus saya luruskan. Maulid itu palingan satu bulan, di bulan Rabiul Awal. Tapi Maulud setiap tahun dan sepanjang tahun selama 12 bulan. Iya. Nasaba Nabitta melo toli ipatuo ri lalenna atuotongeng linota. Makanya Rasulullah itu ketika disalami tidak pakai kalimat alaikum, tapi pakai kalimat alaika. Itu mukhatab. Nasaba iyatu Nabitta dua, Pak Bu. Yang pertama adalah Nurun Muhammad, yang kedua adalah Muhammad. Ketika Nurun Muhammad berarti itu disebut Ahmad. Al-Quran menyebutkan, "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin." Telah datang dari Tuhanmu cahaya. Nurun. Itulah menurut ulama tasawuf, nurun yang dimaksud di situ adalah Nurun Muhammad yang disebut dengan nama Ahmad. Jadi, ako makkedaki engkai pole napaturu Puang Allah Ta'ala cahaya, cahaya agero, itulah Nurun Muhammad. Kemudian, wa kitabun mubin, dan kitab yang menerangkan. Makanya Al-Quran, Taurat, Injil, Zabur itu belakangan. Pammulangi nurna Nabitta. Bahkan ada yang mengatakan, "Likulli syai'in min nurin Muhammad." Segala sesuatu itu bersumber polokki nurna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi nama dari nur ini disebut Ahmad. Salawatnya disebut salawat Jibril. Iyako makkedai te salawat Nurun Muhammad, iya matotu naseng te salawat pammulang, iya mato naseng salawat Jibril. Magi niaseng salawat pammulang? Nasaba salawat ke nurnya Rasulullah. Magi niaseng salawat Jibril? Karena malaikat sebelum diciptakan jasadnya Rasulullah, massalawat memenni. Kang imonri, iyanatu nakkeda Nabitta, Nabi pammulangngi ri hakikie, paccappurengngi ri laherangnge. Jaji Nabi Muhammad itu Nabi pammulangngi ri hakikie, berarti nurnya. Iyanaro nasalawaki malaikae, aga salawatna? Sallallahu ala Muhammad. Makanya, iyako mabbarasanjiwi tauwe, kemudian kita mahalul qiyam, yang dibaca itu bukan Allahumma sholli, Tapi yang kita baca adalah sallallahu ala Muhammad. Nasaba yang disalami adalah nurnya. Iya. Nama dari Nurun Muhammad ini disebut Ahmad. Iyana najabarkan tau panritaewe. Makkeda Ahmad itu memiliki huruf alif, ha, mim, dal. Berarti ada empat. Alif, simbolnya makkedai berdiri, tettong. Ha, roko. Mim, sujud. Dal, duduk. Iya matotu naseng sempajang. Tettong, roko, sujud, sibawa tudang. Itu dari kalimat, dari kata Ahmad. Iya matoro Nurun Muhammad. Watakkaleta, makkeda iya mato. Aga maksudna? Iyaro watakkalewe kan empat unsur. Yang pertama dari api, yang kedua dari angin, yang ketiga dari tanah, yang keempat dari air. Makanya api sipa'na tettong, makkedai alipu. Iyako angin ruku, makkedai ha. Kemudian tanah itu sujud, makkedai huruf mim. Kalau air itu duduk, mengatakan huruf dal. Unsur penciptaan empat, iya matotu nakkeda Ahmad. Tapi kalau watakkalewe, modelnya, kepala itu huruf mim, dada itu huruf ha, pinggul itu huruf mim, kaki itu huruf dal, maka tulisannya Muhammad. Jadi sempajangnge Ahmad, apoleangengnge Ahmad, tapi watakkalewe Muhammad. Maka yang mendirikan sholat dan memahami dirinya, maka dialah Muhammad pada hakikatnya. Artinya, itulah sebenarnya makkeda ipallebbangngi tajanna Nabitta di dalam kehidupan nyata. Iya matoro nak narampe kakanda sahabat bahwa sebenarnya kita ingin mengambil salah satu sifat yang dimiliki Rasulullah. Nasaba memang Nabitta adalah orang yang paling sempurna akhlaknya. Namagina Nabitta iperingati maulidna. Kenapa Rasulullah yang diperingati maulidnya? Namakamoega nabi. Banyak nabi dan rasul. Ada 25 nabi dan rasul. 24 nabi dan rasul selain Rasulullah. Na irisseng manamo tanggal lahirna. Kenapa Rasul yang diperingati? Ulama sudah mengumpul. Makkeda sininna nabie isappai. Kega nabi kaminang mega decenna, namakura jana. Ternyata ada nabi yang dikumpulkan. Itulah yang masuk ulul azmi. Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Ibrahim, kemudian Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah nabi yang masuk dalam ulul azmi. Iyana nabiewe, ya, magi niaseng ulul azmi. Nasaba sabbarai moloiwi umma'na ketika dia berdakwah. Dan paling sedikit kesalahannya. Tapi dari semua nabi ini, laisappasi. Kega cedde kesalahanna, kemudian banyak kebaikannya, dan paling pendek umurnya, maka ada dua nabi. Yang pertama Nabiullah Isa alaihi salam. Yang kedua adalah Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ada dua nabi yang diperingati kelahirannya. Yang pertama Nabi Isa dengan Natal, yang kedua Nabi Muhammad dengan Maulid. Itu alasannya. Tapi Nabi Isa diperingati kelahirannya sampai hari ini karena dia tidak wafat. De' namate. Karena Nabi Isa diangkat ke langit. Dia ada di langit kedua, karena langit pertama itu Nabi Adam. Makanya waktunna mammeraja Nabitta, naik ke langit kedua ketemu dengan Nabi Isa, yang kedua ketemu dengan Nabi Yahya. Dua manusia yang aneh. Nabi Isa lahir tanpa bapak, Nabi Yahya lahir dari ibu yang sudah menopause. No? Jadi sebenarnya kalau kita mau bicara rentetan pemimpin, kenapa Rasulullah pertama ketemu Nabi Adam ketika Isra Mi'raj? Nabi Adam itu dari surga diturunkan ke bumi. Narekko engka tau pura mancaji gubernur, nappa lao mancaji rakyat biasa, itulah orang yang harus ditenangkan kalbunya. Iyaro talaui bersilaturahmi. Ko pura mancaji bupati, na tappa paja mancaji bupati, pura mancaji kepala dinas, tappa lao mancaji guru biasa, itu orang jatuh dari tempat yang sangat tinggi, kemudian turun ke bawah. Maka orang seperti itu butuh dihibur hatinya. Dan bagaimana menghadapi situasi seperti itu? Maka Nabi belajar sama Nabi Adam. Nabi Adam kan dari surga dilempar ke bumi. Bagaimana menghadapi situasi itu? Kemudian naik ke langit kedua tadi. Makanya, iyaro Nabitta sempurna betul. Mampu menghadapi segala situasi. Kemudian Nabi sudah lihat, naita maneng Nabitta sininna pappedecengnge. Degaga Nabi pura maccenneri suruga sibawa neraka kecuali Rasulullah. Tidak ada. Dan tidak ada Nabi yang bisa sampai ke Sidratil Muntaha itu kecuali Rasulullah. Malaikat saja tidak bisa tembus ke situ. Maka semua informasi tentang kehidupan dunia, Lettu cappa'na tutungeng lino. Karena aga nasa Nabitta, Allah pernah menggulung, melipat bumi dan memperlihatkan kepadaku. Jadi biasa ilullung lino, naipitang Nabitta cappa'na kehidupannya. Makanya makkeda Nabitta, de nakame lino, narekko de nayasei jumlana makkunrai naiya roanewe. Dalam riwayat disebutkan 1 banding 40. Riwayat yang lain mengatakan 1 banding 50. Jadi 50 makkunrai, ciddi aroane. Iya. Ajana na tau uteppu, maga kira-kira batewe jagaiwi, narekko engka iti lai ciddi, na 40 iti bira, maga kira-kira bate jagaiwi. Iya, makkotoro rajinna ijagai makkunraiye nanti di akhir zaman. Makanya makkedai Nabitta, tania aroanewe, makkunraiye. Siapa yang bisa menjaga sholat fardunya, najagai toi puasa wajibna, najagaiwi syahwatnya, kemudian ridhonya suami, maka alena mani pittei kega pintunna suruga melo nola tama. Itu bukan laki-laki, tapi perempuan. Jadi, iya idi makkunraiye, appa, sempajang parellu, puasa wajib, syahwat, kemudian ridhonya suami. Iya ko tulleni pakanjaki eppaewe, makkeda Nabitta, iko mani pittei pintunna suruga kega melo mola tama. Iya ko engka janda berarti tellu mani. Ya kan de'ga lakkainna. Ka iya ko jelaskan, iya ko engka lakkaitta ridhonya suami, iya ko janda kan de'ga lakkainna. Makanya tinggal tiga. Sholat wajib, puasa wajib, kemudian syahwat. Kan lebih gampang, Pak. Tapi upasangi, tajagaini keluargata. Magi makkokkoe makkeda kita sebenarnya, makanya upasangi, makkeda tajagaiwi keluargata. Tapakanjaki bate tajagaiwi. Makkeda banyak perselingkuhan, Ustaz, banyak begini, nasaba memang tantangannya itu. Dari situlah Nabi sudah mengajarkan doa. Baca, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Itu yang diajarkan Rasulullah. Baca tujuh kali di waktu maghrib dan tujuh kali di waktu pagi. Magai, supaya keluarga, anak-anakmu, istri, dan hartamu, Allah yang menjaganya. Apa iya ku iko de mulle jagaiwi. Kita yang mau menjaga tidak mungkin. Tapi ku Puang Allah Ta'ala jagaiwi pasti. Karena Allah yang tidak pernah luput. Makanya tabaca ya, Bu. Tapalamo to? Tabaca. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala unruiye mappasanre. Aganna diriku, hartaku, dan keluargaku. Kan nalamanenni alewe, waramparang, nennia keluargaku. Ipodangi pada kepada Puang Allah Ta'ala, idi menitu Puang. Makanya pada mui ko to melo jokka, magi dibaca bismillahi tawakkaltu. Itu satu doa. Cuma kita kan sambung semua. Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyil azim. Padahal itu tiga doa. Bismillahi tawakkaltu, satu doa. Alallahi, satu doa. La haula wala quwata illa billah, satu doa. Tellu iya tu. Jadi ko makkedaki, "Bismillahi tawakkaltu," nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, wonroi mappanguju he. Alallahi, isarahkanni alewe lokko alena. Iyanatu nakata panrita, aja naiko mallaleng. La haula wala quwata illa billah. Makanya kita masuk dalam kapsul la ilaha, la haula wala quwata illa billah. Degaga elo ulle kecuali elo ullena Puang Allah Ta'ala. Kan tellu. Cuma kadang orang baca doa ini pasti sambung-sambung bammi. Bismillah tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwata illa billah. Apalagi ko pura sina guru natutu ingat nasi wali ke mausu, itu yang jadi masalah itu kan. Saya tidak permasalahkan itu. Iya. Karena napas kan memang ada tiga, Pak. Takkena nappasa e kan tellu. Nappasa jasadi yang keluar ketika kita tidur, kemudian yang kedua narekko ipalolangi tauwe, kemudian yang ketiga yang hakiki tidak bisa keluar dari tubuh. Itu yang tinggal dalam tulang ekor. Maka dari situ nanti dibangkitkan. Makanya dia itu, "Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Itu tidak pernah hancur. Karena di situ, iyanatu ampai tau matewe makkita, nangkalinga, dan bisa merekam. Kenapa? Karena masih ada ruh napas yang tinggal satu. Tapi aja nanti bahas ya, Pak. Nanti lari belok lagi kalau ke situ. Iya. Makanya kuncinya di situ aja, Pak. Doa itu penting. Nasaba ka degaga elo ulleta. Iya ko makkeda paddissengeng na salama tau, degaga iya tu. Kene paddissengeng na salama tau, denaga tau nabuang oli loka. Iya, seandainya ilmu yang menyelamatkan, denaga tau nabuang oli loka. Karena semua orang tahu bahwa kalau kulit pisang diinjak kita jatuh. Tapi magi na tubuh mopa. Karena itu di luar dari kemampuan kita. Makanya semua harta itu bukan, tania aja makkeda tau makkareso yale warampara tau macam melodo ya de. Makkeda Puang Allah Ta'ala, saya memberi rezeki kepada siapa yang aku kehendaki, bukan siapa yang berdoa, bukan siapa yang pintar bekerja, tidak. Jadi engka tu tau, Pak, de natamma SD tapi sogi. Engka tu tau lettu Amerika massikola S3 ekonomi na mancaji anak guru mi. Iya. Ya kene paddoang pasogi te, Pak, de naga ustaz mamotoro, maka pelalu tu mana ni ustaz e. Iya. Makkedasiki pale magala memang makkareso, iya ko gala mani makkareso na sogi te, Pak, de nagaga buru ko tu pelabuhangnge Parepare, de nagaga kasi-asi. Sogi manenni. Na ta dua karu werra nessanna lariang topa. Iya. Makkedasiki paramata atau makkedaki ulau. Maderri tama Penrang, Pak, engka pabbalu ulau tu maderri tama Penrang, tellu kopor ulaunna. Maderri to tama Pasarappang. Ya kene ulau pasogi te maka pelalu tuni na mamotoro CDI. Nasakkimi kawa kana leppo'na motoro'na na de ta denna. Padahal tellu kopor ulaunna na wawa. Bukan. Makanya rezeki itu Allah yang tentukan dan Dia akan memberikan kepada siapa yang dikehendaki. Demi na cocok ko de to makkareso. Tania galakna te makkareso na pole dalle, tapi napoji Puang Allah Ta'ala tau makkareso nasaba magi turu pusatna tau makkareso passusu dosa. Iya. Na depa na to jaji ni pattentu dalle. Wasa makkedaki yang ditentukan ajal, ditentukan jodoh, ditentukan baik buruk, dan ditentukan rezeki. Na manessai pattentu tu dalle na to jaji. Engka topa malaika isuro bagi, de na mungkin salah bagi. Iya to mi tu ko tim sukses na maderri salah bagi. Iya. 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 Dan memang tim, Pak, yang tidak pernah kalah cuma tim sukses. Yang banyak bekerja itu. Makanya dalam kehidupan begitu, Pak. Ndak usah aja tapusingi. Majami ko de to makkareso, nasaba ko nalemma dalle Puang Allah Ta'ala. Magi Maryam, wettunna najajiang Nabi Isa di Baitul Lahmi, di Betlehem. Sanre yoko karomae. Nappa baru-baru melahirkan, kekurangan darah, madekkai na maliwaseng. Aga nasa Puang Allah Ta'ala, laisuroi rongkoi iyaro karomaero. Magi naisuro rongkoi, na makkunrai silalona mimmana. De nulle madodo nyawana, tau maliwaseng na tau madekka, matana nabuat bawang na iyaro buah karomae Puang Allah Ta'ala napataddenna pada potasae. Magai, naisuro rongkoi. Kenapa? Allah de namelo Puang Allah Ta'ala pakkedalleki atanna narekko de namalalui proses. Jadi iyaro Maryam nasaba tau madodong, sanre bami ko pokkaromae nappa naggesokang lekke'na, we buang mattunrungeng karomae. Itu, tania galakna, tania. Aja nagalak ta makkeda magalak memang makkareso na pole dalle, tania. Iya. Iya tu lino makkeda gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah, iya ko lino na aja mulellung ya, Pak, pede mulellung itu pede mabelai. Istilahnya gurutta pada jojo itu, iya tu ajojo pede ilellung denru le dapi, pede lariki lari toi. Tapi aja gare talellungi jokka bawani tana maccio e. Makkiro. Makanya ko makanja ite urusanna, Pak, napakanjako ko padanna rupa tau. Kemudian doanya, salatnya dia jalan terus, insya Allah. Maka di Puang Allah Ta'ala, urusi agamaku, naiya ngurusi linomu. Itulah maknanya, sebaik-baik manusia adalah yang paling banyak manfaatnya kepada sesama manusia. Apa iya tu waramparangnge, iya pa nappunnai, narekko deni appunnai. Selama tappunnai, berarti depa tappunnai itu. Tapahani ga? Iya waramparangnge, iya pa tu tappunnaiwi, ko de tappunnaiwi. Tapi iya selama tappunnai, berarti depa tu tappunnaiwi. Makkeda aga naseng ustaz e. Bettuanganna, salama idi mopa makkatenniwi, okko mopi idi monro, depa tappunnaiwi. Tapi iya ko dena tappunnaiwi, purai tabbageangeng, purai taleng tauwe, maka nappai tappunnai. Apa iya tu yappunnaie amanami, iyami niappunnai tongeng narekko purani yabbereng. Itu yang banyak orang tidak tahu. Dan orang masuk surga itu bukan karena hartanya banyak, tapi karena jasanya yang banyak. Magi nengka wanita WTS memberi minum kepada anjing yang kehausan, ijamin isi suruga karena jasanya, bukan karena hartanya. Itu aja. kuncinya, Pak. Iya namanya gabung pappedecetta, napa ni tu te, ko meki angga tau kanja, abessaki. Iya ko meki asa tau mateppa, assempajangi. Sisala tu. Iya ko engka passempajang makkeda we tau mateppa, de nakkeda tu tau kanja. Tapi iya ko mabessai te makkeda we kanja patu yanu. Makanya ulama mengatakan, iya ko meko subbui sipa jamu, abessa bawano, tadde maneng tu. Iya. Tapi iya ko passempajangi te na masekke, titai. Aga naseng te, "Passempajang bawang iya tu." Itu kare. Tisamesangi bawang, lasuna. Iya, lasuna, bawang. Magi lasuna, ita kare lasuna, Pak. Engka kaisana, degaga. Ilelle olina, oli mato, ilelle si oli, tengana ampu'na mani. Ina riaseng bawang, degaga isana. Iya. Iya nengka makkeda Ustaz Bawang, ai. Kala ada jaya tu. Anggota dewan bawang, deka. Majala deh itu. Iya. Iya. Makanya beri manfaat. Dari situlah orang tua kita dulu mempelajari agama dan mengkomunikasikan dengan alam. Istilahnya bagaimana agama ini bisa diletakkan di alam sehingga semua yang nampak itu adalah pesan agama. Iya matoro naseng ma'rifatullah wa ma'rifatur rasul. Makanya ko mammaulu imalani batang utti, toloka, kemudian dia gantung telur. Karena itu maknanya degaga batang loka majjekko. Kan itu. Alempuko. Pada lempuna itu nakkeda, tetto batako nasaba lempu, mubessi kelli nasaba getteng, akkawaliko nasaba ada tongeng, musanre ri indo ambo tamappasileangeng, alai sipa'na wae, nalai mariawae namega akkegunanna lao padanna ripancaji. Itu makna itu, Pak. De tu ka batang loka majjekko, nalabbirangi poloi naiya majjekko. Makanya kada alempuko, cuma lempu e makkokko tellung rupa, engka lempu becci, engka lempu kandao, engka lempu bali basa. Itu. Kege asal lempu becci, engka tu lempu, Pak, mappangewapi napa malempu. Iya ko to mammakko nakalasiangngi. Iya tu becci, iya sigettengi pi napa malempu, iya ko makkompengi majjekko. Lai demo pi napa kada, iya kamu tajenni. Iya ko to mammakko nala bawang. Ah, iya. Lempu tim sukses iya tu. Yang kedua, lempu kandao. Isa-isa kandao, mallempu nappalleko malempu, lagette igetta lokko pidi napala. Lempu pabbage iya tu. Biasa tawamu, tawamu, tawaku, tawana pabbage nala dua. Iya, kami te matu ya nang kedua na wiccang. Itu kuncinya. Kemudian, akita ki lako gare lokai we. Pisang itu, Pak, ya ko de nengka nabbuani tappa, pasti menre coli'na. Termasuk ini, depa napura mabbua nale tauwe. Makanya itu engka daunna menre cappa'na. Itu pesan, de namelo mate lokai narekko de gaga assele naparole. Itulah makna khairun nasi anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia adalah yang paling banyak manfaatnya kepada sesama. Itu kuncinya. Kemudian iya tu lokai ko mabbue agana yolo pita, jantunna tidak kelihatan buahnya. Bettuanna aga? Sininna anu melo mupammulai awali dari keikhlasan. Kemudian iya ku ilelle itu lokai pada-pada ilala sibai saliweng. Semakin dikupas kulitnya itu semakin bersih. Aga maknana, bicaramu, pangkaukammu, ateka'mu, minasammu, atau atimmu pappada-pada maneng. Aja naleammu pole ammu pogau. Okko yoloi, iye, sisenna madde tena seddi, iye. Iya makai kai. Nasaniga todo naso, insya Allah. Wah. Makana iya kongka ogi nakkeda, ko de gaccau i, aja tamatappa. Napauni sitongenna tu ko makkeda de gaccau i. Iya ko talengi 100 sabbu nangka malengi 200 sabbu nasangang gaccau i. Nah, itu. Itu. Iya. Iya. De to gaga ko de gaga, ko mero kamponna. Kemudian, kenapa kita gantung telur? Nasaba iya tu tello e kan simbol manusia itu. Tellu olina, putena, kemudian kuningnya. Manusia itu tubuhnya yang nampak oleh mata, kemudian hatinya dan pikirannya. Tellu. Engka tu tello reppa olina tapi makanja isana. Engka tu tau ko ite modele'na dega modele'na. Tapi iya kongka napau sungguh sangat lembut. Tapi engka to tu tello makanja olina tapi sigaru launna siba salakanna. Engka to tau makkotu. Rapa songko'na maloi bida'na tapi dega beli bolana newa sicocok. Engka. Iya. Jadi, ko engka tello makanja olina nasigaru launna siba salakana, makkedai te tello amporo. Jaji, iya ko engka tau rapa songkona maloi bidana tuli mappangewa sibatta, tau amporo iya tu. Iya. Itu kuncinya, Bapak. Kemudian kenapa telur? Iya tu tello de makanja di bunna. Tidak ada manusia yang sempurna utuh, pasti ada kekurangannya. Kemudian iya tu tello e, ko engka tello iti, tatillo ko manu e, narrangi manu e. De na berubah mancaji manu ko mabbebbui, tetap bebek. Tapi dia akan mengikuti induk ayam ketika dia menetas. Aga maknana? Iya ko engka anakmu melo mupadecengi, na de na makanja ko iko padecengi, bawai lao ko pesantrengnge, masukkan ke kiai, na alena marrangi ko pesantrengnge, maka nanti anakmu akan mengikuti akhlak kiai, bukan mengikuti akhlak orang tuanya. Makanya iyatu telloe paggattunna pake bambu, iyatu awo engka yaseng massalawong pawo. Massalawong pawo itu, iyako awo itu ko dapurenna, iyako rebbungi marisaliweng, berarti 3 bulan akan datang angin kencang. Tapi iyako kui tengngana rebbung, alasanna, iyako rebbungi saliweng sampai 3 bulan tidak ada angin kencang. Tapi kalau dia di tengah, tajengi, de nagenna 2 mpuleng tu nengka angin mausu. Makanya dia lindungi anaknya itu, dia tumbuh di tengah. Iyanaro yaseng ad-dilalah dalam pandangan agama. Itu ilmunya orang dulu yang dipelajari karena dia jabarkan dalam kehidupan dunia. Engka haddesana Nabitta, ini yang dijabarkan sekarang, Pak. Dan banyak orang salahkan. Aga naseng Nabitta, de nasukku teppa'na siddie selleng, narekko de nayasei pappojinna lokko ria dibanding dengan yang lainnya. De nasukku teppa'na siddie selleng, narekko de nayasei pappojinna dibanding lokko ria, kata Nabi, dibanding yang lainnya. Maka hadis ini ditarik dalam kehidupan sehari-hari. Aga napigau tomatoatta? Makkibbuai bola, meloi lette bola baru, de nonroi mabbenni bolana narekko de nabbarasanji. Kenapa? Takut kalau dia lebih cinta kepada rumahnya dibanding kepada Rasulullah. Maka dia buktikan dengan baca barasanji, kemudian dia tempati tidur. Melli oto baru, de naola iyatu otona narekko de nasuroi Pu Ima jolo mabbarasanji. Oto denni na Ima Tanre, isuro menre mallokko lekkana mabbarasanji. Kenapa? Karena dia takut kalau dia lebih cinta kepada mobil dibanding kepada Rasulullah. Bahkan bottingi anakna, hari ini tidak botting, maka nanti malam pasti dia baca barasanji. Magai? De namelo narekko nagessai bainena sebelum dia bersalawat kepada Rasulullah. Itulah makna de nasukku teppa'na siddie selleng narekko de nayasei pappojinna lokko ria dibanding dengan yang lainnya. Cuma dimaknai dalam kehidupan, bukan hanya dihafal dengan lisan. Iyanatu ampai makkedaka, iya tau matoatta riolo madodo sikolana tapi matanre pahanna. Iyopo anak monrie matanre sikolana, madodongi pahangnge. Aga bedana? Iyako matanrei pahanna taena madodo sikolana, de namega bicaranna, tapi atinna sibettu kongka nillau. Tapi iyako matanrei sikolana taena madodo pahanna, sininna najamai taena pasala maneng. Makkua. Iya, bangngi taena naseng asyhadu, naseng asyhadu, asyhadu, tapi de nalo massempajang. Ini yang banyak sekarang, Pak. Nah, agama itu kan tiga kajiannya, Pak. Kajian Islam itu hukum, kajian iman itu tauhid, kajian ihsan itu tasawuf. Kalau kajian Islam itu disebut tarekat. Kalau kajian iman itu disebut hakikat. Iyako kajian ihsan itu disebut ma'rifat. Magi niaseng tarekat, jalan, karena itu hukum. Pekko carana sempajangnge na essa, maga bate katabbere, maga bate werroko. Itu kajian Islam. Ulamanya disebut fuqaha, mazhabnya Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambal. Dimasuk ke dalam kajian iman, itu sudah tauhid, teologi namanya. Ulamanya disebut murabbi. Mazhabnya Mu'tazilah, Jabariyah, Qadariyah, Sunni, Syiah, Ahlus Sunnah wal Jamaah. Masuk lagi satu tingkat, kajian ihsan, ulamanya disebut mursyid, dari kata irsyad. Mazhabnya itulah masuk Akhlaki, Saktari, Khalwatiyah Samam, Khalwatiyah Yusufiyah. Makanya mesti, ya ko meloki khusyuk sempajatta, tanya ulama sufi. Kalau mau tahu sah tidaknya sholat, tanya ulama fikih. Kalau mau kenal siapa yang disembah, tanya ulama tauhid. Kan begitu coba. Pada mi dottoro, engka dottoro jantung, engka dottoro kuli. Ya ko olita malasa, laoki ko dottoro kuli aja, tolo ko dottoro jantung dulu runtu itu. Kan begitu. Nah, banyak orang mau khusyuk sholatnya tapi belajar fikih. Onro tona ko katabbere, Allahu Akbar. Ya, de nullei. Ndak bisa. Karena yang khusyuk itu kalbu. De to gaga koe. Mabbaca Fatihah ni tena tuli engka mupa silaga. Allahu Akbar. Iya. Kan banyak itu. Makanya kuncinya kan kalbu, Pak. Dan itu penting. Karena agama ini kalau satu saja salah, itu fatal. Kalau fikih salah, sholatnya tidak sah. Tapi kalau tauhidnya salah, bisa dia menyembah tidak mengenal siapa yang dia sembah. Kalau tasawufnya habis, maka sholatnya hampa. Pasti itu. Maka tiga hal ini tidak boleh lepas, Pak. Dena wedding. Aguruki tareka, aguruki tauhid, aguruki fikih. Supaya itu bisa connect. Nasaba kapang salah siddina manrasaki. Iyanatu namega tau, dena guru fikih, magguru tasawuf. Sehingga mengatakan, cica cuku, cica cenga, najaji sempajanna. Nappa mega bicaranna, nasa iya ko massempajang, ko na de misseng-isseng na sempajangnge, isi makkaddaro bami tu mubella linromu de gamu lolongeng. Makkeda gurutta Kali Sidenreng, ko engka tau makkeda makkaddaro tu mubella linromu de gamu lolongeng, podangi makkeda tania gapi palolongeng ko engka na bellang. Itu pesanna gurutta. Nappa makkeda gurutta, itimbang maka paena tanri timbang anu de, iya ko engka mujama engka itajang, ko de gamu jama de ga itajang. Iya ko engka tau makkeda makkaddaro tu mubella linromu de gamu lolongeng, tau de nassempajang itu sappami poli. Kan begitu. Makanya kunci dalam kehidupan, dan Nabi sudah nampakkan. Nasaba memang yang sholat adalah ruh dan juga jasad. Ah, makanya Nabi, Pak, magai, makia. Saya ingin kembali sedikit. Rasulullah aganna meta ciori. Kalau semua perilakunya Nabi mau diikuti, itu mustahil. Tapi dicari mana yang bisa kita ikuti. Gerakan-gerakannya Nabi bisa diikuti. Yaitu Nabitta ko jokkai, de nengka nangolo yase ulunna. Itu tunduk sebagai tanda ketawaduan. Dan itu seperti turun dari gunung. Jadi itu Nabitta ko jokkai pada ko turungi pole bulu'e. Berarti de nengka apa tu tau jokka boh. Nah, iya. Jadi itu tunduk sebagai tanda ketawaduan. Kemudian Nabi itu kalau balik, tidak pernah balik kepalanya begini, badannya tidak ikut. Jadi itu ko gilingi Nabitta siaccora watakkalena makkoe. Itu sebagai tanda penghargaan. Makanya abasa wa tawalla ketika Nabi berhadapan dengan Ummi Maktum, sahabatnya yang buta, kemudian Nabi, padahal tau buta kan? Ya, ku idi kan namo makkeda giling makko de toni, de toni taka. Makanya Nabi membaleki itu nasaba ada pemuka Yahudi yang datang, yang baru kemudian Nabi menghadap ke situ, Nabi ditegur. Kenapa Nabi ditegur? Bukan karena Nabi salah, tapi Allah mengingatkan. Jadi teguran ke Rasulullah itu bukan karena kesalahan, tapi itu karena sebagai hukum. Nasaba pada ko makkeda massempajangngi Nabitta, nallupaiwi sirakka wettunna massempajang loro, tellung rakammi, napura mabbere selleng, nappa tudang gilinni tudang Nabitta, nakkeda sahabat, "Kurang memang ni ka sempajang loro?" Makkeda Nabitta, "Siaga memang onna?" Makkeda, "Tellumi." Makkeda Nabitta, "Malai sirakang." Magai, bikine de nengka nakkoro Nabitta, de nirissa kongka imam mallupai sempajanna sirakang. Ah, kadagi pigau na de nengka nacontohkangi Nabitta. Makanya kesalahan Nabi itu bukan kesalahan, tapi itulah hukum yang diterapkan oleh Allah. Engka to nengka Nabitta namatinro nawella meni esso nappa moto. Siba sahabat e, apa polei mallalengi mabela, nakkeda Nabitta macawe'ni masiang, macawe'ni subuh, aja'na to matinro. Engka sahabat makkeda, "De, atinroni ya Rasulullah, iya pajaga." Makkeda Nabitta, "De, matinro manakkamai nasa de, iya de to cakarudu, atinroni, iya pajaga." Sisenna iya tau jagaewe matinro topa. Sampai nawellang mani esso napeseddi Nabitta. Naite Muhammad, masianni engkani matanna se, iya ko nawellangi esso kata te pitu di sekitar jam 7. Makkeda Nabitta, "Kegani ro na melo matteddu?" Nakkeda, "Allah, matinro ka ya Rasulullah." De useddingi, ke Nabitta itu massempajanna. Artinya apa? Narekko engka tau matinro, na tette pitu mani noto, maka sholat subuh lah, nasaba nappa itu subuh. Untuk orang yang tidur, karena tidak ada hukum bagi orang yang tidur sampai dia bangun. Engkana tu napau tomatoatta riolo, nasa deko terlambat ko moto, aja mette-mette. Mulo massempajang, engka si salah paham. Nasa i purana mabbicara, de na itu massempajang, de nakko. Namo puraki manenna, yatteammi mette-mette, apa ya ko monro siki maccurita, pede terlambat ni. Tepani. Makkuiro. Maka je te gaga, Pak. De napa kadang disalahpahami. Pada ro makkeda de nawedding dipalao lisu wujue. Kan biasa makkoro. De nawedding makkeda okki ro masigi, okki bolana. Nakko melo laki buru e, ki jolo masigi. Nappa sibawa rewa, nasa de nawedding dipalao lisu wujue. Malao lisu matu mega matu tau mate. De nakkuaro makkedami Nabitta, usahakangi aja naiya mola ello, mola rewa ko mangantara janasa ko. Supaya mega millau doangengngi mega sabbinna. Jadi makkeda ciddi mi laleng, magampang, lalo kiri ko jo, nappa lalo kanang. Kalian mati itu. Karena semua yang pernah diinjak itu akan bertasbih dan menjadi doa kelak di hari kemudian. Sama dengan tempat ini, Pak. Tasakamai makkeda mega pahalana ustaz e ko maccaramai. Lebih banyak pahalanya kakanda ini. Kenapa? Karena de'na mungkin maccarama, Kak, kalau bukan dia yang ngundang. Tidak mungkin juga saya, kita semua hadir kalau bukan beliau. Jadi pahalana tau mangkalinga ceramah, siba pahalana paccarama, ipasipulung. Kemudian yang diberikan ke dia tanpa dikurangi pahala kita semua. Jaji nadoboloi Puang Allah Ta'ala. Makanya tu ampai sininna tau makkibua e deceng, malleppi-leppi tu pahalana. Makanya Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala. De nakkeda Nabitta nigi-nigi bangun siddi masigi ya. Makanya siapa yang membangun masjid, pasti laibangungang istana ko suruga. Jaji nengka tau, Pak, mabbangun masigi te nassumbang, namo semmemi nassumbang sisa, engka istanana tu ko suruga, engka hotelena. Namo de nassempajang. Namo de nassempajang. Na tania sempajang jaminanna, Pak, sumbangammi. Siapa maka Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala." Jelas hadisnya. Bukan salat itu. "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah." Na nigi-nigi tau bangun masigi okko lino, laibangungangngi istana ko suri monrinna Puang Allah Ta'ala. Jaji namo de nassempajang. Tatta engka bolana ko suruga, demi natama. Kan de nasalah. Kan makkedami Nabitta ibangungang, de nakkeda ipatamai. Makanya ko bangunki masigi, manessa engka hotel ko suruga. Tapi iya ko de tassempajang, de tatama, tapi engka. Kan begitu. Makanya itu digandeng, "Aqimis shalah wa atuz zakah." Selalu digandeng itu. Jadi magampang je, Pak, sitongenna. Na magampang mo jalurna, de na maraji ko agama itu, Pak. Yang penting meloki. Kan makkiro. Na iya tiasengnge sumbangan, makanya ko makkeda sadaka umum, iyami ko makkeda infak, wae. Orang parana tu. Iya ko makkeda sadaka umum, aja takkeda sengnge passidekka di madde, tabassumuka fi akhika laka sadaka. Micawa-cawa cabberu lao padatta rupa tau passidekka. Iya, tapi de nakkeda Nabitta icawa-cawai tauwe, de. Makkedami micawa-cawa. Makanya engka tu biasa tau makkeda, "Weh, bessa pana'na yanu," makkeda aga nalekko kada de, micawa-cawa ko tu siruntu, mabessa tu. Iyaro yaseng mabessa. Makanya itu dalam agama, passidekka nacciorie, timu mattamussu. Nacecca tu kami. Ya, dia lupa bicara gini. Sedekah yang diikuti perkataan yang tidak bagus. Iya, tasakamai makkeda engka gunana. Saya itu pengagum Rasulullah, Pak Bu, istilahnya dalam hadis-hadis. Saya pernah baca kitab ensiklopedia hadis Nabi, itu kurang lebih 600.000 hadis Nabi. Saya sampai menandai hadis-hadis khusus itu. Saya mengatakan, ya memang toko tamaki neraka, macilaka tongangi. Iya, Nabi itu punya permintaan 22, cuma satu yang tidak dikabulkan. 22 permintaan. Aga permintaan Nabitta? Eh, Puang, paponcoki umuru'na umakku. Aja napada umat yang lalu sampai 300, 1000 tahun umurnya. Untuk umakku, likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in. Hadis saya. Makkeda Nabitta, ya umakku ya antara 60 70 na. Magai, makkeda Nabitta, mitauka ko madosai Puang na metta ladde isessa. Ya ko engka umma'na Nabitta paboto, ya ko 70 taung umuru'na paling matanre kan 50 taung boto. Tapi ya ko 400 taung umuru'na paboto, na minimal tu 300 taung boto e. Makkiro. Iya nengka tau cinampa tuo, cedde mi hisabna iya tu. Iya na to ana metta tuo sipanrasa-rasai. Dengar, berzina satu kali kata Nabi 80 tahun dicelupkan dalam api neraka. Aka ciceng. Makanya ko tuo cinampa mi kadde na metta. Makkiro. Sama ji pejabat, iya nengka anggota dewan nala tellu periode metta iparessa iya tu. Ken metta iparessa. Iya. Iya ko engka camat 30 mi majjaba, de na metta iparessa. Iya nalai 5 taung masessa-sessa iya tu. Begitu juga kehidupan. Iya na cinampa mo tuo, de na metta iparessa. Itulah yang diminta oleh Nabi. Namo makkibua dosa, de to na mega dosana. Kemudian nanti di alam kubur tidak lama. Kemudian juga nanti kelak di yaumil hisab, tidak lama dihisab. Kemudian yang kedua permintaan, nasaba maponco umuru'na umakku Puang, willau tulungi, tapalleppi-leppireng decenna. Tapi iya ko dosa napigau, ciddina, iya patoki Puang, narekko de natoba, iya ko toba tapancaji decengi. Itu rahmat betul itu. Iya na kapang na korupsi tauwe, Pak. Pak, Makkeda Nabitta, "Iya ko ciddi paggennekeng 10, man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Itu ayat. Iya ko pigau ciddi deceng napaggenna Puang Allah Taala 10. Iya ko passidekka, "Masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Bisa 1 sampai 100. Makanya itu diambil analogi itu padi. Itu asewe ka ciddi mi pano, ciddi mi butir padi. Menre mancaji sibatang. Dari satu batang itu kemudian berbuah dan bertangkai. Dari tangkainya bisa sampai 100. Itu akkalebarakang. Meka kapa paggalung ko? Aja lalo taddareke di paggalung. De tasukkuru tu ko maddareke. Make ka paggalung nasa cedde mi duppa. Makkeda kasi aga memang je mupano, nasa tellu pante, kada sia muduppa, kada 10 karung, na maka tu ka muduppa. Maje makkeda reke. Iya. Tellu pante napano napa 10 karung naduppa nasa cedde mi duppa. Maka muasa cedde na tellu karung tu, 10 tu karung muduppa. Iya kene sibalikanna, 10 karung mupano na tellu pante mi muduppa, dareke no. Begitu. Mana mai gare? Kan begitu, Pak. Makanya sebenarnya agama itu sudah memberikan contoh. Napa nih, Pak? Iya ko agamana Puang Allah Taala rusu aja tamaselo. Makanya itu biasa poda tau makkeda de, magi de tassempajang. Alasanna tidak mereppai, awe. Magi de tassempajang, oi kabo galungnge. Magi de tassempajang, mereppai mabbalu. Kakak, sigilingengngi je kapang. Masa gara-gara dalle isappa nappa yallupai pangotoro dalle? Nama-nama gare? Jangan lupakan yang memberi rezeki gara-gara massappa dalle. Ya ko massempajangi kan bertemu, berkomunikasi dengan yang memberi rezeki. Masa gara-gara loki massappa dalle nappa yallupai malengi dalle? Sigilingengngi kapang. Gare? Makanya tidak ada alasan itu maka gara-gara mareppai massappa dalle pa de nassempajang. Iyami naipalaba, narekko makkeda maliwasengngi, na wettu sempajang, anre jolo. De nakkeda ipalo yolo i anrewe, de, anreki, nasaba magai, de tulle husu ko maliwasengngi. Amakkiro. Atau engka tau malasa mi operasi, akkeda purai na silalona purai sesse, purai nasesse dottoro'e natappa batawe, aja lalo takkeda tolo jo massempajang, manrasa itu tauwe. Itu kemanusiaan. Jadi aja, selesaikan itu. Iyo poko makkeda massappa dalle ni hade, salaiwi, na pura natoro Puang Allah Taala. Makanya Imam Malik sebagai mantan Syafi'i kan mappangewang. Makkeda Imam Malik, iyatu dalle e, de ni sappa ko dalle. Aja na musappai, nasaba pura napattentu Puang Allah Taala, engka topa malaikat isuro pagi, na de tette ni tabolamu. De nasala alama. Makkeda Imam Syafi'i, de, iyana de nisappa, de nilolongeng nasa de, aja musappai, pako makkeda ko musappai nappa muruntu, berarti galakmu massappa musogi. Makkeda Imam Malik, de, makkeda Imam Syafi'i, hade, mesti sappa, apa manu-manu ena, dongi ena, iya ko de nasu pole seranna, mate maliwasengngi. Mappangewang lettu subuh, mangingngi mappangewang, ele matinro. Pura massempajang subuh, monro Imam Malik ko masigi massikkiri-sikkiri, massu Imam Syafi'i jokka-jokka, naruntu te mappaneng anggoro, leppa baliwi. Selesai napaneng anggoro, naeleng anggoro sikaranjeng, aga nasi Imam Syafi'i, magani tenna cocok ka. Imam Malik monro masigi de ketawana. Iya massu ka jokka makkareso ka, engka tawaku anggoro. Nalero anggoro na buktikan, maka meka buktikan, meka podangi Imam Malik, nabawa lao bolana Imam Malik, napalenna nasengka anggoro manre. Nanre Imam Malik, pura nanre tappa makkeda Imam Malik, "Alhamdulillah, pura kumonna massempajang subuh macinna ladde manre anggoro, millau doanga engka pole de to wakkareso." Mapeddi ulu Imam Syafi'i nasa iya di. Coba, itu kuncinya, Pak. Dan itu benar. Makanya rezeki itu jalurnya banyak. Aja takkeda makkareso patauwe de. Iya, makanya engka dalle pole nasaba malasa. Iya, ko engka tau malasa jamo to mace makkeda magani je Puang tuli malasa ka de. Aja kamma dalle tamelo talolongeng ta malasa. Apa engka tu tau malasa mani nappa engka bali bolana bawangi gol kasi siba bisikui. Iya, dalle mana munya tu. Iya. Aja mo takkeda aja naulolongeng dalle ko dalle lasa mi de. Tidak, makkotia lalenna. Makanya Nabi mengatakan, "As-sadaqatu tadfa'ul bala," yaitu passidekkai natola abala. Iya, magi napolo laharna otoe, magi napolo hasna otoe. Nasaba engka dalle na tau bengkele e melo nala. Magi na toli maloli sulo dottore mapeddi nutuna, mapeddi docilinna, cia di matinro matanna, makkamaja, makkamaja, cia paja lasanna. Magi dalle na dottoro e melo nala. Kamakiro, nasaba Allah cuma titip ke kita, engka tawana tauwe, mesti massui. Jaji passu memang sebelum mancaji lasa. Makanya itu zakat disebut membersihkan. Ye kongka gaga lega na mapaccing monroe berarti carepa. Makanya itu sakka sitongenna carepa. Carepana waramparangnge. Makanya ko leggai carepana, namona tunu api te de to nanre api. Apa roppoe mi tu nanre api. Makanya Nabi Ibrahim laitunu 40 essona 40 ennina de nanre api. 40 essona 40 ennina ki lalenna api, de nanre api. Nasaba sipa'na mi api mattunu, naleggai Puang Allah Ta'ala, nasuroi macekke. Iya, degaga, Pak, namo anrewe tu, sipa'na tomi tu mappalasa, iya ko naleggai Puang Allah Ta'ala, namo aga tanre de namarigaga, iyanatu nakkeda te, alai pabbura. Iya. Yupu idi nappai rita, kolesterol iya, takanang, de. Nappai nita ulu bembe, mapeddini alonna. De pananrei. Itulah kehidupan, Pak. Makanya dari situ aja. Siagani menne. De to jumi pajaiwi makkada siagani menne. Makanya cari, cari dalam kehidupan ini supaya kita bisa memberi manfaat. Nasaba iyamitu narampe tauwe. Iya ko makkeda te malampe, malampe umuru'na, iyamitu. Iya. Pa acilakappa tu idi ko de narampe madecengi tauwe. Nappani aja na tauwe tarennuang. Tapassadiang memang bokong aleta sebelum mateki. Aja na tauwe tatajang. Makkeda to matoatta riolo, wija-wijammu murennuang buta ciwaliko. Tau laingnge murennuang buta rapako. Manessa, Pak. Aja na to mabela makkutana, idi nangkai hadere koe. Matewe ambo'na, matewe indo'na, matewe nenena. Akkasiagai lao tasiaraiki buru'na tau matoatta matewe dalam 1 tahun. Idi nangkai hadere koe. Akkasiagai lao massiara kuburu sitaung. Palingang akkadua, iyami nagenna akkatellu ko pura mappabotting, mappabotting parue na bawa. Iya ko akkadua mi tasiaraiki buru'na tau matoatta sitaung. Manessa idi mappahangi agama makkokkoe, magapa anakta matu ko to mate. Iyanatu nakkeda iya ko wija-wijammu murennuang buta ciwaliko. Itu kuncinya. De tullei, Pak. Makkedaki nanu, de gaga iya tu, makkeda ngaramoka, de gaga. Bikin tissengi maga sijakna nallupaiki teko to mate, maka de gaga tau tajampangi. Bagaimana cepatnya kita dilupakan ketika kita wafat. Na de gaga tau melo taru baine, maka napoji ka baine ku de gaga iya tu. Iya mi ko tutu napoji ke ko to mate de gaga, de gaga tau melo pabbenni lakkena patampenni ko bolana. Paling siwenni nasalemmai, nakabogiki ko de mulemmai. Tarimo tu jolo, ih, mati tongenni bapakna, ya ko kenna siulo, 1 bulan yang lalu, ye. Ya nangka naduda yawa makkeda, sabarki nasaba makasi, ye. Enyo. Makko. Idi makkunrai ya makko to aja takkeda napuji moka lakkai ku maga de, ada masanya. Ya ko mati itu cepat akan dilupakan. Pasti berlalu. Iya, aja takkeda makanya natu pasipulung ulawa, ulawa gangka siku mappamulo ko lettu sikuna. Ite pede maneng kali monri banre kali ko katoni ko matama-tama. Iya. Toko emas berjalan. Tapi de gaga to penra makkoro de gaga. Lawi botting jokka tuli napakkuani limanna. Karena kega tole boji langsung majalla lagi ko lupa-lupa apa ulawanna mena pita. Masa ki ko mate, bene munrimi malai. Kenri melo lo na tania alena malai ko mate. Iya. Pasti, Pak. Na de gaga to bawa ulawanna gangka lo ko kiburue de gaga. Makkeda masa de nabbaine lakkaku de gaga iya tutuki lagi memang baine apalagi ko mate. Nama-nama gare. Sadari itu, Bapak. Alalangngenge kan mabela mopi. Karena alam kubur itu bukan alam akhirat. Semua ulama sepakat, alam akhirat itu al yauma la yanfa'ul malu wal banun. Nanti alam akhirat, harta dengan anak tidak ada gunanya. Tapi selama alam kubur, itu masih bisa. Karena alam akhirat itu baru muncul ketika sudah terjadi kiamat. Alam kubur disebut alam barzah, itu alam antara yang ada tirainya, bisa tembus ke dunia dan juga bisa ke alam akhirat. Dan di situ pahala masih jalan. Pada HP we ko le nonaktifkangi, itu SMS masih masuk, WA masuk. Nanti ketika diaktifkan, baru muncul semua. Makko mati itu paddoangeng lokko to matewe dan kiriman pahala. Tapi berharap lai kiringangi pahala ko wija-wijatta, lai kiringangi paddoangeng ko anakta, belum tentu. Tuo lagi wija-wijae, ikiri lao Juppandang makkuliah, iyami natalipoko cappu idina. Iya. Ikiri lao Jakarta makkuliah, iyami natalipoko cappu idina. Mak, cappu idiku. Tapi kiringanga. Ya ko latti kirimangnge, de natalipong, ma SMS mani, lettu ni kirimatta. De nengka nappammago, Pak, madisi-disi moki ga tu, purani ga manre, maga tu, tidak pernah. Tuoki iye, apalagi ko to mate. Mesti. Kadang ini tidak disadari, Bapak Ibu sekalian. Nah, de ta tuo batu, pasti kita akan mati. Itu kuncinya, makanya tapassadia aleta. Mesti engka bokong ibawa napa to mate. Ya ko engka waramparatta aja ne di mana mappunnai, Pak, kui di mebawi de nalettu, talengi tauwe nalena bawangi. Saya ingin kasih tahu satu amalan, Pak, Bu. Nasaba iya tu amalan yang paling banyak itu memberikan keselamatan, yang bisa menutup murka Allah itu adalah sedekah. Dan itu hadis Nabi. Degaga amalan yang bisa meredam murka Allah kecuali sedekah. Nasaba mage, iya ko haji amalan pribadi, iya ko umrah amalan pribadi, puasa amalan pribadi, salat untuk kita, bukan untuk orang lain. Tapi kalau sedekah itu untuk orang lain. Makanya sampai hari ini, Pak, saya tidak sepakat dengan orang yang berbolak-balik naik umrah sampai tiga kali dalam 1 tahun. Saya tidak sepakat. Menre akkatellu umrah sitaung, tapi engkai silessurenna de gaga modala'na, engkai silessurenna de namakanja kehidupanna, bahkan tetangganya mungkin tidak makan, tapi dia dengan enaknya berbolak-balik naik umrah. Saya tidak sepakat. Ibadah umrah itu adalah ibadah sunnah, walaupun pahalanya besar, tapi jangan sampai kita terlena dengan ibadah pribadi, kemudian melupakan ibadah sosial. Itu penting, Pak. Kemudian kenapa saya melarang orang jangan sering-sering ke sana dulu untuk umrah? Kenapa? Ibadah sakral itu ketika dilakukan berulang, hilang sakralnya. Hilang. De tu napada tau pertama pergi umrah sibawa akkalimani lao umrah. Tidak mungkin sama nikmatnya. Tidak mungkin. Tapi semua orang akan rindu ke sana karena doanya Nabi Ibrahim. Walengi contoh. Kenapa sholat Idul Fitri dengan Idul Adha penno lapangannya? Penno masigi. Karena dia cuma sekali 1 tahun. Iya kene minggu-minggu malleppa tau enak lo mama to masigi. Namo katabbereki kagora-gora de to nalao. Iya. Seandainya sholat Jumat hanya dikerjakan sekali 1 tahun, penno mato lapangannya. Cuma dia dikerjakan setiap minggu, makanya orang berbolak-balik kemudian mulai malas. Tapi Idul Fitri, Idul Adha, ko malleppa ite, namo tau de nappuasa engka to la yolo, tudang riolo, makkaraja katabbere'na, Allahu Akbar, padahal de nappuasa. Iya, kenapa? Karena dia ibadah sakral yang hanya dilakukan sekali dalam 1 tahun. Pasti makkeda, "Oh iya, ko dena tolo malleppa, iya dalle idapi mopa ga tau peama malleppa." Karena itulah yang menggerakkan. Iyo poko juma naseng kamu juma peamang. Samanna pura majjanci la kalamau. Karena de to pawala ko de nadapi juma. Ini kan jadi masalah. Makanya saya mengatakan, orang yang berbolak-balik, saya tidak iri, tidak apa, tapi saya mengatakan, mestinya sekali 1 tahun kau berangkat, yang dua ini kau sisihkan, sedekahkan untuk orang-orang yang tidak mampu, maka pahalanya terus akan berjalan sampai kau wafat pun masih kau dapat. Ini riaseng ibadah sosial. Itulah orang yang banyak manfaatnya kepada sesama manusia. Tisaga sejarahnya, ero Pak, sering disampaikan ustaz dan para dai. Engka tau de nenre Makkah, tapi alena mi tarima hajinna. 70.000 orang menunaikan ibadah haji, cuma satu yang diterima hajinya. Mana? Ternyata yang tidak berangkat haji. Aga jamanna? Passamer sapatu sibawa pajjai sapatu. Nappai napammulai jama-jamanna naniaka memang melo menre Makkah. Kameka pasipulung iya pole akku matu dalleku enrekangngi Makkah. Dia kumpul, dia kumpul. Pas genna nenrekang Makkah dina, melo lao stori. Kemudian dia mendapati tetangganya mengambil bangkai ayam di tempat sampah. Naruntui bali bolana mala manu mate. Namparangi makkeda, "Manengka mala iya tu?" Nakkeda bali bolana, "Aja namujampangi ka. Halala untuk iya, harang untuk iko." Ternyata karena anaknya kelaparan di rumah, mati kalau tidak dia makan itu. Makanya iyaro nala kasi'na nasuangengngi anakna. Dia menangis gara-gara itu, makkeda de toga gunana iya wenrekang Makkah nangke bali bolaku manre anre harang. Kemudian itulah yang dia kasih untuk berikan makanan ke anak-anaknya. Iya na tau itarima hajjinna tapi de nenre Makkah. Itu hati-hati, Pak. Kenapa? Karena itu ibadah sosial. Makanya kehidupan kita ini, ko passidekka, Pak, passidekka ko tullei, matingkat-tingkat, lima tingkat tu passidekka. Nomoro siddi, iteppu asengnge. Toh? Itu yang paling rendah. Teppu asengnge. Oh, Haji anu, 1 juta. Heh, 1 juta. Wah, kalau ria, kalau ria, itu tidak akan dia dapatkan pahalanya. Tapi bisa dia dapat pahala. Jadi, iyatu tau massumbangnge ko riai, de nalolongeng pahala passidekka. Tapi wedding lolongeng appalang, aga? Narekko mario iyaro tau isidekkai. Apa makkeda Nabitta, alengngi appalang tau engkae porio rennui ummakku. Nah, makanya ko riaki massidekka, engka mopa pahalata. Taniami pahala passidekka, pahala aga? Pahala menggembirakan orang lain. Iyanatu ampai nasuroki, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Aja muabbereng gagai ko de namakanja. Gitu. Apa iya ko masala-salai muabbereng itu, mesa de namasennang atinna. Iyo puku mualengngi namanyameng pappeneddinna, namo riakko tette engka tau mulolongeng, taniami pahala sedekah, pahala menggembirakan orang. Ah, iyaro sisala appalanna. Kemudian yang kedua, makkeda Nabitta, yang menerima sedekah berdoa, jangan yang memberi. Makanya ko massidekkaki, aja na idi millau doang, tasuroi tau mattarima millau doang. Apa iya ko riakki, de nitarima paddoangengnge. Cuma tau mattarima tidak mungkin riak. Makanya dia disuruh berdoa. Kalau orang tidak riya berdoa, insya Allah sedekahnya diterima. Itu batena Nabitta jagaiwi pahalai supaya tidak sia-sia. Nah, kemudian sedekah tingkatan yang kedua, ya ko lalui cellengangnge, aja titai dita makkada disiaga. Akkapaja bawani, tarampu silampa dua lampa tapatama ko cellengangnge. Itu hadis qudsi. Makkada Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi atakku malenga de nabilangang nalengae, de to bilangang parewakengnge. Cuma biasa idi mallau lisu lima, ko ikettengi di siratu sorompe pertama. Sampai kami nama denni. Iya. Kemudian di atasnya itu engka mopa, aga. Iya ko engka tau millau sumbangan, iya lengi goncing onro di. Alena pallo malangi alena. Mammula ni mapeddi ulu. Nappai tingkat katellu. Biasa ki massumbang makkoro. Engka tau millau sumbangan kada iya tabe, engka goncing onro di ko lo di tala. Rajin ya. Kemudian yang paling tinggi ada hadis Nabi. Engka tau matu okko suri monri. Nasa Nabitta, engka tau matu okko suri monri, de nalettu okko padang mahsyar. Nappai mallala lokko padang mahsyar, naijempu okko malaika'e, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la. Jadi aja takkada lai hisab, aja takkada syafaat, aja takkada titian siratal mustaqim, de nolai jembatangnge siratal mustaqim. De to nasipulung okko padang mahsyar. Apa nappai mallaleng Nabitta nasa lao padang mahsyar, nappai nakkeda Nabitta, nappai mallaleng lokko padang mahsyar, ijempu memang ni okko malaika'e, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la, tempat yang sangat tinggi. Kega iyaro nasa Nabitta, tau massidakkae, de nissengngi makkeda niga nasidakkai, dan tau isidakkaiye, de to nissengngi makkeda niga sidakkaiwi. Itu hadis. Makkeda beko carana, Pak Ustaz? Magampang. Makkega pesantren okko Penrang, mega pesantren okko Sidrap, okko Barru makkega, di Makassar banyak, di Sulbar banyak. Tasappa banni nomoro pembina, nomoro pimpinanna ko engka tisseng, tatalipong, tabe Pak Kiai, tabe Ustaz, engkaga anana okko tu kurang mampu massikola, engkaga anak yatim okko tu, engkaga pakkere okko tu massikola, ko makkeda engka, ye tabe Ustaz siaga pakkamajana siuleng, makkeda 500 sabbu, e tabe, aja natapodang asenna, aja to tapasiruntu ka taunna, aja tatapodangi ro nanae makkeda iya bantui, iya pawajarangi di sikolana setiap bulan. Iyanaro yaseng tau massidakkai de nissengngi makkeda niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkaiwi. Maka orang seperti itu de nipalete rasa Nabitta, nappai mallaleng naijempu. Itu kuncinya. Iyaro nanae matu ko temmai massikola, de nirisseng makkeda siruntuki, de nirisseng makkeda di pura bantui. De to nissengngi nanae makkeda iya biasa wajareng di sikolaku. Itulah amal rahasia. Dan kunci amal seperti ini bisa dipakai untuk bertawassul. Engka lasa poleki nangka tanga dottoroe, assempajang sunna dua rakang, nappa tillau. Engka amalakku makkokkopongnge, degaga uharapka kecuali pammaseta. Talengnga barakka'na iya pong ibadaku e, tapaleppaka pole ko lasae. Iyanaro yaseng bertawassul dengan amal soleh. Itu jarang orang pakai, Bapak. Iya ko tulle mulai iyaro, itu luar biasa. Iyo poko iya tu ipasipulung anak yatingnge nappa la iyaleng ampello, nappa la ipoto, ai ibalender mopa iya tu. Siladda mopa mallaleng. Itu tidak langsung. Itu kuncinya. Sijanni sitengnga kanda. Iya. Terakhir. Aja nana mega ladda sipa'na Nabitta Ta'ala. Ciddi bawa sipa'na Nabitta Ta'ala. Ama kampongnge. Degaga najama polisi, namo tentara monro tomani matinro, namo jassa de to naga jamanna. Aga, aja tasussaiwi padatta rupa tau. Iyaro bawang. Iyaro bawang. Mancaji imangi, aja tasussai jamaata, maka lampe bacana tinri nutuna tena tuli engka mopa lago. Iya. Makkiro. Iya, bali bola aja tasussai bali bolata, lakkai aja tasussai baineta, isuro-isuro nappa de nele di balanca. Pa engka tu lasanna makkunraie, namo genna dina napake mabbalanca, yalengngi di pakkamajana sikolana anakna, yako dega saldona de natennang atinna. Itu lasanna makkunraie. Nggih. Di pakkamaja sikola 3 juta, engka di balanca 2 juta. Purani taleng, de mopa tu natennang. Ya pokok makkeda engka di tataroi di 5 juta, nappai tennang atinna tu. Makkotiha makkunraie. Makko aga, Bu? Makko, aja natassakka nawisseng. Iya, itulah wanita. Harus ada yang dia pegang nappa tennang atinna. Makanya beneta aja tasussaiwi, Pak. Ini bainewe aja to tasussai lakkaita, maka bini lakkaita de mopa dijampangi. Tali makkedami aga, aga, aga. Nengka tu bahayana roanewe, Pak, ko menre syahwatna, de na normal otakna. Iya. De metto na normal otakna. Kenapa banyak laki-laki yang rusak? Biar kiai, banyak dirusak oleh perempuan. Kenapa? Karena tidak normal memang, Pak. Makanya ko engka ni lao na de ni ale, meki lao dare, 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 dare. Salah itu. Meki lao galunge, galung, galung, galung. Hai. Iya. Itu bahayana. Banyak perceraian terjadi itu karena wanita tidak bisa melayani suaminya dengan sempurna. Iya. Makanya itu ampai makkunrai janci, siapa yang wanita melayani suaminya dengan sempurna dan suaminya merasa ridho, itu sama dengan satu pahala umrah, kata Nabi. Iya, makanya di arone maccaki, takabbi baineta makkeda meki lao umrah, sayang. Iya. Itu kuncinya. Iya, aja tasusai lakkaitta. Dan hati-hati, Bu. Magi na mega anak makalelleang makkokkoe. Karena dalam berhubungan itu banyak aturannya. Aja taberhubungan ko pubai passuroang makkunrai, magai, mabbali-bali tu bija-bijai kongka. Biasa itu ko makkabbi lakkainna, sayang, langsung makan, kakang ajo lakkakku, engka tu lampu de pernah mati, laca jendela, anu tu. Jangan melakukan hubungan narekko pubai passuroang, magai, mega bicaranna wijai matu kongka surong. Yang kedua, jangan berhubungan ketika ngantuk. Iya ko cakkaruduki, metta tu nappa mabbicara anak. Sampai 5 tahun itu belum bisa bicara. Enang anak 5 tahun ini atau lima kadami, amma, appa, lanro cakkarudu ya tu. Ke mello. Iya. Aja na. Makotiha. Iya. Makanya Nabi sunnahkan kita berwudu. Karena wudu itu menghilangkan ngantuk. Apalagi kalau sudah bermimpi berhubungan, mannimpiki berhubungan, kemudian berhubungan secara nyata, nah, de tantare dengan wudu, maka anaknya itu akan kena epilepsi, penyakit ayam. Dari situ sumbernya. Itu penelitian Bapak Profesor Doktor Doktor Dadang Hawarij dalam buku Psikoterapi Al-Quran. Itu sudah diatur oleh agama sedemikian rupa. Aja berhubungan ko maliwasa ko magai, pallasang anakmu. Masola ko menjadi masalah to. Magai, nasaba matu anakmu tu itu lemah fisik. Iya, itu sudah diatur. Makanya kalau mau berhubungan, waktu yang paling bagus itu sesudah sholat duhur atau sebelum atau sesudah sholat subuh. Makan jalan ada. Itu ada hadisnya, Bu. Saya dapatkan hadisnya itu dalam kitab Tabaqat itu. Apa hadisnya? Ketika engkau ingin masuk ke dalam kamar ibu bapakmu di siang hari, maka ketuk pintunya. Itu isyarat. Itu pesannya gurutta Profesor Doktor Quraish Shihab kepada gurutta Profesor Doktor Arifuddin yang di Bone ketika dia pengantin baru, makkedana, "Ko mullei sesudah sholat duhur, anakmu akan cinta agama." Ya, ko engka tau berhubungan pura loro, monrinna loro atau yolona atau monrinna subuh, kemudian dia istrinya hamil, maka itu anaknya akan cinta agama. De tasuro tama pesantren, nalo pesantren, makotiha. Iya. Tapi ada yang paling bagus di kitabnya Imamul Ghazali, saya baca itu. Apa? Berhubungan pas selesai berbuka puasa di bulan Ramadan. Nasang itu buka arak. Iya. Ini yang banyak tidak tahu. Kenapa? Karena ini yang banyak tidak tahu, Pak. Di bulan Ramadan, setan itu sudah dirantai. Hanya nafsu. Kemudian yang kedua, kita belum pernah melakukan dosa setelah melakukan ibadah yang paling diridhoi oleh Allah. Kemudian yang ketiga, waktu itu paling mustajabah. Makanya jangan makan, tapi minum air putih, kemudian berhubungan. Iyatu ampai tomatoatta idi Ogie, melo pittama ramalang nappa napabbotting anakna. Magai, karena dia mengejar ulama di situ. Aga naseng Imamul Ghazali, orang yang berhubungan di situ kemudian bisa menyebabkan istrinya hamil, anaknya itu bisa menjadi seorang ulama atau waliullah. Itu pesannya Imamul Ghazali. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma nawwir qulubana wa quluba jami'i man hadara fi majlisina hadza binuril ma'rifah wa ilmil mukasyafah wal basirah wal iman wal islam. Ya Fattahu ya Alim, iftah qulubana wa qulubahum futuhal arifin. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amin, amin, ya Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nashhadu rabbana annaka antallahu la ilaha illa anta. Ba'asta Muhammadur rasula basyiran wa nasira. Qauluhul fasl wa hukmul adl wa sunnatihir rusyd wa huwa bil mu'minina raufur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya khatamun nabiyyin wal mursalin. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Taha. Assalamu alaika ya Yasin. Assalatu wassalamu alaika bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya Sayyidi ya Rasulullah. Agisna sari'an bi izzatillah. Yang kami muliakan, kami takzimi dan kita doakan bersama Kakanda sahabat Haji Usman Marham SH MH beserta istri dan seluruh keluarga. Kita doakan semoga beliau senantiasa diberikan kesehatan, keberkahan hidup, dan senantiasa dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk memberi manfaat kepada kita dan kepada seluruh, terkhusus kepada masyarakat Kabupaten Pinrang. Yang kami muliakan Al-Mukarram Anre Gurutta Kiai Haji Bahri Waru SAG. Beliau adalah qari internasional. Baru kali ini saya ketemu dengan beliau. Alhamdulillah bisa bersilaturahmi. Yang kami muliakan seluruh anggota DPRD Kabupaten Pinrang yang sempat hadir dan juga terkhusus Bapak Ketua, salah satu orang tua kita, Bapak anggota DPRD yang saya KKN di Pinrang, beliau sudah jadi anggota dewan. Saya KKN di Lembang, alhamdulillah hari ini ketemu. Dan alhamdulillah orang saya kenal beliau karena wakaf Al-Quran, insya Allah. Jadi seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, para masyayikh, para azatis dan azatizah, seluruh tamu undangan yang insya Allah kesemuanya semoga dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya pakai bahasa Bugis karena, iya. Peringatan Maulid. Jadi sebenarnya yang paling pas, paling benar kalau kita mau pakai istilah adalah peringatan Maulud Nabi. Jadi tania Maulid, tapi Maulud. Nasaba iyako Maulid, taunna. Aga senna, waktunya. Kalau Maulud itu orangnya. Jadi iyako makkedaki peringatan Maulid Nabi berarti diperingati waktu kelahirannya. Tapi kalau peringatan Maulud Nabi berarti yang diperingati orangnya, Nabitta sendiri. Tania wettu jajinna. Makanya masyarakat Bugis tidak mengenal maulid, tapi maulud. Itu ampai tomatoatta makkadami mammaulu, de nakkada mammauli. Itu beda. Ini dulu yang harus saya luruskan. Maulid itu palingan 1 bulan, di bulan Rabiul Awal. Tapi maulud setiap tahun. Dan sepanjang tahun selama 12 bulan. Iya. Nasaba Nabitta melo toli ipatuo ri lalenna atuo-tuongeng linota. Makanya Rasulullah itu ketika disalami tidak pakai kalimat alaikum, tapi pakai kalimat alaika, itu mukhatab. Nasaba iyatu Nabitta dua, Pak Bu. Yang pertama adalah Nurun Muhammad, yang kedua adalah Muhammad. Ketika Nurun Muhammad, berarti itu disebut Ahmad. Al-Quran menyebutkan, "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin." Telah datang dari Tuhanmu cahaya. Nurun, itulah menurut ulama tasawuf, nurun yang dimaksud di situ adalah Nurun Muhammad yang disebut dengan nama Ahmad. Jadi, yako makkadaki engkai pole napaturu Puang Allah Ta'ala cahaya, cahaya agero, itulah Nurun Muhammad. Kemudian, wa kitabun mubin, dan kitab yang menerangkan. Makanya Al-Quran, Taurat, Injil, Zabur itu belakangan. Pammulangi nurna Nabitta. Bahkan ada yang mengatakan, "Likulli syai'in min nurin Muhammad." Segala sesuatu itu bersumber polokki nurna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi nama dari nur ini disebut Ahmad. Salawatnya disebut salawat Jibril. Iyako makkedai te salawat Nurun Muhammad, iya matotu naseng te salawat pammulang. Iya mato naseng salawat Jibril. Magi niaseng salawat pammulang? Nasaba salawat ke nurnya Rasulullah. Magi niaseng salawat Jibril? Karena malaikat sebelum diciptakan jasadnya Rasulullah, massalawat memenni. Kang imonri, iyanatu nakkeda Nabitta, nabi pammulangngi ri hakikie, paccappurengngi ri laherangnge. Jaji Nabi Muhammad itu nabi pammulangngi ri hakikie, berarti nurnya. Iyanaro nasalawaki malaikae, aga salawatna? Sallallahu ala Muhammad. Makanya, yako mabbarasanjiwi tauwe, kemudian kita mahalul qiyam, yang dibaca itu bukan Allahumma sholli, tapi yang kita baca adalah sallallahu ala Muhammad. Nasaba yang disalami adalah nurnya. Iya. Nama dari Nurun Muhammad ini disebut Ahmad. Iyana najabarkan tau panritae. Makkeda Ahmad itu memiliki huruf alif, ha, mim, dal. Berarti ada empat. Alif, simbolnya makkedai berdiri, tettong. Ha, roko. Mim, sujud. Dal, duduk. Iya matotu naseng sempajang. Tettong, roko, sujud, sibawa tudang. Itu dari kalimat, dari kata Ahmad. Iya matoro Nurun Muhammad. Watakkaleta, makkeda iya mato. Aga maksudna? Iyaro watakkalewe kan empat unsur. Yang pertama dari api, yang kedua dari angin, yang ketiga dari tanah, yang keempat dari air. Makanya api sifatna tettong, makkedai alifu. Yako angin ruku, makkedai ha. Kemudian tanah itu sujud, makkedai huruf mim. Kalau air itu duduk, mengatakan huruf dal. Unsur penciptaan empat, iya matotu nakkeda Ahmad. Tapi kalau watakkalewe, modelnya, kepala itu huruf mim, dada itu huruf ha, pinggul itu huruf mim, kaki itu huruf dal, maka tulisannya Muhammad. Jadi sempajangnge Ahmad, apoleangengnge Ahmad, tapi watakkalewe Muhammad. Maka yang mendirikan sholat dan memahami dirinya, maka dialah Muhammad pada hakikatnya. Artinya, itulah sebenarnya makkeda ipallebbangngi tajanna Nabitta di dalam kehidupan nyata. Iya matoro nak narampe kakanda sahabat bahwa sebenarnya kita ingin mengambil salah satu sifat yang dimiliki Rasulullah. Nasaba memang Nabitta adalah orang yang paling sempurna akhlaknya. Namagina Nabitta iperingati maulidna. Kenapa Rasulullah yang diperingati maulidnya? Namaka moega nabi. Banyak nabi dan rasul. Ada 25 nabi dan rasul. 24 nabi dan rasul selain Rasulullah. Na irisseng maneng mo tanggal lahirna. Kenapa Rasul yang diperingati? Ulama sudah mengumpul. Makkeda sininna nabie isappai, kega nabi kaminang mega decenna, namakurang jana. Ternyata ada nabi yang dikumpulkan, Itulah yang masuk ulul azmi. Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Ibrahim, kemudian Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah nabi yang masuk dalam ulul azmi. Iyana nabiewe, ya, magi niaseng ulul azmi? Nasaba sabbarai moloiwi umma'na ketika dia berdakwah. Dan paling sedikit kesalahannya. Tapi dari semua nabi ini, laisappasi. Kega cedde kesalahanna, kemudian banyak kebaikannya, dan paling pendek umurnya, maka ada dua nabi. Yang pertama Nabiullah Isa alaihi salam. Yang kedua adalah Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ada dua nabi yang diperingati kelahirannya. Yang pertama Nabi Isa dengan Natal, yang kedua Nabi Muhammad dengan Maulid. Itu alasannya. Tapi Nabi Isa diperingati kelahirannya sampai hari ini karena dia tidak wafat. De' namate. Karena Nabi Isa diangkat ke langit. Dia ada di langit kedua, karena langit pertama itu Nabi Adam. Makanya waktunna mammeraja Nabitta, naik ke langit kedua ketemu dengan Nabi Isa, yang kedua ketemu dengan Nabi Yahya. Dua manusia yang aneh. Nabi Isa lahir tanpa bapak, Nabi Yahya lahir dari ibu yang sudah menopause. No? Jadi sebenarnya kalau kita mau bicara rentetan pemimpin, kenapa Rasulullah pertama ketemu Nabi Adam ketika Isra Mi'raj? Nabi Adam itu dari surga diturunkan ke bumi. Narekko engka tau mai pura mancaji gubernur, nappa lao mancaji rakyat biasa, itulah orang yang harus ditenangkan kalbunya. Iyaro talaui bersilaturahmi. Ko pura mancaji bupati, natappa paja mancaji bupati. Pura mancaji kepala dinas, tappa lao mancaji guru biasa. Itu orang jatuh dari tempat yang sangat tinggi, kemudian turun ke bawah. Maka orang seperti itu butuh dihibur hatinya. Dan bagaimana menghadapi situasi seperti itu? Maka Nabi belajar sama Nabi Adam. Nabi Adam kan dari surga dilempar ke bumi. Bagaimana menghadapi situasi itu? Kemudian naik ke langit kedua tadi. Makanya, iyaro Nabitta sempurna betul. Mampu menghadapi segala situasi. Kemudian Nabi sudah lihat, naita maneng Nabitta sininna pappedecengnge. Degaga Nabi pura maccenneri suruga sibawa neraka kecuali Rasulullah. Tidak ada. Dan tidak ada Nabi yang bisa sampai ke Sidratil Muntaha itu kecuali Rasulullah. Malaikat saja tidak bisa tembus ke situ. Maka semua informasi tentang kehidupan dunia, lettu cappa'na tutungeng linoe. Karena aga nasa Nabitta, Allah pernah menggulung, melipat bumi dan memperlihatkan kepadaku. Jadi biasa ilullung lino, naipitang Nabitta cappa'na kehidupannya. Makanya makkeda Nabitta, de nakame lino, narekko de nayasei jumlana makkunrai naiya roanewe. Dalam riwayat disebutkan 1 banding 40. Riwayat yang lain mengatakan 1 banding 50. Jadi 50 makkunrai, ciddi aroane. Iya. Ajana na tau uteppu, maga kira-kira batewe jagaiwi, narekko engka iti lai ciddi, na 40 iti bira, maga kira-kira bate jagaiwi. Iya, makkotoro rajinna ijagai makkunraie nanti di akhir zaman. Makanya makkedai Nabitta, tania aroanewe, makkunraie. Siapa yang bisa menjaga sholat fardunya, najagai toi puasa wajibna, najagaiwi syahwatnya, kemudian ridhonya suami, maka alena mani pittei kega pintunna suruga melo nola tama. Itu bukan laki-laki, tapi perempuan. Jadi, iya idi makkunraie, appa, sempajang parellu, puasa wajib, syahwat, kemudian ridhonya suami. Iya ko tulleni pakanjaki eppaewe, makkeda Nabitta, iko mani pittei pintunna suruga kega melo mola tama. Iya ko engka janda berarti tellu mani. Iya kadega lakkainna. Ka iya ko jelaskan, iya ko engka lakkaitta ridhonya suami, iya ko janda kadega lakkainna. Makanya tinggal tiga. Sholat wajib, puasa wajib, kemudian syahwat. Kan lebih gampang, Pak. Tapi upasangi, tajagaini keluargata. Magi makkokkoe makkeda, kita sebenarnya, makanya upasangi, makkeda tajagaiwi keluargata, tapakanjaki bate tajagaiwi. Makkeda banyak perselingkuhan, Ustaz, banyak begini, nasaba memang tantangannya itu. Dari situlah Nabi sudah mengajarkan doa. Baca, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Itu yang diajarkan Rasulullah. Baca tujuh kali di waktu maghrib dan tujuh kali di waktu pagi. Magai, supaya keluarga, anak-anakmu, istri, dan hartamu, Allah yang menjaganya. Apa iya ku iko de mulle jagaiwi. Kita yang mau menjaga tidak mungkin. Tapi ku Puang Allah Ta'ala jagaiwi pasti. Karena Allah yang tidak pernah luput. Makanya tabaca iyaro, Bu. Tapalamo to? Tabaca. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, unruiye mappasanre. Aganna diriku, hartaku, dan keluargaku. Kan nalamanenni. Alewe, waramparang, nennia keluargaku. Ipodangi pada ko pada Puang Allah Ta'ala, idi menitu, Puang. Makanya pada mau iko to melo jokka, magi dibaca bismillahi tawakkaltu. Itu satu doa. Cuma kita kan sambung semua. Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyil azim. Padahal itu tiga doa. Bismillahi tawakkaltu satu doa. Alallahi satu doa. La haula wala quwata illa billah satu doa. Tellu iya tu. Jadi ko makkedaki, "Bismillahi tawakkaltu," nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, unroi, mappanguju he. Alallahi, isarahkanni alewe lokko alena. Iyanatu nakata panrita, aja naiko mallaleng. La haula wala quwata illa billah. Makanya kita masuk dalam kapsul la haula wala quwata illa billah. Degaga elo ulle kecuali elo ullena Puang Allah Ta'ala. Kan tellu. Cuma kadang orang baca doa ini pasti sambung-sambung bammi. Bismillah tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwata illa billah. Apalagi ko pura sina guru natutu ingat nasi wali ke mausu, itu yang jadi masalah itu kan. Saya tidak permasalahkan itu. Iya. Karena napas kan memang ada tiga, Pak. Takkena nappasa kan tellu. Nappasa jasadi yang keluar ketika kita tidur, kemudian yang kedua narekko ipalolangi tauwe, kemudian yang ketiga yang hakiki tidak bisa keluar dari tubuh. Itu yang tinggal dalam tulang ekor. Maka dari situ nanti dibangkitkan. Makanya dia itu minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Itu tidak pernah hancur. Karena di situ, iyanatu ampai tau matewe makkita, nangkalinga, dan bisa merekam. Kenapa? Karena masih ada ruh napas yang tinggal satu. Tapi aja nanti bahas ya, Pak. Nanti lari belok lagi kalau ke situ. Iya. Makanya kuncinya di situ aja, Pak. Doa itu penting. Nasaba kadega elo ulleta. Iya ko makkeda paddissengeng nasalama tau, degaga iya tu. Kene paddissengeng nasalama tau, denaga tau nabuang oli loka. Iya, seandainya ilmu yang menyelamatkan, denaga tau nabuang oli loka. Karena semua orang tahu bahwa kalau kulit pisang diinjak kita jatuh, tapi magi natubuh mopa. Karena itu di luar dari kemampuan kita. Makanya semua harta itu bukan tania aja makkeda tau makkareso yale warampara tau macam melodo ya de. Makkeda Puang Allah Ta'ala, saya memberi rezeki kepada siapa yang aku kehendaki. Bukan siapa yang berdoa, bukan siapa yang pintar bekerja, tidak. Jadi engka tu tau, Pak, de natamma SD tapi sogi. Engka tu tau lettu Amerika massikola S3 ekonomi na mancaji anak guru mi. Iya. Ya kene paddoang apa sogi te, Pak, de naga ustaz mamotoro, maka pelalu tu mana ni ustaz e. Iya. Makkedasiki pale magala memang makkareso, iya ko gala mani makkareso na sogi te, Pak, de nagaga buru. Ko tu pelabuhangnge Pare-Pare de nagaga kasi-asi. Sogi manenni. Na tak dua karu werra nessanna lariang topa. Iya. Makkedasiki paramata atau makkedaki ulau. Maderri tama Penrang, Pak, engka pabbalu ulau tu maderri tama Penrang, tellu kopor ulaunna. Maderri to tama Pasarappang. Iya kene ulau pasogi te maka pelalu tuni nama motoro CDI. Nasakki mi kawa kana lepo na motoro na den tak denna. Padahal tellu kopor ulaunna nawawa. Bukan. Makanya rezeki itu Allah yang tentukan dan Dia akan memberikan kepada siapa yang dikehendaki. Demi na cocok ko de to makkareso. Tania galakna te makkareso na pole dalle. Tapi napoji Puang Allah Ta'ala tau makkareso nasaba magi turu pusatna tau makkareso passusu dosa. Iya. Na depa na to jaji ni pattentu dalle. Wasa makkedaki yang ditentukan ajal, ditentukan jodoh, ditentukan baik buruk, dan ditentukan rezeki. Na manessa pattentu tu dalle na to jaji. Engka topa malaika isuro bagi, de na mungkin salah bagi. Iya to mi tu ko tim sukses na maderri salah bagi. Iya. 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 Dan memang tim, Pak, yang tidak pernah kalah cuma tim sukses. Yang banyak bekerja itu. Makanya dalam kehidupan begitu, Pak. Ndak usah aja tapusingi. Majami ko de to makkareso, nasaba ko nalemma dalle Puang Allah Ta'ala. Magi Maryam, wettunna najajiang Nabi Isa di Baitul Lahmi, di Betlehem. Sanre yoko karomae. Nappa baru-baru melahirkan, kekurangan darah, madekkai namaliwaseng. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, laisuroi rongkoi iyaro karomaero. Magi naisuro rongkoi, namakkunrai silalona mimmana. De nulle madodo nyawana, tau maliwaseng na tau madekka, matana nabuat bawang na iyaro buah karomae Puang Allah Ta'ala napataddenna pada potasae. Magai, naisuro rongkoi. Kenapa? Allah de namelo Puang Allah Ta'ala pakkedalleki atanna narekko de namalalui proses. Jadi iyaro Maryam nasaba tau madodong, sanre bami ko pokkaromae nappa naggesokang lekke'na, we buang mattunrungeng karomae. Itu, tania galakna, tania. Aja nagalak ta makkeda magalak memang makkareso napole dalle tania. Iya. Iya tu lino makkeda gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah, iya ko lino na aja mulellung ya, Pak, pede mulellung itu pede mabelai. Istilahnya gurutta pada ajojo itu, iya tu ajojo pede ilellung denru le dapi, pede lariki lari toi. Tapi aja gare talellungi jokka bawani tana maccio e. Makkiro. Makanya ko makanja ite urusanna, Pak, napakanjako ko padanna rupa tau. Kemudian doanya, salatnya dia jalan terus, insya Allah. Maka di Puang Allah Ta'ala, urusi agamaku, naiya ngurusi linomu. Itulah maknanya sebaik-baik manusia adalah yang paling banyak manfaatnya kepada sesama manusia. Apa iya tu waramparangnge, iya pa nappunnai, narekko deni appunnai. Selama tappunnai, berarti depa tappunnai itu. Tapahani ga? Iya waramparangnge, iya pa tu tappunnaiwi, ko de tappunnaiwi. Tapi iya selama tappunnai, berarti depa tu tappunnaiwi. Makkeda aga naseng ustaz e. Bettuangenna, selama idi mopa makkatenniwi, okko mopi idi monro, depa tappunnaiwi. Tapi iya ko dena tappunnaiwi, purai tabbageangeng, purai talettauwe, maka nappai tappunnai. Apa iya tu yappunnaiye amanami, iyami niappunnai tongeng narekko purani yabbereng. Itu yang banyak orang tidak tahu. Dan orang masuk surga itu bukan karena hartanya banyak, tapi karena jasanya yang banyak. Magi nengka wanita WTS memberi minum kepada anjing yang kehausan, ijamin isi suruga karena jasanya, bukan karena hartanya. Itu aja kuncinya, Pak. Iya namanya gabung Pak PDC, kenapa nih tuh teh? Ko meki yang nggak tahu kanja, abessaki. Ya ko meki asa tau mateppa, asempajangi. Sisala itu. Ya ko engka passempajang makkeda we tau mateppa. De nakkeda tu tau kanja. Tapi ya ko mabessai teh makkeda we kanja patu yanu. Makanya ulama mengatakan, ya ko meko subuh sipa jamu, abessa bawano, tadde maneng tu. Iya. Tapi iya ko passempajang kita ada masekke, kitai. Aga naseng teh, passempajang bawang iya. Itu keren. Tisamessangi bawang, lasuna. Iya, lasuna, bawang. Magi lasuna, itu keren lasuna, Pak. Engka kaisana, degaga. Ilelle olina, oli mato, ilelle si oli, tengana ampu'na mani. Iyana riaseng bawang, degaga isa'na. Iya. Iya nengka makkeda ustaz bawang, ai. Kala ada jaya tu. Anggota dewan bawang, degaga. Majala deh tu. Iya. Iya. Makanya beri manfaat. Dari situlah orang tua kita dulu mempelajari agama dan mengkomunikasikan dengan alam. Istilahnya bagaimana agama ini bisa diletakkan di alam sehingga semua yang nampak itu adalah pesan agama. Iya matoro naseng ma'rifatullah wa ma'rifatur rasul. Makanya ko mammaulu imalani batang utti, toloka, kemudian dia gantung telur. Karena itu maknanya degaga batang loka majjekko. Kan itu. Alempuko. Pada lempuna itu nakkeda, tetto batako nasaba lempu, mubessi kelli nasaba getteng, akkawaliko nasaba ada tongeng, musanre ri indo ambo tamappasileangeng, alai sipa'na wae, nalai mariawae namega akkegunanna lao padanna ripancaji. Itu makna itu, Pak. De tu gak batang loka majjekko, nalabbirangi poloi naiya majjekko. Makanya kada alempuko, cuma lempu e makkokko tellung rupa, engka lempu becci, engka lempu kandau, engka lempu bali basa. Itu. Kege asal lempu becci, engka tu lempu, Pak, mappangewapi napa malempu. Iya ko to mammakko nakalasiangngi. Iya tu becci ya sigettengi pi napa malempu, iya ko makkompengi majjekko. Lai demo pi napa kada iya kamu tajenni. Iya ko to mammakko nala bawang. Ah, iya. Lempu tim sukses ya tu. Yang kedua, lempu kando. Isa-isa kando, malempu napalleko malempu, lagette igetta lokko pidi napala. Lempu pabbage iya tu. Biasa tawamu, tawamu, tawaku, tawana pabbage nala dua. Iya, kami tematu ya nang kedua nawiccang. Itu kuncinya. Kemudian, akita ki lako gare lokai we. Pisang itu, Pak, ya ko de nengka nabbua ni tappa, pasti menre coli'na. Termasuk ini, depa napura mabbua nale tauwe. Makanya itu engka daunna menre cappa'na. Itu pesan, de namelo mate lokai narekko de gaga assele naparole. Itulah makna khairun nasi anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia adalah yang paling banyak manfaatnya kepada sesama. Itu kuncinya. Kemudian iya tu lokai ko mabbue agana yolo pita, jantunna tidak kelihatan buahnya. Bettuanna aga? Sininna anu melo pammulai awali dari keikhlasan. Kemudian ya kuilelle itu lokai pada-pada lala sibai saliweng. Semakin dikupas kulitnya itu semakin bersih. Aga maknana, bicaramu, pangkaukamu, atekamu, minasamu, atau atimu pappada-pada maneng. Aja naleammu pole ammu pogau. Okku yoloi, iye, sisenna madde tena seddi, iye. Iya makai kai. Nasaniga todo naso, insya Allah. Wah. Makana ya kongka ogi nakkada ko de gaccau i, aja tamatappa. Napauni sitongenna itu ko makkeda de gaccau i, ya ko talengi 100 sabbu nangka malengi 200 sabbu nasangang gaccau i. Nah, itu. Itu. Iya. Iya. De to gaga ko de gaga, ko mero kampung. Kemudian, kenapa kita gantung telur? Nasaba iya tu tello e kan simbol manusia itu. Tellu, olina, putena, kemudian kuningnya. Manusia itu tubuhnya yang nampak oleh mata, kemudian hatinya dan pikirannya. Tellu. Engka tu tello reppa olina tapi makanja isana. Engka tu tau ko ite modele'na dega modele'na. Tapi iya kongka napau sungguh sangat lembut. Tapi engka to tu tello makanja olina tapi sigaru launna siba salakanna. Engka to tau makkotu. Rapa songko'na maloi bida'na tapi dega beli bolana newa sicocok. Engka. Iya. Jadi iya kongka tello makanja olina na sigaru launna siba salakanna makkedai tello amporo. Jadi iya kongka tau rapa songko'na maloi bida'na na tuli mappangewa sibatta tau amporo iya tu. Iya. Itu kuncinya, Bapak. Kemudian kenapa telur? Iya tu tello dega makanja di bunna. Tidak ada manusia yang sempurna utuh, pasti ada kekurangannya. Kemudian iya tu tello e, kongka tello iti, tatillo ko manu e, narrangi manu e. De na berubah mancaji manu ko mabbebbui, tetap bebek. Tapi dia akan mengikuti induk ayam ketika dia menetas. Aga maknana, iya kongka anakmu melo mupadecengi, na de na makanja ku iko padecengi, bawai lo ko pesantrengnge, masukkan ke kiai, na alena marrangi ko pesantrengnge, maka nanti anakmu akan mengikuti akhlak kiai, bukan mengikuti akhlak orang tuanya. Makanya iyatu telloe paggattunna pake bambu. Iyatu awo engka yaseng massalawong pawo. Massalawong pawo itu yako awo itu ko dapurenna, yako rebbungi marisaliweng, berarti 3 bulan akan datang angin kencang. Tapi yako kui tengngana rebbung, alasanna yako rebbungi saliweng sampai 3 bulan tidak ada angin kencang. Tapi kalau dia di tenga, tajengi, de nagenna 2 mpuleng tu nengka angin mausu. Makanya dia lindungi anaknya itu dia tumbuh di tenga. Iyanaro yaseng ad-dilalah dalam pandangan agama. Itu ilmunya orang dulu yang dipelajari karena dia jabarkan dalam kehidupan dunia. Engka haddesana Nabitta, ini yang dijabarkan sekarang, Pak. Dan banyak orang salahkan. Aga naseng Nabitta, de nasukku teppa'na siddie selleng, narekko de nayasei pappojinna lokko ria dibanding dengan yang lainnya. De nasukku teppa'na siddie selleng, narekko de nayasei pappojinna dibanding lokko ria, kata Nabi, dibanding yang lainnya. Maka hadis ini ditarik dalam kehidupan sehari-hari. Aga napigau tomatoatta? Makkibbuai bola, meloi lette bola baru, de nonroi mabbenni bolana narekko de nabbarasanji. Kenapa? Takut kalau dia lebih cinta kepada rumahnya dibanding kepada Rasulullah. Maka dia buktikan dengan baca barasanji, kemudian dia tempati tidur. Melli oto baru, de naola iyatu otona narekko de nasuroi Pu Ima jolo mabbarasanji. Oto denni na Ima tanre, isuro menre mallokko lekke'na mabbarasanji. Kenapa? Karena dia takut kalau dia lebih cinta kepada mobil dibanding kepada Rasulullah. Bahkan bottingi anakna, hari ini tidak botting, maka nanti malam pasti dia baca barasanji. Magai, de namelo narekko nagessai bainena sebelum dia bersalawat kepada Rasulullah. Itulah makna de nasukku teppe'na siddi selleng narekko de nayasei pappujinna lokko ria dibanding dengan yang lainnya. Cuma dimaknai dalam kehidupan, bukan hanya dihafal dengan lisan. Iyanatu ampai makkadaka, iya tau matoatta riolo madodo sikolana tapi matanre pahanna. Iyopo anak monrie matanre sikolana, madodongi pahangnge. Aga bedana? Iyako matanrei pahanna taena madodo sikolana, de namega bicaranna, tapi atinna sibettu kongka nillau. Tapi iyako matanrei sikolana taena madodo pahanna, sininna najamai taena pasala maneng. Makkua. Iya, bangi taena naseng asyhadu, naseng asyhadu, asyhadu, tapi de nalo massempajang. Ini yang banyak sekarang, Pak. Nah, agama itu kan tiga kajiannya, Pak. Kajian Islam itu hukum, kajian iman itu tauhid, kajian ihsan itu tasawuf. Kalau kajian Islam itu disebut tarekat. Kalau kajian iman itu disebut hakikat. Iyako kajian ihsan itu disebut ma'rifat. Magi niaseng tarekat, jalan, karena itu hukum. Pekko carana sempajangnge na essa, maga bate katabbere, maga bate werroko. Itu kajian Islam. Ulamanya disebut fuqaha, mazhabnya Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambal. Dimasuk ke dalam kajian iman, itu sudah tauhid, teologi namanya. Ulamanya disebut murabbi. Mazhabnya Mu'tazilah, Jabariyah, Qadariyah, Sunni, Syiah, Ahlus Sunnah wal Jamaah. Masuk lagi satu tingkat, kajian ihsan, ulamanya disebut mursyid, dari kata irsyad. Mazhabnya itulah masuk Akhlaki, Saktari, Khalwatiyah Samam, Khalwatiyah Yusufiyah. Makanya mesti, ya ko meloki khusyuk sempajatta, tanya ulama sufi. Kalau mau tahu sah tidaknya sholat, tanya ulama fikih. Kalau mau kenal siapa yang disembah, tanya ulama tauhid. Kan begitu coba. Pada mi dottoro, engka dottoro jantung, engka dottoro kuli. Ya ko lita malasa, laoki ko dottoro kuli aja, tolo ko dottoro jantung dulu runtu itu. Kan begitu. Nah, banyak orang mau khusyuk sholatnya tapi belajar fikih. Onro tona ko katabbere, Allahu Akbar. Ya, de nullei. Ndak bisa. Karena yang khusyuk itu kalbu. De to kago koe. Mabbaca Fatihah ni tena tuliang kamu pasilaga. Allahu Akbar. Iya. Kan banyak itu. Makanya kuncinya kan kalbu, Pak. Dan itu penting. Karena agama ini kalau satu saja salah, itu fatal. Kalau fikih salah, sholatnya tidak sah. Tapi kalau tauhidnya salah, bisa dia menyembah tidak, tidak mengenal siapa yang dia sembah. Kalau tasawufnya habis, maka sholatnya hampa. Pasti itu. Maka tiga hal ini tidak boleh lepas, Pak. De nawedding. Aguruki tareka, aguruki tauhid, aguruki fikih. Supaya itu bisa connect. Nasaba kapang salah siddina manrasaki. Iyanatu namega tau, de nagguru fikih, magguru tasawuf. Sehingga mengatakan, ciceng cuku, ciceng cenga, najaji sempajanna. Nappa mega bicaranna, nasa iya ko massempajang ko na de misseng ise'na sempajangnge, isi makkaddaro bami uttu mubella linromu de gaga mulolongeng. Makkeda gurutta Kali Sidenreng, ko engka tau makkeda makkaddaro uttu mubella linromu de gaga mulolongeng, podangi makkeda tania gapi palolongeng ko engka nabellang. Itu pesanna gurutta. Nappa makkeda gurutta, itimbang maka paena tanri timbang anu de, iya ko engka mujamang kai tajang, ko de gaga mujamang de kai tajang. Iya ko engka tau makkeda makkaddaro uttu mubella linromu de gaga mulolongeng, tau de nassempajang itu sappami poli. Kan begitu. Makanya kunci dalam kehidupan, dan Nabi sudah nampakkan. Nasaba memang yang sholat adalah ruh dan juga jasad. Makanya Nabi, Pak, magai, makia. Saya ingin kembali sedikit. Rasulullah aganna meta ciori. Kalau semua perilakunya Nabi mau diikuti, itu mustahil. Tapi dicari mana yang bisa kita ikuti. Gerakan-gerakannya Nabi bisa diikuti. Yaitu Nabitta ko jokkai, de nengka nangolo yase ulunna. Itu tunduk sebagai tanda ketawaduan. Dan itu seperti turun dari gunung. Jadi itu Nabitta ko jokkai pada ko turun pole bulu'e. Berarti de nengka apa tu tau jokka boh. Nah, iya. Jadi itu tunduk sebagai tanda ketawaduan. Kemudian Nabi itu kalau balik, tidak pernah balik kepalanya begini, badannya tidak ikut. Jadi itu ko gilingi Nabitta siaccora watakkalena makkoe. Itu sebagai tanda penghargaan. Makanya Abbasa wa tawalla ketika Nabi berhadapan dengan Ummi Maktum, sahabatnya yang buta, kemudian Nabi, padahal tau buta kan? Ya, ku idi kan namo makkeda giling, makko de toni taka. Makanya Nabi membaleki itu nasaba ada pemuka Yahudi yang datang, yang baru kemudian Nabi menghadap ke situ, Nabi ditegur. Kenapa Nabi ditegur? Bukan karena Nabi salah, tapi Allah mengingatkan. Jadi teguran ke Rasulullah itu bukan karena kesalahan, tapi itu karena sebagai hukum. Nasaba pada ko makkeda massempajangngi Nabitta, nallupaiwi sirakka wettunna massempajang loro, tellunrakammi, napura mabbere selleng, nappa tudang gilinni tudang Nabitta, nakkeda sahabat, "Eh, kurang memang ni ka sempajang loro." Makkeda Nabitta, "Siaga memang onna?" Makkeda, "Tellumi." Makkeda Nabitta malai sirakang. Magai, bikine de nengka nakkoro Nabitta, de nirissa kongka imam mallupai sempajanna sirakang. Kada agi pigau na de nengka nacontohkangi Nabitta. Makanya kesalahan Nabi itu bukan kesalahan, tapi itulah hukum yang diterapkan oleh Allah. Engka to nengka Nabitta namatinro nawella mani esso nappa moto. Siba sahabat e, apa polei mallalengi mabela, nakkeda Nabitta macawe'ni masiang, macawe'ni subuh, aja na to matinro. Engka sahabat makkeda, "De, atinroni ya Rasulullah, iya pajaga." Makkeda Nabitta, "De, matinro manakka mai." Nasa, "De, iya de to cakkaruddu, atinroni, iya pajaga." Sisenna iya tau jagaewe matinro topa. Sampai nawallang mani esso napeseddi Nabitta. Naite Muhammad, masianni engkani matanna se, iya ko nawallangi esso kata te pitu di sekitar jam 7. Makkeda Nabitta, "Kegani ro na melo matteddu?" Nakkeda, "Allah, matinro ka ya Rasulullah. De usaddingi." Ke Nabitta itu massempajanna. Artinya apa? Narekko engka tau matinro, na tette pitu mani noto, maka sholat subuhlah, nasaba nappa itu subuh. Untuk orang yang tidur, karena tidak ada hukum bagi orang yang tidur sampai dia bangun. Engkana tu napau tomatoatta riolo, nasa deko terlambat ko moto, aja mette-mette. Mulo massempajang, engka si salah paham. Nasa i purana mabbicara, de na itu massempajang, de nakko. Namo puraki manenna, yatteammi mette-mette, apa iya ko monro siki maccurita, pede terlambat ni. Tepani. Makkuiro. Maka jete gaga, Pak, de napa kadang disalahpahami. Padero makkeda de nawedding dipalao lisu wujue. Kan biasa makkoro. De nawedding makkeda okki ro masigi, okki bolana. Nakko melo ki buru e, ki jolo masigi. Nappa sibawa rewa, nasa de nawedding dipalao lisu wujue. Malao lisu matu mega matu tau mate. De nakkuaro makkedami Nabitta, usahakangi aja naiya mola ello, mola rewa ko mangantara janasa ko. Supaya mega millau doangengngi mega sabbinna. Jadi makkeda ciddi mi laleng, magampang, lalo kiri ko jo, nappa lalo kanang. Kalian mati itu. Karena semua yang pernah diinjak itu akan bertasbih dan menjadi doa kelak di hari kemudian. Sama dengan tempat ini, Pak. Tasakamai makkeda mega pahalana ustaz e ko macceramai. Lebih banyak pahalanya kakanda ini. Kenapa? Karena de'na mungkin macceramah, Kak, kalau bukan dia yang ngundang. Tidak mungkin juga saya, kita semua hadir kalau bukan beliau. Jadi pahalana tau mangkalinga ceramah, siba pahalana pacceramah, ipasipulung. Kemudian yang diberikan ke dia tanpa dikurangi pahala kita semua. Jaji nadoboloi Puang Allah Ta'ala. Makanya tu ampai sininna tau makkibua e deceng, malleppi-leppi tu pahalana. Makanya Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala. De nakkeda Nabitta nigi-nigi bangun siddi masigi ya. Makkedami siapa yang membangun masjid, pasti laibangungang istana ko suruga. Jaji nengka tau, Pak, mabbangun masigi te nassumbang, namo semmemi nassumbang sisa, engka istanana tu ko suruga, engka hotelena. Namo de nassempajang. Namo de nassempajang. Na tania sempajang jaminanna, Pak, sumbangammi. Siapa maka Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala." Jelas hadisnya. Bukan salat itu. "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah." Na nigi-nigi tau bangun masigi okko lino, laibangungangngi istana ko surimonrinna Puang Allah Ta'ala. Jadi namo de nassempajang. Tatta engka bolana ko suruga, demi natama. Kan de nasalah. Kan makkedami Nabitta ibangungang, de nakkeda ipatamai. Makanya ko bangungki masigi, manessa engka hotel ko suruga. Tapi iya ko de tassempajang, de tatama, tapi engka. Kan begitu. Makanya itu digandeng, "Aqimis shalah wa atuz zakah." Selalu digandeng itu. Jadi magampang je, Pak, sitongenna. Na magampang mo jalurna, de namarejji ko agama itu, Pak. Yang penting meloki. Kan makkiro. Na iya tiasengnge sumbangan, makanya ko makkedai sadaka umum, iyami ko makkedai infak, wae. Orang parana tu. Iya ko makkedai sadaka umum, aja takkeda sengnge passidekka di madde, tabassumuka fi akhika laka sadaka. Micawa-cawa cabberu lao padatta rupa tau passidekka. Iya, tapi de nakkeda Nabitta icawa-cawai tauwe, de. Makkedami micawa-cawa. Makanya engka tu biasa tau makkeda, "Weh, bessa anakna yanu," makkeda aga naleko kada de, mecawa-cawa ko tu siruntu, mabessa tu. Iyaro yaseng mabessa. Makanya itu dalam agama, passidekka, naccorie, timu mattamussu. Nah, nacecca tu kan, lo pabbicara ogi ni. Sedekah yang diikuti perkataan yang tidak bagus. Iya, tasakamai makkeda engka gunana. Saya itu pengagum Rasulullah, Pak Bu, istilahnya dalam hadis-hadis. Saya pernah baca kitab ensiklopedia hadis Nabi, itu kurang lebih 600.000 hadis Nabi. Saya sampai menandai hadis-hadis khusus itu. Saya mengatakan, ya memang toko tamaki neraka, macilaka tongangi. Iya, Nabi itu punya permintaan 22, cuma satu yang tidak dikabulkan. 22 permintaan. Aga permintaan Nabitta? Epo, paponcoki umuru'na ummakku. Aja napada umat yang lalu sampai 300.000 tahun umurnya. Untuk umakku, likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in. Hadis sahih. Makkeda Nabitta, ya umakku ya antara 60 70 na. Magai, makkeda Nabitta, mitauka ko madosai pun na metta ladda isessa. Ya kongko umakna Nabitta paboto. Ya ko 70 taung umuru'na paling matanre kan 50 taung boto. Tapi ya ko padatu taung umuru'na paboto, na minimal tu 300 taung boto. Makkiro. Iya nengka tau cinampa tuo, ceddemi hisabna iya tu. Iya na to ana metta tuo sipanrasa-rasai. Dengar, berzina satu kali kata Nabi 80 tahun dicelupkan dalam api neraka. Aka ciceng. Makanya ko tuo cinampa mi kadde na metta. Makkiro. Sama ji pejabat, iya nengka anggota dewan nala tellu periode metta te paressa iya tu. Ken metta paressa. Iya. Iya ko engka camat tellumpuleng mi majjaba, de na metta paressa. Iya nalai 5 taung masessa-sessa iya tu. Begitu juga kehidupan, iya na cinampa mo tuo, de na metta paressa. Itulah yang diminta oleh Nabi. Namo makkibua dosa, de to na mega dosana. Kemudian nanti di alam kubur tidak lama. Kemudian juga nanti kelak di yaumil hisab, tidak lama dihisab. Kemudian yang kedua permintaan, nasaba maponco umuru'na umakku Puang, willau tulungi, tapalleppi-leppireng addecenna. Tapi iyako dosa napigau cidina, iya patoki Puang, narekko de natoba, iyako toba tapancaji decengi. Itu rahmat betul itu. Iya nakapa na korupsi tauwe, Pak. Pak, makkedai Nabitta, iyako ciddi paggennakeng 10, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Itu ayat. Iyako pigaui ciddi deceng napaggenna Puang Allah Taala 10. Iyako passidekka, "Masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Bisa 1 sampai 100. Makanya itu diambil analogi itu padi. Iyatu asewe ka ciddi mi pano, ciddi mi butir padi. Menre mancaji sibatang. Dari satu batang itu kemudian berbuah dan bertangkai. Dari tangkainya bisa sampai 100. Itu akkalebarakang. Meka kapa paggalung okko? Aja lalo taddareke di paggalung. De tasukkuru tu ko maddareke. Make ka paggalung nasa cedde mi duppa. Makkeda kasi aga memang je mupano, nasa tellu pante, kada sia muduppa. Kada 10 karung, na maka tu ka muduppa. Maje makkadareke. Iya. Tellu pante napano napa 10 karung naduppa nasa cedde mi duppa. Maka mo sa cedde na tellu karung tu, 10 tu karung muduppa. Iya kene sibalikanna, 10 karung mupano na tellu pante mi muduppa, dareke no. Begitu. Mana mai gare? Kan begitu, Pak. Makanya sebenarnya agama itu sudah memberikan contoh. Nappa ni, Pak, iya ko agamana Puang Allah Taala harus aja tamaselo. Makanya itu biasa poda tauwe makkeda, "De, magi de tassempajang?" Alasanna tidak, mareppai, awwe. Magi de tassempajang, "Woi, kabo galungnge." Magi de tassempajang, mareppai mabbalu. Kakak, sigilingengngi je kapang. Masa gara-gara dalle isappa, nappa yallupai pangotoro dalle? Nama-nama gare? Jangan lupakan yang memberi rezeki gara-gara massappa dalle. Ya, ko massempajangi kan bertemu, berkomunikasi dengan yang memberi rezeki. Masa gara-gara loki massappa dalle, nappa yallupai malengi dalle? Sigilingengngi kapang. Ngere? Makanya tidak ada alasan itu, maka gara-gara mareppai massappa dalle, pa de nassempajang. Iyami naipalaba, narekko makkeda maliwasengngi, na wettu sempajang, anre jolo. De nakkeda ipalo yolo ya anrewe, de, anreki, nasaba magai, de tulle husu e ko maliwasengngi. Amakkiro. Atau engka tau malasa mi operasi, akkeda purai na silalona purai sesse, purai nasesse dottoro e natappa battau e, aja lalo takkeda tolojo massempajang, manrasa itu tau e. Itu kemanusiaan. Jadi aja, selesaikan itu. Iyo, pokok makkeda massappa dalle ni hade, salaiwi, na pura natoro Puang Allah Taala. Makanya Imam Malik sebagai mantan sapi kan mappangewang. Makkeda Imam Malik, iyatu dalle e, de nisappa ko dalle. Aja na musappai, nasaba pura napattentu Puang Allah Ta'ala, engka topa malaika isuro bagi, na de tette ni tabolamu. De nasala alama. Makkeda Imam Syafi'i, de, iyana de nisappa, de nilolongeng naseng de, aja musappai, pa ko makkeda ko musappai nappa muruntu, berarti galakmu massappa musogi. Makkeda Imam Malik, de, makkeda Imam Syafi'i, ha, de, mesti sappa, pa manu-manu ena, dongi ena, iya ko de nasu pole seranna, mate maliwasengngi. Mappangewang lettu subuh, mangingngi mappangewang, le matinro. Pura massempajang subuh, monro Imam Malik ko masigi massikkiri-sikkiri. Massu Imam Syafi'i jokka-jokka. Naruntu te mappaneng anggoro, leppa baliwi. Selesai napaneng anggoro, naeleng anggoro sikaranjeng. Aga nasi Imam Syafi'i, magani tenna cocok ka. Imam Malik monro masigi de ketawana. Iya massu ka jokka makkareso ka, engka tawaku anggoro. Nalero anggoro na buktikan, maka meka buktikan, meka podangi Imam Malik, nabawa lao bolana Imam Malik, napalenna naseng engka anggoro muanre. Nanre Imam Malik, pura nanre tappa makkeda Imam Malik, "Alhamdulillah, pura kumonna massempajang subuh macinna ladde manre anggoro, millau doanga engka pole de to wakkareso." Mapeddi ulu Imam Syafi'i nasa iya di. Coba, itu kuncinya, Pak. Dan itu benar. Makanya rezeki itu jalurnya banyak. Aja takkeda makkareso pa tauwe de. Iya, makanya engka dalle pole nasaba malasa. Iya, ko engka tau malasa ja moto mace makkeda magani jepung yang tuli malasa ka de. Aja kamma dalle, tamelo talolongeng ta malasa. Apa engka tu tau malasa mani nappa engka bali bolana bawang gol kasi siba biskuit. Iya, dalle mana munya tu. Aja mo takkeda aja naulolongeng dalle ko dalle lasami de. Tidak, makkotia lalenna. Makanya Nabi mengatakan, "As-sadaqatu tadfa'ul bala," yaitu passidekkai natola abala. Iya, magi napolo laharna otoe, magi napolo hasna otoe. Nasaba engka dalle na tau bengkele e melo nala. Magi na toli maloli sulo dottore, mapeddi nutuna, mapeddi indo cilinna, cia di matinro matanna, makkamaja, makkamaja, cia paja lasanna. Magi dalle na dottoro e melo nala. Kan makkiro, nasaba Allah cuma titip ke kita, engka tawana tauwe, mesti massui. Jaji passu memang selalu mancaji lasa. Makanya itu zakat disebut membersihkan. Ye ko engka gaga lega na mapaccing monroe berarti carepa. Makanya itu sakka sitongenna carepa. Carepana waramparangnge. Makanya ko leggai carepana, namona tunu api te de to namenanre api. Apa roppoemi tu nanre api. Makanya Nabi Ibrahim laitunu 40 essona 40 wenninna de nanre api. 40 essona 40 wenninna ki lalenna api, de nanre api. Nasaba sipa'nami api mattunu, naleggai Puang Allah Ta'ala, nasuroi macekke. Iya, degaga, Pak, namo anrewe tu, sipa'na tomi tu mappalasa, iya ko naleggai Puang Allah Ta'ala, namo aga tanre de namarigaga, iyanatu nakkeda te, alai pabbura. Iya. Yo, pui di nappai rita, kolesterol iya, takanang, de. Nappai nita ulu bembe, mapeddini alonna. De pananrei. Itulah kehidupan, Pak. Makanya dari situ aja. Siaga ni menne. De to jumi pajaiwi makkada ma siaga ni menne. Makanya cari dalam kehidupan ini supaya kita bisa memberi manfaat. Nasaba iyamitu narampe tauwe. Iya ko makkeda te malampe, malampe umuru'na, iyamitu. Iya. Pa acilakappa tu idi ko de narampe madecengi tauwe. Nappa ni aja na tauwe tarennuang. Tapassadiang memang bokong aleta sebelum mateki. Aja na tauwe tatajang. Makkeda to matoatta riolo, wija-wijammu murennuang buta ciwaliko. Tauleangnge murennuang buta rapakko. Manessa, Pak. Aja na to mabela makkutana. Idi nangkai hadere koe. Matewe ambo'na, matewe indo'na, matewe nenena. Akkasiagai lao tasiaraiki buru'na tau matoatta matewe dalam 1 tahun. Idi nangkai hadere koe. Akkasiagai lao massiara kuburu sitaung. Palingang akkadua, iyami nagenna akkatellu ko pura mappabotting, mappabotting parue na bawa. Iya ko akkaduami tasiaraiki buru'na tau matoatta sitaung. Iya manessai di mappahangi agama makkokkoe, maga pa anakta matu ko to mate. Iyanatu nakkeda, iya ko wija-wijammu murennuang buta ciwaliko. Itu kuncinya. De tullei, Pak. Makkedaki nanu, "Eh, de gaga iya tu, makkedani ngeramo ka, de gaga." Bikene tissengi maga sija'na nallupaiki te ko to mate, maka de gaga tau tajampangi. Bagaimana cepatnya kita dilupakan ketika kita wafat. Na de gaga tau melo taru baine, maka napoji ka baine ku de gaga iya tu. Iya mi ko tutu napoji ke ko to mate de gaga, de gaga tau melo pabbenni lakkena patampenni ko bolana. Paling siwenni nasalemmai, nakabongiki ko de mulemmai. Tarimo tu jolo, ih, mati tongenni bapakna, ya ko kenna siulo, 1 bulan yang lalu, ye. Ya nangka naduda yawa makkeda, sabarki nasaba makasi, ye. Enyo. Makko. Idi makkunrai ya makkoto aja takkeda napuji moka lakkai ku maga de, ada masanya. Ya ko mate itu cepat akan dilupakan. Pasti berlalu. Iya, aja takkeda makanya na tapasipulung ulaweng, ulaweng gangka sikku mappammula ko lettu ko sikkuna. Ite pede maneng kali monri banre kali ko katoni ko matama-tama. Iya. Toko emas berjalan. Tapi de gaga to penra makkoro de gaga. Lawi botting jokka tuli napakkuani limanna. Karena kega tole bojina, su majalan lagi ko lupa-lupa apa ulawanna mena pita. Masa ki ko mate, bene munrimi malai. Kenrimi lolona tania alena malai ko mate. Iya. Pasti, Pak. Na de gaga to bawa lawanna gaga lo ko kiburu de gaga. Makkeda masa de nabbaine lakkaku de gaga iya tutuki lagi memang baine apalagi ko mate. Nama-nama gare. Sadari itu, Pak. Alalangannya kan mabela mopi. Karena alam kubur itu bukan alam akhirat. Semua ulama sepakat, alam akhirat itu al yauma la yanfa'ul malu wal banun. Nanti alam akhirat, harta dengan anak tidak ada gunanya. Tapi selama alam kubur, itu masih bisa. Karena alam akhirat itu baru muncul ketika sudah terjadi kiamat. Alam kubur disebut alam barzah, itu alam antara yang ada tirainya, bisa tembus ke dunia dan juga bisa ke alam akhirat. Dan di situ pahala masih jalan. Pada HP we ko le nonaktifkangi, itu SMS masih masuk, WA masuk. Nanti ketika diaktifkan, baru muncul semua. Makko matitu paddoangengnge lokko to matewe dan kiriman pahala. Tapi berharap lai kiringangi pahala ko wija-wijatta, lai kiringangi paddoangeng ko anakta, belum tentu. Tuo lagi wija-wijae, ikiring lao Juppandang makkuliah, iyami natalipoko cappu idina. Iya. Ikiring lao Jakarta makkuliah, iyami natalipoko cappu idina. Mak cappu idiku. Tapi kiringanga. Iya ko lettu kirimangnge de natalipong, ma SMS mani, lettu ni kirimatta. De nengka nappammago, Pak, madisi-disi moki ga tu, purani ga manre, maga tu, tidak pernah. Tuoki iye, apalagi ko to mate. Mesti. Kadang ini tidak disadari, Bapak Ibu sekalian. Nah, de ta tuo batu, pasti kita akan mati. Itu kuncinya, makanya tapassadia aleta. Mesti engka bokong ibawa napa to mate. Ya ko engka waramparatta aja ne di mana mappunnai, Pak, kui di mebawa de nalettu, talengi tau nalena bawangi. Saya ingin kasih tahu satu amalan, Pak Bu. Nasaba iya tu amalan yang paling banyak itu memberikan keselamatan, yang bisa menutup murka Allah itu adalah sedekah. Dan itu hadis Nabi. Degaga amalan yang bisa meredam murka Allah kecuali sedekah. Nasaba mage, iya ko haji amalan pribadi, iya ko umrah amalan pribadi, puasa amalan pribadi, sholat untuk kita, bukan untuk orang lain. Tapi kalau sedekah itu untuk orang lain. Makanya sampai hari ini, Pak, saya tidak sepakat dengan orang yang berbolak-balik naik umrah sampai tiga kali dalam 1 tahun. Saya tidak sepakat. Menre akkatellu umrah sitaung, tapi engkai silessurenna de gaga modalana, engkai silessurenna de namakanja kehidupanna, bahkan tetangganya mungkin tidak makan, tapi dia dengan enaknya berbolak-balik naik umrah. Saya tidak sepakat. Ibadah umrah itu adalah ibadah sunnah, walaupun pahalanya besar, tapi jangan sampai kita terlena dengan ibadah pribadi, kemudian melupakan ibadah sosial. Itu penting, Pak. Kemudian kenapa saya melarang orang jangan sering-sering ke sana dulu untuk umrah? Kenapa? Ibadah sakral itu ketika dilakukan berulang, hilang sakralnya. Hilang. De tu napada tau pertama pergi umrah sibawa akkalimani lao umrah. Tidak mungkin sama nikmatnya. Tidak mungkin. Tapi semua orang akan rindu ke sana karena doanya Nabi Ibrahim. Walengi contoh. Kenapa sholat Idul Fitri dengan Idul Adha penno lapangannya? Penno masigi. Karena dia cuma sekali 1 tahun. Iya kene minggu-minggu malleppa tau enak lo bama to masigi. Namo katabbereki kagora-gora de to nalao. Iya. Seandainya sholat Jumat hanya dikerjakan sekali 1 tahun, penno mato lapangannya. Cuma dia dikerjakan setiap minggu, makanya orang berbolak-balik kemudian mulai malas. Tapi Idul Fitri, Idul Adha, ko malleppa ite, namo tau de nappuasa, engka to la yolo, tudang riolo, makkaraja katabbere'na, Allahu Akbar, padahal de nappuasa. Iya, kenapa? Karena dia ibadah sakral yang hanya dilakukan sekali dalam 1 tahun. Pasti makkeda, "Oh iya, ko de na tolo malleppa, iya dalle idapi mopa ga tau peameng malleppa." Karena itulah yang menggerakkan. Iyo poko juma naseng kamu juma peameng. Samanna pura majjanci la kalamau. Karena de to pawala ko de nadapi juma. Ini kan jadi masalah. Makanya saya mengatakan, orang yang berbolak-balik, saya tidak iri, tidak apa, tapi saya mengatakan, mestinya sekali 1 tahun kau berangkat, yang dua ini kau sisihkan, sedekahkan untuk orang-orang yang tidak mampu, maka pahalanya terus akan berjalan sampai kau wafat pun masih kau dapat. Ini riaseng ibadah sosial. Itulah orang yang banyak manfaatnya kepada sesama manusia. Tissaga sejarahnya, Pak, sering disampaikan ustaz dan para dai. Engka tau de nenre Makkah, tapi alena mi tarima hajinna. 70.000 orang menunaikan ibadah haji, cuma satu yang diterima hajinya. Mana? Ternyata yang tidak berangkat haji. Aga jamanna? Passamera sapatu siba pajjai sapatu. Nappai napammulai jama-jamanna naniakang memang melo menre Makkah. Kameka pasipulung iya poleakku matu dalleku enrekangngi Makkah. Dia kumpul, dia kumpul. Pas genna nenrekang Makkah dina, melo lao story. Kemudian dia mendapati tetangganya mengambil bangkai ayam di tempat sampah. Naruntui bali bolana mala manu mate. Namparangi makkeda, "Manengka mala iya tu?" Nakkeda bali bolana, "Aja namujampangika. Halala untuk iya, harang untuk iko." Ternyata karena anaknya kelaparan di rumah, mati kalau tidak dia makan itu. Makanya iyaro nala kasi nanasuangengngi anakna. Dia menangis gara-gara itu, maka de toga gunana iya wenrekang Makkah nangke bali bolaku manre anre harang. Kemudian itulah yang dia kasih untuk berikan makanan ke anak-anaknya. Iya na tau itarima hajjinna tapi de nenre Makkah. Itu hati-hati, Pak Bu. Kenapa? Karena itu ibadah sosial. Makanya kehidupan kita ini, ko passidakka, Pak, passidakka ko tullei, matingkat-tingkat, lima tingkat tu passidakka. Nomoro siddi, iteppu asengnge. Toh? Itu yang paling rendah, teppu asengnge. Oh, Haji anu, 1 juta. 1 juta. Wah, kalau ria, kalau ria, itu tidak akan dia dapatkan pahalanya. Tapi bisa dia dapat pahala. Jadi, iyatu tau massumbangnge ko riai, de nalolongeng pahala passidekka. Tapi wedding lolongeng appalang. Aga? Narekko mario iyaro tau sidekkaiye. Apa makkeda Nabitta, alengngi appalang tau engkae porio rennui ummakku. Nah, makanya ko riaki massidekka, engka mopa pahalata. Taniami pahala passidekka, pahala aga? Pahala menggembirakan orang lain. Iyanatu ampai nasuroki, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Aja muabbereng gagai ko dena makanja. To? Apa iya ko masala-salai muabbereng itu, mesa dena masennang atinna. Iyo puku mualengngi namanyameng pappeneddinna, namo riya ko tette engka tau mulolongeng, taniami pahala sedekah, pahala menggembirakan orang. Iyaro sisala appalanna. Kemudian yang kedua, makkeda Nabitta, yang menerima sedekah berdoa, jangan yang memberi. Makanya ko massidekkaki, aja na idi millau doang, tasuroi tau mattarimai millau doang. Apa iya ko riakki, deni tarima paddoangengnge. Cuma tau mattarimai tidak mungkin riak. Makanya dia disuruh berdoa. Kalau orang tidak riak berdoa, insya Allah sedekahnya diterima. Itu batena Nabitta jagaiwi pahalai supaya tidak sia-sia. Nah, kemudian sedekah tingkatan yang kedua, ya ko lalui cellengengnge, aja titai dita makkeda disiaga. Akkapaja bawani, tarampui silampa dua lampa tapatama ko cellengengnge. Itu hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi atakku malenga dena bilangenga nalengae, de to bilangengngi uparewakengnge. Cuma biasa idi mallau lisu lima, ikut kettengi di siratu sorompe pertama. Sampai kami nama denni. Iya. Kemudian di atasnya itu engka mopa, aga. Iya ko engka tau millau sumbangan, iya lengi goncing onro addi. Alena pallo malangi alena. Mammula ni mapeddi ulu. Nappai tingkat katellu. Biasa ki massumbang makkoro. Engka tau millau sumbangan kada iya tabe, engka goncing onro addi ko lo di tala. Rajin ya. Kemudian yang paling tinggi ada hadis Nabi. Engka tau matu okko suri monri. Naseng Nabitta, engka tau matu okko suri monri, de nalettu okko padang mahsyar. Nappai mallaleng lokko padang mahsyar, naijempu okko malaika'e, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la. Jadi aja takkeda lai hisab, aja takkeda syafaat, aja takkeda titian siratal mustaqim, de nolai jembatangnge siratal mustaqim. De to nasipulung okko padang mahsyar. Apa nappai mallaleng Nabitta naseng lao padang mahsyar, nappai nakkeda Nabitta, nappai mallaleng lokko padang mahsyar, ijempu memang okko malaika'e, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la, tempat yang sangat tinggi. Kega iyaro naseng Nabitta, tau massidakkae, de nissengngi makkeda niga nasidakkai, dan tau isidakkaiye, de to nissengngi makkeda niga sidakkaiwi. Itu hadis. Makkeda pekko carana, Pak Ustaz? Magampang. Makkega pesantren okko Penrang, mega pesantren okko Sidrap, okko Barru makkega, di Makassar banyak, di Sulbar banyak. Tasappa banni nomoro pembina, nomoro pimpinanna ko katisseng, tatalipongi, tabe Pak Kiai, tabe Ustaz, engkaga anana okko tu kurang mampu massikola, engkaga anak yatim okko tu, engkaga pakkere okko tu massikola, ko makkeda engka, ye tabe Ustaz siaga pakkamajana siuleng, makkeda 500 sebbu, tabe, aja natapodangnga asenna, aja to tapasiruntuka taunna, aja tatapodangngi ero nanae makkeda iya bantui, iya pawajarangngi di sikolana setiap bulan. Iyanaro yaseng tau massidakkai de nissengngi makkeda niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkaiwi. Maka orang seperti itu de nipalete rasa nabitta, nappai mallaleng naijempu. Itu kuncinya. Iyaro nanae matu ko tammai massikola, de nirisseng makkeda siruntuki, de nirisseng makkeda di pura bantui. De to nissengngi nanae makkeda iya biasa wajarangnga di sikolaku. Itulah amal rahasia. Dan kunci amal seperti ini bisa dipakai untuk bertawassul. Engka lasa poleki nangka tanga dottoroe, assempajang sunna dua rakang, nappa tillau. Engka amalakku makkokkopongnge, degaga uharapka kecuali pammaseta. Talengnga barakka'na iya pong ibadaku e, tapaleppaka pole ko lasae. Iyanaro yaseng bertawassul dengan amal soleh. Itu jarang orang pakai, Pak Bu. Iya ko tulle mulai iyaro, itu luar biasa. Iyo poko iya tu ipasipulung anak yatingnge nappa la yaleng ampallo, nappa la ipoto, ai ibalender mopa iya tu. Siladda mopa mallalo. Iya. Itu tidak langsung. Itu kuncinya. Sijanni sitengnga kanda. Iya. Terakhir. Aja nana mega ladda sipa'na Nabitta Ta'ala. Ciddi bawa sipa'na Nabitta Ta'ala. Ama kampongnge. Degaga najama polisi, namo tentara monro tomani matinro, namo jassa de to naga jamanna. Aga, aja tasussaiwi padatta rupa tau. Iyaro bawang. Iyaro bawang. Mancaji imangi, aja tasussai jamaata, maka lampe bacana tinri nutuna te natuli engka mopa lago. Iya. Makkiro. Iya, bali bola aja tasussai bali bolata, lakkai aja tasussai baineta, isuro-isuro nappa de nele di balanca. Pa engka tu lasanna makkunraie, namo genna dina napake mabbalanca, yalengngi di pakkamajana sikolana anakna, yako dega saldona de natennang atinna. Itu lasanna makkunraie. Iya. Di pakkamaja sikola 3 juta, engka di balanca 2 juta. Purani taleng, de mopa tu natennang. Iya poko makkeda engka di tataroi di 5 juta, nappai tennang atinna tu. Makkotiha makkunraie. Makko aga, Bu? Makko, aja natassakka nawisseng. Iya, itulah wanita. Harus ada yang dia pegang nappa tennang atinna. Makanya beneta aja tasussaiwi, Pak. Ini bainewe aja to tasussai lakkaita, maka bini lakkaita de mopa dijampangi. Tali makkedami aga, aga, aga. Nengka tu bahayana roanewe, Pak, ko menre syahwatna, de na normal otakna. Iya, de meto na normal otakna. Kenapa banyak laki-laki yang rusak? Biar kiai, banyak dirusak oleh perempuan. Kenapa? Karena tidak normal memang, Pak. Makanya ko engka ni lao na de ni ale, meki lao dare, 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 dare. Salah itu. Meki lao galunge, galung, galung, galung. Hai. Iya. Itu bahayana. Banyak perceraian terjadi itu karena wanita tidak bisa melayani suaminya dengan sempurna. Iya. Makanya itu ampai makkunrai janci, siapa yang wanita melayani suaminya dengan sempurna dan suaminya merasa ridho, itu sama dengan satu pahala umrah, kata Nabi. Iya, makanya dia rone maccaki, takabbi baineta makkeda meki lao umrah, sayang. Iya. Itu kuncinya. Iya, aja tasussai lakkaita. Dan hati-hati, Bu. Magi na mega anak makalelleang makkokkoe. Karena dalam berhubungan itu banyak aturannya. Aja taberhubungan ko pubai passuroang makkunrai, magai, mabbali-bali tu bija-bijai kongka. Biasa itu ko makkabbi lakkaina, sayang, langsung makan, kakang aja lakkaku, engka tu lampu de pernah mati, laca jendela, anu tu. Jangan melakukan hubungan narekko pubai passuroang, magai, mega bicaranna wijai matu kongka surong. Yang kedua, jangan berhubungan ketika ngantuk. Iya ko cakkaruduki, metta tu nappa mabbicara anak. Sampai 5 tahun itu belum bisa bicara. Enang kanana 5 tahun ni natoli makkedami, amma, appa, lanro cakkarudu iya tu. Ke mello. Iya. Aja na. Makotiha. Iya. Makanya Nabi sunnahkan kita berwudu. Karena wudu itu menghilangkan ngantuk. Apalagi kalau sudah bermimpi berhubungan, mannippiki berhubungan, kemudian berhubungan secara nyata, nah, de tantare dengan wudu, maka anaknya itu akan kena epilepsi, penyakit ayam. Dari situ sumbernya. Itu penelitian Bapak Profesor Doktor Doktor Dadang Hawarij dalam buku Psikoterapi Al-Quran. Itu sudah diatur oleh agama sedemikian rupa. Aja berhubungan ko maliwasa ko magai, pallasang anakmu. Masolada ko menjadi masalah to. Magai, nasaba matu anakmu tu itu lemah fisik. Iya, itu sudah diatur. Makanya kalau mau berhubungan, waktu yang paling bagus itu sesudah sholat duhur, atau sebelum atau sesudah sholat subuh. Makanja ladde. Itu ada hadisnya, Bu. Saya dapatkan hadisnya itu dalam kitab Tabaqat itu. Apa hadisnya? Ketika engkau ingin masuk ke dalam kamar ibu bapakmu di siang hari, maka ketuk pintunya. Itu isyarat. Itu pesannya gurutta Profesor Doktor Quraish Shihab kepada gurutta Profesor Doktor Arifuddin yang di Bone ketika dia pengantin baru, makkedana, "Ko mullei sesudah sholat duhur, anakmu akan cinta agama." Ya, ko engka tau berhubungan pura loro, imonrinna loro atau yolona atau imonrinna subuh, kemudian dia istrinya hamil, maka itu anaknya akan cinta agama. De' tasuro tama pesantren, nalo pesantren, makkotiha. Iya. Tapi ada yang paling bagus di kitabnya Imam Al-Ghazali, saya baca itu. Apa? Berhubungan pas selesai berbuka puasa di bulan Ramadan. Naseng itu buka arak. Iya. Ini yang banyak tidak tahu. Kenapa? Karena ini yang banyak tidak tahu, Pak. Di bulan Ramadan, setan itu sudah dirantai. Hanya nafsu. Kemudian yang kedua, kita belum pernah melakukan dosa setelah melakukan ibadah yang paling diridhoi oleh Allah. Kemudian yang ketiga, waktu itu paling mustajabah. Makanya jangan makan, tapi minum air putih, kemudian berhubungan. Iyatu ampai tomatoatta idi Ogie, melo pi tama ramalang nappa napabbotting anakna. Magai? Karena dia mengejar ulama di situ. Aga naseng Imamul Ghazali, orang yang berhubungan di situ kemudian bisa menyebabkan istrinya hamil, anaknya itu bisa menjadi seorang ulama atau waliullah. Itu pesannya Imamul Ghazali. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. نشهد ربنا أنك أنت الله لا إله إلا أنت. بعثت محمد رسولا بشيرا ونصيرا. قوله الفصل وحكم العدل وسنته الرشد وهو بالمؤمنين رءوف رحيم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تبلغنا بها كل المقصود. يا جواد يا معبود، يا رحيم يا ودود، برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا نبي الله. السلام عليك يا سيدي Assalamu alaika ya khatamun nabiyyin wal mursalin. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Taha. Assalamu alaika Yasin. Assalatu wassalamu alaika bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisna sari'an bi izzatillah. Yang kami muliakan, kami takzimi dan kita doakan bersama Kakanda sahabat Haji Usman Marham, SH, MH, beserta istri dan seluruh keluarga. Kita doakan semoga beliau senantiasa diberikan kesehatan, keberkahan hidup, dan senantiasa dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk memberi manfaat kepada kita dan kepada seluruh, terkhusus kepada masyarakat Kabupaten Pinrang. Yang kami muliakan Al-Mukarram Anre Gurutta Kiai Haji Bahri Waru, SAG. Beliau adalah qari internasional. Baru kali ini saya ketemu dengan beliau. Alhamdulillah bisa bersilaturahmi. Yang kami muliakan seluruh anggota DPRD Kabupaten Pinrang yang sempat hadir dan juga terkhusus Bapak Ketua, salah satu orang tua kita, Bapak anggota DPRD yang saya KKN di Pinrang, beliau sudah jadi anggota dewan. Saya KKN di Lembang, alhamdulillah hari ini ketemu. Dan alhamdulillah orang saya kenal beliau karena wakaf Al-Quran, insya Allah. Jadi seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, para masyayikh, para asatiz dan asatizah, seluruh tamu undangan yang insya Allah kesemuanya semoga dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya pakai bahasa Bugis, Kanda. Iya. Peringatan Maulid. Jadi sebenarnya yang paling pas, paling benar kalau kita mau pakai istilah adalah peringatan Maulud Nabi. Jadi tania Maulid, tapi Maulud. Nasaba iya ko Maulid, taunna. Aga senna, waktunya. Kalau Maulud itu orangnya. Jadi iya ko makkedaki peringatan Maulid Nabi berarti diperingati waktu kelahirannya. Tapi kalau peringatan Maulud Nabi berarti yang diperingati orangnya, Nabitta sendiri. Tania wettu jajinna. Makanya masyarakat Bugis tidak mengenal Maulid, tapi Maulud. Itu ampai tomatoatta makkedami mammaulu, de nakkeda mammauli. Itu beda. Ini dulu yang harus saya luruskan. Maulid itu palingan satu bulan, di bulan Rabiul Awal. Tapi Maulud setiap tahun dan sepanjang tahun selama 12 bulan. Iya. Nasaba Nabitta melo tuli ipatuo ri lalenna atuo-tuongeng linota. Makanya Rasulullah itu ketika disalami tidak pakai kalimat alaikum, tapi pakai kalimat alaika, itu mukhatab. Nasaba iyatu Nabitta dua, Pak Bu. Yang pertama adalah Nurun Muhammad, yang kedua adalah Muhammad. Ketika Nurun Muhammad berarti itu disebut Ahmad. Al-Quran menyebutkan, "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin." Telah datang dari Tuhanmu cahaya. Nurun, itulah menurut ulama tasawuf, nurun yang dimaksud di situ adalah Nurun Muhammad yang disebut dengan nama Ahmad. Jadi, ako makkedaki engkai pole napaturu Puang Allah Ta'ala cahaya, cahaya agero, itulah Nurun Muhammad. Kemudian, wa kitabun mubin, dan kitab yang menerangkan. Makanya Al-Quran, Taurat, Injil, Zabur itu belakangan. Pammulangi nurna Nabitta. Bahkan ada yang mengatakan, "Likulli syai'in min nurin Muhammad." Segala sesuatu itu bersumber polokki nurna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi nama dari nur ini disebut Ahmad. Salawatnya disebut salawat Jibril. Iya ko makkedai te salawat Nurun Muhammad, iya matotu naseng te salawat pammulang. Iya mato naseng salawat Jibril. Magi niaseng salawat pammulang? Nasaba salawat ke nurnya Rasulullah. Magi niaseng salawat Jibril? Karena malaikat sebelum diciptakan jasadnya Rasulullah, massalawat memenni. Kan imonri, iyanatu nakkeda Nabitta, Nabi pammulangngi ri hakikie, paccappurengngi ri laherangnge. Jaji Nabi Muhammad itu Nabi pammulangngi ri hakikie, berarti nurnya. Iyanaro nasalawaki malaikae, aga salawatna? Sallallahu ala Muhammad. Makanya, iyako mabbarasanjiwi tauwe, kemudian kita mahalul qiyam, yang dibaca itu bukan Allahumma sholli, tapi yang kita baca adalah sallallahu ala Muhammad. Nasaba yang disalami adalah nurnya. Iya. Nama dari Nurun Muhammad ini disebut Ahmad. Iyana najabarkan tau panritaewe. Makkeda Ahmad itu memiliki huruf alif, ha, mim, dal. Berarti ada empat. Alif, simbolnya makkedai berdiri, tettong. Ha, roko. Mim, sujud. Dal, duduk. Iya matotu naseng sempajang. Tettong, roko, sujud, sibawa tudang. Itu dari kalimat, dari kata Ahmad. Iya matoro Nurun Muhammad. Watakkaleta, makkeda iya mato. Aga maksudna? Iyaro watakkalewe kan empat unsur. Yang pertama dari api, yang kedua dari angin, yang ketiga dari tanah, yang keempat dari air. Makanya api sifatna tettong, makkedai alifu. Iyako angin ruku, makkedai ha. Kemudian tanah itu sujud, makkedai huruf mim. Kalau air itu duduk, mengatakan huruf dal. Unsur penciptaan empat, iya matotu nakkeda Ahmad. Tapi kalau watakkalewe, modelnya, kepala itu huruf mim, dada itu huruf ha, pinggul itu huruf mim, kaki itu huruf dal, maka tulisannya Muhammad. Jadi sempajangnge Ahmad, apoleangengnge Ahmad, tapi watakkalewe Muhammad. Maka yang mendirikan sholat dan memahami dirinya, maka dialah Muhammad pada hakikatnya. Artinya, itulah sebenarnya makkeda ipallebbangngi tajanna Nabitta di dalam kehidupan nyata. Iya matoro nak narampe kakanda sahabat bahwa sebenarnya kita ingin mengambil salah satu sifat yang dimiliki Rasulullah. Nasaba memang Nabitta adalah orang yang paling sempurna akhlaknya. Namagi na Nabitta iperingati maulidna. Kenapa Rasulullah yang diperingati maulidnya? Namakamoe ga nabi. Banyak nabi dan rasul. Ada 25 nabi dan rasul. 24 nabi dan rasul selain Rasulullah. Na irisseng maneng mo tanggal lahirna. Kenapa Rasul yang diperingati? Ulama sudah mengumpul. Makkeda sininna nabie isappai, kega nabi kaminang mega decenna, namakura jana. Ternyata ada nabi yang dikumpulkan. Itulah yang masuk ulul azmi. Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Ibrahim, kemudian Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah nabi yang masuk dalam ulul azmi. Iyana nabiewe, ya, magi niaseng ulul azmi. Nasaba sabbarai moloiwi umma'na ketika dia berdakwah. Dan paling sedikit kesalahannya. Tapi dari semua nabi ini, laisappasi. Kega cedde kesalahanna, kemudian banyak kebaikannya, dan paling pendek umurnya, maka ada dua nabi. Yang pertama Nabiullah Isa alaihi salam. Yang kedua adalah Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ada dua nabi yang diperingati kelahirannya. Yang pertama Nabi Isa dengan Natal, yang kedua Nabi Muhammad dengan Maulid. Itu alasannya. Tapi Nabi Isa diperingati kelahirannya sampai hari ini karena dia tidak wafat. De' namate. Karena Nabi Isa diangkat ke langit. Dia ada di langit kedua, karena langit pertama itu Nabi Adam. Makanya waktunna mammeraja Nabitta, naik ke langit kedua ketemu dengan Nabi Isa, yang kedua ketemu dengan Nabi Yahya. Dua manusia yang aneh. Nabi Isa lahir tanpa bapak, Nabi Yahya lahir dari ibu yang sudah menopause. Toh? Jadi sebenarnya kalau kita mau bicara rentetan pemimpin, kenapa Rasulullah pertama ketemu Nabi Adam ketika Isra Mi'raj? Nabi Adam itu dari surga diturunkan ke bumi. Narekko engka tau pura mancaji gubernur, nappa lao mancaji rakyat biasa, itulah orang yang harus ditenangkan kalbunya. Iyaro talaui bersilaturahmi. Ko pura mancaji bupati, natappa paja mancaji bupati. Pura mancaji kepala dinas, tappa lao mancaji guru biasa. Itu orang jatuh dari tempat yang sangat tinggi, kemudian turun ke bawah. Maka orang seperti itu butuh dihibur hatinya. Dan bagaimana menghadapi situasi seperti itu? Maka Nabi belajar sama Nabi Adam. Nabi Adam kan dari surga dilempar ke bumi. Bagaimana menghadapi situasi itu. Kemudian naik ke langit kedua tadi. Makanya, iyaro Nabitta sempurna betul. Mampu menghadapi segala situasi. Kemudian Nabi sudah lihat, naita maneng Nabitta sininna pappedecengnge. Degaga Nabi pura maccenneri suruga sibawa neraka kecuali Rasulullah. Tidak ada. Dan tidak ada Nabi yang bisa sampai ke Sidratil Muntaha itu kecuali Rasulullah. Malaikat saja tidak bisa tembus ke situ. Maka semua informasi tentang kehidupan dunia, lettu cappa'na tutungeng lino. Karena aga nasa Nabitta, Allah pernah menggulung, melipat bumi dan memperlihatkan kepadaku. Jadi biasa ilullung lino, naipitang Nabitta cappa'na kehidupannya. Makanya makkeda Nabitta, de nakama lino, narekko de nayasei jumlana makkunrai naiya roanewe. Dalam riwayat disebutkan 1 banding 40. Riwayat yang lain mengatakan 1 banding 50. Jadi 50 makkunrai, ciddi aroane. Iya. Ajana na tau uteppu, maga kira-kira batewe jagaiwi, narekko engka iti lai ciddi, na 40 iti bira, maga kira-kira bate jagaiwi. Iya, makkotoro rajinna ijagai makkunraie nanti di akhir zaman. Makanya makkedai Nabitta, tania aroanewe, makkunraie. Siapa yang bisa menjaga sholat fardunya, najagai toi puasa wajibna, najagaiwi syahwatnya, kemudian ridhonya suami, maka alena mani pittei kega pintunna suruga melo nola tama. Itu bukan laki-laki, tapi perempuan. Jadi, iya idi makkunraie, appa, sempajang parellu, puasa wajib, syahwat, kemudian ridhonya suami. Iya ko tulleni pakanjaki eppaewe, makkeda Nabitta, iko mani pittei pintunna suruga kega melo mola tama. Iya ko engka janda berarti tellu mani. Iya kan dega lakkainna. Ka iya ko jelaskan, iya ko engka lakkaitta ridhonya suami, iya ko janda kan dega lakkainna. Makanya tinggal tiga. Sholat wajib, puasa wajib, kemudian syahwat. Kan lebih gampang, Pak. Tapi upasangi, tajaga ini keluargata. Magi makkokkoe makkeda, kita sebenarnya, makanya upasangi, makkeda tajagaiwi keluargata. Tapakanjaki bate tajagaiwi. Makkeda banyak perselingkuhan, Ustaz, banyak begini, nasaba memang tantangannya itu. Dari situlah Nabi sudah mengajarkan doa. Baca, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Itu yang diajarkan Rasulullah. Baca tujuh kali di waktu maghrib dan tujuh kali di waktu pagi. Magai, supaya keluarga, anak-anakmu, istri, dan hartamu, Allah yang menjaganya. Apa iya ku iko de mulle jagaiwi. Kita yang mau menjaga tidak mungkin. Tapi ku Puang Allah Ta'ala jagaiwi pasti. Karena Allah yang tidak pernah luput. Makanya tabaca ya, Bu. Tapalamo to? Tabaca. "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, onroie mappasanre. Aganna diriku, hartaku, dan keluargaku. Kan nalamanenni. Alewe, waramparang, nennia keluargaku. Ipodangi pada kepada Puang Allah Ta'ala, idi menitu, Puang. Makanya pada mui ko to melo jokka, magi dibaca, "Bismillahi tawakkaltu." Itu satu doa. Cuma kita kan sambung semua. "Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyil azim." Padahal itu tiga doa. "Bismillahi tawakkaltu," satu doa. "Alallahi," satu doa. "La haula wala quwata illa billah," satu doa. Tellu iya tu. Jadi ko makkedaki, "Bismillahi tawakkaltu," nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, wonroi mappanguju he. "Alallahi," isarahkanni alewe lokko alena. Iyanatu nakata panrita, aja naiko mallaleng. "La haula wala quwata illa billah." Makanya kita masuk dalam kapsul la ilaha, la haula wala quwata illa billah. Degaga elo ulle kecuali elo ullena Puang Allah Ta'ala. Kan tellu. Cuma kadang orang baca doa ini pasti sambung-sambung bammi. Bismillah tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwata illa billah. Apalagi ko pura sina guru natutu ingat nasi wali ke mausu, itu yang jadi masalah itu kan. Saya tidak permasalahkan itu. Iya. Karena napas kan memang ada tiga, Pak. Takkena nappasa'e kan tellu. Nappasa jasadi yang keluar ketika kita tidur, kemudian yang kedua narekko ipalolangi tauwe, Kemudian yang ketiga yang hakiki tidak bisa keluar dari tubuh. Itu yang tinggal dalam tulang ekor. Maka dari situ nanti dibangkitkan. Makanya dia itu minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Itu tidak pernah hancur. Karena di situ, ini tuh ampai tau matewe makkita, nangkalinga dan bisa merekam. Kenapa? Karena masih ada ruh napas yang tinggal satu. Tapi aja nanti bahas ya, Pak. Nanti lari belok lagi kalau ke situ. Iya. Makanya kuncinya di situ aja, Pak. Doa itu penting. Nasaba ka de'ga elo ulleta. Iya ko makkeda paddissengeng na salama tau, de'gaga iya tu. Kene paddissengeng na salama tau, de'na ga tau nabuang oli loka. Iya, seandainya ilmu yang menyelamatkan, de'na ga tau nabuang oli loka. Karena semua orang tahu bahwa kalau kulit pisang diinjak kita jatuh, tapi magi na tubuh mopa. Karena itu di luar dari kemampuan kita. Makanya semua harta itu bukan tania aja makkeda tau makkareso yale warampara tau macam melodo ya de. Makkeda Puang Allah Ta'ala, saya memberi rezeki kepada siapa yang aku kehendaki, bukan siapa yang berdoa, bukan siapa yang pintar bekerja, tidak. Jadi engka tu tau, Pak, de' natamma SD tapi sogi. Engka tu tau lettu Amerika massikola S3 ekonomi na mancaji anak guru mi. Iya. Ya kene paddoang pasogi te, Pak, de'na ga ustaz mamotoro, maka pelalu tu mana ni ustaz e. Iya. Makkedasiki pale magala memang makkareso, iya ko gala mani makkareso na sogi te, Pak, de'na gaga buru. Ko tu pelabuhangnge Parepare de'na gaga kasi-asi. Sogi manenni. Na ta dua karu werra nessanna lari topa. Iya. Makkedasiki paramata atau makkedaki ulau. Maderri tama Penrang, Pak, engka pabbalu ulau tu maderri tama Penrang, tellu kopor ulaunna. Maderri to tama Pasarappang. Iya kene ulau pasogi te maka pelalu tuni na mamotoro CDI. Nasakkimi kawa kana leppo'na motoro'na na de' ta'denna. Padahal tellu kopor ulaunna nawawa. Bukan. Makanya rezeki itu Allah yang tentukan dan Dia akan memberikan kepada siapa yang dikehendaki. Demi nacocok ko de' to makkareso. Tannia galakna te makkareso na pole dalle. Tapi napoji Puang Allah Ta'ala tau makkareso nasaba magi turu pusatna tau makkareso passusu dosa. Iya. Na de'pa na to jaji ni pattentu dalle. Wasa makkedaki yang ditentukan ajal, ditentukan jodoh, ditentukan baik buruk, dan ditentukan rezeki. Na manessai pattentu tu dalle na to jaji. Engka topa malaika isuro bagi, de' na mungkin salah bagi. Iya to miatu ko tim sukses na maderri salah bagi. Iya. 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 Dan memang tim, Pak, yang tidak pernah kalah cuma tim sukses. Yang banyak bekerja itu. Makanya dalam kehidupan begitu, Pak. Ndak usah aja tapusingi. Majami ko de' to makkareso, nasaba ko nalemma dalle Puang Allah Ta'ala. Magi Maryam, wettunna najajiang Nabi Isa di Baitul Lahmi, di Betlehem. Sanre yoko karomae. Nappa baru-baru melahirkan, kekurangan darah, madekkai na maliwaseng. Aga nasa Puang Allah Ta'ala, laisuroi rongkoi iyaro karomaero. Magi naisuro rongkoi, na makkunrai silalona mimmana. De' nulle madodo nyawana, tau maliwaseng na tau madekka, matana nabuat bawang na iyaro buah karomae Puang Allah Ta'ala napataddenna pada potasae. Magai, naisuro rongkoi. Kenapa? Allah de' namelo Puang Allah Ta'ala pakkedalleki atanna narekko de' namalalui proses. Jadi iyaro Maryam nasaba tau madodong, sanre bami ko pokkaromae nappa naggesokang lekke'na, we buang mattunrungeng karomae. Itu, iya tania galakna, tania. Aja na galakta makkeda magalak memang makkareso na pole dalle, tania. Iya. Iya tu lino makkeda gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah, iya ko lino na aja mulellung ya, Pak, pede mulellung itu pede mabelai. Istilahnya gurutta pada jojo itu, iya tu ajojo pede ilellung denru le dapi, pede lariki lari toi. Tapi aja gare talellungi jokka bawani tana maccio e. Makkiro. Makanya ko makanja ite urusanna, Pak, napakanjako ko padanna rupa tau. Kemudian doanya, salatnya dia jalan terus, insya Allah. Maka di Puang Allah Ta'ala, urusi agamaku, naiya murusi lino. Itulah maknanya sebaik-baik manusia adalah yang paling banyak manfaatnya kepada sesama manusia. Apa iya tu waramparangnge, iya pa nappunnai, narekko deni appunnai. Selama tappunnai, berarti depa tappunnai itu. Tapahani ga? Iya waramparangnge, iya pa tu tappunnaiwi, ko de tappunnaiwi. Tapi iya selama tappunnai, berarti depa tu tappunnaiwi. Makkedaga na naseng ustaz e. Bettuangenna, salama idi mopa makkatenniwi, okko mopi idi monro, depa tappunnaiwi. Tapi iya ko dena tappunnaiwi, purai tabbageangeng, purai taleng tauwe, maka nappai tappunnai. Apa iya tu yappunnaiye amanami, iyami niyappunnai tongeng narekko purani yabbereng. Itu yang banyak orang tidak tahu. Dan orang masuk surga itu bukan karena hartanya banyak, tapi karena jasanya yang banyak. Magi nengka wanita WTS memberi minum kepada anjing yang kehausan, ijamin isa suruga karena jasanya, bukan karena hartanya. Itu aja kuncinya, Pak. Iya namanya gabung Pak PDC, kenapa nih tu teh? Ko meki yang nggak tahu kanja, abessaki. Ya ko meki asa tau mateppa, asempajangi. Sisala itu. Ya ko engka passempajang makkeda we tau mateppa. De nakkeda tu tau kanja. Tapi ya ko mabessai teh makkeda we kanja patu yanu. Makanya ulama mengatakan, ya ko meko subuh sipa jamu, abessa bawano, tadde maneng tu. Iya. Tapi iya ko passempajang kita na masekke, kitai. Aga naseng teh, passempajang bawang iya. Itu kere. Isamessangi bawang, lasuna. Iya, lasuna, bawang. Magi lasuna, itu kere lasuna, Pak. Engka kaisana, degaga. Ilelle olina, oli mato, ilelle si oli, tengana ampu'na mani. Ina riaseng bawang, degaga isa'na. Iya. Iya nengka makkeda Ustaz Bawang. Ai. Kalau ada jaya tuh. Anggota dewan bawang. Degaga. Majalah deh itu. Iya. Iya. Makanya beri manfaat. Dari situlah orang tua kita dulu mempelajari agama dan mengkomunikasikan dengan alam. Istilahnya bagaimana agama ini bisa diletakkan di alam sehingga semua yang nampak itu adalah pesan agama. Iya matoro naseng ma'rifatullah wa ma'rifatur rasul. Makanya ko mammaulu imalani batang utti, toloka, kemudian dia gantung telur. Karena itu maknanya degaga batang loka majjekko. Kan itu. Alempuko. Pada lempuna itu nakkeda, tetto batako nasaba lempu, mubessi kelli nasaba getteng, akkawaliko nasaba ada tongeng, musanre ri indo ambo tamappasileangeng, alai sipa'na wae, nalai mariawae namega akkegunanna lao padanna ripancaji. Itu makna itu, Pak. De tu ka bataloka majjekko, nalabbirangi poloi naiya majjekko. Makanya kada lempuko, cuma lempu e makkokko tellung rupa, engka lempu becci, engka lempu kandau, engka lempu bali basa. Itu. Kega yaseng lempu becci, engka tu lempu, Pak, mappangewapi napa malempu. Iya ko to mammakko nakalasiangngi. Iya tu becci ya sigettengi pi napa malempu, iya ko makkompengi majjekko. Lai demo pi napa kada iya kamu tajenni. Iya ko to mammakko nala bawang. Ah, iya. Lempu tim sukses ya tuh. Yang kedua lempu kandau. Isa-isa kandau, malempu napalleko malempu, lagette igetta lokko pidi napala. Lempu pabbage iya tuh. Biasa tawamu, tawamu, tawaku, tawana pabbage nala dua. Nah, itu. Iya, kami tematu ya nang kedua na wiccang. Itu kuncinya. Kemudian, akita ki lako gare lokai we. Pisang itu, Pak, ya ko de nengka nabbua ni tappa, pasti menre coli'na, termasuk ini, depa napura mabbua nale tauwe. Makanya itu engka daunna menre cappa'na. Itu pesan, de namelo mate lokai narekko de gaga assele naparole. Itulah makna khairun nasi anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia adalah yang paling banyak manfaatnya kepada sesama. Itu kuncinya. Kemudian iya tu lokai ko mabbue agana yolo pita, jantunna tidak kelihatan buahnya. Bettuanna aga? Sininna anu melo mupammulai awali dari keikhlasan. Kemudian iya ku ilelle itu lokai pada-pada ilala sibai saliweng. Semakin dikupas kulitnya itu semakin bersih. Aga maknana, bicaramu, pangkaukammu, ateka'mu, minasammu, atau atimmu, pappada-pada maneng. Aja naleammu pole ammu pogau. Ukku yoloi, iye, sisenna madde tena iye. Iya makai kai. Nasaniga todo nasa insya Allah. Wah. Makana ya kongka ogi nakkeda kode gaccau i, aja tama-tappa. Napauni sitongenna itu ko makkeda de gaccau i, ya ko talengi 100 sabbu nangka malengi 200 sabbu naseng engka cau i. Nah, itu. Itu. Iya. Iya. De to gaga ko de gaga, ko mero kampung. Kemudian, Kenapa kita gantung telur? Nasaba iya tu tello e kan simbol manusia itu. Tellu olina, putena, kemudian kuningnya. Manusia itu tubuhnya yang nampak oleh mata, kemudian hatinya dan pikirannya. Tellu. Engka tu tello reppa olina tapi makanja isana. Engka tu tau ko ite modele'na dega modele'na. Tapi iya ko engka napau sungguh sangat lembut. Tapi engka to tu tello makanja olina tapi sigaru launna siba salakanna. Engka to tau makkotu. Rapa songkokna maloi bidakna tapi dega beli bolana ne masih cocok. Engka. Iya. Jadi iya ko engka tello makanja olina na sigaru launna siba salakanna makkalete tello amporo. Jadi iya ko engka tau rapa songkokna maloi bidakna na tuli mappangewa sibata tau amporo iya tu. Iya. Itu kuncinya, Pak. Kemudian kenapa telur? Iya tu tello dega makanja dibunna. Tidak ada manusia yang sempurna utuh, pasti ada kekurangannya. Kemudian iya tu tello e, ko engka tello iti, tatillo ko manu e, narrangi manu e. Dia na berubah mancaji manu ko mabbebbui, tetap bebek. Tapi dia akan mengikuti induk ayam ketika dia menetas. Aga maknana, iya ko engka anakmu melo mupadecengi, na de na makanja ko iko padecengi, bawai lokko pesantrengnge, masukkan ke kiai, na alena marrangi ko pesantrengnge, maka nanti anakmu akan mengikuti akhlak kiai, bukan mengikuti akhlak orang tuanya. Makanya iyatu telloe paggattunna pake bambu, iyatu awo engka yaseng massalawong pawo. Massalawong pawo itu, iyako awo itu ko dapurenna, iyako rebbungi marisaliweng, berarti 3 bulan akan datang angin kencang. Tapi iyako kui tengngana rebbung, alasanna, iyako rebbungi saliweng sampai 3 bulan tidak ada angin kencang. Tapi kalau dia di tengah, tajengi, de nagenna 2 mpuleng tu nengka angin mausu. Makanya dia lindungi anaknya itu, dia tumbuh di tengah. Iyanaro yaseng ad-dilalah dalam pandangan agama. Itu ilmunya orang dulu yang dipelajari karena dia jabarkan dalam kehidupan dunia. Engka haddesanna Nabitta, ini yang dijabarkan sekarang, Pak. Dan banyak orang salahkan. Aga naseng Nabitta, de nasukku teppa'na siddie selleng, narekko de nayasei pappojinna lokko ria dibanding dengan yang lainnya. De nasukku teppa'na siddie selleng, narekko de nayasei pappojinna dibanding lokko ria, kata Nabi, dibanding yang lainnya. Maka hadis ini ditarik dalam kehidupan sehari-hari. Aga napigau tomatoatta, makkibbuai bola, meloi lette bola baru, de nonroi mabbenni bolana narekko de nabbarasanji. Kenapa? Takut kalau dia lebih cinta kepada rumahnya dibanding kepada Rasulullah. Maka dia buktikan dengan baca barasanji, kemudian dia tempati tidur. Melli oto baru. De naola iyatu otona, narekko de nasuroi Pu Ima jolo mabbarasanji. Oto denni na Ima tanre. Isuro menre mallokko lekke'na mabbarasanji. Kenapa? Karena dia takut kalau dia lebih cinta kepada mobil dibanding kepada Rasulullah. Bahkan bottingi anakna, hari ini tidak botting, maka nanti malam pasti dia baca barasanji. Magai, de namelo narekko nagessai bainena sebelum dia bersalawat kepada Rasulullah. Itulah makna de nasukku teppa'na siddie selleng narekko de nayasei pappojinna lokko ria dibanding dengan yang lainnya. Cuma dimaknai dalam kehidupan, bukan hanya dihafal dengan lisan. Iyanatu ampai makkadaka, iya tau matoatta riolo madodo sikolana tapi matanre pahanna. Iyopo anak monrie matanre sikolana, madodongi pahangnge. Aga bedana? Iyako matanrei pahanna taena madodo sikolana, de namega bicaranna, tapi atinna sibettu kongka nillau. Tapi iyako matanrei sikolana taena madodo pahanna, sininna najamai taena pasala maneng. Makkua. Iya, bangi te naseng asyhadu, naseng asyhadu, asyhadu, tapi de nalo massempajang. Ini yang banyak sekarang, Pak. Nah, agama itu kan tiga kajiannya, Pak. Kajian Islam itu hukum, kajian iman itu tauhid, kajian ihsan itu tasawuf. Kalau kajian Islam itu disebut tarekat. Kalau kajian iman itu disebut hakikat. Iyako kajian ihsan itu disebut ma'rifat. Magi niaseng tarekat, jalan, karena itu hukum. Pekko carana sempajangnge na essa, maga bate katabbere, maga bate werroko. Itu kajian Islam. Ulamanya disebut fuqaha, mazhabnya Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambal. Dimasuk ke dalam kajian iman, itu sudah tauhid, teologi namanya. Ulamanya disebut murabbi. Mazhabnya Mu'tazilah, Jabariyah, Qadariyah, Sunni, Syiah, Ahlus Sunnah wal Jamaah. Masuk lagi satu tingkat, kajian ihsan, ulamanya disebut mursyid, dari kata irsyad. Mazhabnya itulah masuk Akhlaki, Saktari, Khalwatiyah Samam, Khalwatiyah Yusufiyah. Makanya mesti, ya ko meloki khusyuk sempajatta, tanya ulama sufi. Kalau mau tahu sah tidaknya sholat, tanya ulama fikih. Kalau mau kenal siapa yang disembah, tanya ulama tauhid. Kan begitu coba. Pada mi dottoro, engka dottoro jantung, engka dottoro kuli. Iya ko lita malasa, laoki ko dottoro kuli aja to, ko dottoro jantung dulu runtu itu. Kan begitu. Nah, banyak orang mau khusyuk sholatnya tapi belajar fikih. Onro to nako ketabere, Allahu Akbar. Ya, de nullei. Ndak bisa. Karena yang khusyuk itu kalbu. De to kago koe. Mabbaca Fatihah ni tena tuli engka mupa silaga. Allahu Akbar. Iya. Kan banyak itu. Makanya kuncinya kan kalbu, Pak. Dan itu penting. Karena agama ini kalau satu saja salah, itu fatal. Kalau fikih salah, sholatnya tidak sah. Tapi kalau tauhidnya salah, bisa dia menyembah tidak, tapi tidak mengenal siapa yang dia sembah. Kalau tasawufnya habis, maka sholatnya hampa. Pasti itu. Maka tiga hal ini tidak boleh lepas, Pak. Jadi nawedding. Aguruki tareka, aguruki tauhid, aguruki fikih. Supaya itu bisa connect. Nasaba kapang salah siddina manrasaki. Iyanatu namega tau, de nagguru fikih, magguru tasawuf. Sehingga mengatakan, cica cuku, cica cega, najaji sempajanna. Nappa mega bicaranna, nasa iya ko massempajang ko na de misseng isana sempajangnge, isi makkaddaro bami tu mubella linromu dega mulolongeng. Makkeda gurutta kali sidenre ko engka tau makkeda makkaddaro tu mubella linromu dega mulolongeng, podangi makkeda taniaga pe palolongeng ko engka nabellang. Itu pesanna gurutta. Nappa makkeda gurutta itimbang maka paena tanre timbang anu de, iya ko engka mujama engka itajang, ko dega mujama dega itajang. Iya ko engka tau makkeda makkaddaro tu mubella linromu dega mulolongeng, tau de nasempajang itu sappami poli. Kan begitu. Makanya kunci dalam kehidupan, dan Nabi sudah nampakkan. Nasaba memang yang sholat adalah ruh dan juga jasad. Ah, makanya Nabi, Pak, magai, makia. Saya ingin kembali sedikit. Rasulullah aganna meta ciori. Kalau semua perilakunya Nabi mau diikuti, itu mustahil. Tapi dicari mana yang bisa kita ikuti. Gerakan-gerakannya Nabi bisa diikuti. Yaitu Nabitta ko jokkai, de nengka nangolo yase ulunna. Itu tunduk sebagai tanda ketawaduan. Dan itu seperti turun dari gunung. Jadi itu Nabitta ko jokkai pada ko turun pole bulu'e. Berarti de nengka po tu tau jokka boh. Nah, iya. Jadi itu tunduk sebagai tanda ketawaduan. Kemudian Nabi itu kalau balik, tidak pernah balik kepalanya begini, badannya tidak ikut. Jadi itu ko gilingi Nabitta siaccora watakkalena makkoe. Itu sebagai tanda penghargaan. Makanya Abbasa wa tawalla ketika Nabi berhadapan dengan Ummi Maktum, sahabatnya yang buta, kemudian Nabi, padahal tau buta kan? Ya, ku idi kan namo makkeda giling, makko de toni taka. Makanya Nabi membaleki itu, nasaba ada pemuka Yahudi yang datang, yang baru kemudian Nabi menghadap ke situ, Nabi ditegur. Kenapa Nabi ditegur? Bukan karena Nabi salah, tapi Allah mengingatkan. Jadi teguran ke Rasulullah itu bukan karena kesalahan, tapi itu karena sebagai hukum. Nasaba pada ko makkeda massempajangngi Nabitta, nallupaiwi sirakka wettunna massempajang loro, tellunrakammi, napura mabbere selleng, nappa tudang gilinni tudang Nabitta, nakkeda sahabat, "Kurang memang ni sempajang loro?" Makkeda Nabitta, "Siaga memang onna?" Makkeda, "Tellumi." Makkeda Nabitta malai sirakang. Magai, bikine de nengka nakkuaro Nabitta, de nirissa kongka imam mallupai sempajanna sirakang. Karagi pigau na de nengka nacontohkangi Nabitta. Makanya kesalahan Nabi itu bukan kesalahan, tapi itulah hukum yang diterapkan oleh Allah. Engka to nengka Nabitta namatinro nawella meni esso nappa moto. Siba sahabat, apa polei mallalengi mabela, nakkeda Nabitta macawe'ni masiang, macawe'ni subuh, aja na to matinro. Engka sahabat makkeda, "De, atinroni ya Rasulullah, iya pajaga." Makkeda Nabitta, "De, matinro manakka mai." Nasa, "De, iya de to cakkaruddu, atinroni, iya pajaga." Sisenna iya tau jagaewe matinro topa. Sampai nawallang mani esso napeseddi Nabitta. Naite Muhammad, masianni engkani matanna esso, iya ko nawallangi esso kata te 7 di sekitar jam 7. Makkeda Nabitta, "Kegani ro na melo matteddu?" Nakkeda, "Allah, matinro ka ya Rasulullah. De usaddingi." Ke Nabitta itu massempajanna. Artinya apa? Narekko engka tau matinro, na tette 7 mani noto, maka sholat subuhlah, nasaba nappa itu subuh. Untuk orang yang tidur, karena tidak ada hukum bagi orang yang tidur sampai dia bangun. Engkana tu napau tomatoatta riolo, nasa deko terlambat ko moto, aja mette-mette. Mulo massempajang, engka si salah paham. Nasa i purana mabbicara, de na itu massempajang, de nakko. Namo puraki manenna, yatteammi mette-mette, apa iya ko monro siki maccurita, pede terlambat ni. Tepahani. Makkuiro. Maka jete gaga, Pak. De napa kadang disalahpahami. Padero makkeda de nawedding dipalao lisu wujue. Kan biasa makkoro. De nawedding makkeda okkiro masigi, okki bolana. Nakko melo ki buru e, ki jolo masigi. Nappa sibawa rewa, nasa de nawedding dipalao lisu wujue. Malao lisu matu mega matu tau mate. De nakkuaro makkedami Nabitta, usahakangi aja naiya mola ello, mola rewa ko mangantara janasa ko. Supaya mega millau doangengngi mega sabbinna. Jadi makkeda ciddi mi laleng, magampang, lalo kiri ko jo, nappa lalo kanan. Kalian mati itu. Karena semua yang pernah diinjak itu akan bertasbih dan menjadi doa kelak di hari kemudian. Sama dengan tempat ini, Pak. Tasakamai makkeda mega pahalana ustaz e ko maccaramai. Lebih banyak pahalanya kakanda ini. Kenapa? Karena de'na mungkin maccarama, Kak, kalau bukan dia yang ngundang. Tidak mungkin juga saya, kita semua hadir kalau bukan beliau. Jadi pahalana tau mangkalinga ceramah, siba pahalana paccaramai, ipasipulung. Kemudian yang diberikan ke dia tanpa dikurangi pahala kita semua. Jaji nadoboloi Puang Allah Ta'ala. Makanya tu ampai sininna tau makkibua e deceng, malleppi-leppi tu pahalana. Makanya makkeda Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala. De nakkeda Nabitta nigi-nigi bangun siddi masigi ya. Makkedami siapa yang membangun masjid, pasti lai bangungang istana ko suruga. Jaji nengka tau, Pak, mabbangun masigi te nassumbang, namo semmemi nassumbang sisa, engka istanana tu ko suruga, engka hotelena. Namo de nassempajang. Namo de nassempajang. Na tania sempajang jaminanna, Pak, sumbangammi. Siapa maka Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala." Jelas hadisnya. Bukan salat itu. "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah." Na nigi-nigi tau bangun masigi okko lino, lai bangungengngi istana ko suri monrinna Puang Allah Ta'ala. Jadi namo de nassempajang. Tatta engka bolana ko suruga, demi natama. Kan de nasalah. Kan makkedami Nabitta ibangungang, de nakkeda ipatamai. Makanya ko bangungki masigi, manessa engka hotel ko suruga. Tapi iya ko de tassempajang, de tatama, tapi engka. Kan begitu. Makanya itu digandeng, "Aqimis shalah wa atuz zakah." Selalu digandeng itu. Jadi magampang je pasti tongenna. Na magampang mo jalurna, de na maraji ko agama itu, Pak. Yang penting meloki. Kan makkiro. Na iya tiasangnge sumbangan, makanya ko makkeda sadaka umum, iyami ko makkeda infak, wae. Orang parana tu. Iya ko makkeda sadaka umum, aja takkeda seng passidekka di madde, tabassumuka fi akhika laka sadaka. Micawa-cawa cabberu lao padatta rupa tau passidekka. Iya, tapi de nakkeda Nabitta icawa-cawai tauwe, de. Makkedami micawa-cawa. Makanya engka tu biasa tau makkeda, "Weh, bessa panakna yanu," makkeda aga naleko kada de, micawa-cawa ko tu siruntu, mabessa tu. Iyaro yaseng mabessa. Makanya itu dalam agama, passidekka nacciorie, timu mattamussu. Nah, nacecca tu kan, ya, dia lupa bicara gini. Sedekah yang diikuti perkataan yang tidak bagus. Iya, tasakamai makkeda engka gunana. Saya itu pengagum Rasulullah, Pak Bu, istilahnya dalam hadis-hadis. Saya pernah baca kitab ensiklopedia hadis Nabi, itu kurang lebih 600.000 hadis Nabi. Saya sampai menandai hadis-hadis khusus itu. Saya mengatakan, ya memang toko tamaki neraka, macilaka tongangi. Iya, Nabi itu punya permintaan 22, cuma satu yang tidak dikabulkan. 22 permintaan. Aga permintaan Nabitta? Puang, paponcoki umuru'na umakku. Aja napada umat yang lalu sampai 300, 1000 tahun umurnya. Untuk umakku, likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in. Hadis sahih. Makkeda Nabitta, ya umakku ya antara 60 70 na. Magai, makkeda Nabitta, mitauka ko madosai Puang na metta ladde isessa. Ya kongko makna Nabitta paboto. Ya ko 70 taung umuru'na paling matanre kan 50 taung boto. Tapi ya ko padatu taung umuru'na paboto, na minimal tu 300 taung boto e. Makkiro. Iya nangka tau cinampa tuo, ceddemi hisabna iya tu. Iya na to ana metta tuo siparasa-rasai. Berzina satu kali kata Nabi 80 tahun dicelupkan dalam api neraka. Aka ciceng. Makanya ko tuo cinampa mi kadde na metta. Makkiro. Sama ji pejabat, iya nangka anggota dewan nala tellu periode metta ti paressa iya tu. Ken metta iparessa. Iya. Iya ko engka camat 30 mi majjaba, de na metta iparessa. Iya nalai 5 taung masessa-sessa iya tu. Begitu juga kehidupan. Iya na cinampa mo tuo, de na metta iparessa. Itulah yang diminta oleh Nabi. Namo makkibua dosa, de'to namega dosana. Kemudian nanti di alam kubur tidak lama. Kemudian juga nanti kelak di yaumil hisab, tidak lama dihisab. Kemudian yang kedua permintaanna, nasaba maponco umuru'na ummakku Puang, willau tulungi, tapalleppi-leppireng addecenna. Tapi iyako dosa napigau ciddina, iya patoki Puang, narekko de natoba, iyako toba tapancaji decengi. Itu rahmat betul itu. Iya nakapa na korupsi tauwe, Pak. Pak, makkedai Nabitta, iyako ciddi paggennekeng 10, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Itu ayat. Iyako pigau ciddi deceng napaggenna Puang Allah Taala 10. Iyako passidekka, "Masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Bisa 1 sampai 100. Makanya itu diambil analogi itu padi. Iyatu asewe ka ciddi mi pano, ciddi mi butir padi. Menre mancaji sibatang. Dari satu batang itu kemudian berbuah dan bertangkai. Dari tangkainya bisa sampai 100. Itu akkalebarakeng. Meka kapa paggalung okkoe? Aja lalo taddareke di paggalung. De tasukkuru tu ko maddareke. Make ka paggalung nasa cedde mi duppa. Makkada kasi aga memang je mupano, nasa tellu pante, kada sia muduppa, kada 10 karung, na maka tu ka muduppa. Maje maka dareke. Iya. Tellu pante napano napa 10 karung naduppa, nasa cedde mi duppa. Maka mo sa cedde na tellu karung tu, 10 tu karung muduppa. Iya kene sibalikanna, 10 karung mupano na tellu pante mi muduppa, dareke no. Begitu. Mana mai gare? Kan begitu, Pak. Makanya sebenarnya agama itu sudah memberikan contoh. Nappa ni, Pak, iya ko agamana Puang Allah Taala rusu aja tamaseleng. Makanya itu biasa poda tauwe makkada de, magi de tassempajang. Alasanna tidak, mareppai, awwe. Magi de tassempajang, oi, kabo galungnge. Magi de tapassempajang, mareppai mabbalu. Kakak, sigilingengngi je kapang. Masa gara-gara dalle isappa, nappa yallupai pangotoro dalle. Nama-nama gare? Jangan lupakan yang memberi rezeki gara-gara massappa dalle. Ya ko massempajangi kan bertemu, berkomunikasi dengan yang memberi rezeki. Masa gara-gara loki massappa dalle, nappa yallupai malengi dalle. Sigilingengngi kapang. Itu deh. Makanya tidak ada alasan itu, maka gara-gara mareppai massappa dalle, pa de nassempajang. Iyami naipalaba, narekko makkeda maliwasengngi, na wettu sempajang, anre jolo. De nakkeda ipalo yolo ya anrewe, de, anreki, nasaba magai, de tulle husu ko maliwasengngi. Amakkiro. Atau engka tau malasa mi operasi, akkeda purai na silalona purai sesse, purai nasesse dottoro'e, natappa battauwe, aja lalo takkeda tolojo massempajang, manrasa itu tauwe. Itu kemanusiaan. Jadi aja, selesaikan itu. Iyo, poko makkeda massappa dalle ni hade, salaiwi, na pura natoro Puang Allah Taala. Makanya Imam Malik sebagai mantan sapi kan mappangewang. Makkeda Imam Malik, iyatu dalle e, de nisappa ko dalle. Aja na musappai, nasaba pura napattentu Puang Allah Taala, engka topa malaikat isuro bagi, na de tette nita bolamu. De nasala alama. Makkeda Imam Syafi'i, de, iyana de nisappa, de nilolongeng nasa de, aja musappai, pak ko makkeda ko musappai nappa muruntu, berarti galakmu massappa musogi. Makkeda Imam Malik, de, makkeda Imam Syafi'i, hade, mesti sappa, pak manu-manu ena, dongi ena, iya ko de nasu pole seranna, mate maliwasengngi. Mappangewang lettu subuh, mangingngi mappangewang, ele matinro. Pura massempajang subuh, monro Imam Malik ko masigi massikkiri-sikkiri. Massu Imam Syafi'i jokka-jokka. Naruntu te mappaneng anggoro, leppa baliwi. Selesai napaneng anggoro, naeleng anggoro sikaranjeng. Aga nasi Imam Syafi'i, magani tenna cocok ka. Imam Malik monro masigi de katawana. Iya massu ka jokka makkareso ka, engka tawaku anggoro. Nalero anggoro na buktikan, maka meka buktikan, meka podangi Imam Malik, nabawa lao bolana Imam Malik, napalenna nasengka anggoro manre. Nanre Imam Malik, pura nanre tappa makkeda Imam Malik, "Alhamdulillah, pura kumonna massempajang subuh macinna ladde manre anggoro, millau doanga engka pole de to wakkareso." Mapeddi ulu Imam Syafi'i nasa iya di. Coba, itu kuncinya, Pak. Dan itu benar. Makanya rezeki itu jalurnya banyak. Aja takkeda makkareso pa tauwe de. Iya, makanya engka dalle pole nasaba malasa. Iya, ko engka tau malasa jamo to mace makkeda magani jepong yang tuli malasa ka de. Aja kamma dalle, tamelo talolong ta malasa. Apa engka tu tau malasa mani nappa engka bali bolana bawangi gol kasi siba biskuit. Iya, dalle mana munya tu. Iya. Aja mo takkeda aja naulolongeng dalle ko dalle lasami de. Tidak, makkotia lalenna. Makanya Nabi mengatakan, "As-sadaqatu tadfa'ul bala," yaitu passidekkai natola abala. Iya, magi napolo laharna otoe, magi napolo hasna otoe. Nasaba engka dalle na tau bengkele e melo nala. Magi na toli maloli sulo dottore, mapeddi utuna, mapeddi indo cilinna, cia di matinro matanna, makkamaja, makkamaja, cia paja lasanna. Magi dalle'na dottoro e melo nala. Ka makkiro, nasaba Allah cuma titip ke kita, engka tawana tauwe, mesti massui. Jaji passu memang sebelum mancaji lasa. Makanya itu zakat disebut membersihkan. Ye ko engka gaga ilegga na mapaccing monroe berarti carepa. Makanya itu sakka sitongenna carepa. Carepana waramparangnge. Makanya ko leggai carepana, namona tunu api te de to nanre api. Apa roppoe mi tu nanre api. Makanya Nabi Ibrahim laitunu 40 essona 40 wenninna de nanre api. 40 essona 40 wenninna ki lalenna api, de nanre api. Nasaba sipa'na mi api mattunu, naleggai Puang Allah Ta'ala, nasuroi macekke. Iya, de gaga, Pak, namo anrewe tu, sipa'na tomi tu mappalasa, iya ko naleggai Puang Allah Ta'ala, namo aga tanre de namarigaga, iyanatu nakkeda te, alai pabbura. Iya. Yo pui di nappai rita, kolesterol iya, takanang, de. Nappai nita ulu bembe, mapeddi ni alonna. De pananrei. Itulah kehidupan, Pak. Makanya dari situ aja. Siaga ni menne. De to jumi pajaiwi makkada masiaga ni menne. Makanya cari, cari dalam kehidupan ini supaya kita bisa memberi manfaat. Nasaba iyamitu narampe tauwe. Iya ko makkeda te malampe, malampe umuru'na, iyamitu. Iya. Pa acilakappa tu idi ko de narampe madecengi tauwe. Nappa ni aja na tauwe tarennuang. Tapassadiang memang bokong aleta sebelum mateki. Aja na tauwe tatajang. Makkeda to matoatta riolo, wija-wijammu murennuang buta ciwaliko. Tau laingnge murennuang buta rapakko. Manessa pa. Aja na to mabela makkutana, idi nangkai hadere koe. Matewe ambo'na, matewe indo'na, matewe nenena. Akkasiagai lao tasiaraiki buru'na tau matoatta matewe dalam 1 tahun. Idi nangkai hadere koe. Akkasiagai lao massiara kuburu sitaung. Palingang akkadua, iya mi nagenna akkatellu ko pura mappabotting, mappabotting parue mena bawa. Iya ko akkadua mi tasiaraiki buru'na tau matoatta sitaung. Iya manessa idi mappahangi agama makkokkoe, maga pa anakta matu ko to mate. Iyanatu nakkeda, iya ko wija-wijammu murennuang buta ciwaliko. Itu kuncinya. De tulle, Pak. Makkedaki nanu, "Eh, de gaga iya tu, makkedani ngaramoka, de gaga." Bikin tissengi maga sijakna nallupaiki te ko to mate, maka de gaga tau tajampangi. Bagaimana cepatnya kita dilupakan ketika kita wafat. Na de gaga tau melo taru baine, maka napoji ka baine ku de gaga iya tu. Iya mi ko tutu napoji ke ko to mate de gaga, de gaga tau melo pabbenni lakkena patampenni ko bolana. Paling siwenni nasalemmai, nakabongiki ko de mulemmai. Tarimo tu jolo, ih, mati tongenni bapakna, ya ko kenna isiulo, 1 bulan yang lalu, ye. Ya nangka naduda yawa makkeda, sabarki nasaba makasi, ye. Enyo. Makko. Idi makkunrai ya makko to aja takkeda napuji moka lakkai ku maga de, ada masanya. Ya ko mati itu cepat akan dilupakan. Pasti berlalu. Iya, aja takkeda makanya natu pasipulung ulawa, ulawa gangka siku mappamulo ko lettu ko sikuna. Ite pire maneng kali monri banre kali ko katoni ko matama-tama. Iya. Toko emas berjalan. Tapi de gaga to penra makkoro de gaga. Lawi botting e jokka tuli napakkuani limanna. Kada kega tole boji langsung berjalan lagi ko lupa-lupa apa ulawanna mena pita. Masa ki ko mate, bene munrimi malai. Kenrimi lolona tania alena malai ko mate. Iya. Pasti, Pak. Na de gaga to bawa lawanna gaga lokko ki buru e de gaga. Makkeda masa de nabbaine lakkaku de gaga iya tutuki lagi memang baine apalagi ko mate. Nawa-nawai gare. Sadari itu, Bapak. Alalangannya kan mabela mopi. Karena alam kubur itu bukan alam akhirat. Semua ulama sepakat, alam akhirat itu al-yauma la yanfa'ul malu wal banun. Nanti alam akhirat, harta dengan anak tidak ada gunanya. Tapi selama alam kubur, itu masih bisa. Karena alam akhirat itu baru muncul ketika sudah terjadi kiamat. Alam kubur disebut alam barzah, itu alam antara yang ada tirainya, bisa tembus ke dunia dan juga bisa ke alam akhirat. Dan di situ pahala masih jalan. Pada HP we ko le nonaktifkangi, itu SMS masih masuk, WA masuk. Nanti ketika diaktifkan, baru muncul semua. Makko matitu paddoangengnge lokko to matewe dan kiriman pahala. Tapi berharap lai kiringangi pahala ko wija-wijatta, lai kiringangi paddoangeng ko anakta, belum tentu. Tuo lagi wija-wijae, ikiring lao Juppandang makkuliah, iyami natalipoko cappu idina. Iya. Ikiring lao Jakarta makkuliah, iyami natalipoko cappu idina. Mak, cappu idiku. Tapi kiringanga. Iya ko lettu kirimangnge, de natalipong, ma SMS mani, lettu ni kirimatta. De nengka nappammago, Pak, madisi-disi moki ga tu, purani ga manre, maga tu, tidak pernah. Tuoki iye, apalagi ko to mate. Mesti. Kadang ini tidak disadari, Bapak Ibu sekalian. Nah, de' tatuo batu, pasti kita akan mati. Itu kuncinya, makanya tapassadia aleta. Mesti engka bokong ibawa napa to mati. Iya ko engka waramparatta aja ne di mana mappunnai, Pak, kui di mebawa de' nalettu, talengngi tauwe nalena bawangngi. Saya engka sitau satu amalan, Pak, Bu. Nasaba iya tu amalan yang paling banyak itu memberikan keselamatan, yang bisa menutup murka Allah itu adalah sedekah. Dan itu hadis Nabi. Degaga amalan yang bisa meredam murka Allah kecuali sedekah. Nasaba mage, iya ko haji amalan pribadi, iya ko umrah amalan pribadi, puasa amalan pribadi, salat untuk kita, bukan untuk orang lain. Tapi kalau sedekah itu untuk orang lain. Makanya sampai hari ini, Pak, saya tidak sepakat dengan orang yang berbolak-balik naik umrah sampai tiga kali dalam 1 tahun. Saya tidak sepakat. Menre akkatellu umrah sitaung, tapi engkai silessurenna degaga modala'na, engkai silessurenna de' namakanja kehidupanna, bahkan tetangganya mungkin tidak makan, tapi dia dengan enaknya berbolak-balik naik umrah. Saya tidak sepakat. Ibadah umrah itu adalah ibadah sunnah, walaupun pahalanya besar, tapi jangan sampai kita terlena dengan ibadah pribadi, kemudian melupakan ibadah sosial. Itu penting, Pak. Kemudian kenapa saya melarang orang jangan sering-sering ke sana dulu untuk umrah? Kenapa? Ibadah sakral itu ketika dilakukan berulang, hilang sakralnya. Hilang. De' tu napada tau pertama pergi umrah sibawa akkalimani lao umrah. Tidak mungkin sama nikmatnya. Tidak mungkin. Tapi semua orang akan rindu ke sana karena doanya Nabi Ibrahim. Walengi contoh. Kenapa sholat Idul Fitri dengan Idul Adha penno lapangannya? Penno masigi. Karena dia cuma sekali 1 tahun. Iya kene minggu-minggu malleppa tau enak lo bama to masigi. Namo katabbereki kagora-gora de' to nalao. Iya, seandainya sholat Jumat hanya dikerjakan sekali 1 tahun, penno mato lapangangnge. Cuma dia dikerjakan setiap minggu, makanya orang berbolak-balik kemudian mulai malas. Tapi Idul Fitri, Idul Adha, ko malleppa ite, namo tau de' nappuasa engka to layolo tudang riolo, maka raja katabbere'na, Allahu Akbar, padahal de' nappuasa. Iya, kenapa? Karena dia ibadah sakral yang hanya dilakukan sekali dalam 1 tahun. Pasti makkeda, "Oh iya, ko de'na to lao malleppa, iya dalle idapi mopa ga tau peama malleppa." Karena itulah yang menggerakkan. Iyo poko juma naseng kamu juma peameng. Samanna pura majjanci la kalamau. Karena de' to pawala ko de' nadapi juma. Ini kan jadi masalah. Makanya saya mengatakan, orang yang berbolak-balik, saya tidak iri, tidak apa, tapi saya mengatakan, mestinya sekali 1 tahun kau berangkat, yang dua ini kau sisihkan, sedekahkan untuk orang-orang yang tidak mampu, maka pahalanya terus akan berjalan sampai kau wafat pun masih kau dapat. Ini riaseng ibadah sosial. Itulah orang yang banyak manfaatnya kepada sesama manusia. Tisaga sejarahnya, rupa sering disampaikan ustaz dan para dai. Engka tau de' nenre Makkah, tapi alena mi tarima hajinna. 70.000 orang menunaikan ibadah haji, cuma satu yang diterima hajinya. Mana? Ternyata yang tidak berangkat haji. Aga jamanna? Passamer sepatu sibawa pajjai sepatu. Nappai napammulai jama-jamanna naniakang memang melo menre Makkah. Kameka pasipulung iya pole akku matu dalleku enrekangngi Makkah. Dia kumpul, dia kumpul. Pas genna nenrekang Makkah dina, melo lao setori. Kemudian dia mendapati tetangganya mengambil bangkai ayam di tempat sampah. Naruntui bali bolana mala manu mate. Namparangi makkeda, "Maneng ka mala iya tu?" Nakkeda bali bolana, "Aja namujampangi ka. Halala untuk iya, harang untuk iko." Ternyata karena anaknya kelaparan di rumah, mati kalau tidak dia makan itu. Makanya iyaro nala kasi nanasuangengngi anakna. Dia menangis gara-gara itu, makkeda de' toga gunana iya wenrekang Makkah nangke bali bolaku manre anre harang. Kemudian itulah yang dia kasih untuk berikan makanan ke anak-anaknya. Iya na tau itarima hajjinna tapi de' nenre Makkah. Itu hati-hati, Pak. Kenapa? Karena itu ibadah sosial. Makanya kehidupan kita ini, ko passidekka, Pak, passidekka ko tullei, matingka-tingka, lima tingkat tu passidekka. Nomoro siddi, iteppu asengnge. Toh? Itu yang paling rendah, teppu asengnge. Oh, Haji anu, 1 juta. 1 juta. Wah, kalau ria, kalau ria, itu tidak akan dia dapatkan pahalanya. Tapi bisa dia dapat pahala. Jadi, iyatu tau massumbangnge ko riai, de' nalolongeng pahala passidekka. Tapi wedding lolongeng appalang, aga? Narekko mario iyaro tau sidekkae, apa makkeda Nabitta, alengngi appalang tau engkae porio rennui ummakku. Nah, makanya ko riaki massidekka, engka mopa pahalata. Taniami pahala passidekka, pahala aga? Pahala menggembirakan orang lain. Iyanatu ampai nasuroki, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Aja muabbereang gagai ko de' namakanja. Gitu. Apa iya ko masalah-salah muabbereng itu, mesa de namasennang atinna. Iyo puku mualengngi namanyameng pappeneddinna, namo riya ko tette engka tau mulolongeng, taniami pahala sedekah, pahala menggembirakan orang. Nah, iyaro sisala appalanna. Kemudian yang kedua, makkeda Nabitta, yang menerima sedekah berdoa, jangan yang memberi. Makanya ko massidekkaki, aja na idi millau doang, tasuroi tau mattarima millau doang. Apa iya ko riyaki, de nitarima paddoangengnge. Cuma tau mattarima tidak mungkin riya. Makanya dia disuruh berdoa. Kalau orang tidak riya berdoa, insya Allah sedekahnya diterima. Itu batena Nabitta jagaiwi pahalai supaya tidak sia-sia. Nah, kemudian sedekah tingkatan yang kedua, ya ko lalui celengangnge, aja titai dita makkeda disiaga. Akka pajabawani, tarampui silampa dua lampa tapatama ko celengangnge. Itu hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi atakku malenga de nabilangenga nalengae, de to bilangi uparewakengnge. Cuma biasa idi mallau lisu lima, iko ikettengi di siratu sorompe pertama. Sampai kaminang madenni. Iya. Kemudian di atasnya itu engka mopa, aga. Iya ko engka tau millau sumbangan, iya lengi gonci onro addi. Alena pallo malangi alena. Mamula ni mapeddi ulu. Nappai tingkat katellu. Biasa ki massumbang makkoro. Engka tau millau sumbangan kada iya tabe, engka gonci onro addi ko lodi tala. Rajin ya. Kemudian yang paling tinggi ada hadis Nabi. Engka tau matu okko suri monri. Nasa Nabitta, engka tau matu okko suri monri. De nalettu okko padang mahsyar. Nappai mallala lokko padang mahsyar, naijempu okko malaika'e, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la. Jadi aja takkeda lai hisab, aja takkeda syafaat, aja takkeda titian siratal mustaqim, de nolai jembatangnge siratal mustaqim. De to nasipulung okko padang mahsyar. Apa nappai mallaleng Nabitta naseng lao padang mahsyar, nappai nakkeda Nabitta, nappai mallaleng lokko padang mahsyar, ijempu memang ni okko malaika'e, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la, tempat yang sangat tinggi. Kega iyaro naseng Nabitta, tau massidakkae, de nissengngi makkeda niga nasidakkai, dan tau isidakkaiye, de to nissengngi makkeda niga sidakkaiwi. Itu hadis. Makkeda beko carana, Pak Ustaz? Magampang. Makkega pesantren okko Penrang, mega pesantren okko Sidrap, okko Barru makkega, di Makassar banyak, di Sulbar banyak. Tasappa banni nomoro pembina, nomoro pimpinanna ko engka tisseng, tatalipongi, tabe Pak Kiai, tabe Ustaz, engkaga anana okko tu kurang mampu massikola, engkaga anak yatim okko tu, engkaga pakkere okko tu massikola, ko makkeda engka, ye tabe Ustaz siaga pakkamajana siuleng, makkeda 500 sabbu, e tabe, aja natapodang asenna, aja to tapasiruntu ka taunna, aja tatapodangi ro nanae makkeda iya bantui, iya pawajarangi di sikolana setiap bulan, iyanaro yaseng tau massidakkai de nissengngi makkeda niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkaiwi. Maka orang seperti itu, de nipalete rasa Nabitta, nappai mallaleng naijempu. Itu kuncinya. Iyaro nanae matu ko temmai massikola, de nirisseng makkeda siruntuki, de nirisseng makkeda di pura bantui. De to nissengngi nanae makkeda iya biasa wajareng di sikolaku. Itulah amal rahasia. Dan kunci amal seperti ini bisa dipakai untuk bertawassul. Engka lasa poleki nangka tangan dottoroe, assempajang sunna dua rakang, nappa tillau, engka amalakku makkokkopongnge, degaga uharapka kecuali pammaseta. Talengnga barakka'na iya pong ibadaku e, tapaleppaka pole ko lasae. Iyanaro yaseng bertawassul dengan amal soleh. Itu jarang orang pakai, Pak Bu. Iya ko tulle mulai iyaro, itu luar biasa. Iyo poko iya tu ipasipulung anak yatingnge nappa la yaleng ampallo, nappa la ipoto, ai ibalender mopa iya tu. Siladda mopa mallaleng. Itu tidak langsung. Itu kuncinya. Sijanni sitengnga kanda. Iya. Terakhir. Aja na mega ladda sipa'na Nabitta tala. Ciddi bawa sipa'na Nabitta tala. Ama kampongnge. Degaga najama polisi, namo tentara monro tomani matinro, namo jassa de to naga jamanna. Aga, aja tasussaiwi padatta rupa tau. Iyaro bawang. Iyaro bawang. Mancaji imangi, aja tasussai jamaata, maka lampe bacana tinri nutuna tena tuli engka mopa lago. Iya. Makkiro. Iya, bali bola aja tasussai bali bolata, lakkai aja tasussai baineta, isuro-isuro nappa de nele dibalanca. Pa engka tu lasanna makkunraie, namo genna dina napake mabbalanca, yalengngi dipakkamajana sikolana anakna, yako dega saldona de natennang atinna. Itu lasanna makkunraie. Nggih. Dipakkamaja sikola 3 juta, engka dibalanca 2 juta. Purani taleng, de mopa tu natennang. Iya poko makkeda engka ditataroi die 5 juta, nappai tennang atinna tu. Makkotiha makkunrai. Makko aga, Bu? Makko, aja na tasakka na wisseng. Iya, itulah wanita. Harus ada yang dia pegang nappa tenang atinna. Makanya beneta aja tasusaiwi, Pak. Idi baine aja to tasusai lakkaita, maka bini lakkaita de mopa dijampangi. Tuli makkedami aga, aga, aga. Nengka tu bahayana roanewe, Pak, ko menre syahwatna, de na normal otakna. Iya, de meto na normal otakna. Kenapa banyak laki-laki yang rusak? Biar kiai, banyak dirusak oleh perempuan. Kenapa? Karena tidak normal memang, Pak. Makanya ko engka ni lao na de ni ale, meki lao dare, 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 dare. Salah itu. Meki lao galunge, galung, galung, galung. Hai. Iya. Itu bahayana. Banyak perceraian terjadi itu karena wanita tidak bisa melayani suaminya dengan sempurna. Iya. Makanya itu ampai makkunrai janci, siapa yang wanita melayani suaminya dengan sempurna dan suaminya merasa ridho, itu sama dengan satu pahala umrah, kata Nabi. Iya, makanya dia rone maccaki, takabbi baineta makkeda meki lao umrah, sayang. Iya. Itu kuncinya. Iya, aja tasusai lakkaita. Dan hati-hati, Bu. Magi na mega anak makalelleang makkokkoe. Karena dalam berhubungan itu banyak aturannya. Aja ta berhubungan ko pubai passuroang makkunrai, magai, mabbali-bali tu bija-bijai kongka. Biasa itu ko makkabbi lakkaina, sayang, langsung makan, kakang aja lakkaku, engka tu lampu de pernah mati, laca jendela, anu tu. Jangan melakukan hubungan narekko pubai passuroang, magai, mega bicaranna wijai matu kongka surong. Yang kedua, jangan berhubungan ketika ngantuk. Iya ko cakkaruduki, metta tu nappa mabbicara anak. Sampai 5 tahun itu belum bisa bicara. Enang kanana 5 tahun ni na toli makkedami, amma, appa, lanro cakkarudu iya tu. Ke mello. Iya, aja na. Makotiha. Iya. Makanya Nabi sunnahkan kita berwudu. Karena wudu itu menghilangkan ngantuk. Apalagi kalau sudah bermimpi berhubungan, mannippiki berhubungan, kemudian berhubungan secara nyata, nah, de tantare dengan wudu, maka anaknya itu akan kena epilepsi, penyakit ayam. Dari situ sumbernya. Itu penelitian Bapak Profesor Doktor Doktor Dadang Hawarij dalam buku Psikoterapi Al-Quran. Itu sudah diatur oleh agama sedemikian rupa. Aja berhubungan ko maliwasa ko magai, pallasang anakmu. Mesola ko menjadi masalah to. Magai, nasaba matu anakmu tu itu lemah fisik. Iya, itu sudah diatur. Makanya kalau mau berhubungan, waktu yang paling bagus itu sesudah sholat duhur atau sebelum atau sesudah sholat subuh. Makan jalan ada. Itu ada hadisnya, Bu. Saya dapatkan hadisnya itu dalam kitab Tabaqat itu. Apa hadisnya? Ketika engkau ingin masuk ke dalam kamar ibu bapakmu di siang hari, maka ketuk pintunya. Itu isyarat. Itu pesannya gurutta Profesor Doktor Quraish Shihab kepada gurutta Profesor Doktor Arifuddin yang di Bone ketika dia pengantin baru, makkedana, "Ko mullei sesudah sholat duhur, anakmu akan cinta agama." Ya, ko engka tau berhubungan pura loro, monrinna loro atau yolona atau monrinna subuh, kemudian dia istrinya hamil, maka itu anaknya akan cinta agama. De tasuro tama pesantren, nalo pesantren, makkotiha. Iya. Tapi ada yang paling bagus di kitabnya Imam Al-Ghazali, saya baca itu. Apa? Berhubungan pas selesai berbuka puasa di bulan Ramadan. Nasang itu buka arak. Iya. Ini yang banyak tidak tahu. Kenapa? Karena ini yang banyak tidak tahu, Pak. Di bulan Ramadan, setan itu sudah dirantai. Hanya nafsu. Kemudian yang kedua, kita belum pernah melakukan dosa setelah melakukan ibadah yang paling diridhoi oleh Allah. Kemudian yang ketiga, waktu itu paling mustajabah. Makanya jangan makan, tapi minum air putih, kemudian berhubungan. Iyatu ampai tomatoatta idi Ogie, melo pi tama ramalang nappa napabbotting anakna. Magai, karena dia mengejar ulama di situ. Aga naseng Imamul Ghazali, orang yang berhubungan di situ kemudian bisa menyebabkan istrinya hamil, anaknya itu bisa menjadi seorang ulama atau waliullah. Itu pesan Imamul Ghazali. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا، واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا، واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. نشهد ربنا أنك أنت الله لا إله إلا أنت. بعثت محمد رسولا بشيرا ونصيرا. قوله الفصل وحكم العدل وسنته الرشد وهو بالمؤمنين رءوف رحيم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تبلغنا بها كل المقصود. يا جواد يا معبود، يا رحيم يا ودود، برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا نبي الله. السلام عليك يا سيدي. السلام عليك يا خاتم النبيين والمرسلين. السلام عليك يا أبا الروح. السلام عليك يا طه. السلام عليك يا ياسين. الصلاة والسلام عليك بعدد ما في علم الله. عليك وعلى آلك يا سيدي يا رسول الله. أغثنا سريعا بعزة الله. Yang kami muliakan, kami takzimi dan kita doakan bersama Kakanda sahabat Haji Usman Marham, SH, MH, beserta istri dan seluruh keluarga. Kita doakan semoga beliau senantiasa diberikan kesehatan, keberkahan hidup, dan senantiasa dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk memberi manfaat kepada kita dan kepada seluruh, terkhusus kepada masyarakat Kabupaten Pinrang. Yang kami muliakan Al-Mukarram Anre Gurutta Kiai Haji Bahri Waru, SAG. Beliau adalah qari internasional. Baru kali ini saya ketemu dengan beliau. Alhamdulillah bisa bersilaturahmi. Yang kami muliakan seluruh anggota DPRD Kabupaten Pinrang yang sempat hadir dan juga terkhusus Bapak Ketua, salah satu orang tua kita, Bapak anggota DPRD yang saya KKN di Pinrang, beliau sudah jadi anggota dewan. Saya KKN di Lembang, alhamdulillah hari ini ketemu. Dan alhamdulillah orang saya kenal beliau karena wakaf Al-Quran, insya Allah. Jadi seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, para masyayikh, para asatiz dan asatizah, seluruh tamu undangan yang insya Allah kesemuanya semoga dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya pakai bahasa Bugis, Kanda. Iya. Peringatan Maulid. Jadi sebenarnya yang paling pas, paling benar kalau kita mau pakai istilah adalah peringatan Maulud Nabi. Jadi, tennia maulid, tapi maulud. Nasaba iyako maulid, taunna. Aga senna, waktunya. Kalau maulud, itu orangnya. Jadi, iyako makkedaki peringatan Maulid Nabi, berarti diperingati waktu kelahirannya. Tapi kalau peringatan Maulud Nabi, berarti yang diperingati orangnya, Nabitta sendiri. Tennia wettu jajinna. Makanya masyarakat Bugis tidak mengenal maulid, tapi maulud. Itu ampai tomatoatta makkedami mammaulu, de nakkeda mammauli. Itu beda. Ini dulu yang harus saya luruskan. Maulid itu palingan 1 bulan, di bulan Rabiul Awal. Tapi maulud setiap tahun dan sepanjang tahun selama 12 bulan. Iya. Nasaba Nabitta melo toli ipatuo ri lalenna atuotungeng linota. Makanya Rasulullah itu ketika disalami tidak pakai kalimat alaikum, tapi pakai kalimat alaika. Itu mukhatab. Nasaba iyatu Nabitta dua, Pak Bu. Yang pertama adalah Nurun Muhammad, yang kedua adalah Muhammad. Ketika Nurun Muhammad, berarti itu disebut Ahmad. Al-Quran menyebutkan, "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin." Telah datang dari Tuhanmu cahaya. Nurun, itulah menurut ulama tasawuf, nurun yang dimaksud di situ adalah Nurun Muhammad yang disebut dengan nama Ahmad. Jadi, ako makkedaki engkai pole napaturu Puang Allah Ta'ala cahaya, cahaya agero, itulah Nurun Muhammad. Kemudian, wa kitabun mubin, dan kitab yang menerangkan. Makanya Al-Quran, Taurat, Injil, Zabur itu belakangan. Pammulangi nurna Nabitta. Bahkan ada yang mengatakan, "Likulli syai'in min nurin Muhammad." Segala sesuatu itu bersumber polokki nurna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi nama dari nur ini disebut Ahmad. Salawatnya disebut salawat Jibril. Iya ko makkedai te salawat Nurun Muhammad, iya matotu naseng te salawat pammulang, iya mato naseng salawat Jibril. Magi niaseng salawat pammulang? Nasaba salawat ke nurnya Rasulullah. Magi niaseng salawat Jibril? Karena malaikat sebelum diciptakan jasadnya Rasulullah, massalawat memenni. Kang imonri, iyanatu nakkeda Nabitta, nabi pammulangngi ri hakikie, paccappurengngi ri laherangnge. Jaji Nabi Muhammad itu nabi pammulangngi ri hakikie, berarti nurnya. Iyanaro nasalawaki malaikae, aga salawatna? Sallallahu ala Muhammad. Makanya, iyako mabbarasanjiwi tauwe, kemudian kita mahalul qiyam, yang dibaca itu bukan Allahumma sholli, tapi yang kita baca adalah sallallahu ala Muhammad. Nasaba yang disalami adalah nurnya. Iya. Nama dari Nurun Muhammad ini disebut Ahmad. Iyana najabarkan tau panritae. Makkeda Ahmad itu memiliki huruf alif, ha, mim, dal. Berarti ada empat. Alif, simbolnya makkedai berdiri, tettong. Ha, roko. Mim, sujud. Dal, duduk. Iya matotu naseng sempajang. Tettong, roko, sujud, sibawa tudang. Itu dari kalimat, dari kata Ahmad. Iya matoro Nurun Muhammad. Watakkaleta, makkeda iya mato. Aga maksudna? Iyaro watakkalewe kan empat unsur. Yang pertama dari api, yang kedua dari angin, yang ketiga dari tanah, yang keempat dari air. Makanya api sifatna tettong, makkedai alipu. Iyako angin ruku, makkedai ha. Kemudian tanah itu sujud, makkedai huruf mim. Kalau air itu duduk, mengatakan huruf dal. Unsur penciptaan empat, iya matotu nakkeda Ahmad. Tapi kalau watakkalewe, modelnya, kepala itu huruf mim, dada itu huruf ha, pinggul itu huruf mim, kaki itu huruf dal, maka tulisannya Muhammad. Jadi sempajangnge Ahmad, apoleangengnge Ahmad, tapi watakkalewe Muhammad. Maka yang mendirikan sholat dan memahami dirinya, maka dialah Muhammad pada hakikatnya. Artinya, itulah sebenarnya makkeda ipallebbangngi tajanna Nabitta di dalam kehidupan nyata. Iya matoro nak narampe kakanda sahabat bahwa sebenarnya kita ingin mengambil salah satu sifat yang dimiliki Rasulullah. Nasaba memang Nabitta adalah orang yang paling sempurna akhlaknya. Namagi na Nabitta iperingati maulidna. Kenapa Rasulullah yang diperingati maulidnya? Namaka moega nabi. Banyak nabi dan rasul. Ada 25 nabi dan rasul. 24 nabi dan rasul selain Rasulullah. Na irisseng maneng mo tanggal lahirna. Kenapa Rasul yang diperingati? Ulama sudah mengumpul. Makkeda sininna nabie isappai, kega nabi kaminang mega decenna, namakura jana. Ternyata ada nabi yang dikumpulkan. Itulah yang masuk ulul azmi. Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Ibrahim, kemudian Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah nabi yang masuk dalam ulul azmi. Iyana nabiewe, ya, magi niaseng ulul azmi? Nasaba sabbarai moloiwi umma'na ketika dia berdakwah. Dan paling sedikit kesalahannya. Tapi dari semua nabi ini, laisappasi. Kega cedde kesalahanna, kemudian banyak kebaikannya, dan paling pendek umurnya, maka ada dua nabi. Yang pertama Nabiullah Isa alaihi salam. Yang kedua adalah Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ada dua nabi yang diperingati kelahirannya. Yang pertama Nabi Isa dengan Natal, yang kedua Nabi Muhammad dengan Maulid. Itu alasannya. Tapi Nabi Isa diperingati kelahirannya sampai hari ini karena dia tidak wafat. De namate. Karena Nabi Isa diangkat ke langit. Dia ada di langit kedua, karena langit pertama itu Nabi Adam. Makanya waktunna mammeraja Nabitta, naik ke langit kedua ketemu dengan Nabi Isa, yang kedua ketemu dengan Nabi Yahya. Dua manusia yang aneh. Nabi Isa lahir tanpa bapak, Nabi Yahya lahir dari ibu yang sudah menopause. No? Jadi sebenarnya kalau kita mau bicara rentetan pemimpin, kenapa Rasulullah pertama ketemu Nabi Adam ketika Isra Mi'raj? Nabi Adam itu dari surga diturunkan ke bumi. Narekko engka tau pura mancaji gubernur, nappa lao mancaji rakyat biasa, itulah orang yang harus ditenangkan kalbunya. Iyaro talaui bersilaturahmi. Ko pura mancaji bupati, natappa paja mancaji bupati, pura mancaji kepala dinas, tappa lao mancaji guru biasa, itu orang jatuh dari tempat yang sangat tinggi, kemudian turun ke bawah. Maka orang seperti itu butuh dihibur hatinya. Dan bagaimana menghadapi situasi seperti itu? Maka Nabi belajar sama Nabi Adam. Nabi Adam kan dari surga dilempar ke bumi. Bagaimana menghadapi situasi itu? Kemudian naik ke langit kedua tadi. Makanya, iyaro Nabitta sempurna betul. Mampu menghadapi segala situasi. Kemudian Nabi sudah lihat, naita maneng Nabitta sininna pappedecengnge. Degaga Nabi pura maccenneri suruga sibawa neraka kecuali Rasulullah. Tidak ada. Dan tidak ada Nabi yang bisa sampai ke Sidratil Muntaha itu kecuali Rasulullah. Malaikat saja tidak bisa tembus ke situ. Maka semua informasi tentang kehidupan dunia, lettu cappa'na tutungeng lino. Karena aga nasa Nabitta, Allah pernah menggulung, melipat bumi dan memperlihatkan kepadaku. Jadi biasa ilullung lino, naipitang Nabitta cappa'na kehidupannya. Makanya makkeda Nabitta, de nakama lino, narekko de nayasei jumlana makkunrai naiya roanewe. Dalam riwayat disebutkan 1 banding 40. Riwayat yang lain mengatakan 1 banding 50. Jadi 50 makkunrai, ciddi aroane. Iya. Ajana na tau uteppu, maga kira-kira batewe jagaiwi, narekko engka iti lai ciddi, na 40 iti bira, maga kira-kira bate jagaiwi. Iya, makkotoro rajinna ijagai makkunraie nanti di akhir zaman. Makanya makkedai Nabitta, tania aroanewe, makkunraie. Siapa yang bisa menjaga sholat fardunya, najagai toi puasa wajibna, najagaiwi syahwatnya, kemudian ridhonya suami, maka alena mani pittei kega pintunna suruga melo nola tama. Itu bukan laki-laki, tapi perempuan. Jadi, iya idi makkunraie, appa? Sempajang parellu, puasa wajib, syahwat, kemudian ridhonya suami. Iya ko tulleni pakanjaki eppaewe, makkeda Nabitta, iko mani pittei pintunna suruga kega melo mola tama. Iya ko engka janda berarti tellu mani. Ya kan dega lakkainna. Kan iya ko jelaskan, iya ko engka lakkaitta ridhonya suami, iya ko janda kan dega lakkainna. Makanya tinggal tiga. Sholat wajib, puasa wajib, kemudian syahwat. Kan lebih gampang, Pak. Tapi upasengi, tajagaini keluargata. Magi makkokkoe makkeda kita sebenarnya, makanya upasengi, makkeda tajagaiwi keluargata. Tapakanjaki bateta jagaiwi. Makkeda banyak perselingkuhan, Ustaz, banyak begini, nasaba memang tantangannya itu. Dari situlah Nabi sudah mengajarkan doa. Baca, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Itu yang diajarkan Rasulullah. Baca tujuh kali di waktu maghrib dan tujuh kali di waktu pagi. Magai, supaya keluarga, anak-anakmu, istri, dan hartamu, Allah yang menjaganya. Apa iya ku iko de mulle jagaiwi. Kita yang mau menjaga tidak mungkin. Tapi ku Puang Allah Ta'ala jagaiwi pasti. Karena Allah yang tidak pernah luput. Makanya tabaca ya, Bu. Tapalamo to? Tabaca. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala unruiye mappasanre. Aganna diriku, hartaku, dan keluargaku. Kan nalamanenni alewe, waramparang, nennia keluargaku. Ipodangi pada ko pada Puang Allah Ta'ala, idi menitu Puang. Makanya pada mau iko to melo jokka, magi dibaca bismillahi tawakkaltu. Itu satu doa. Cuma kita kan sambung semua. Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyil azim. Padahal itu tiga doa. Bismillahi tawakkaltu, satu doa. Alallahi, satu doa. La haula wala quwata illa billah, satu doa. Tellu iya tu. Jadi ko makkedaki, "Bismillahi tawakkaltu," nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, wonroi, mappanguju he. Alallahi, isarahkanni alewe lokko alena. Iyanatu nakata panrita, aja naiko mallaleng. La haula wala quwata illa billah. Makanya kita masuk dalam kapsul la ilaha, la haula wala quwata illa billah. Degaga elo ulle kecuali elo ullena Puang Allah Ta'ala. Kan tellu. Cuma kadang orang baca doa ini pasti sambung-sambung bammi. Bismillah tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwata illa billah. Apalagi ko pura sina guru natutu ingat nasiwali keke mausu, itu yang jadi masalah itu kan. Saya tidak permasalahkan itu. Iya. Karena napas kan memang ada tiga, Pak. Takkena nappasa e kan tellu. Nappasa jasadi yang keluar ketika kita tidur, kemudian yang kedua narekko ipalolangi tauwe, kemudian yang ketiga yang hakiki tidak bisa keluar dari tubuh. Itu yang tinggal dalam tulang ekor. Maka dari situ nanti dibangkitkan. Makanya dia itu minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Itu tidak pernah hancur. Karena di situ, iyanatu ampai tau matewe makkita, nangkalinga, dan bisa merekam. Kenapa? Karena masih ada ruh napas yang tinggal satu. Tapi aja nani bahas ya, Pak. Nanti lari belok lagi kalau ke situ. Iya. Makanya kuncinya di situ aja, Pak. Doa itu penting. Nasaba kadega elo ulleta. Iya ko makkeda paddissengeng nasalama tau, degaga iya tu. Kene paddissengeng nasalama tau, denaga tau nabuang oli loka. Iya, seandainya ilmu yang menyelamatkan, denaga tau nabuang oli loka. Karena semua orang tahu bahwa kalau kulit pisang diinjak kita jatuh. Tapi magi natubuh mopa. Karena itu di luar dari kemampuan kita. Makanya semua harta itu bukan tania aja makkeda tau makkareso yale warampara tau macam melodo ya de. Makkeda Puang Allah Ta'ala, saya memberi rezeki kepada siapa yang aku kehendaki, bukan siapa yang berdoa, bukan siapa yang pintar bekerja, tidak. Jadi engka tu tau, Pak, de natamma SD tapi sogi. Engka tu tau lettu Amerika massikola S3 ekonomi na mancaji anak guru mi. Iya. Ya kene padonga pasogi te, Pak, de naga ustaz mamotoro maka pelalu tu mana ni ustaz e. Iya. Makkedasiki pale magala memang makkareso, iya ko gala mani makkareso nasogi te, Pak, de nagaga buru. Ko tu pelabuhangnge Parepare de nagaga kasi-asi. Sogi manenni. Nata dua karu werra nessana lariat topa. Iya. Makkedasiki paramata atau makkedaki ulau. Maderri tama penra, Pak, engka pabbalu ulau tu maderri tama penra, tellu kopor ulaunna. Maderri to tama pasarappang. Kene ulau pasogi te maka pelalu tuni nama motoro CDI. Nasakkimi kawa kana leppo'na motoro'na na de taddenna. Padahal tellu kopor ulaunna nawawa. Bukan. Makanya rezeki itu Allah yang tentukan dan Dia akan memberikan kepada siapa yang dikehendaki. Demi nacocok ko de to makkareso. Tannia galakna te makkareso napole dalle, tapi napoji Puang Allah Ta'ala tau makkareso nasaba magi turu puse'na tau makkareso passusu dosa. Iya. Na depa na to jaji ni pattentu dalle. Wasa makkedaki yang ditentukan ajal, ditentukan jodoh, ditentukan baik buruk, dan ditentukan rezeki. Namanessa ipattentu tu dalle'na to jaji. Engka topa malaeka isuro bagi, de' namungkin salah bagi. Iya to metu ko tim sukses, na maderri salah bagi. Iya. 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 Dan memang tim, Pak, yang tidak pernah kalah cuma tim sukses. Yang banyak bekerja itu. Makanya dalam kehidupan begitu, Pak. Ndak usah aja tapusingi. Majami ko de' to makkareso, nasaba kuro nalemma dalle Puang Allah Ta'ala. Magi Maryam, wettunna najajiang Nabi Isa di Baitul Lahmi, di Betlehem. Sanre yoko karomae. Nappa baru-baru melahirkan, kekurangan darah, madekkai namaliwaseng. Aga nasa Puang Allah Ta'ala, laisuroi rongkoi iyaro karomaero. Magi naisuro rongkoi, namakkunrai silalona mimmana. De' nulle madodo nyawana, tau maliwaseng na tau madekka, matana nabua bawang na iyaro bua karomae Puang Allah Ta'ala napataddenna pada potasae. Magai, naisuro rongkoi. Kenapa? Allah de' namelo Puang Allah Ta'ala pakkedalleki atanna narekko de' namalalui proses. Jadi iyaro Maryam nasaba tau madodong, sanre bami ko pokkaromae nappa naggesokang lekke'na, we buang mattunrungeng karomae. Itu, i tania galakna, tania. Aja na galak ta makkeda magalak memang makkareso na pole dalle tania. Iya. Iya tu lino makkeda gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah, iya ko lino na aja mulellung ya, Pak, pede mulellung itu pede mabelai. Istilahnya gurutta pada ajojo itu, iya tu ajojo pede ilellung denru le dapi, pede lariki lari toi. Tapi aja gare talellungi jokka bawani tana maccio e. Makkiro. Makanya ko makanja ite urusanna, Pak, napakanjako ko padanna rupa tau. Kemudian doanya, salatnya dia jalan terus, insya Allah. Makkeda Puang Allah Ta'ala, urusi agamaku na iya ngurusi linomu. Itulah maknanya sebaik-baik manusia adalah yang paling banyak manfaatnya kepada sesama manusia. Apa iya tu waramparangnge, iya pa nappunnai, narekko deni appunnai. Selama tappunnai, berarti depa tappunnai itu. Tapahani ga? Iya waramparangnge, iya pa tu tappunnaiwi, ko de tappunnaiwi. Tapi iya selama tappunnai, berarti depa tu tappunnaiwi. Makkeda aga naseng ustaz e. Bettuanganna, selama idi mopa makkatenniwi, okko mopi idi monro, depa tappunnaiwi. Tapi iya ko dena tappunnaiwi, purai tabbageangeng, purai taleng tauwe, maka nappai tappunnai. Apa iya tu yappunnaie amanami, iyami niappunnai tongeng narekko purani yabbereng. Itu yang banyak orang tidak tahu. Dan orang masuk surga itu bukan karena hartanya banyak, tapi karena jasanya yang banyak. Magi nengka wanita WTS memberi minum kepada anjing yang kehausan, ijamin isi suruga karena jasanya, bukan karena hartanya. Itu aja kuncinya, Pak. Iya namanya gabung Pak PDC, kenapa nih tu teh? Ko meki angga tau kanja, abessaki. Ya ko meki asa tau mateppa, asempajangi. Sisala itu. Ya ko engka passempajang makkeda we tau mateppa. De nakkeda tu tau kanja. Tapi ya ko mabessai teh makkeda we kanja patu yanu. Makanya ulama mengatakan, ya ko meko subuh sipa jamu, abessa bawano, tadde maneng tu. Iya. Tapi iya ko passempajang kita na masekke, kitai. Aga naseng teh, passempajang bawang iya tu. Itu kare. Isamessangi bawang, lasuna. Iya, lasuna, bawang. Magi lasuna, itu kare lasuna, Pak. Engka kaisana, degaga. Ilelle olina, oli mato, ilelle si oli, tengana ampu'na mani. Iyana riaseng bawang, degaga isa'na. Iya. Iya nengka makkeda ustaz bawang, ai. Kala ada jaya tu. Anggota dewan bawang, degaga. Majala deh itu. Iya. Iya. Makanya beri manfaat. Dari situlah orang tua kita dulu mempelajari agama dan mengkomunikasikan dengan alam. Istilahnya bagaimana agama ini bisa diletakkan di alam sehingga semua yang nampak itu adalah pesan agama. Iya matoro naseng ma'rifatullah wa ma'rifatur rasul. Makanya ko mammaulu imalani batang utti, toloka, kemudian dia gantung telur. Karena itu maknanya degaga batang loka majjekko. Kan itu. Alempuko. Pada lempuna itu nakkeda, tetto batako nasaba lempu, mubessi kelli nasaba getteng, akkawaliko nasaba ada tongeng, musanre ri indo ambo tamappasileangeng, alai sipa'na wae, nalai mariawae na mega akkegunanna lao padanna ripancaji. Itu makna itu, Pak. De tu ka bataloka majjekko, nalabbirangi poloi naiya majjekko. Makanya kada lempu ko, cuma lempu e makkokko tellung rupa, engka lempu becci, engka lempu kandau, engka lempu bali basa. Itu kege asal lempu becci, engka tu lempu, Pak, mappangewapi napa malempu. Iya ko to mammakko nakalasiangngi. Iya tu becci, iya sigettengi pi napa malempu, iya ko makkompengi majjekko. Lai demo pi napa kada, iya kamu tajenni. Iya ko to mammakko nala bawang. Ah, iya. Lempu tim sukses iya tu. Yang kedua, lempu kandau. Isesa kandau, mallempu napalleko malempu, lagatte igatta lokko pidi napala. Lempu pabbage iya tu. Biasa tawamu, tawamu, tawaku, tawana pabbage nala dua. Iya, kami tematu ya nang kedua na wiccang. Itu kuncinya. Kemudian, akita ki lako gare lokaiwe. Pisang itu, Pak, ya ko de nengka nabbuani tappa, pasti menre coli'na. Termasuk ini, depa napura mabbua nale tauwe. Makanya itu engka daunna menre cappa'na. Itu pesan, de namelo mate lokai narekko de gaga assele naparole. Itulah makna khairun nasi anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia adalah yang paling banyak manfaatnya kepada sesama. Itu kuncinya. Kemudian iya tu lokai ko mabbue agana yolo pita, jantunna tidak kelihatan buahnya. Bettuanna aga? Sininna anu melo mupammulai awali dari keikhlasan. Kemudian ya kuilelle itu lokai pada-pada lala sibai saliweng. Semakin dikupas kulitnya itu semakin bersih. Aga maknana, bicaramu, pangkaukamu, atekakmu, minasammu, atau atimu, pappada-pada maneng. Aja naleammu pole ammu pogau. Ukku yoloi, iye, sisenna madde tena seddi, iye. Iya makai kai. Nasaniga todo naso, insya Allah. Wah. Makana ya kongka ogi nakkeda, ko de gaccau i, aja tamatappa. Napauni sitongenna itu ko makkeda de gaccau i, ya ko talengi 100 sabbu nangka malengi 200 sabbu nasangang gaccau i. Nah, itu. Itu. Iya. Iya. De to gaga ko de gaga, ko mero kamponna. Kemudian, kenapa kita gantung telur? Nasaba iya tu tello e kan simbol manusia itu. Tellu, olina, putena, kemudian kuningnya. Manusia itu tubuhnya yang nampak oleh mata, kemudian hatinya dan pikirannya. Tellu. Engka tu tello reppa olina tapi makanja isana. Engka tu tau ko ite modele'na dega modele'na. Tapi iya kongka napau sungguh sangat lembut. Tapi engka to tu tello makanja olina tapi sigaru launna siba salakanna. Engka to tau makkuatu. Rapa songko'na maloi bida'na tapi dega beli bolana newa sicocok. Engka. Iya. Jadi, iya ko engka tello makanja olina na sigaru launna siba salakanna, makkedai tello amporo. Jadi, iya ko engka tau rapa songko'na maloi bida'na na tuli mappangewa sibatta, tau amporo iya tu. Iya. Itu kuncinya, Pak. Kemudian kenapa telur? Iya tu tello dega makanja di bunna. Tidak ada manusia yang sempurna utuh, pasti ada kekurangannya. Kemudian iya tu tello e, ko engka tello iti, tatillo ko manu e, narrangi manu e. De na berubah mancaji manu ko mabbebbui, tetap bebek. Tapi dia akan mengikuti induk ayam ketika dia menetas. Aga maknana, iya ko engka anakmu melo mupadecengi, na de na makanja ko iko padecengi, bawai lokko pesantrengnge, masukkan ke kiai, na alena marrangi ko pesantrengnge, maka nanti anakmu akan mengikuti akhlak kiai, bukan mengikuti akhlak orang tuanya. Makanya iyatu telloe paggattunna pake bambu, iyatu awo engka yaseng massalawong pawo. Massalawong pawo itu iyako awo itu ko dapurenna, iyako rabbungi marisaliweng, berarti 3 bulan akan datang angin kencang. Tapi iyako kui tengngana rabbung, alasanna iyako rabbungi saliweng sampai 3 bulan tidak ada angin kencang. Tapi kalau dia di tengah, tajengi, de nagenna 2 mpuleng tu nengka angin mausu. Makanya dia lindungi anaknya itu dia tumbuh di tengah. Iyanaro yaseng ad-dilalah dalam pandangan agama. Itu ilmunya orang dulu yang dipelajari karena dia jabarkan dalam kehidupan dunia. Engka haddesana Nabitta, ini yang dijabarkan sekarang, Pak. Dan banyak orang salahkan. Aga naseng Nabitta, de nasukku teppa'na siddie selleng, narekko de nayasei pappojinna lokko ria dibanding dengan yang lainnya. De nasukku teppa'na siddie selleng, narekko de naiyasai pappojinna dibanding lokko ria, kata Nabi, dibanding yang lainnya. Maka hadis ini ditarik dalam kehidupan sehari-hari. Aga napigau tomatoatta? Makkibbuai bola, meloi lette bola baru, de nonroi mabbenni bolana narekko de nabbarasanji. Kenapa? Takut kalau dia lebih cinta kepada rumahnya dibanding kepada Rasulullah. Maka dia buktikan dengan baca barasanji, kemudian dia tempati tidur. Melli oto baru, de naola iya tu otona narekko de nasuroi Pu Ima jolo mabbarasanji. Oto denni na Ima tanre, isuro menre mallokko lekkana mabbarasanji. Kenapa? Karena dia takut kalau dia lebih cinta kepada mobil dibanding kepada Rasulullah. Bahkan bottingi anakna, hari ini tidak botting, maka nanti malam pasti dia baca barasanji. Magai, de namelo narekko nagessai bainena sebelum dia bersalawat kepada Rasulullah. Itulah makna de nasukku teppe'na siddi selleng narekko de nayasai pappojinna lokko ria dibanding dengan yang lainnya. Cuma dimaknai dalam kehidupan, bukan hanya dihafal dengan lisan. Iyanatu ampai makkadaka, iya tau matoatta riolo madodo sikolana tapi matanre pahanna. Iyopo anak monrie matanre sikolana, madodongi pahangnge. Aga bedana? Iyako matanrei pahanna taena madodo sikolana, de namega bicaranna, tapi atinna sibettu kongka nillau. Tapi iyako matanrei sikolana taena madodo pahanna, sininna najamai taena pasala maneng. Makkua. Iya, bangi taena naseng asyhadu, naseng asyhadu, asyhadu, tapi de nalo massempajang. Ini yang banyak sekarang, Pak. Nah, agama itu kan tiga kajiannya, Pak. Kajian Islam itu hukum, kajian iman itu tauhid, kajian ihsan itu tasawuf. Kalau kajian Islam itu disebut tarekat. Kalau kajian iman itu disebut hakikat. Iyako kajian ihsan itu disebut ma'rifat. Magi niaseng tarekat, jalan, karena itu hukum. Pekko carana sempajangnge na essa, maga bate katabbere, maga bate werroko. Itu kajian Islam. Ulamanya disebut fuqaha, mazhabnya Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambal. Dimasuk ke dalam kajian iman, itu sudah tauhid, teologi namanya. Ulamanya disebut murabbi. Mazhabnya Mu'tazilah, Jabariyah, Qadariyah, Sunni, Syiah, Ahlus Sunnah wal Jamaah. Masuk lagi satu tingkat, kajian ihsan, ulamanya disebut mursyid, dari kata irsyad. Mazhabnya itulah masuk Akhlaki, Saktari, Khalwatiyah Samam, Khalwatiyah Yusufiyah. Makanya mesti, ya ko meloki khusyuk sempajatta, tanya ulama sufi. Kalau mau tahu sah tidaknya sholat, tanya ulama fikih. Kalau mau kenal siapa yang disembah, tanya ulama tauhid. Kan begitu coba. Pada mi dottoro, engka dottoro jantung, engka dottoro kuli. Ya ko lita malasa, laoki ko dottoro kuli aja to, ko dottoro jantung dulu runtu itu. Kan begitu. Nah, banyak orang mau khusyuk sholatnya tapi belajar fikih. Onro to nako katabbere, Allahu Akbar. Ya, de nullei. Ndak bisa. Karena yang khusyuk itu kalbu. De to gaga koe. Mabbaca Fatihah ni tena tuli engka mupa silaga. Allahu Akbar. Iya. Kan banyak itu. Makanya kuncinya kan kalbu, Pak. Dan itu penting. Karena agama ini kalau satu saja salah, itu fatal. Kalau fikih salah, sholatnya tidak sah. Tapi kalau tauhidnya salah, bisa dia menyembah tidak, tidak mengenal siapa yang dia sembah. Kalau tasawufnya habis, maka sholatnya hampa. Pasti itu. Maka tiga hal ini tidak boleh lepas, Pak. Jadi wedding. Aguruki tareka, aguruki tauhid, aguruki fikih. Supaya itu bisa connect. Nasaba kapang salah siddina manrasaki. Iyanatu namega tau, de nagguru fikih, magguru tasawuf. Sehingga mengatakan, ciceng cuku, ciceng cenga, najaji sempajanna. Nappa mega bicaranna, nasa iya ko massempajang ko na de misseng isana sempajangnge, isi makkaddaro bami tu mubella linromu de gamu lolongeng. Makkeda gurutta kali Sidenreng, ko engka tau makkeda makkaddaro tu mubella linromu de gamu lolongeng, podangi makkeda tania aga pe palolongeng ko engka nabellang. Itu pesanna gurutta. Nappa makkeda gurutta, itimbang maka pae nak tanri timbang anu de, iya ko engka mujama engka itajang, ko de ga mujama de ga itajang. Iya ko engka tau makkeda makkaddaro tu mubella linromu de gamu lolongeng, tau de nasempajang itu sappami poli. Kan begitu. Makanya kunci dalam kehidupan, dan Nabi sudah nampakkan. Nasaba memang yang sholat adalah ruh dan juga jasad. Ah, makanya Nabi, Pak, magai, makia. Saya ingin kembali sedikit. Rasulullah aganna meta ciori. Kalau semua perilakunya Nabi mau diikuti, itu mustahil. Tapi dicari mana yang bisa kita ikuti. Gerakan-gerakannya Nabi bisa diikuti. Iyatu Nabitta ko jokkai, de nengka nangolo yase ulunna. Itu tunduk sebagai tanda ketawaduan. Dan itu seperti turun dari gunung. Jadi itu Nabitta ko jokkai pada ko turun pole bulu'e. Berarti de nengka po tu to jokka boh. Nah, iya. Jadi itu tunduk sebagai tanda ketawaduan. Kemudian Nabi itu kalau balik, tidak pernah balik kepalanya begini, badannya tidak ikut. Jadi itu ko gilingi Nabitta siaccora watakkalena makkoe. Itu sebagai tanda penghargaan. Makanya abasa wa tawalla ketika Nabi berhadapan dengan Ummi Maktum, sahabatnya yang buta, kemudian Nabi pada tau buta kan? Ya kuidi kan namo makkeda giling makko de toni taka. Makanya Nabi membaleki itu nasaba ada pemuka Yahudi yang datang, yang baru kemudian Nabi menghadap ke situ, Nabi ditegur. Kenapa Nabi ditegur? Bukan karena Nabi salah, tapi Allah mengingatkan. Jadi teguran ke Rasulullah itu bukan karena kesalahan, tapi itu karena sebagai hukum. Nasaba pada ko makkeda massempajangi Nabitta, nallupaiwi siraka wettunna massempajang loro, tellung rakammi, napura mabbere selleng, nappa tudang giling tudang Nabitta, nakkeda sahabat, "Kurang memang ni ka sempajang loro?" Makkeda Nabitta, "Siaga memang onna?" Makkeda, "Tellumi." Makkeda Nabitta, "Malai sirakang." Magai, bikine de nengka nakkoro Nabitta, de nirissa kongka imam mallupai sempajanna sirakang. Akkeda agi pigau na de nengka nacontohkangi Nabitta. Makanya kesalahan Nabi itu bukan kesalahan, tapi itulah hukum yang diterapkan oleh Allah. Engka to nengka Nabitta namatinro nawella meni esso nappa moto. Siba sahabat e, apa polei mallalengi mabela, nakkeda Nabitta macawe'ni masiang, macawe'ni subuh, aja na to matinro. Engka sahabat makkeda, "De, atinroni ya Rasulullah, iya pajaga." Makkeda Nabitta, "De, matinro manakkamai nasa de, iya de to cakarudu, atinroni, iya pajaga." Sisenna iya tau jagaewe matinro topa. Sampai nawallang mani esso napeseddi Nabitta. Naite Muhammad, masianni engkani matanna se, iya ko nawallangi esso kata te pitu di sekitar jam 7. Makkeda Nabitta, "Kegani ro na melo matteddu?" Nakkeda, "Allah, matinro ka ya Rasulullah. De useddingi." Keda Nabitta, "To massempajanna." Artinya apa? Narekko engka tau matinro, na tette pitu mani noto, maka sholat subuh lah, nasaba nappa itu subuh. Untuk orang yang tidur, karena tidak ada hukum bagi orang yang tidur sampai dia bangun. Engkana tu napau tomatoatta riolo, nasa deko terlambat ko moto, aja mette-mette. Mulo massempajang, engka si salah paham. Nasa i purana mabbicara, de na itu massempajang, de nakko. Namo puraki manenna, yatteammi mette-mette, apa ya ko monro siki maccurita, pede terlambat ni. Tepani. Makkuiro. Maka je te gaga, Pak. De napa kadang disalahpahami. Pada ro makkeda de nawedding dipalao lisu wujue. Kan biasa makkoro. De nawedding makkeda okki ro masigi, okki bolana. Nakko melo laki buru e, ki jolo masigi. Nappa sibawa rewa, nasa de nawedding dipalao lisu wujue. Malao lisu matu mega matu tau mate. De nakkoro makkedami Nabitta, usahakangi aja naiya mola ello, mola rewa ko mangantara janasa ko. Supaya mega millau doangengngi mega sabbinna. Jadi makkeda ciddi mi laleng, magampang, lalo kiri ko jo, nappa lalo kanang. Kalian mati itu. Karena semua yang pernah diinjak itu akan bertasbih dan menjadi doa kelak di hari kemudian. Sama dengan tempat ini, Pak. Tasakamai makkeda mega pahalana ustaz e ko maccaramai. Lebih banyak pahalanya kakanda ini. Kenapa? Karena de'na mungkin maccarama, Kak, kalau bukan dia yang ngundang. Tidak mungkin juga saya, kita semua hadir kalau bukan beliau. Jadi pahalana tau mangkalinga ceramah, siba pahalana paccaramai, ipasipulung. Kemudian yang diberikan ke dia tanpa dikurangi pahala kita semua. Jaji nadobolo i Puang Allah Ta'ala. Makanya tu ampai sininna tau makkibua e deceng, malleppi-leppi tu pahalana. Makanya Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala. De nakkeda Nabitta nigi-nigi bangun siddi masigi ya. Makkedami siapa yang membangun masjid, pasti laibangungang istana ko suruga. Jaji nengka tau, Pak, mabbangun masigi te nassumbang, namo semmemi nassumbang sisa, engka istanana tu ko suruga, engka hotelena. Namo de nassempajang. Namo de nassempajang. Na tania sempajang jaminanna, Pak, sumbangammi. Siapa maka Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala." Jelas hadisnya. Bukan salat itu. "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah." Na nigi-nigi tau bangun masigi okko lino, laibangungangngi istana ko suri monrinna Puang Allah Ta'ala. Jadi namo de nassempajang. Tatta engka bolana ko suruga, demi natama. Kan de nasalah. Kan makkedami Nabitta, Nakkeda ibangungang, de nakkeda ipatamai. Makanya ko bangunki masigi, manessa engka hotel atau ke suruga. Tapi iya ko de tassempajang, de tatama, tapi engka. Kan begitu. Makanya itu digandeng, aqimis shalah wa atuz zakah. Selalu digandeng itu. Jadi magampang je, Pak, sitongenna. Na magampang mo jalurna, de namarejji ko agama itu, Pak. Yang penting meloki. Kan makkiro. Na iya tiasengnge sumbangan, makanya ko makkeda sadaka umum, iyami ko makkeda impak, wae. Orang parana tu. Iya ko makkeda sadaka umum, aja takkeda sengnge passidekka di madde, tabassumuka fi akhika laka sadaka. Micawa-cawa cabberu lao padatta rupa tau passidekka. Iya, tapi de nakkeda Nabitta icawa-cawai tauwe, de. Makkedami micawa-cawa. Makanya engka tu biasa tau makkeda, "Weh, bessa pana'na yanu," makkeda aga naleko kada de, micawa-cawa ko tu siruntu, mabessa tu. Iyaro yaseng mabessa. Makanya itu dalam agama, passidekka, nacciorie, timu mattamussu. Nah, nacecca tu kan, ya, dia lupa bicara ogi ni. Sedekah yang diikuti perkataan yang tidak bagus. Iya, tasekkamai makkeda engka gunana. Saya itu pengagum Rasulullah, Pak Bu, istilahnya dalam hadis-hadis. Saya pernah baca kitab ensiklopedia hadis Nabi, itu kurang lebih 600.000 hadis Nabi. Saya sampai menandai hadis-hadis khusus itu. Saya mengatakan, ya memang toko tamaki neraka, macilaka tongangi. Iya, Nabi itu punya permintaan 22, cuma satu yang tidak dikabulkan. 22 permintaan. Aga permintaan Nabitta? Epo, paponcoki umuru'na umakku. Aja napada umat yang lalu sampai 300.000 tahun umurnya. Untuk umakku, likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in. Hadis sahih. Makkeda Nabitta, ya umakku ya antara 60 70 na. Magai, makkeda Nabitta, mitauka ko madosai ponna metta ladde isessa. Ya ko engka umma'na Nabitta paboto, ya ko 70 taung umuru'na paling matanre kan 50 taung boto. Tapi ya ko padatu taung umuru'na paboto, na minimal tu 300 taung boto. Makkiro. Iya nangka tau cinampa tuo, cedde mi hisabna iya tu. Iya na to ana metta tuo sipanrasa-rasai. Dengar, berzina satu kali kata Nabi 80 tahun dicelupkan dalam api neraka. Aka ciceng. Makanya ko tuo cinampa mi kadde na metta. Makkiro. Sama ji pejabat, iya nangka anggota dewan nala tellu periode metta ti paressa iya tu. Ken. Metta paressa. Iya. Iya ko engka camat 30 mi majjaba, de na metta paressa. Iya nalai 5 taung masessa-sessa iya tu. Begitu juga kehidupan. Iya na cinampa mo tuo, de na metta paressa. Itulah yang diminta oleh Nabi. Namo makkibua dosa, de to namega dosana. Kemudian nanti di alam kubur tidak lama. Kemudian juga nanti kelak di yaumil hisab, tidak lama dihisab. Kemudian yang kedua permintaan, nasaba maponco umuru'na umakku Puang, willau tulungi, tapalleppi-leppireng decenna. Tapi iya ko dosa napigau cidina, iya patoki Puang, narekko de natoba, iya ko toba tapancaji decengi. Itu rahmat betul itu. Iya nakapa na korupsi tauwe, Pak. Pak, makkeda Nabitta, iya ko ciddi paggennakeng 10, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Itu ayat. Iya ko pigau ciddi deceng napaggenna Puang Allah Taala 10. Iya ko passidekka, "Masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Bisa 1 sampai 100. Makanya itu diambil analogi itu padi. Iya tu asewe ka ciddi mi pano, ciddi mi butir padi. Menre mancaji sibatang. Dari satu batang itu kemudian berbuah dan bertangkai. Dari tangkainya bisa sampai 100. Itu akkalebarakang. Meka kapa paggalung okko? Aja lalo taddareke di paggalung. De tasukkuru tu ko maddareke. Makai ka paggalung nasa cedde mi duppa. Makkeda kasi aga memang je mupano, nasa tellu pante, kada sia muduppa. Kada 10 karung, na maka tu ka muduppa. Maje makkeda reke. Iya. Tellu pante napano napa 10 karung naduppa nasa cedde mi duppa. Maka mo sa cedde na tellu karung tu, 10 tu karung muduppa. Iya kene sibalikanna, 10 karung mupano tellu pante mi muduppa, dareke no. Begitu. Mana mai gare? Kan begitu, Pak. Makanya sebenarnya agama itu sudah memberikan contoh. Napa nih, Pak? Iya ko agamana Puang Allah Taala, rusu aja tamaselo. Makanya itu biasa poda tau makkeda de, magi de tassempajang. Alasanna tidak, mareppai, awwe. Magi de tassempajang, oi, kabo galungnge. Magi de tassempajang, mareppai mabbalu. Kakak, sigilingengngi je kapang. Masa gara-gara dalle isappa, nappa yallupai pangotoro dalle. Nama-nama gare? Jangan lupakan yang memberi rezeki gara-gara massappa dalle. Ya, ko massempajangi kan bertemu, berkomunikasi dengan yang memberi rezeki. Masa gara-gara loki massappa dalle, nappa yallupai malengi dalle? Sigilingengngi kapang. Ngere, Makanya tidak ada alasan itu, maka gara-gara mareppai massappa dalle, pa de nasempajang. Iya mi naipalaba, narekko makkeda maliwasengngi, na wettu sempajang, anre jolo. De nakkeda ipalo yolo ya anrewe, de, anreki, nasaba magai, de tulle husu ko maliwasengngi. Makkiro. Atau engka tau malasa mi operasi, akkeda purai na silalona purai sesse, purai nasesse dottoro e natappa batawe, aja lalo takkeda tolo jo massempajang, manrasa itu tauwe. Itu kemanusiaan. Jadi aja, selesaikan itu. Iyo poko makkeda massappa dalle ni hade, salaiwi, na pura natoro Puang Allah Taala. Makanya Imam Malik sebagai mantan Syafi'i kan mappangewang. Makkeda Imam Malik, iyatu dalle e, de ni sappa ko dalle. Aja na musappai, nasaba pura napattentu Puang Allah Taala, engka topa malaika isuro pagi, na de tette ni tabolamu. De nasala alama. Makkeda Imam Syafi'i, de, iyana de ni sappa, de ni lolongan nasa de, aja musappai, pak ko makkeda ko musappai nappa muruntu, berarti galakmu massappa musogi. Makkeda Imam Malik, de, makkeda Imam Syafi'i, hade, mesti sappa, pak manu-manu ena, dongi ena, iya ko de nasu pole seranna, mate maliwasengngi. Mappangewang lettu subuh, mangingngi mappangewang, ele matinro. Pura massempajang subuh, monro Imam Malik ko masigi massikkiri-sikkiri, massu Imam Syafi'i jokka-jokka, naruntu te mappaneng anggoro, leppa baliwi. Selesai napaneng anggoro, naeleng anggoro sikaranjeng, aga nasi Imam Syafi'i, magani tenna cocok ka. Imam Malik monro masigi de ketawana. Iya massu ka jokka makkareso ka, engka tawaku anggoro. Nalero anggoro na buktikan, maka meka buktikan, meka podangi Imam Malik, nabawa lao bolana Imam Malik, napalenna nasengka anggoro manre. Nanre Imam Malik, pura nanre tappa makkeda Imam Malik, "Alhamdulillah, pura kumonna massempajang subuh macinna ladde manre anggoro, millau doanga engka pole de to wakkareso." Mapeddi ulu Imam Syafi'i nasa iya di. Coba, itu kuncinya, Pak. Dan itu benar. Makanya rezeki itu jalurnya banyak. Aja takkeda makkareso batawe de. Iya, makanya engka dalle pole nasaba malasa. Iya, ko engka tau malasa jamo to mace makkeda magani jeppong tuli malasa ka de. Aja kamma dalle, tamelo talolongeng ta malasa. Apa engka tu tau malasa mani nappa engka bali bolana bawang kulkas siba biskui. Iya, dalle mana munya tu. Iya. Aja mo takkeda aja naulolongeng dalle ko dalle lasa mi de. Tidak, makkotia lalenna. Makanya Nabi mengatakan, "As-sadaqatu tadfa'ul bala," yaitu pasti dekkai natolak abala. Iya, magi napolo laharna otoe, magi napolo hasna otoe. Nasaba engka dalle na tau bengkele e melo nala. Magi na toli maloli sulo dottore mapeddi nutuna, mapeddi do cilinna, cia di matinro matanna, makkamaja, makkamaja, cia paja lasanna. Magi dalle na dottoro e melo nala. Ka makkiro, nasaba Allah cuma titip ke kita, engka tawana tauwe, mesti massui. Jaji passu memang selalu mancaji lasa. Makanya itu zakat disebut membersihkan. Ye kongka gaga lega na mapaccing monroe berarti carepa. Makanya itu sakka sitongenna carepa. Carepana waramparangnge. Makanya ko lega i carepana, namona tunu api te de to nanre api. Apa roppoe mi tu nanre api. Makanya Nabi Ibrahim laitunu 40 essona 40 wenninna de nanre api. 40 essona 40 wenninna ki lalenna api, de nanre api. Nasaba sipa'na mi api mattunu, naleggai Puang Allah Ta'ala, nasuroi macekke. Iya, de gaga, Pak, namo anrewe tu, sipa'na tomi tu mappalasa, iya ko naleggai Puang Allah Ta'ala, namo aga tanre de namarigaga, iyanatu nakkeda te, alai pabbura. Iya. Yo pui di nappai rita, kolesterol iya, takanang iya. De. Nappai nita ulu bembe, mapeddi ni alonna. De pananrei. Itulah kehidupan, Pak. Makanya dari situ aja. Siaga ni menne. De to jumi pajaiwi makkada siaga ni menne. Makanya cari dalam kehidupan ini supaya kita bisa memberi manfaat. Nasaba iyamitu narampe tauwe. Iya ko makkeda te malampe, malampe umuru'na, iyamitu. Iya. Pa acilakappa tu idi ko de narampe madecengi tauwe. Nappa ni aja na tauwe tarennuang. Tapassadiang memang bokong aleta sebelum mateki. Aja na tauwe tatajang. Makkeda to matotta riolo, wija-wijammu murennuang buta ciwaliko. Tau laingnge murennuang buta rapakko. Manessa, Pak. Aja na to mabela makkutana, idi nangkai hadere koe. Matewe ambo'na, matewe indo'na, matewe nenena. Akkasiagai lao tasiaraiki buru'na tau matoatta matewe dalam 1 tahun. Idi nangkai hadere koe. Akkasiagai lao massiara kuburu sitaung. Palingang akkadua, iya mina genna katellu ko pura mappabotting, mappabotting parue na bawa. Iya ko akkadua mi tasiaraiki buru'na tau matoatta sitaung. Manessai di mappahangi agama makkokkoe, maga pa anakta matu ko to mate. Iyanatu nakkeda, "Iyako wija-wijammu murennuang buta ciwaliko." Itu kuncinya. De tulle, Pak. Makkedaki nanu, "De gaga iyatu, makkedani ngeramo ka, de gaga." Bikin tissengi maga sijakna nallupai kita ko to mate, maka de gaga tau tajampangi. Bagaimana cepatnya kita dilupakan ketika kita wafat. Na de gaga tau melo taru baine, maka napoji ka baine ku de gaga iyatu. Iya miko tutu napoji ke ko to mate de gaga, de gaga tau melo pabbenni lakkainna patampenni ko bolana. Paling siwenni nasalemmai, nakabongiki ko de mulemmai. Tarimo tu jolo, ih, mati tongenni bapakna, ya ko kenna siulo, 1 bulan yang lalu, ye. Ya nangka naduda yawa, makkeda, sabarki nasaba makasi, ye. Enyo. Makko. Idi makkunrai ya makko to aja takkeda napuji moka lakkaiku maga de, ada masanya. Ya ko mate itu cepat akan dilupakan. Pasti berlalu. Iya, aja takkeda makanya natu pasipulung ulawa, ulawa gangka siku mappamulo ko lettu sikuna. Ite pire maneng kali monri banre kali ko katoni ko matama-tama. Iya. Toko emas berjalan. Tapi de gaga to penra makkoro de gaga. Lawi botting jokka tuli napakkuani limanna. Karena kega tole boji langsung majalan lagi kuro lupa-lupa apa ulawanna mena pita. Masa ki ko mate, bene munrimi malai. Kenri melo lo na tania alena malai ko mate. Iya. Pasti, Pak. Na de gaga to bawa lawanna gaga lo ko kiburu de gaga. Makkeda masa de nabbaine lakkaiku de gaga iya tutuki lagi memang baine apalagi ko mate. Nama-nama gare. Sadari itu, Bapak. Alalangenge kan mabela mopi. Karena alam kubur itu bukan alam akhirat. Semua ulama sepakat, alam akhirat itu al yauma la yanfa'ul malu wal banun. Nanti alam akhirat, harta dengan anak tidak ada gunanya. Tapi selama alam kubur, itu masih bisa. Karena alam akhirat itu baru muncul ketika sudah terjadi kiamat. Alam kubur disebut alam barzah, itu alam antara yang ada tirainya, bisa tembus ke dunia dan juga bisa ke alam akhirat. Dan di situ pahala masih jalan. Pada HP we ko le nonaktifkangi, itu SMS masih masuk, WA masuk. Nanti ketika diaktifkan, baru muncul semua. Makko matitu paddoangengnge lokko to matewe dan kiriman pahala. Tapi berharap lai kiringangi pahala ko wija-wijatta, lai kiringangi paddoangeng ko anakta, belum tentu. Tuo lagi wija-wijae, ikiri lao Juppandang makkuliah, iyami natalipoko cappu idina. Iya. Ikiri lao Jakarta makkuliah, iyami natalipoko cappu idina. Mak, cappu idiku. Tapi kiringanga. Ya ko lettu kirimangnge, de natalipong, ma SMS mani, lettu ni kirimatta. De nengka nappamago, Pak, madisi-disi moki ga tu, purani ga manre, maga tu, tidak pernah. Tuoki iye, apalagi ko to mate. Mesti. Kadang ini tidak disadari, Bapak Ibu sekalian. Nah, de ta tuo batu, pasti kita akan mati. Itu kuncinya, makanya tapassadia aleta. Mesti engka bokong ibawa napa to mate. Ya ko engka waramparatta aja ne di mana mappunnai, Pak, kui di mebawi de nalettu, talengi tau nalena bawangi. Saya ingin kasih tahu satu amalan, Pak Bu. Nasaba iya tu amalan yang paling banyak itu memberikan keselamatan, yang bisa menutup murka Allah itu adalah sedekah. Dan itu hadis Nabi. Degaga amalan yang bisa meredam murka Allah kecuali sedekah. Nasaba mage, iya ko haji amalan pribadi, iya ko umrah amalan pribadi, puasa amalan pribadi, salat untuk kita, bukan untuk orang lain. Tapi kalau sedekah itu untuk orang lain. Makanya sampai hari ini, Pak, saya tidak sepakat dengan orang yang berbolak-balik naik umrah sampai tiga kali dalam 1 tahun. Saya tidak sepakat. Menre akkatellu umrah sitaung, tapi engkai silessurenna de gaga modala'na, engkai silessurenna de namakanja kehidupanna, bahkan tetangganya mungkin tidak makan, tapi dia dengan enaknya berbolak-balik naik umrah. Saya tidak sepakat. Ibadah umrah itu adalah ibadah sunnah, walaupun pahalanya besar, tapi jangan sampai kita terlena dengan ibadah pribadi, kemudian melupakan ibadah sosial. Itu penting, Pak. Kemudian kenapa saya melarang orang jangan sering-sering ke sana dulu untuk umrah? Kenapa? Ibadah sakral itu ketika dilakukan berulang, hilang sakralnya. Hilang. De tu napada tau pertama pergi umrah sibawa akkalima ni lao umrah. Tidak mungkin sama nikmatnya. Tidak mungkin. Tapi semua orang akan rindu ke sana karena doanya Nabi Ibrahim. Walengi contoh. Kenapa sholat Idul Fitri dengan Idul Adha dah penno lapangannya? Penno masigi. Karena dia cuma sekali 1 tahun. Iya kene minggu-minggu malleppa tau enak lo bama to masigi. Namo katabbereki kagora-gora de to nalao. Iya. Seandainya sholat Jumat hanya dikerjakan sekali 1 tahun, penno mato lapangangnge. Cuma dia dikerjakan setiap minggu, makanya orang berbolak-balik kemudian mulai malas. Tapi Idul Fitri, Idul Adha, ko malleppa ite, namo tau de nappuasa engka to la yolo tudang riolo, makkaraja kata bere'na, Allahu Akbar, padahal de nappuasa. Iya, kenapa? Karena dia ibadah sakral yang hanya dilakukan sekali dalam 1 tahun. Pasti makkeda, "Oh iya, ko dena to lao malleppa, iya dalle idapi mopa ga tau peameng malleppa." Karena itulah yang menggerakkan. Iyo poko juma naseng kamu juma peameng. Samanna pura majjanci la kalamau. Karena de to pawala ko de nadapi juma. Ini kan jadi masalah. Makanya saya mengatakan, orang yang berbolak-balik, saya tidak iri, tidak apa, tapi saya mengatakan, mestinya sekali 1 tahun kau berangkat, yang dua ini kau sisihkan, sedekahkan untuk orang-orang yang tidak mampu, maka pahalanya terus akan berjalan sampai kau wafat pun masih kau dapat. Ini riaseng ibadah sosial. Itulah orang yang banyak manfaatnya kepada sesama manusia. Tisaga sejarahnya, ero Pak, sering disampaikan ustaz dan para dai. Engka tau de nenre Makkah, tapi alena mi tarima hajinna. 70.000 orang menunaikan ibadah haji, cuma satu yang diterima hajinya. Mana? Ternyata yang tidak berangkat haji. Aga jamanna? Passamer sapatu sibawa pajjai sapatu. Nappai napammulai jama-jamanna naniakang memang melo menre Makkah. Kameka pasipulung iya pole akku matu dalleku enrekangngi Makkah. Dia kumpul, dia kumpul. Pas genna nenrekang Makkah dina, melo lao stori. Kemudian dia mendapati tetangganya mengambil bangkai ayam di tempat sampah. Naruntui bali bolana mala manu mate. Namparangi makkeda, "Manengka mala iya tu?" Nakkeda bali bolana, "Aja namujampangika. Halala untuk iya, harang untuk iko." Ternyata karena anaknya kelaparan di rumah, mati kalau tidak dia makan itu. Makanya iyaro nala kasi nanasuangengngi anakna. Dia menangis gara-gara itu, makkeda de toga gunana iya wenrekang Makkah nangke bali bolaku manre anre harang. Kemudian itulah yang dia kasih untuk berikan makanan ke anak-anaknya. Iya na tau itarima hajjinna tapi de nenre Makkah. Itu hati-hati, Pak. Kenapa? Karena itu ibadah sosial. Makanya kehidupan kita ini, ko passidekka, Pak, passidekka ko tullei, matingkat-tingkat, lima tingkat tu passidekka. Nomoro siddi, iteppu asengnge. Toh? Itu yang paling rendah. Teppu asengnge. Oh, Haji anu, 1 juta. 1 juta. Wah, kalau ria, kalau ria, itu tidak akan dia dapatkan pahalanya. Tapi bisa dia dapat pahala. Jadi, iyatu tau massumbangnge ko riai, de nalolongeng pahala passidekka. Tapi wedding lolongeng appalang, aga? Narekko mario iyaro tau sidekkaiye. Apa makkeda Nabitta, alengngi appalang tau engkae porio rennui ummakku. Nah, makanya ko riaki massidekka, engka mopa pahalata. Taniami pahala passidekka, pahala aga? Pahala menggembirakan orang lain. Iyanatu ampai nasuroki, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Aja muabbereng gaga ko de namakanja. Gitu. Apa iya ko masala-salai muabbereng itu, mesa de namasennang atinna. Iyo puku mualengngi namanyameng pappeneddinna, namo riya ko tette engka tau mulolongeng, taniami pahala sedekah, pahala menggembirakan orang. Iyaro sisala appalanna. Kemudian yang kedua, makkeda Nabitta, yang menerima sedekah berdoa, jangan yang memberi. Makanya ko massidekkaki, aja na idi millau doang, tasuroi tau mattarima millau doang. Apa iya ko riaki, de nitarima paddoangengnge. Cuma tau mattarima tidak mungkin ria. Makanya dia disuruh berdoa. Kalau orang tidak ria berdoa, insya Allah sedekahnya diterima. Itu batena Nabitta jagaiwi pahalai supaya tidak sia-sia. Nah, kemudian sedekah tingkatan yang kedua, ya ko lalui cellengengnge, aja titai dita makkeda disiaga. Akkapaja bawani, tarampui silampa dua lampa tapatama ko cellengengnge. Itu hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi atakku malenga de nabilangenga nalengae, de to bilangengngi uparewakengnge. Cuma biasa idi mallau lisu limai, ko ikettengi di 100 sorong pe pertama. Sampai kaminang madenni. Iya. Kemudian di atasnya itu engka mopa, aga. Iya ko engka tau millau sumbangan, iya lengi goncing onro addi e. Alena pallo malangi alena. Mammula ni mapeddi ulu. Nappai tingkat katellu. Biasa ki massumbang makkoro. Engka tau millau sumbangan kada iya tabe, engka goncing onro addi ko lodi tala. Rajin ya. Kemudian yang paling tinggi ada hadis Nabi. Engka tau matu okko suri monri, naseng Nabitta. Engka tau matu okko suri monri, de nalettu okko padang mahsyar. Nappai mallala lokko padang mahsyar, naijempu okko malaika'e, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la. Jadi aja takkeda lai hisab, aja takkeda syafaat, aja takkeda titian siratal mustaqim, de nolai jembatangnge siratal mustaqim. De to nasipulung okko padang mahsyar. Apa nappai mallaleng Nabitta naseng lao padang mahsyar, nappai nakkeda Nabitta, nappai mallaleng. Lokko padang mahsyar, ijemput memang ko malaikat, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la, tempat yang sangat tinggi. Kega iyaro naseng Nabitta, tau massidakkai, de nissengngi makkeda niga nasidakkai, dan tau isidakkaiye, de to nissengngi makkeda niga sidakkaiwi. Itu hadis. Makkeda beko carana, Pak Ustaz? Magampang. Maega pesantren okko Penrang, maega pesantren okko Sidrap, okko Barru maega, di Makassar banyak, di Sulbar banyak. Tasappa banni nomoro pembina, nomoro pimpinanna ko engka tisseng, tatalipongi, tabe Pak Kiai, tabe Ustaz, engkaga anana okko tu kurang mampu massikola, engkaga anak yatim okko tu, engkaga pakkere okko tu massikola, ko makkeda engka, ye tabe Ustaz siaga pakkamajana siuleng, makkeda 500 sebbu, tabe aja natapodangnga asenna, aja to tapasiruntu ka taunna, aja tatapodangngi ero nanae makkeda iya bantui, iya pawajarangngi di sikolana setiap bulan. Iyanaro yaseng tau massidakkai de nissengngi makkeda niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkaiwi. Maka orang seperti itu de nipalete rasa Nabitta, nappai mallaleng naijempu. Itu kuncinya. Iyaro nanae matu ko tammai massikola, de nirisseng makkeda siruntuki, de nirisseng makkeda di pura bantui. De to nissengngi nanae makkeda iya biasa wajarangnga di sikolaku. Itulah amal rahasia. Dan kunci amal seperti ini bisa dipakai untuk bertawassul. Engka lasa poleki nangka tanga dottoroe, assempajang sunna dua rakang, nappa tillau. Engka amalakku makkokkopongnge, degaga uharapka kecuali pammaseta. Talengnga barakka'na iya pong ibadaku e, tapaleppaka pole ko lasae. Iyanaro yaseng bertawassul dengan amal soleh. Itu jarang orang pakai, Pak Bu. Ya ko tulle mulai iyaro, itu luar biasa. Yo poko iya tu ipasipulung anak yatingnge nappa la yaleng ampello, nappa la ipoto, ai ibalender mopa iya tu. Siladda mopa mallaleng. Itu tidak langsung. Itu kuncinya. Weh, sijanni sitengnga kan. Iya. Terakhir. Aja nana mega ladda sipa'na Nabitta Ta'ala. Ciddi bawa sipa'na Nabitta Ta'ala. Ama kampongnge. Degaga najama polisi, namo tentara monro tomani matinro, namo jassa de to naga jamanna. Aga, aja tasussaiwi padatta rupa tau. Iyaro bawang. Iyaro bawang. Mancaji imangi, aja tasussai jamaata, maka lampe bacana tinri nutuna tena tuli engka mopa lago. Iya. Makkiro. Iya, bali bola aja tasussai bali bolata, lakkai aja tasussai baineta, isuro-isuro nappa de nele di balanca. Pa engka tu lasanna makkunraie, namo genna dina napake mabbalanca, yalengngi di pakkamajana sikolana anakna, yako dega saldona de natennang atinna. Itu lasanna makkunraie. Nggih. Di pakkamaja sikola 3 juta, engka di balanca 2 juta. Purani taleng, de mopa tu natennang. Ya poko makkeda engka di tataroi di 5 juta, nappai tennang atinna tu. Makkotiha makkunraie. Makko aga, Bu? Makko, aja natassakka nawisseng. Iya, itulah wanita. Harus ada yang dia pegang nappa tennang atinna. Makanya beneta aja tasussaiwi, Pak. Idi bainewe aja to tasussai lakkaita, maka bini lakkaita de mopa dijampangi. Tali makkedami aga, aja, aga. Nengka tu bahayana roanewe, Pak, ko menre syahwatna, de na normal otakna. Iya, de meto na normal otakna. Kenapa banyak laki-laki yang rusak? Biar kiai, banyak dirusak oleh perempuan. Kenapa? Karena tidak normal memang, Pak. Makanya ko engka ni lao na de ni ale, meki lao dare, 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 dare. Salah itu. Meki lao galunge, galung, galung, galung. Hai. Iya. Itu bahayana. Banyak perceraian terjadi itu karena wanita tidak bisa melayani suaminya dengan sempurna. Iya. Makanya itu ampai makkunrai janci, siapa yang wanita melayani suaminya dengan sempurna dan suaminya merasa ridho, itu sama dengan satu pahala umrah, kata Nabi. Iya, makanya dia rone maccaki, takabbi baineta makkeda meki lao umrah, sayang. Iya. Itu kuncinya. Iya, aja tasussai lakkaita. Dan hati-hati, Bu. Magi na mega anak makalelle makokoe. Karena dalam berhubungan itu banyak aturannya. Aja taberhubungan ko pubai passuroang makkunrai, magai mabbali-bali tu bija-bijai kongka. Biasa itu ko makkabbi lakkaina, sayang, langsung makan, kakang ajo lakkaku, engka tu lampu de pernah mati, laca jendela, anu tu. Jangan melakukan hubungan narekko pubai passuroang, magai mega bicaranna wijai matu kongka surong. Yang kedua, jangan berhubungan ketika ngantuk. Iya ko cakkaruduki, metta tu nappa mabbicara anak. Sampai 5 tahun itu belum bisa bicara. Enang kanana 5 tahun ni na toli makkedami, amma, appa, lanro cakkarudu iya tu. Ke mello. Iya. Aja na. Makotiha. Iya. Makanya Nabi sunnahkan kita berwudu. Karena wudu itu menghilangkan ngantuk. Apalagi kalau sudah bermimpi berhubungan, mannippiki berhubungan, kemudian berhubungan secara nyata, na de tantare dengan wudu, maka anaknya itu akan kena epilepsi, penyakit ayam. Dari situ sumbernya. Itu penelitian Bapak Profesor Doktor Doktor Dadang Hawarij dalam buku Psikoterapi Al-Quran. Itu sudah diatur oleh agama sedemikian rupa. Aja berhubungan ko maliwasa ko magai, pallasang anakmu. Messo ladda ko menjadi masalah to. Magai, nasaba matu anakmu tu itu lemah fisik. Iya, itu sudah diatur. Makanya kalau mau berhubungan, waktu yang paling bagus itu sesudah sholat duhur atau sebelum atau sesudah sholat subuh. Makanja ladda, itu ada hadisnya, Bu. Saya dapatkan hadisnya itu dalam kitab Tabaqat itu. Apa hadisnya? Ketika engkau ingin masuk ke dalam kamar ibu bapakmu di siang hari, maka ketuk pintunya. Itu isyarat. Itu pesannya gurutta Profesor Doktor Quraish Shihab kepada gurutta Profesor Doktor Arifuddin yang di Bone ketika dia pengantin baru, makkedana, "Ko mullei sesudah sholat duhur, anakmu akan cinta agama." Ya, ko engka tau berhubungan pura loro, monrinna loro atau yolona atau monrinna subuh, kemudian dia istrinya hamil, maka itu anaknya akan cinta agama. De tasuro tama pesantren, nalo pesantren, makkotiha. Iya. Tapi ada yang paling bagus di kitabnya Imamul Ghazali, saya baca itu. Apa? Berhubungan pas selesai berbuka puasa di bulan Ramadan. Naseng itu buka arak. Iya. Ini yang banyak tidak tahu. Kenapa? Karena ini yang banyak tidak tahu, Pak. Di bulan Ramadan, setan itu sudah dirantai. Hanya nafsu. Kemudian yang kedua, kita belum pernah melakukan dosa setelah melakukan ibadah yang paling diridhoi oleh Allah. Kemudian yang ketiga, waktu itu paling mustajabah. Makanya jangan makan, tapi minum air putih, kemudian berhubungan. Iyatu ampai tomatoatta idi Ogie, melo pi tama ramalang nappa napabbotting anakna. Magai, karena dia mengejar ulama di situ. Aga naseng Imamul Ghazali, orang yang berhubungan di situ kemudian bisa menyebabkan istrinya hamil, anaknya itu bisa menjadi seorang ulama atau waliullah. Itu pesannya Imamul Ghazali. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. نشهد ربنا أنك أنت الله لا إله إلا أنت. بعثت محمد رسولا بشيرا ونصيرا. قوله الفصل وحكم العدل وسنته الرشد وهو بالمؤمنين رءوف رحيم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya khatamun nabiyyin wal mursalin. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Taha. Assalamu alaika ya Yasin. Assalatu wassalamu alaika bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya Sayyidi ya Rasulullah. Agisna sari'an bi izzatillah. Yang kami muliakan, kami takzimi dan kita doakan bersama Kakanda sahabat Haji Usman Marham, SH, MH, beserta istri dan seluruh keluarga. Kita doakan semoga beliau senantiasa diberikan kesehatan, keberkahan hidup, dan senantiasa dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk memberi manfaat kepada kita dan kepada seluruh, terkhusus kepada masyarakat Kabupaten Pinrang. Yang kami muliakan Al-Mukarram Anre Gurutta Kiai Haji Bahri Waru, SAG. Beliau adalah qari internasional. Baru kali ini saya ketemu dengan beliau. Alhamdulillah bisa bersilaturahmi. Yang kami muliakan seluruh anggota DPRD Kabupaten Pinrang yang sempat hadir dan juga terkhusus Bapak Ketua, salah satu orang tua kita, Bapak anggota DPRD yang saya KKN di Pinrang, beliau sudah jadi anggota dewan. Saya KKN di Lembang, alhamdulillah hari ini ketemu. Dan alhamdulillah orang saya kenal beliau karena wakaf Al-Quran, insya Allah. Jadi seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, para masyayikh, para asatiz dan asatizah, seluruh tamu undangan yang insya Allah kesemuanya semoga dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya pakai bahasa Bugis, Kanda. Iya. Peringatan Maulid. Jadi sebenarnya yang paling pas, paling benar kalau kita mau pakai istilah adalah peringatan Maulud Nabi. Jadi tania Maulid, tapi Maulud. Nasaba iya ko Maulid, taunna. Aga senna, waktunya. Kalau Maulud itu orangnya. Jadi iya ko makkedaki peringatan Maulid Nabi berarti diperingati waktu kelahirannya. Tapi kalau peringatan Maulud Nabi berarti yang diperingati orangnya, Nabitta sendiri. Tania wettu jajinna. Makanya masyarakat Bugis tidak mengenal Maulid, tapi Maulud. Itu ampai tomatoatta makkedami mammaulu, de nakkeda mammauli. Itu beda. Ini dulu yang harus saya luruskan. Maulid itu palingan 1 bulan, di bulan Rabiul Awal. Tapi Maulud setiap tahun dan sepanjang tahun selama 12 bulan. Iya. Nasaba Nabitta melo tuli ipatuo ri lalenna atuo-tuongeng linota. Makanya Rasulullah itu ketika disalami tidak pakai kalimat alaikum, tapi pakai kalimat alaika. Itu mukhatab. Nasaba iyatu Nabitta dua, Pak Bu. Yang pertama adalah Nurun Muhammad, yang kedua adalah Muhammad. Ketika Nurun Muhammad berarti itu disebut Ahmad. Al-Quran menyebutkan, "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin." Telah datang dari Tuhanmu cahaya. Nurun, itulah menurut ulama tasawuf, nurun yang dimaksud di situ adalah Nurun Muhammad yang disebut dengan nama Ahmad. Jadi, ako makkedaki engkai pole napaturu Puang Allah Ta'ala cahaya, cahaya agero, itulah Nurun Muhammad. Kemudian, wa kitabun mubin, dan kitab yang menerangkan. Makanya Al-Quran, Taurat, Injil, Zabur itu belakangan. Pammulangi nurna Nabitta. Bahkan ada yang mengatakan, "Likulli syai'in min nuri Muhammad." Segala sesuatu itu bersumber polokki nurna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi nama dari nur ini disebut Ahmad. Salawatnya disebut salawat Jibril. Iyako makkedai te salawat Nurun Muhammad, iya matotu naseng te salawat pamulang, iya mato naseng salawat Jibril. Magi niaseng salawat pamulang? Nasaba salawat ke nurnya Rasulullah. Magi niaseng salawat Jibril? Karena malaikat sebelum diciptakan jasadnya Rasulullah, massalawat memenni. Kang imonri, iyanatu nakkeda Nabitta, Nabi pammulangngi ri hakikie, paccappurengngi ri laherangnge. Jaji Nabi Muhammad itu Nabi pammulangngi ri hakikie, berarti nurnya. Iyanaro nasalawaki malaikae, aga salawatna? Sallallahu ala Muhammad. Makanya, iyako mabbarasanjiwi tauwe, kemudian kita mahalul qiyam, yang dibaca itu bukan Allahumma sholli, tapi yang kita baca adalah sallallahu ala Muhammad. Nasaba yang disalami adalah nurnya. Iya. Nama dari Nurun Muhammad ini disebut Ahmad. Iyana najabarkan tau panritaewe. Makkeda Ahmad itu memiliki huruf alif, ha, mim, dal. Berarti ada empat. Alif, simbolnya makkedai berdiri, tettong. Ha, roko. Mim, sujud. Dal, duduk. Iya matotu naseng sempajang. Tettong, roko, sujud, sibawa tudang. Itu dari kalimat, dari kata Ahmad. Iya matoro Nurun Muhammad. Watakkaleta, makkeda iya mato. Aga maksudna? Iyaro watakkalewe kan empat unsur. Yang pertama dari api, yang kedua dari angin, yang ketiga dari tanah, yang keempat dari air. Makanya api sifatna tettong, makkedai alifu. Iyako angin ruku, makkedai ha. Kemudian tanah itu sujud, makkedai huruf mim. Kalau air itu duduk, mengatakan huruf dal. Unsur penciptaan empat, iya matotu nakkeda Ahmad. Tapi kalau watakkalewe, modelnya, kepala itu huruf mim, dada itu huruf ha, pinggul itu huruf mim, kaki itu huruf dal, maka tulisannya Muhammad. Jadi sempajangnge Ahmad, apoleangengnge Ahmad, tapi watakkalewe Muhammad. Maka yang mendirikan sholat dan memahami dirinya, maka dialah Muhammad pada hakikatnya. Artinya, itulah sebenarnya makkeda ipallebbangngi tajanna Nabitta di dalam kehidupan nyata. Iya matoro nak narampe kakanda sahabat bahwa sebenarnya kita ingin mengambil salah satu sifat yang dimiliki Rasulullah. Nasaba memang Nabitta adalah orang yang paling sempurna akhlaknya. Namagina Nabitta iperingati maulidna. Kenapa Rasulullah yang diperingati maulidnya? Namakamoega Nabi. Banyak nabi dan rasul. Ada 25 nabi dan rasul. 24 nabi dan rasul selain Rasulullah. Nah, irisseng manamo tanggal lahirna. Kenapa Rasul yang diperingati? Ulama sudah mengumpul. Makkeda sininna nabie isappai, kega nabi kaminang mega decenna, namakura jana. Ternyata ada nabi yang dikumpulkan. Itulah yang masuk ulul azmi. Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Ibrahim, kemudian Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah nabi yang masuk dalam ulul azmi. Iyana nabiewe, ya, magi niaseng ulul azmi? Nasaba sabbarai moloiwi umma'na ketika dia berdakwah. Dan paling sedikit kesalahannya. Tapi dari semua nabi ini, laisappasi. Kega cedde kesalahanna, kemudian banyak kebaikannya, dan paling pendek umurnya, maka ada dua nabi. Yang pertama Nabiullah Isa alaihi salam. Yang kedua adalah Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ada dua nabi yang diperingati kelahirannya. Yang pertama Nabi Isa dengan Natal, yang kedua Nabi Muhammad dengan Maulid. Itu alasannya. Tapi Nabi Isa diperingati kelahirannya sampai hari ini karena dia tidak wafat. De' namate. Karena Nabi Isa diangkat ke langit. Dia ada di langit kedua, karena langit pertama itu Nabi Adam. Makanya waktunna mammeraja Nabitta, naik ke langit kedua ketemu dengan Nabi Isa, yang kedua ketemu dengan Nabi Yahya. Dua manusia yang aneh. Nabi Isa lahir tanpa bapak, Nabi Yahya lahir dari ibu yang sudah menopause. No? Jadi sebenarnya kalau kita mau bicara rentetan pemimpin, kenapa Rasulullah pertama ketemu Nabi Adam? Ketika Isra Mi'raj, Nabi Adam itu dari surga diturunkan ke bumi. Narekko engka tau pura mancaji gubernur, nappa lao mancaji rakyat biasa, Itulah orang yang harus ditenangkan kalbunya. Iyaro talaui bersilaturahmi. Ko pura mancaji bupati, natappa paja mancaji bupati. Pura mancaji kepala dinas, tappa lao mancaji guru biasa. Itu orang jatuh dari tempat yang sangat tinggi, kemudian turun ke bawah. Maka orang seperti itu butuh dihibur hatinya. Dan bagaimana menghadapi situasi seperti itu? Maka Nabi belajar sama Nabi Adam. Nabi Adam kan dari surga dilempar ke bumi. Bagaimana menghadapi situasi itu? Kemudian naik ke langit kedua tadi. Makanya, iyaro Nabitta sempurna betul. Mampu menghadapi segala situasi. Kemudian Nabi sudah lihat, naita maneng Nabitta sininna pappedecengnge. Degaga Nabi pura maccenneri suruga sibawa neraka kecuali Rasulullah. Tidak ada. Dan tidak ada Nabi yang bisa sampai ke Sidratil Muntaha itu kecuali Rasulullah. Malaikat saja tidak bisa tembus ke situ. Maka semua informasi tentang kehidupan dunia, lettu cappa'na tutungeng lino. Karena aga nasa Nabitta, Allah pernah menggulung, melipat bumi dan memperlihatkan kepadaku. Jadi biasa ilullung lino, naipitang Nabitta cappa'na kehidupannya. Makanya makkeda Nabitta, de nakama lino, narekko de nayasei jumlana makkunrai naiya roanewe. Dalam riwayat disebutkan 1 banding 40. Riwayat yang lain mengatakan 1 banding 50. Jadi 50 makkunrai, ciddi aroane. Iya. Ajana natau uteppu, maga kira-kira batewe jagaiwi, narekko engka iti lai ciddi, na 40 iti bira, maga kira-kira bate jagaiwi. Iya, makkotoro rajinna ijagai makkunraie nanti di akhir zaman. Makanya makkedai Nabitta, tania aroanewe, makkunraie. Siapa yang bisa menjaga sholat fardunya, najagai toi puasa wajibna, najagaiwi syahwatnya, kemudian ridhonya suami, maka alena mani pittei kega pintunna suruga melo nola tama. Itu bukan laki-laki, tapi perempuan. Jadi, iya idi makkunraie, appa, sempajang parellu, puasa wajib, syahwat, kemudian ridhonya suami. Iya ko tulleni pakanjaki eppaewe, makkeda Nabitta, iko mani pittei pintunna suruga kega melo mola tama. Iya ko engka janda berarti tellu mani. Ya kan dega lakkainna. Ka iya ko jelaskan, iya ko engka lakkaitta ridhonya suami, iya ko janda kan dega lakkainna. Makanya tinggal tiga. Sholat wajib, puasa wajib, kemudian syahwat. Kan lebih gampang, Pak. Tapi upasangi, tajagaini keluargata. Magi makkokkoe makkeda, kita sebenarnya, makanya upasangi, makkeda tajagaiwi keluargata. Tapakanjaki bate tajagaiwi. Makkeda banyak perselingkuhan, Ustaz, banyak begini, nasaba memang tantangannya itu. Dari situlah Nabi sudah mengajarkan doa. Baca, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Itu yang diajarkan Rasulullah. Baca tujuh kali di waktu maghrib dan tujuh kali di waktu pagi. Magai, supaya keluarga, anak-anakmu, istri, dan hartamu, Allah yang menjaganya. Apa iya ku iko de mulle jagaiwi. Kita yang mau menjaga tidak mungkin. Tapi ku Puang Allah Ta'ala jagaiwi pasti. Karena Allah yang tidak pernah luput. Makanya tabaca ya, Bu. Tapalamo to? Tabaca. "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, onroie mappasanre. Aganna, diriku, hartaku, dan keluargaku. Kan nalamanenni, alewe, waramparang, nennia keluargaku. Ipodangi pada kepada Puang Allah Ta'ala, idi meni tu, Puang. Makanya pada iko to melo jokka, magi dibaca, "Bismillahi tawakkaltu." Itu satu doa. Cuma kita kan sambung semua. "Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyil azim." Padahal itu tiga doa. "Bismillahi tawakkaltu," satu doa. "Alallahi," satu doa. "La haula wala quwata illa billah," satu doa. Tellu iya tu. Jadi ko makkedaki, "Bismillahi tawakkaltu," nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, wonroi mappanguju he. "Alallahi," isarahkanni alewe lokko alena. Iyanatu nakata panrita, aja naiko mallaleng. "La haula wala quwata illa billah." Makanya kita masuk dalam kapsul La ilaha, la haula wala quwata illa billah. Degaga elo ulle kecuali elo ullena Puang Allah Ta'ala. Kan tellu. Cuma kadang orang baca doa ini pasti sambung-sambung bammi. Bismillah tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwata illa billah. Apalagi ko pura sina guru na tutu ingat nasi wali ke mausu, itu yang jadi masalah itu kan. Saya tidak permasalahkan itu. Iya. Karena napas kan memang ada tiga, Pak. Takkena nappasa'e kan tellu. Nappasa jasadi yang keluar ketika kita tidur, kemudian yang kedua narekko ipalolangi tauwe, kemudian yang ketiga yang hakiki tidak bisa keluar dari tubuh. Itu yang tinggal dalam tulang ekor. Maka dari situ nanti dibangkitkan. Makanya dia itu minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Itu tidak pernah hancur. Karena di situ, ini tuh ampai tau matewe makkita, nangkalinga, dan bisa merekam. Kenapa? Karena masih ada ruh napas yang tinggal satu. Tapi aja nanti bahas ya, Pak. Nanti lari belok lagi kalau ke situ. Iya. Makanya kuncinya di situ aja, Pak. Doa itu penting. Nasaba kadega elo ulleta. Iya ko makkeda paddissengeng nasalama tau, degaga iya tu. Kene paddissengeng nasalama tau, denaga tau nabuang oli loka. Iya, seandainya ilmu yang menyelamatkan, denaga tau nabuang oli loka. Karena semua orang tahu bahwa kalau kulit pisang diinjak kita jatuh, tapi magi natubuh mopa. Karena itu di luar dari kemampuan kita. Makanya semua harta itu bukan tania aja makkeda tau makkareso yale warampara tau macam melodo ya de. Makkeda Puang Allah Ta'ala, saya memberi rezeki kepada siapa yang aku kehendaki, bukan siapa yang berdoa, bukan siapa yang pintar bekerja, tidak. Jadi engka tu tau, Pak, de natamma SD tapi sogi. Engka tu tau lettu Amerika massikola S3 ekonomi na mancaji anak guru mi. Iya. Ya kene padonga pasogi te, Pak, de naga ustaz mamotoro maka pelalu tu mana ni ustaz e. Iya. Makkedasiki pale magala memang makkareso, iya ko gala mani makkareso nasogi te, Pak, de nagaga buru ko tu pelabuhangnge Pare-Pare, de nagaga kasi-asi. Sogi manenni. Nata dua karu werra nessanna lariat topa. Iya. Makkedasiki paramata atau makkedaki ulau. Maderri tama penra, Pak, engka pabbalu ulau tu maderri tama penra, tellu kopor ulaunna. Maderri to tama pasarappang. Kene ulau pasogi te maka pelalu tuni nama motoro CDI. Nasakki mi kawa kana lepo na motoro na den tak denna. Padahal tellu kopor ulaunna nawawa. Bukan. Makanya rezeki itu Allah yang tentukan dan Dia akan memberikan kepada siapa yang dikehendaki. Demi na cocok ko de to makkareso. Tannia galakna te makkareso na pole dalle. Tapi napoji Puang Allah Ta'ala tau makkareso nasaba magi turu pusatna tau makkareso passusu dosa. Iya. Na depa na to jaji ni pattentu dalle. Wasa makkedaki yang ditentukan ajal, ditentukan jodoh, ditentukan baik buruk, dan ditentukan rezeki. Na manessai pattentu tu dalle na to jaji. Engka topa malaika isuro bagi, de na mungkin salah bagi. Iya to miatu ko tim sukses na maderri salah bagi. Iya. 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 Dan memang tim, Pak, yang tidak pernah kalah cuma tim sukses. Yang banyak bekerja itu. Makanya dalam kehidupan begitu, Pak. Ndak usah aja tapusingi. Majami ko de to makkareso, nasaba ko nalemma dalle Puang Allah Ta'ala. Magi Maryam, wettunna najajiang Nabi Isa di Baitul Lahmi, di Betlehem. Sanre yoko karomae. Nappa baru-baru melahirkan, kekurangan darah, madekkai na maliwaseng. Aga nasa Puang Allah Ta'ala, laisuroi rongkoi iyaro karomaero. Magi naisuro rongkoi, na makkunrai silalona mimmana. De nulle madodo nyawana, tau maliwaseng na tau madekka, matana nabuat bawang na iyaro buah karomae Puang Allah Ta'ala napataddenna pada potasae. Magai, naisuro rongkoi. Kenapa? Allah de namelo Puang Allah Ta'ala pakkedalleki atanna narekko de namalalui proses. Jadi iyaro Maryam nasaba tau madodong, sanre bami ko pokkaromae nappa naggesokang lakkana, we buang mattunrungeng karomae. Itu, tania galakna, tania. Aja nagalak ta makkeda magalak memang makkareso na pole dalle tania. Iya. Iya tu lino makkeda gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah, iya ko lino na aja mulellung ya, Pak, pede mulellung itu pede mabelai. Istilahnya gurutta pada jojo itu, iya tu ajojo pede ilellung denru le dapi, pede lariki lari toi. Tapi aja gare talellungi jokka bawani tana maccio e. Makkiro. Makanya ko makanja ite urusanna, Pak, napakanjako ko padanna rupa tau. Kemudian doanya, sholatnya dia jalan terus, insya Allah. Maka di Puang Allah Ta'ala, urusi agamaku, naiya ngurusi linomu. Itulah maknanya sebaik-baik manusia adalah yang paling banyak manfaatnya kepada sesama manusia. Apa iyatu waramparangnge, iyapa nappunnai, narekko deni appunnai. Selama tappunnai, berarti depa tappunnai itu. Tapahani ga? Iya waramparangnge, iyapa tu tappunnaiwi, ko de tappunnaiwi. Tapi iya selama tappunnai, berarti depa tu tappunnaiwi. Makkedaga na naseng ustaz e. Bettuangenna, selama idi mopa makkatenniwi, okko mopi idi monro, depa tappunnaiwi. Tapi iya ko dena tappunnaiwi, purai tabbageangeng, purai taleng tauwe, maka nappai tappunnai. Apa iyatu yappunnaiye amanami, iyami niappunnai tongeng narekko purani yabbereng. Itu yang banyak orang tidak tahu. Dan orang masuk surga itu bukan karena hartanya banyak, tapi karena jasanya yang banyak. Magi nengka wanita WTS memberi minum kepada anjing yang kehausan, ijamin isi suruga karena jasanya, bukan karena hartanya. Itu aja kuncinya, Pak. Iya namanya kamu Pak PDC, kenapa nih tuh teh? Ko meki yang nggak tahu kanja, abessaki. Ya ko meki asa tau mateppa, asempajangi. Sisala itu. Ya ko engka passempajang makkeda we tau mateppa. De nakkeda tu tau kanja. Tapi ya ko mabessai teh makkeda we kanja patu yanu. Makanya ulama mengatakan, ya ko meko subuh sipa jamu, abessa bawano, tadde maneng tu. Iya. Tapi iya ko passempajang kita ada masekke, kitai. Aga naseng teh, passempajang bawang iya. Itu kare. Isamessangi bawang, lasuna. Iya, lasuna, bawang. Magi lasuna, itu kare lasuna, Pak. Engka kaisana, degaga. Ilelle olina, oli mato, ilelle si oli, tengana ampu'na mani. Ina riaseng bawang, degaga isana. Iya. Iya nengka makkeda ustaz bawang. Ai. Kalau ada jaya tuh. Anggota dewan bawang. Degaga. Majalah deh itu. Iya. Makanya beri manfaat. Dari situlah orang tua kita dulu mempelajari agama dan mengkomunikasikan dengan alam. Istilahnya bagaimana agama ini bisa diletakkan di alam sehingga semua yang nampak itu adalah pesan agama. Iya matoro naseng ma'rifatullah wa ma'rifatur rasul. Makanya ko mammaulu imalani batang utti, toloka, kemudian dia gantung telur. Karena itu maknanya degaga batang loka majjekko. Kan itu. Alempuko. Pada lempuna itu nakkeda, tetto batako nasaba lempu, mubessi kelli nasaba getteng, akkawaliko nasaba ada tongeng, musanre ri indo ambo tamappasileangeng, alai sipa'na wae, nalai mariawae namega akkegunanna lao padanna ripancaji. Itu makna itu, Pak. De tu gak batang loka majjekko, nalabbirangi poloi naiya majjekko. Makanya kada alempuko, cuma lempu e makkokko tellung rupa, engka lempu becci, engka lempu kandao, engka lempu bali basa. Itu. Kega yaseng lempu becci, engka tu lempu, Pak, mappangewappi napa malempu. Iya ko to mammakko nakalasiangngi. Iya tu becci ya sigettengi pi napa malempu, iya ko makkompengi majjekko. Lai demo pi napa kada iya kamu tajenni. Iya ko to mammakko nala bawang. Ah, iya. Lempu tim sukses ya tu. Yang kedua lempu kandao. Isa-isa kandao, mallempu napalleko malempu, lagatte igatta lokko pidi napala. Lempu pabbage iya tu. Biasa tawamu, tawamu, tawaku, tawana pabbage nala dua. Iya, kami tematu ya nang kedua na wiccang. Itu kuncinya. Kemudian, akita ki lako gare lokai we. Pisang itu, Pak, ya ko de nengka nabbua ni tappa, pasti menre coli'na. Termasuk ini, de pernah pura mabbua nale tauwe. Makanya itu engka daunna menre cappa'na. Itu pesan, de namelo mate lokai narekko de gaga assele naparole. Itulah makna khairun nasi anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia adalah yang paling banyak manfaatnya kepada sesama. Itu kuncinya. Kemudian iya tu lokai ko mabbue agana yolo pita, jantunna tidak kelihatan buahnya. Bettuanna aga? Sininna anu melo mupammulai awali dari keikhlasan. Kemudian iya ku ilelle itu lokai pada-pada ilala sibai saliweng. Semakin dikupas kulitnya itu semakin bersih. Aga maknana, bicaramu, pangkaukammu, ateka'mu, minasammu, atau atimmu, pappada-pada maneng. Aja naleammu pole ammu pogau. Okko yoloi, iye, sisenna madde tena seddi, iye. Iya makai, guys. Naseng niga todo, naseng insya Allah. Wah. Makana iya kongka Ogi nakkeda ko de gaccau i, aja tamatappa. Napauni sitongenna tu ko makkeda de gaccau i, iya ko talengi 100 sabbu nangka malengi 200 sabbu naseng engka cau i. Nah, itu. Itu. Iya. De to gaga ko de gaga, ko mero kampung. Kemudian, kenapa kita gantung telur? Nasaba iya tu tello e kan simbol manusia itu. Tellu olina, putena, kemudian kuningnya. Manusia itu tubuhnya yang nampak oleh mata, kemudian hatinya dan pikirannya. Tellu. Engka tu tello reppa olina tapi makanja isana. Engka tu tau ko ite modelena dega modelena. Tapi iya kongka napau sungguh sangat lembut. Tapi engka to tu tello makanja olina tapi sigaru launna siba salakanna. Engka to tau makkotu. Rapa songkokna maloi bidakna tapi dega beli bolana newa sicocok. Engka. Iya. Jadi iya kongka tello makanja olina na sigaru launna siba salakanna makkedai tello amporo. Jadi iya kongka tau rapa songkokna maloi bidakna na tuli mappangewa sibata tau amporo iya tu. Iya. Itu kuncinya, Bapak. Kemudian kenapa telur? Iya tu tello dega makanja dibunna. Tidak ada manusia yang sempurna utuh, pasti ada kekurangannya. Kemudian iya tu tello e, kongka tello iti, tatillo ko manu e, narrangi manu e. Dia na berubah mancaji manu ko mabbebbui, tetap bebek. Tapi dia akan mengikuti induk ayam ketika dia menetas. Aga maknana, iya kongka anakmu melo mupadecengi, na de na makanja ku iko padecengi, bawai lokko pesantrengnge, masukkan ke kiai, na alena marrangi ko pesantrengnge, maka nanti anakmu akan mengikuti akhlak kiai, bukan mengikuti akhlak orang tuanya. Makanya iyatu telloe paggattunna pake bambu, iyatu awo engka yaseng massalawong pawo. Massalawong pawo itu iyako awo itu ko dapurenna, iyako rebbungi marisaliweng, berarti 3 bulan akan datang angin kencang. Tapi iyako kui tengngana rebbung, alasanna iyako rebbungi saliweng sampai 3 bulan tidak ada angin kencang. Tapi kalau dia di tengah, tajengi, de nagenna 2 mpuleng tu nengka angin mausu. Makanya dia lindungi anaknya itu, dia tumbuh di tengah. Iyanaro yaseng ad-dilalah dalam pandangan agama. Itu ilmunya orang dulu yang dipelajari karena dia jabarkan dalam kehidupan dunia. Engka haddesana Nabitta, ini yang dijabarkan sekarang, Pak. Dan banyak orang salahkan. Aga naseng Nabitta, de nasukku teppa'na siddie selleng, narekko de nayasei pappojinna lokko ria dibanding dengan yang lainnya. De nasukku teppa'na siddie selleng, narekko de nayasei pappojinna dibanding lokko ria, kata Nabi, dibanding yang lainnya. Maka hadis ini ditarik dalam kehidupan sehari-hari. Aga napigau tomatoatta, makkibbuai bola, meloi lette bola baru, de nonroi mabbenni bolana narekko de nabbarasanji. Kenapa? Takut kalau dia lebih cinta kepada rumahnya dibanding kepada Rasulullah. Maka dia buktikan dengan baca barasanji, kemudian dia tempati tidur. Melli oto baru. De naola iyatu otona, narekko de nasuroi Pu Ima jolo mabbarasanji. Oto denni na Ima tanre. Isuro menre mallokko lekke'na mabbarasanji. Kenapa? Karena dia takut kalau dia lebih cinta kepada mobil dibanding kepada Rasulullah. Bahkan bottingi anakna, hari ini tidak botting, maka nanti malam pasti dia baca barasanji. Magai, de namelo narekko nagessai bainena sebelum dia bersalawat kepada Rasulullah. Itulah makna de nasukku teppa'na siddie selleng narekko de nayasei pappojinna lokko ria dibanding dengan yang lainnya. Cuma dimaknai dalam kehidupan, bukan hanya dihafal dengan lisan. Iyanatu ampai makkadaka, iya tau matoatta riolo madodo sikolana tapi matanre pahanna. Iyopo anak monrie matanre sikolana, madodongi pahangnge. Aga bedana? Iyako matanrei pahanna tena madodo sikolana, de namega bicaranna, tapi atinna sibettu kongka nillau. Tapi iyako matanrei sikolana tena madodo pahanna, sininna najamai tena pasala maneng. Makkua. Iya, bangi tena naseng asyhadu, naseng asyhadu, asyhadu, tapi de nalo massempajang. Ini yang banyak sekarang, Pak. Nah, agama itu kan tiga kajiannya, Pak. Kajian Islam itu hukum, kajian iman itu tauhid, kajian ihsan itu tasawuf. Kalau kajian Islam itu disebut tarekat. Kalau kajian iman itu disebut hakikat. Iyako kajian ihsan itu disebut ma'rifat. Magi niaseng tarekat, jalan, karena itu hukum. Pekko carana sempajangnge na essa, maga bate katabbere, maga bate werroko. Itu kajian Islam. Ulamanya disebut fuqaha, mazhabnya Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambal. Dimasuk ke dalam kajian iman, itu sudah tauhid, teologi namanya. Ulamanya disebut murabbi. Mazhabnya Mu'tazilah, Jabariyah, Qadariyah, Sunni, Syiah, Ahlus Sunnah wal Jamaah. Masuk lagi satu tingkat, kajian ihsan, ulamanya disebut mursyid, dari kata irsyad. Mazhabnya itulah masuk Akhlaki, Saktari, Khalwatiyah Samam, Khalwatiyah Yusufiyah. Makanya mesti, ya ko meloki khusyuk sempajatta, tanya ulama sufi. Kalau mau tahu sah tidaknya sholat, tanya ulama fikih. Kalau mau kenal siapa yang disembah, tanya ulama tauhid. Kan begitu coba. Pada mi dottoro, engka dottoro jantung, engka dottoro kuli. Iya ko olita malasa, laoki ko dottoro kuli aja to, ko dottoro jantung dulu runtu itu. Kan begitu. Nah, banyak orang mau khusyuk sholatnya tapi belajar fikih. Onro to nako ketabbere Allahu Akbar. Ya, de nullei. Ndak bisa. Karena yang khusyuk itu kalbu. De to kago koe. Mabbaca Fatihah ni tena tuliang kamu pasilaga Allahu Akbar. Iya. Kan banyak itu. Makanya kuncinya kan kalbu, Pak. Dan itu penting. Karena agama ini kalau satu saja salah, itu fatal. Kalau fikih salah, sholatnya tidak sah. Tapi kalau tauhidnya salah, bisa dia menyembah tidak, tapi tidak mengenal siapa yang dia sembah. Kalau tasawufnya habis, maka sholatnya hampa. Pasti itu. Maka tiga hal ini tidak boleh lepas, Pak. Jadi nawedding. Aguruki tareka, aguruki tauhid, aguruki fikih. Supaya itu bisa connect. Nasaba kapang salah siddina manrasaki. Iyanatu namega tau, de nagguru fikih, magguru tasawuf. Sehingga mengatakan, ciceng cuku, ciceng cenga, najaji sempajanna. Nappa mega bicaranna, nasa iya ko massempajang ko na de misseng ise'na sempajangnge, is makkaddaro bami uttu mubella linromu dega mulolongeng. Makkeda gurutta Kali Sidenreng, ko engka tau makkeda makkaddaro uttu mubella linromu dega mulolongeng, podangi makkeda taniaga pi pallolongeng ko engka nabellang. Itu pesanna gurutta. Nappa makkeda gurutta, itimbang maka paena tanri timbang anu de, iya ko engka mujama engka itajang, ko dega mujama dega itajang. Iya ko engka tau makkeda makkaddaro uttu mubella linromu dega mulolongeng, tau de nasempajang itu sappami poli. Kan begitu. Makanya kunci dalam kehidupan, dan Nabi sudah nampakkan. Nasaba memang yang sholat adalah ruh dan juga jasad. Ah, makanya Nabi, Pak, magai, makia. Saya ingin kembali sedikit. Rasulullah aganna meta ciori. Kalau semua perilakunya Nabi mau diikuti, itu mustahil. Tapi dicari mana yang bisa kita ikuti. Gerakan-gerakannya Nabi bisa diikuti. Yaitu Nabitta ko jokkai, de nengka nangolo yase ulunna. Itu tunduk sebagai tanda ketawaduan. Dan itu seperti turun dari gunung. Jadi itu Nabitta ko jokkai pada ko turun pole bulue. Berarti de nengka po tu tau jokka boh. Nah, iya. Jadi itu tunduk sebagai tanda ketawaduan. Kemudian Nabi itu kalau balik, tidak pernah balik kepalanya begini, badannya tidak ikut. Jadi itu ko giling Nabitta siaccora watakkalena makkoe. Itu sebagai tanda penghargaan. Makanya Abbasa wa tawalla ketika Nabi berhadapan dengan Ummi Maktum, sahabatnya yang buta, kemudian Nabi, padahal tau buta kan? Ya, ku idi kan namo makkeda giling, makko de tonita ka. Makanya Nabi membaleki itu, nasaba ada pemuka Yahudi yang datang, yang baru kemudian Nabi menghadap ke situ, Nabi ditegur. Kenapa Nabi ditegur? Bukan karena Nabi salah, tapi Allah mengingatkan. Jadi teguran ke Rasulullah itu bukan karena kesalahan, tapi itu karena sebagai hukum. Nasaba pada ko makkeda massempajang Nabitta, nallupaiwi sirakka wettunna massempajang loro, tellung rakammi, napura mabbere selleng, nappa tudang giling tudang Nabitta, nakkeda sahabat, "Kurang memang ni sempajang loro?" Makkeda Nabitta, "Siaga memang onna?" Makkeda, "Tellumi." Makkeda Nabitta, "Malai sirakang." Magai, bikine de nengka nakkoro Nabitta, de nirissa kongka imam mallupai sempajanna sirakang. Ah, kenagi pigau na de nengka nacontohkangi Nabitta. Makanya kesalahan Nabi itu bukan kesalahan, tapi itulah hukum yang diterapkan oleh Allah. Engka to nengka Nabitta namatinro nawalla mani esso nappa moto. Siba sahabat, apa polei mallalengi mabela, nakkeda Nabitta macawe'ni masiang, macawe'ni subuh, aja na to matinro. Engka sahabat makkeda, "De, atinroni ya Rasulullah, iya pajaga." Makkeda Nabitta, "De, matinro manakkamai nasa de, iya de to cakkaruddu, atinroni, iya pajaga." Sisenna iya tau jagaewe matinro topa. Sampai nawallang mani esso napeseddi Nabitta. Naite Muhammad, masianni engkani matanna esso, iya ko nawallangi esso kata te pitu di sekitar jam 7. Makkeda Nabitta, "Kegani ro na melo matteddu?" Nakkeda, "Allah, matinro ka ya Rasulullah. De useddingi." Ke Nabitta itu massempajang. Artinya apa? Narekko engka tau matinro, Na tette 7 mani noto, maka sholat subuhlah, nasaba nappa itu subuh. Untuk orang yang tidur, karena tidak ada hukum bagi orang yang tidur sampai dia bangun. Engkana tu napau tomatoatta riolo, nasa deko terlambat ko moto, aja mette-mette. Mulo massempajang, engkasi salah paham. Nasa i purana mabbicara, de na itu massempajang, de nakko. Namo puraki manenna, yatteammi mette-mette, apa ya ko monro siki maccurita, pede terlambat ni. Tepani. Makkuiro. Maka jete gaga, Pak, de napa kadang disalahpahami. Padero makkeda de nawedding dipaloli suwujue. Kan biasa makkoro. De nawedding makkeda okkoro masigi, okki bolana. Nakko melo ki buru e, ki jolo masigi. Nappa sibawa rewa, nasa de nawedding dipaloli suwujue. Maloli su matu mega matu tau mate. De nakkoaro makkedami Nabitta, usahakangi aja naiya mola ello, mola rewa ko mangantara janasa ko. Supaya mega millau doangengngi mega sabbinna. Jadi makkeda ciddi mi laleng, magampang, lalo kiri ko jo, nappa lalo kanang. Kalian mati itu. Karena semua yang pernah diinjak itu akan bertasbih dan menjadi doa kelak di hari kemudian. Sama dengan tempat ini, Pak. Tasakamai makkeda mega pahalana ustaz e ko maccaramai. Lebih banyak pahalanya kakanda ini. Kenapa? Karena de'na mungkin maccarama, Kak, kalau bukan dia yang ngundang. Tidak mungkin juga saya, kita semua hadir kalau bukan beliau. Jadi pahalana tau mangkalinga ceramah, siba pahalana paccaramai, ipasipulung. Kemudian yang diberikan ke dia tanpa dikurangi pahala kita semua. Jaji nadoboloi Puang Allah Ta'ala. Makanya tu ampai sininna tau makkibua e deceng, malleppi-leppi tu pahalana. Makanya Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala. De nakkeda Nabitta nigi-nigi bangun siddi masigi ya. Makkedami siapa yang membangun masjid, pasti laibangungang istana ko suruga. Jaji nengka tau, Pak, mabbangun masigi te nassumbang, namo semmemi nassumbang sisa, engka istanana tu ko suruga, engka hotelena. Namo de nassempajang. Namo de nassempajang. Na tania sempajang jaminanna, Pak, sumbangammi. Siapa maka Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala." Jelas hadisnya. Bukan salat itu. "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah." Na nigi-nigi tau bangun masigi okko lino, laibangungengngi istana ko surimonrinna Puang Allah Ta'ala. Jadi namo de nassempajang. Tatta engka bolana ko suruga, demi natama. Kan de nasalah. Kan makkedami Nabitta ibangungang, de nakkeda ipatamai. Makanya ko bangungki masigi, manessa engka hotel to ko suruga. Tapi iya ko de tassempajang, de tatama, tapi engka. Kan begitu. Makanya itu digandeng, "Aqimis shalah wa atuz zakah." Selalu digandeng itu. Jadi magampang je pasti tongenna. Na magampang mo jalurna, de na maraji ko agama itu, Pak. Yang penting meloki. Kan makkiro. Na iya tiasengnge sumbangan, makanya ko makkedai sadaka umum, iyami ko makkedai infak, wae. Orang parana tu. Iya ko makkedai sadaka umum, aja takkeda sengnge passidekka di madde, tabassumuka fi akhika laka sadaka. Micawa-cawa cabberu lao padatta rupa tau passidekka. Iya, tapi de nakkeda Nabitta icawa-cawai tauwe, de. Makkedami micawa-cawa. Makanya engka tu biasa tau makkeda, "Weh, bessa pa anakna yanu," makkeda aga naleko kada de, micawa-cawa ko tu siruntu, mabessa tu. Iyaro yaseng mabessa. Makanya itu dalam agama, passidekka naccorie timu mattamussu. Nacecca tu kame. Ya, lupa bicara ogi ni. Sedekah yang diikuti perkataan yang tidak bagus. Iya, tasakamai makkeda engka gunana. Saya itu pengagum Rasulullah, Pak Bu, istilahnya dalam hadis-hadis. Saya pernah baca kitab ensiklopedia hadis Nabi, itu kurang lebih 600.000 hadis Nabi. Saya sampai menandai hadis-hadis khusus itu. Saya mengatakan, ya memang toko tamaki neraka, macilaka tongengi. Iya, Nabi itu punya permintaan 22, cuma satu yang tidak dikabulkan. 22 permintaan. Aga permintaan Nabitta? Epo, paponcoki umuru'na umakku. Aja napada umat yang lalu sampai 300, 1000 tahun umurnya. Untuk umakku, likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in. Hadis sahih. Makkeda Nabitta, ya umakku ya antara 60 70 na. Magai, makkeda Nabitta, mitauka ko madosai pun na metta ladde isessa. Ya kongko makna Nabitta paboto, ya ko 70 taung umuru'na paling matanre kan 50 taung boto. Tapi ya ko padatu taung umuru'na paboto, na minimal tu 300 taung boto e. Makkiro. Iya nangka tau cinampa tuo, ceddemi hisabna iyatu. Iya na to ana metta tuo sipanrasa-rasai. Degre, berzina satu kali kata Nabi 80 tahun dicelupkan dalam api neraka. Akaciceng. Makanya ko tuwoi cinampa mi kadde na metta. Makkiro, sama ji pejabat, iya nengka anggota dewan nala tellu periode metta te paressa iya tu. Ken metta paressa. Iya. Iya ko engka camat tellumpuleng mi majjaba, de na metta paressa. Iya nalai 5 taung masessa-sessa iya tu. Begitu juga kehidupan, iya na cinampa mo tuo, de na metta paressa. Itulah yang diminta oleh Nabi. Namo makkibua dosa, de to namega dosana. Kemudian nanti di alam kubur tidak lama. Kemudian juga nanti kelak di yaumil hisab, tidak lama dihisab. Kemudian yang kedua permintaan, nasaba maponco umuru'na ummakku Puang, willau tulungi, tapalleppi-leppireng addecenna. Tapi iyako dosa napigau cidina, iya patoki Puang, narekko de natoba, iyako toba tapancaji decengi. Itu rahmat betul itu. Iya nakapang nakorupsi tauwe, Pak. Pak, makkedai Nabitta, iyako ciddi paggennekeng 10, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Itu ayat. Iyako pigau ciddi deceng napaggenna Puang Allah Taala 10. Iyako passidekka, "Masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Bisa 1 sampai 100. Makanya itu diambil analogi itu padi. Iyatu asewe ka ciddi mi pano, ciddi mi butir padi. Menre mancaji sibatang. Dari satu batang itu kemudian berbuah dan bertangkai. Dari tangkainya bisa sampai 100. Itu akkalebarakang. Meka kapa paggalung okkoe? Aja lalo taddareke di paggalung. De tasukkuru tu ko maddareke. Maka ka paggalung nasa cedde mi duppa. Maka raka siaga memang je mupano, nasa tellu pante, kada sia muduppa. Kada 10 karung, na maka tu ka muduppa. Maje maka dareke. Iya. Tellu pante napano napa 10 karung naduppa nasa cedde mi duppa. Maka mo sa cedde na tellu karung tu, 10 tu karung muduppa. Iya kene sibalikanna, 10 karung mupano tellu pante mi muduppa, dareke no. Begitu. Mana mai gare? Kan begitu, Pak. Makanya sebenarnya agama itu sudah memberikan contoh. Nappa ni, Pak, iya ko agamana Puang Allah Taala rusu aja tamaseleng. Makanya itu biasa poda tauwe makkeda, "De, magi de tassempajang?" Alasanna tidak, mareppai, awwe. Magi de tassempajang, oi, kabo galungnge. Magi de tappassempajang, mareppai mabbalu. Kakak, sigilingengngi je kapang. Masa gara-gara dalle isappa, nappa yallupai pangotoro dalle? Nama-nama gare? Jangan lupakan yang memberi rezeki gara-gara massappa dalle. Ya ko massempajangi kan bertemu, berkomunikasi dengan yang memberi rezeki. Masa gara-gara loki massappa dalle, nappa yallupai malengi dalle? Sigilingengngi kapang. Itu deh. Makanya tidak ada alasan itu, maka gara-gara mareppai massappa dalle, pa de nassempajang. Iyami naipalaba, narekko makkeda maliwasengngi, na wettu sempajang, anre jolo. De nakkeda ipalo yolo ya anrewe, de, anreki, nasaba magai, de tulle husu e ko maliwasengngi. Amakkiro. Atau engka tau malasa mi operasi, akkeda purai na silalona purai sesse, purai nasesse dottoro e natappa battau e, aja lalo takkeda tolojo massempajang, manrasa itu tau e. Itu kemanusiaan. Jadi aja, selesaikan itu. Iyo, pokok makkeda massappa dalle ni hade, salaiwi, na pura natoro Puang Allah Taala. Makanya Imam Malik sebagai mantan sapi kan mappangewang. Makkeda Imam Malik, iyatu dalle e, de ni sappa ko dalle. Aja na musappai, nasaba pura napattentu Puang Allah Taala, engka topa malaika isuro bagi, na de tette ni tabolamu. De nasala alama. Makkeda Imam Syafi'i, de, iyana de ni sappa, de ni lolongan nasa de, aja musappai, pak ko makkeda ko musappai nappa muruntu, berarti galakmu massappa musogi. Makkeda Imam Malik, de, makkeda Imam Syafi'i, hade, mesti sappa, pak manu-manu ena, dongi ena, iya ko de nasu pole seranna, mate maliwasengngi. Mappangewang lettu subuh, mangingngi mappangewang, ele matinro. Pura massempajang subuh, monro Imam Malik ko masigi massikkiri-sikkiri, massu Imam Syafi'i jokka-jokka, naruntu te mappaneng anggoro, leppa baliwi. Selesai napaneng anggoro, naeleng anggoro sikaranjeng, aga nasi Imam Syafi'i, magani tenna cocok ka. Imam Malik monro masigi de katawana. Iya massu ka jokka makkareso ka, engka tawaku anggoro. Nalero anggoro e nabuktikan, maka meka buktikan, meka podangi Imam Malik, nabawa lao bolana Imam Malik, napalenna nasengka anggoro manre. Nanre Imam Malik, pura nanre tappa makkeda Imam Malik, "Alhamdulillah, pura kumonna massempajang subuh macinna ladde manre anggoro, millau doanga engka pole de to wakkareso." Mapeddi ulu Imam Syafi'i nasa iya di. Coba, itu kuncinya, Pak. Dan itu benar. Makanya rezeki itu jalurnya banyak. Aja takkeda makkareso pa tau de. Iya, makanya engka dalle pole nasaba malasa. Iya, ko engka tau malasa ja moto macam makkeda magani je pong tuli malasa ka de. Aja kamma dalle, tamelo talolongeng tamalasa. Apa engka tu tau malasa mani nappa engka bali bolana bawangi golla kessi siba biskuit. Iya, dalle mana munya tu. Iya. Aja mo takkeda aja na ulolongeng dalle ko dalle lasami de. Tidak, makkotiha lalenna. Makanya Nabi mengatakan, "As-sadaqatu tadfa'ul bala," yaitu passidekkai natola abala. Iya, magi napolo laharna otoe, magi napolo hasna otoe. Nasaba engka dalle na tau bengkele e melo nala. Magi na toli maloli sulo dottore, mapeddi nutuna, mapeddi indo cilinna, cia di matinro matanna, makkamaja, makkamaja, cia paja lasanna. Magi dalle na dottoro e melo nala. Kamakiro, nasaba Allah cuma titip ke kita, engka tawana tauwe, mesti massui. Jaji passu memang selalu mancaji lasa. Makanya itu zakat disebut membersihkan. Ye kongka gaga lega na mapaccing monroe berarti carepa. Makanya itu sakka sitongenna carepa. Carepana waramparangnge. Makanya ko leggai carepana, namona tunu api te de to nanre api. Apa roppoemi tu nanre api. Makanya Nabi Ibrahim laitunu 40 essona 40 wenninna de nanre api. 40 essona 40 wenninna ki lalenna api, de nanre api. Nasaba sipa'na mi api mattunu, naleggai Puang Allah Ta'ala, nasuroi macekke. Iya, de gaga, Pak, namo anrewe tu, sipa'na tomi tu mappalasa, iya ko naleggai Puang Allah Ta'ala, namo aga tanre de namarigaga, iyanatu nakkeda te, alai pabbura. Iya. Yo pui di nappai rita, kolesterol iya, takanang, de. Nappai nita ulu bembe, mapeddi ni alonna. De pananrei. Itulah kehidupan, Pak. Makanya dari situ aja. Siaga ni menne. De to jumi pajaiwi makkada masiaga ni menne. Makanya cari, cari dalam kehidupan ini supaya kita bisa memberi manfaat. Nasaba iyamitu narampe tauwe. Iya ko makkeda te malampe, malampe umuru'na, iyamitu. Iya. Pa acilakappa tu idi ko de narampe madecengi tauwe. Nappa ni aja na tauwe tarennuang. Tapassadiang memang bokong aleta sebelum mateki. Aja na tauwe tatajang. Makkeda to matoatta riolo, wija-wijammu murennuang buta ciwaliko. Tau laingnge murennuang buta rapakko. Manessa, Pak. Aja na to mabela makkutana, idi nangkai hadere koe. Matewe ambo'na, matewe indo'na, matewe nenena. Akkasiagai lao tasiaraiki buru'na tau matoatta matewe dalam 1 tahun. Idi nangkai hadere koe. Akkasiagai lao massiara kuburu sitaung. Palingang akkadua, iya mina genna akkatellu ko pura mappabotting, mappabotting parue mena bawa. Iya ko akkadua mi tasiaraiki buru'na tau matoatta sitaung. Iya manessa idi mappahangi agama makkokkoe, maga pa anakta matu ko to mate. Iyanatu nakkeda, "Iya ko wija-wijammu murennuang buta ciwaliko." Itu kuncinya. De tulle, Pak. Makkedaki nanu, "Eh, de gaga iya tu, makkedani ngeramo ka, de gaga." Bikin tissengi maga sijakna nallupaiki te ko to mate, maka de gaga tau tajampangi. Bagaimana cepatnya kita dilupakan ketika kita wafat. Na de gaga tau melo taru baine, maka napoji ka baine ku de gaga iya tu. Iya mi ko tutu napoji ke ko to mate de gaga, de gaga tau melo pabbenni lakkena patampenni ko bolana. Paling siwenni nasalemmai, nakabongiki ko de mulemmai. Tarimo tu jolo, ih, mati tongenni bapakna, ya ko kenna isiulo, 1 bulan yang lalu, ye. Ya nangka naduda yawa makkeda, sabarki nasaba makasi, ye. Enyo. Makko. Idi makkunrai ya makko to aja takkeda napuji moka lakkai ku maga de, ada masanya. Ya ko mati itu cepat akan dilupakan. Pasti berlalu. Iya, aja takkeda makanya natu pasipulung ulaweng, ulaweng gangka sikku mappamulo ko lettu ko sikkuna. Ite pede maneng kali monri banre kali ko katoni ko matama-tama. Iya. Toko emas berjalan. Tapi de gaga to penra makkoro de gaga. Lawi botting e jokka tuli napakkuani limanna. Karena kega tole bojina, su majalan lagi ko lupa-lupa apa ulawanna mena pita. Masa ki ko mate, bene munrimi malai. Kenrimi lolona tania alena malai ko mate. Iya. Pasti, Pak. Na de gaga to bawa lawanna gaga lo ko kiburu e de gaga. Makkeda masa de nabbaine lakkaku de gaga iya tutuki lagi memang baine apalagi ko mate. Nama-nama gare. Sadari itu, Pak. Alalangannya kan mabela mopi. Karena alam kubur itu bukan alam akhirat. Semua ulama sepakat, alam akhirat itu al-yauma la yanfa'ul malu wal banun. Nanti alam akhirat, harta dengan anak tidak ada gunanya. Tapi selama alam kubur, itu masih bisa. Karena alam akhirat itu baru muncul ketika sudah terjadi kiamat. Alam kubur disebut alam barzah, itu alam antara yang ada tirainya, bisa tembus ke dunia dan juga bisa ke alam akhirat. Dan di situ pahala masih jalan. Pada HP we ko le nonaktifkangi, itu SMS masih masuk, WA masuk. Nanti ketika diaktifkan, baru muncul semua. Makko matitu paddoangengnge lokko to matewe dan kiriman pahala. tapi berharap laikiringengi pahala ko wija-wijatta, laikiringengi paddoangeng ko anakta, belum tentu. Tuo lagi wija-wijae, ikiring lao Juppandang makkuliah, iyami natalipoko cappu idina. Iya. Ikiring lao Jakarta makkuliah, iyami natalipoko cappu idina. Mak, cappu idiku. Tapi kiringang. Iya ko lettu kirimangnge de natalipong, ma SMS mani, lettu ni kirimatta. De nengka nappammago, Pak, madisi-disi moki ga tu, purani ga manre, maga tu, tidak pernah. Tuoki iye, apalagi ko to mate. Mesti. Kadang ini tidak disadari, Bapak Ibu sekalian. Nah, de tatuo batu, pasti kita akan mati. Itu kuncinya, makanya tapassadia aleta. Mesti engka bokong ibawa napa to mate. Ya ko engka waramparatta aja ne di mana mappunnai, Pak, kui di mebawa de nalettu, talengi tauwe nalena bawang. Saya ingin kasih tahu satu amalan, Pak Bu. Nasaba iya tu amalan yang paling banyak itu memberikan keselamatan, yang bisa menutup murka Allah itu adalah sedekah. Dan itu hadis Nabi. Degaga amalan yang bisa meredam murka Allah kecuali sedekah. Nasaba mage, iya ko haji amalan pribadi, iya ko umrah amalan pribadi, puasa amalan pribadi, salat untuk kita, bukan untuk orang lain. Tapi kalau sedekah itu untuk orang lain. Makanya sampai hari ini, Pak, saya tidak sepakat dengan orang yang berbolak-balik naik umrah sampai tiga kali dalam 1 tahun. Saya tidak sepakat. Menre akkatellu umrah sitaung, tapi engkai silessurenna de gaga modalana, engkai silessurenna de namakanja kehidupanna, bahkan tetangganya mungkin tidak makan, tapi dia dengan enaknya berbolak-balik naik umrah. Saya tidak sepakat. Ibadah umrah itu adalah ibadah sunnah, walaupun pahalanya besar, tapi jangan sampai kita terlena dengan ibadah pribadi, kemudian melupakan ibadah sosial. Itu penting, Pak. Kemudian kenapa saya melarang orang jangan sering-sering ke sana dulu untuk umrah? Kenapa? Ibadah sakral itu ketika dilakukan berulang, hilang sakralnya. Hilang. De tu napada tau pertama pergi umrah sibawa akkalimani lao umrah. Tidak mungkin sama nikmatnya. Tidak mungkin. Tapi semua orang akan rindu ke sana karena doanya Nabi Ibrahim. Walengi contoh. Kenapa sholat Idul Fitri dengan Idul Adha penno lapangannya? Penno masigi. Karena dia cuma sekali 1 tahun. Iya kene minggu-minggu malleppa tau enak lo bama to masigi. Namo kata bereki kagora-gora de to nalao. Iya. Seandainya sholat Jumat hanya dikerjakan sekali 1 tahun, penno mato lapangannya. Cuma dia dikerjakan setiap minggu, makanya orang berbolak-balik kemudian mulai malas. Tapi Idul Fitri, Idul Adha, ko malleppa ite, namo tau de napuasa engka to riolo, tudang riolo, maka raja kata berekna, Allahu Akbar, padahal de napuasa. Iya, kenapa? Karena dia ibadah sakral yang hanya dilakukan sekali dalam 1 tahun. Pasti makkeda, "Oh iya, ko de na tollo malleppa, iya dalle idapi mopa ga tau peama malleppa." Karena itulah yang menggerakkan. Iyo poko jumana sangka juma peamang. Samanna pura majjanci la kalamau. Karena de to pawala ko de nadapi juma. Ini kan jadi masalah. Makanya saya mengatakan, orang yang berbolak-balik, saya tidak iri, tidak apa, tapi saya mengatakan, mestinya sekali 1 tahun kau berangkat, yang dua ini kau sisihkan, sedekahkan untuk orang-orang yang tidak mampu, maka pahalanya terus akan berjalan sampai kau wafat pun masih kau dapat. Ini riaseng ibadah sosial. Itulah orang yang banyak manfaatnya kepada sesama manusia. Tisaga sejarahnya, Pak, sering disampaikan ustaz dan para dai. Engka tau de nenre Makkah, tapi alena mi tarima hajinna. 70.000 orang menunaikan ibadah haji, cuma satu yang diterima hajinya. Mana? Ternyata yang tidak berangkat haji. Aga jamanna? Passamer sepatu sibawa pajjai sepatu. Nappai napammulai jama-jamanna naniaka memang melo menre Makkah. Kameka pasipulung iya poleakku matu dalleku enrekangngi Makkah. Dia kumpul, dia kumpul. Pas genna nenrekang Makkah dina, melo lo story. Kemudian dia mendapati tetangganya mengambil bangkai ayam di tempat sampah. Naruntui bali bolana mala manu mate. Namparangi makkeda, "Manengka mala iya tu?" Nakkeda bali bolana, "Aja namujampangi ka. Halala untuk iya, harang untuk iko." Ternyata karena anaknya kelaparan di rumah, mati kalau tidak dia makan itu. Makanya iyaro nala kasi nanasuangengngi anakna. Dia menangis gara-gara itu, makkeda de toga gunana iya wenrekang Makkah nangke bali bolaku manre anre harang. Kemudian itulah yang dia kasih untuk berikan makanan ke anak-anaknya. Iya na tau itarima hajjinna tapi de nenre Makkah. Itu hati-hati, Pak. Kenapa? Karena itu ibadah sosial. Makanya kehidupan kita ini, ko passidekka, Pak, passidekka ko tullei, matingkat-tingkat, lima tingkat tu passidekka. Nomoro siddi, iteppu asengnge. Toh? Itu yang paling rendah, teppu asengnge. Oh, Haji anu, 1 juta. 1 juta. Wah, kalau ria, kalau ria, itu tidak akan dia dapatkan pahalanya. Tapi bisa dia dapat pahala. Jadi, iyatu tau massumbangnge ko riai, de nalolongeng pahala passidekka. Tapi wedding lolongeng appalang, aga? Narekko mario iyaro tau sidakkai, apa makkeda Nabitta, alengngi appalang tau engkae porio rennui ummakku. Nah, makanya ko riaki massidakka, engka mopa pahalata. Taniami pahala passidakka, pahala aga? Pahala menggembirakan orang lain. Iyanatu ampai nasuroki, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Aja muabbereng gaga ko dena makanja. To? Apa iya ko masala-salai muabbereng itu, mesa dena masennang atinna. Iyo puko mualengngi namanyameng pappeneddinna, namo riya ko tette engka tau mulolongeng, taniami pahala sedekah, pahala menggembirakan orang. Nah, iyaro sisala appalanna. Kemudian yang kedua, makkeda Nabitta, yang menerima sedekah berdoa, jangan yang memberi. Makanya ko massidekkaki, aja na idi millau doang, tasuroi tau mattarimai millau doang. Apa iya ko riyaki, deni tarima paddoangengnge. Cuma tau mattarimai tidak mungkin riya. Makanya dia disuruh berdoa. Kalau orang tidak riya berdoa, insya Allah sedekahnya diterima. Itu batena Nabitta jagaiwi pahalai supaya tidak sia-sia. Nah, kemudian sedekah tingkatan yang kedua, ya ko lalui cellengangnge, aja titai dita makkeda disiaga. Akkapaja bawani, tarampui silampa dua lampa tapatama ko cellengangnge. Itu hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi atakku malenga dena bilangang nalengae, de to bilangang uparewakengnge. Cuma biasa idi mallau lisu lima, ikut keteng di siratu sorompe pertama. Sampai kami nama denni. Iya. Kemudian di atasnya itu engka mopa, aga. Iya ko engka tau millau sumbangan, iya lengi gonci onro addi. Alena pallo malangi alena. Mamula ni mapeddi ulu. Nappai tingkat katellu. Biasa ki massumbang makkoro. Engka tau millau sumbangan kada ya tabe, engka gonci onro addi ko lo di tala. Rajin ya. Kemudian yang paling tinggi ada hadis Nabi. Engka tau matu okko suri monri. Nasa Nabitta, engka tau matu okko suri monri. De nalettu okko padang mahsyar. Nappai mallala lokko padang mahsyar, naijempu okko malaikae, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la. Jadi aja takkeda lai hisab, aja takkeda syafaat, aja takkeda titian siratal mustaqim, de nolai jembatangnge siratal mustaqim. De to nasipulung okko padang mahsyar. Apa nappai mallaleng Nabitta nasa lao padang mahsyar, nappai nakkeda Nabitta, nappai mallaleng lokko padang mahsyar, ijempu memang ni okko malaikae, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la, tempat yang sangat tinggi. Kega iyaro nasa Nabitta, tau massidakkae, de nissengngi makkeda niga nasidakkai, dan tau isidakkaiye, de to nissengngi makkeda niga sidakkaiwi. Itu hadis. Makkeda pekko carana, Pak Ustaz? Magampang. Makkega pesantren okko Penrang, mega pesantren okko Sidrap, okko Barru makkega, di Makassar banyak, di Sulbar banyak. Tasappa banni nomoro pembina, nomoro pimpinanna ko engka tisseng, tatalipongi, tabe Pak Kiai, tabe Ustaz, engkaga anana okko tu kurang mampu massikola, engkaga anak yatim okko tu, engkaga pakkere okko tu massikola, ko makkeda engka, ye tabe Ustaz siaga pakkamajana siuleng, makkeda 500 sabbu, e tabe, aja natapodangnga asenna, aja to tapasiruntuka taunna, aja tatapodangngi ero nanae makkeda iya bantui, iya pawajarangngi di sikolana setiap bulan, iyanaro yaseng tau massidakkai de nissengngi makkeda niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkaiwi. Maka orang seperti itu, de nipalete rasa Nabitta, nappai mallaleng naijempu. Itu kuncinya. Iyaro nanae matu ko temmai massikola, de nirisseng makkeda siruntuki, de nirisseng makkeda di pura bantui. De to nissengngi nanae makkeda iya biasa wajarangnga di sikolaku. Itulah amal rahasia. Dan kunci amal seperti ini bisa dipakai untuk bertawassul. Engka lasa poleki nangka tanga dottoroe, assempajang sunna dua rakang, nappa tillau. Engka amalakku makkokkopongnge, degaga uharapka kecuali pammaseta. Talengnga barakka'na iya pong ibadaku e, tapaleppaka pole ko lasae. Iyanaro yaseng bertawassul dengan amal soleh. Itu jarang orang pakai, Pak Bu. Iya ko tulle mulai iyaro, itu luar biasa. Iyo poko iya tu ipasipulung anak yatim e nappa la yaleng ampallo, nappa la ipoto, ai ibalender mopa iya tu. Siladda mopa mallalo. Itu tidak langsung. Itu kuncinya. Sijanni sitengnga kanda. Iya. Terakhir. Aja na mega ladda sipa'na Nabitta tala. Ciddi bawa sipa'na Nabitta tala. Ama kampongnge. Degaga najama polisi, namo tentara monro tomani matinro, namo jassa de to naga jamanna. Aga, aja tasussaiwi padatta rupa tau. Iyaro bawang. Iyaro bawang. Mancaji imangi, aja tasussai jamaata, maka lampe bacana tinri nutuna te natuli engka mopa lago. Iya. Makkiro. Iya, bali bola aja tasussai bali bolata, lakkai aja tasussai baineta, isuro-isuro nappa de nele dibalanca. Pa engka tu lasanna makkunraie, namo genna dina napake mabbalanca, yalengngi di pakkamajana sikolana anakna, yako dega saldona de natennang atinna. Itu lasanna makkunraie. Nggih. Di pakkamaja sikola 3 juta, engka dibalanca 2 juta. Purani taleng, de mopa tu natennang. Ya poko makkeda engka ditataroi di 5 juta, nappai tennang atinna tu. Makkotiha makkunraie. Makko aga, Bu? Makko, aja natassakka nawisseng. Iya, itulah wanita. Harus ada yang dia pegang nappa tennang atinna. Makanya beneta aja tasussaiwi, Pak. Ini baine aja to tasussai lakkaita, maka bini lakkaita de mopa dijampangi. Tali makkedami aga, aja, aga. Nangka tu bahayana roanewe, Pak, ko menre syahwatna, de na normal otakna. Iya, de meto na normal otakna. Kenapa banyak laki-laki yang rusak? Biar kiai, banyak dirusak oleh perempuan. Kenapa? Karena tidak normal memang, Pak. Makanya ko engkani lao na deni ale, meki lao dare, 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 dare. Salah itu. Meki lao galunge, galung, galung, galung. Hai. Iya. Itu bahayana. Banyak perceraian terjadi itu karena wanita tidak bisa melayani suaminya dengan sempurna. Iya. Makanya itu ampai makkunrai janci, siapa yang wanita melayani suaminya dengan sempurna dan suaminya merasa ridho, itu sama dengan satu pahala umrah, kata Nabi. Iya, makanya dia rone maccaki, takabbi baineta makkeda meki lao umrah, sayang. Iya. Itu kuncinya. Iya, aja tasussai lakkaita. Dan hati-hati, Bu. Magi na mega anak makalelleang makkokkoe. Karena dalam berhubungan itu banyak aturannya. Aja ta berhubungan ko pubai passuroang makkunrai, magai, mabbali-bali tu bija-bijai kongka. Biasa itu ko makkabbi lakkaina, sayang, langsung makan, kakang ajo lakkaku, engka tu lampu de pernah mate, laca jendela, anu tu. Jangan melakukan hubungan narekko pubai passuroang, magai, mega bicaranna wijai matu kongka surong. Yang kedua, jangan berhubungan ketika ngantuk. Iya ko cakkaruduki, metta tu nappa mabbicara anak. Sampai 5 tahun itu belum bisa bicara. Enang kanana 5 tahun ni natoli makkadami, amma, appa, lanro cakkarudu iya tu. Ke mello. Iya. Aja na. Makotiha. Iya. Makanya Nabi sunnahkan kita berwudu. Karena wudu itu menghilangkan ngantuk. Apalagi kalau sudah bermimpi berhubungan, mannippiki berhubungan, kemudian berhubungan secara nyata, nah, de tantare dengan wudu, maka anaknya itu akan kena epilepsi, penyakit ayam. Dari situ sumbernya. Itu penelitian Bapak Profesor Doktor Doktor Dadang Hawarij dalam buku Psikoterapi Al-Quran. Itu sudah diatur oleh agama sedemikian rupa. Aja berhubungan ko maliwasa ko magai, pallasang anakmu. Mesolada ko menjadi masalah to. Magai, nasaba matu anakmu tu itu lemah fisik. Iya, itu sudah diatur. Makanya kalau mau berhubungan, waktu yang paling bagus itu sesudah sholat duhur atau sebelum atau sesudah sholat subuh. Makanja ladda, itu ada hadisnya, Bu. Saya dapatkan hadisnya itu dalam kitab Tabaqat itu. Apa hadisnya? Ketika engkau ingin masuk ke dalam kamar ibu bapakmu di siang hari, maka ketuk pintunya. Itu isyarat. Itu pesannya Gurutta Profesor Doktor Quraish Shihab kepada Gurutta Profesor Doktor Arifuddin yang di Bone ketika dia pengantin baru, makkedana, "Ko mullei sesudah sholat duhur, anakmu akan cinta agama." Ya, ko engka tau berhubungan pura loro, monrinna loro atau yolona atau monrinna subuh, kemudian dia istrinya hamil, maka itu anaknya akan cinta agama. De tasuro tama pesantren, nalo pesantren, makkotiha. Iya. Tapi ada yang paling bagus di kitabnya Imam Al-Ghazali, saya baca itu. Apa? Berhubungan pas selesai berbuka puasa di bulan Ramadan. Naseng itu buka arak. Iya. Ini yang banyak tidak tahu. Kenapa? Karena ini yang banyak tidak tahu, Pak. Di bulan Ramadan, setan itu sudah dirantai. Hanya nafsu. Kemudian yang kedua, kita belum pernah melakukan dosa setelah melakukan ibadah yang paling diridhoi oleh Allah. Kemudian yang ketiga, waktu itu paling mustajabah. Makanya jangan makan, tapi minum air putih, kemudian berhubungan. Iyatu ampai tomatoatta idi Ogie, melo pi tama ramalang nappa napabbotting anakna. Magai, karena dia mengejar ulama di situ. Aga naseng Imamul Ghazali, orang yang berhubungan di situ kemudian bisa menyebabkan istrinya hamil, anaknya itu bisa menjadi seorang ulama atau waliullah. Itu pesan Imamul Ghazali. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. نشهد ربنا أنك أنت الله لا إله إلا أنت. بعثت محمدا رسولا بشيرا ونذيرا. قوله الفصل وحكمه العدل وسنته الرشد وهو بالمؤمنين رءوف رحيم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تبلغنا بها كل المقصود. يا جواد يا معبود، يا رحيم يا ودود، برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا نبي الله. السلام عليك يا سيدي. السلام عليك يا خاتم النبيين والمرسلين. السلام عليك يا أبا الروح. السلام عليك يا طه. السلام عليك يا ياسين. الصلاة والسلام عليك بعدد ما في علم الله. عليك وعلى آلك يا سيدي يا رسول الله. أغثنا سريعا بعزة الله. Yang kami muliakan, kami takzimi dan kita doakan bersama Kakanda sahabat Haji Usman Marham, SH, MH, beserta istri dan seluruh keluarga. Kita doakan semoga beliau senantiasa diberikan kesehatan, keberkahan hidup, dan senantiasa dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk memberi manfaat kepada kita dan kepada seluruh, terkhusus kepada masyarakat Kabupaten Pinrang. Yang kami muliakan Al-Mukarram Anre Gurutta Kiai Haji Bahri Waru, SAG. Beliau adalah qari internasional. Baru kali ini saya ketemu dengan beliau. Alhamdulillah bisa bersilaturahmi. Yang kami muliakan seluruh anggota DPRD Kabupaten Pinrang yang sempat hadir dan juga terkhusus Bapak Ketua, salah satu orang tua kita, Bapak anggota DPRD yang saya KKN di Pinrang, beliau sudah jadi anggota dewan. Saya KKN di Lembang, alhamdulillah hari ini ketemu. Dan alhamdulillah orang saya kenal beliau karena wakaf Al-Quran, insya Allah. Jadi seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, para masyayikh, para asatiz dan asatizah, seluruh tamu undangan yang insya Allah kesemuanya semoga dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya pakai bahasa Bugis, Kanda. Iya. Peringatan Maulid. Jadi, sebenarnya yang paling pas, paling benar kalau kita mau pakai istilah adalah peringatan Maulud Nabi. Jadi, tennia Maulid, tapi Maulud. Nasaba iyako Maulid, taunna. Aga senna, waktunya. Kalau Maulud, itu orangnya. Jadi, iyako makkedaki peringatan Maulid Nabi, berarti diperingati waktu kelahirannya. Tapi kalau peringatan Maulud Nabi, berarti yang diperingati orangnya, Nabitta sendiri. Tennia wettu jajinna. Makanya masyarakat Bugis tidak mengenal Maulid, tapi Maulud. Itu ampai tomatoatta makkedami mammaulu, de nakkeda mammauli. Itu beda. Ini dulu yang harus saya luruskan. Maulid itu palingan 1 bulan, di bulan Rabiul Awal. Tapi Maulud setiap tahun dan sepanjang tahun selama 12 bulan. Iya. Nasaba Nabitta melo toli ipatuo ri lalenna atuo-tuongeng linota. Makanya Rasulullah itu ketika disalami tidak pakai kalimat alaikum, tapi pakai kalimat alaika. Itu mukhatab. Nasaba iyatu Nabitta dua, Pak Bu. Yang pertama adalah Nurun Muhammad, yang kedua adalah Muhammad. Ketika Nurun Muhammad, berarti itu disebut Ahmad. Al-Quran menyebutkan, "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin." Telah datang dari Tuhanmu cahaya. Nurun. Itulah menurut ulama tasawuf, nurun yang dimaksud di situ adalah Nurun Muhammad yang disebut dengan nama Ahmad. Jadi, ako makkedaki engkai pole napaturu Puang Allah Ta'ala cahaya, cahaya agero, itulah Nurun Muhammad. Kemudian, wa kitabun mubin, dan kitab yang menerangkan. Makanya Al-Quran, Taurat, Injil, Zabur itu belakangan. Pammulangi nurna Nabitta. Bahkan ada yang mengatakan, "Likulli syai'in min nurin Muhammad." Segala sesuatu itu bersumber polokki nurna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi nama dari nur ini disebut Ahmad. Salawatnya disebut salawat Jibril. Iya ko makkedai te salawat Nurun Muhammad, iya matotu naseng te salawat pammulang, iya mato naseng salawat Jibril. Magi niaseng salawat pammulang? Nasaba salawat ke nurnya Rasulullah. Magi niaseng salawat Jibril? Karena malaikat sebelum diciptakan jasadnya Rasulullah, massalawat memenni. Kang imonri, iyanatu nakkeda Nabitta, nabi pammulangngi ri hakikie, paccappurengngi ri laherangnge. Jaji Nabi Muhammad itu nabi pammulangngi ri hakikie, berarti nurnya. Iyanaro nasalawaki malaikae, aga salawatna? Sallallahu ala Muhammad. Makanya, iyako mabbarasanjiwi tauwe, kemudian kita mahalul qiyam, yang dibaca itu bukan Allahumma sholli, tapi yang kita baca adalah sallallahu ala Muhammad. Nasaba yang disalami adalah nurnya. Iya. Nama dari Nurun Muhammad ini disebut Ahmad. Iyana najabarkan tau panritaewe. Makkeda Ahmad itu memiliki huruf alif, ha, mim, dal. Berarti ada empat. Alif, simbolnya makkedai berdiri, tettong. Ha, roko. Mim, sujud. Dal, duduk. Iya matotu naseng sempajang. Tettong, roko, sujud, sibawa tudang. Itu dari kalimat, dari kata Ahmad. Iya matoro Nurun Muhammad. Watakkaleta, makkeda iya mato. Aga maksudna? Iyaro watakkalewe kan empat unsur. Yang pertama dari api, yang kedua dari angin, yang ketiga dari tanah, yang keempat dari air. Makanya api sipa'na tettong, makkedai alipu. Iyako angin ruku, makkedai ha. Kemudian tanah itu sujud, makkedai huruf mim. Kalau air itu duduk, mengatakan huruf dal. Unsur penciptaan empat, iya matotu nakkeda Ahmad. Tapi kalau watakkalewe, modelnya, kepala itu huruf mim, dada itu huruf ha, pinggul itu huruf mim, Kaki itu huruf dal, maka tulisannya Muhammad. Jadi sempajangnge Ahmad, apoleangengnge Ahmad, tapi watakkalewe Muhammad. Maka yang mendirikan sholat dan memahami dirinya, maka dialah Muhammad pada hakikatnya. Artinya, itulah sebenarnya makkada ipallebbangngi tajanna Nabitta di dalam kehidupan nyata. Iya matoro nak narampe kakanda sahabat bahwa sebenarnya kita ingin mengambil salah satu sifat yang dimiliki Rasulullah. Nasaba memang Nabitta adalah orang yang paling sempurna akhlaknya. Namagi na Nabitta iperingati maulidna. Kenapa Rasulullah yang diperingati maulidnya? Namakamoega nabi. Banyak nabi dan rasul. Ada 25 nabi dan rasul. 24 nabi dan rasul selain Rasulullah. Na irisseng maneng mo tanggal lahirna. Kenapa Rasul yang diperingati? Ulama sudah mengumpul. Makkada sininna nabie isappai, kega nabi kaminang mega decenna, namakura jana. Ternyata ada nabi yang dikumpulkan. Itulah yang masuk ulul azmi. Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Ibrahim, kemudian Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah nabi yang masuk dalam ulul azmi. Iyana nabiewe, ya, magi niaseng ulul azmi. Nasaba sabbarai moloiwi umma'na ketika dia berdakwah. Dan paling sedikit kesalahannya. Tapi dari semua nabi ini, laisappasi. Kega cedde kesalahanna, kemudian banyak kebaikannya, dan paling pendek umurnya, maka ada dua nabi. Yang pertama Nabi Allah Isa alaihi salam. Yang kedua adalah Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ada dua nabi yang diperingati kelahirannya. Yang pertama Nabi Isa dengan Natal, yang kedua Nabi Muhammad dengan Maulid. Itu alasannya. Tapi Nabi Isa diperingati kelahirannya sampai hari ini karena dia tidak wafat. De' namate. Karena Nabi Isa diangkat ke langit. Dia ada di langit kedua, karena langit pertama itu Nabi Adam. Makanya waktunna mammeraja Nabitta, naik ke langit kedua ketemu dengan Nabi Isa, yang kedua ketemu dengan Nabi Yahya. Dua manusia yang aneh. Nabi Isa lahir tanpa bapak, Nabi Yahya lahir dari ibu yang sudah menopause. No?